Башланып, Гөлфира Рифовна. Хәерле иртә, хөрмәтле конкурсанттар, хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары. Башкорт теле һәм әдәбияты ел укытучысы 2022 регион ара конкурсының сираттагы көнен башлап ебәрәбез. Барыгызга ла уңышлы эш көне теләйем. Комиссия ағзаларына сыдамлык, гадел баһалар һездән көтәбез. Инде конкурсанттарга тел аскыстары бирһен, без һездә тик уңышлар гына теләп калабыз. Тәүге конкурсант Юмагушина Зәйтүнгөл Фәткулла кызы. Һез бындаһыгызмы? Әйе, бында. Әйдәгез, һезнең үзегезне яхшы күрәбез. Ишетәбез тавышыгызны, презентациягызны куеп карагыз әле. Презентация асылды. Беренче битен күрәбез. Әйдәгез, рәхим итегез. Вакыт китте. Хәерле иртә, хөрмәтле жюри ағзалары һәм коллегалар. Мин Юмагушина Зәйтүнгөл Фәткулла кызы Стәрлектамак ҡалаһының 5-нче урта мәктәбендә башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы булып эшләйем. Эш стажым 27 йыл. 5-нче мәктәптә 25 йыл эшләйем. Һеҙҙең алдығыҙҙа үҙемдең педагог эш тәжрибәмде тәҡдим итәм. Ерҙә кеше һөйәгенән убалар үҫкән, тел, тере шишмә үлмәгән, бөгөнгә еткән, тип яҙған Баязит Бекбай. Ер йөҙөндә яҡынса 6700 тел теркәлгән. Үҙҙәренең ижадын, телен һаҡлап ҡала алмаған халыҡтарҙың телдәре яйлап юғалыуға дусар була. Туған телдә һөйләшеү ғаиләнән башланһа ла, балаларға төплө һәм тәрән белем биреү башҡорт теле уҡытыусыларҙың иңенә төшә. Хәҙерге заман ниндәй ул? Балаларҙан ниндәй белем һәм оҫталыҡ талап ителә? Федераль дәүләт белем биреү стандарттары үҙ алдына маҡсат ҡуя белеүсе, уларҙы тормошҡа ашыра алырлыҡ шәхес тәрбиәләүҙе талап итә. Был осраҡта беҙгә, уҡытыусыларға, туған илен һөйөүсе, уға тоғро булыусы, милли үҙ-аңы булған уҡыусылар үҫтереү беҙҙең төп бурысыбыҙ булып тора. Мәктәптә һәр предметты практик менән бәйләгән кеүек, дәрестәрен материалы мотлаҡ тормошҡа бәйләп әүҙем алып барылырға тейеш. Башҡорт телен өйрәнгәндә дәрестәргә ҡарата ҡыҙыҡһыныу уятмайынса, баланы темаға, проблемаға алып килмәйенсә ниәттәрҙе педагог эшмәкәрлегемдең маҡсаты итеп ҡуям. Педагог өлкәһендә яңы технология алымдарын өйрәнһәк тә, быға тиклем йәшәп килгән продуктив методтарҙы инҡар итеп булмай. Үҙемдең эш практикамда мин бигерәк тә халыҡ педагогаһы, халыҡ ижадына ҙур иғтибар бирәм. Балаларҙан һеҙгә ниндәй дәрестәр яҡын тип һораһам, балалар беҙгә ябай телдә аңлатҡан, ҡыҙыҡлы һәм күңелле дәрестәр оҡшай тип яуап ҡайтаралар. Ысынлап та бер төрлөлөк балаларҙы ялҡыта. Дәрестең уҡыусыларҙы эмоциональ психолог йәһәттән көйләүҙән башлап ебәрәм. Шулай уҡ дәрестәрҙә проблемалы уҡытыу технологияһы элементтарын ҡулланам. Темаға күсеүҙе проблемалы һорау, ситуациялар тыуҙырыу менән башлап ебәреү отошло. Сөнки был балаларҙы уйландырға булышлыҡ итә. Уларҙың фекерләү ҡеүәһен арттырып, танып белеү эшмәкәрлеген әүҙемләштерә. Ә фекер йөрөтә белгән бала ул киләсәктә ижади һәм фәнни эшләргә лә һәләтле була. Дәрестәрҙә заманса информацион технологиялар ҡулланыу отошло. Күргәҙмәлелек ҙур роль уйнай. Уҡыусыларым дәрестәге эшмәкәрлеген төрләндереү айырыуса предметҡа ҡыҙыҡһыныу уята. Тағы ла иң продуктив алым итеп, дәрестәрҙең форматын үҙгәртеп, белем биреү мөхитен булдырыуҙы атап үтер инем. Уҡыусылар дәрестәрҙең шулай уҡ музейҙа үткәнен һәм башҡа билдәле шәхестәр менән ҡыҙыҡлы осрашыуҙарҙы, квизтар, ролле уйындар формаһында дәрестәрҙе үҙ итәм.
Бына минең һеҙҙең алда шәхси йүнәлешле уҡытыу схемаһы тора, һәм минең үҙемдә нисәдер йыл йыйылған педагог эшмәкәрлегемде һеҙгә ошо формаһын күрһәтергә теләйем. Шулай уҡ мин үҙем музей, беҙҙең мәктәптә 2 музей бар. Мин ул музейҙа етәксе булып эшләйем һәм музей түңәрәктәрен алып барам. Һәм беҙҙең уҡыусылар фәнни эҙләнеү эштәрҙә бик актив ҡатнашалар. Шулай уҡ мәктәптә музей булғас, арҙаҡлы шәхестәр, яҙыусылар менән осрашыуҙар үткәрәбеҙ. Һәм шулай уҡ йыл һайын шәжәрә байрамдары үтә. Шулай уҡ мәктәптә һәм беҙҙең ҡаланың көньяҡ биҫтәһендә. Фольклор байрамдары һәм иң яратҡаным минең балалар менән сәйәхәт итеү. Башҡортостан буйлап һәм Рәсәй буйлап беҙ күп сәйәхәттәр ҡылдык. Һәм шулай уҡ публикациялар сығарыу. Балаларҙың да һәм уҡытыусыларҙың да публикациялары беҙҙең мәктәптә сыҡты. Айырым бер китап булып, йыйынтыҡ булып сығарабыҙ. Һәм дәрестәргә килгәндә, шулай уҡ мин дәрестәрҙе төрләндереп алып барам. Һәр ваҡытта дәрестәрҙә бөтәһе лә бер төрлө дәрес бармай. Компьютерҙа үҙенә дәрестәр, информацион, коммуникатив дәрестәр алып барам. Һәм шунда уҡ был дәрестәрҙә платформалар ҡулланам. Learning Apps тигән платформа. Һәм төркөмдәр менән эшләйбеҙ. Һәм дәрестәрҙе башҡорт төркөмдәрендә йомаҡлау дәрестәрен беҙ һәр ваҡытта халыҡ йолаларына арналған, ижадына арналған дәрестәр үткәрәбеҙ. Был дәрестәр балаларҙың күңелендә һәр ваҡытта бик ыңғай булып ҡала һәм улар ул дәрестәрҙе көтөп алалар. Һәм шулай уҡ беҙ төрлө китапханаларҙа, беҙҙең Стәрлетамаҡта булған китапхана, Абдулҡадир Инан һәм көньяҡ биҫтәһендә урынлашҡан китапханала конкурстар үткәрәбеҙ. Дәрестәр беҙҙең һәр ваҡытта күңелле бара. Һәм музейҙа шулай уҡ өләсәйем һандығы тигән шундай тематик дәрестәр үткәрәбеҙ. Түңәрәктәр һәм музей түңәрәктәрендә беҙҙең балалар, шулай уҡ мына ҡыҙҙар сигеү сигәләр. Ни өсөн тигәндә, беҙҙең музейҙа башҡорт халҡының таҫтымалдары, боронғо таҫтымалдар һәм уларҙың орнаменттарын өйрәнеп, сигеүҙәр сигергә өйрәндек. Һәм шулай уҡ беҙҙең йыл һайын ата-әсәләр менән бергә шәжәрә байрамдары үтә дәрестәрҙә. Ата-әсәләр форумы булдырҙык. Ата-әсәләр комитеты булдырҙык һәм беҙ Салауат ҡалаһына ата-әсәләр форумына үткән йыл Салауат ҡалаһына барҙык. Бына минең ижади эшмәкәрлегемдең һөҙөмтәләре. Һәм һәләтле уҡыусыларым, ниндәй уҡыу йорттарына кергәндәр. Улар бөтәһе лә башҡорт бүлектәренә уҡырға инделәр. Һәм шулай уҡ бына беҙҙең педагог эшмәкәрлек тураһында мәҡәләләр ҡала гәзитендә, Ашҡаҙар һәм Стәрлетамаҡ эшсеһе гәзиттәрендә лә сыға. Шулай уҡ беҙ Ростов өлкәһенә Рәсәй конкурсына барып ҡайтып, урындар яулап ҡайттык. Һәм минең мәҡәләм сыҡты. Ашҡаҙар гәзитендә Азов диңгеҙе ярында башҡортса шиғыр яңғыраны тигән. Һәм беҙ анда беренсе урын алып ҡайттык. Бына минең эш һөҙөмтәләрем һәм уҡытыусыларҙың эш һөҙөмтәләре. Һәм шулай уҡ беҙ Ашҡаҙар гәзитеһенә яҙылабыҙ, балаларҙы ла яҙыртабыҙ. Һәм Ашҡаҙар гәзите миңә инде үҙемә рәхмәт хаты тапшырҙы, бик актив эшләгән өсөн. Туған телде күҙ ҡараһы кеүек, һаҡлайыҡсы ҡыҙҙар, егеттәр, ҡарғалар күп, ә беҙ һирәкбеҙ тип, ҡарҡылдауға күсмәй бөркөттәр. Рәхмәт иғтибарығыҙ өсөн.
Рәхмәт, сыгышыгыз тамам тәмамлайбыз, шулаймы? Зәйтүнгөл Фәтхулла кызы. Хөрмәтле баһалама комиссия әгъзалары, әйдәгез, рәхим итегез. Инде һораударыгыз булыр. Конкурсантка. Мөмкин мәһрәм. Әйдәгез, рәхим итегез. Зәйтүнгөл Фәтхулла кызы рәхмәт сыгышыгыз өчен. Һеҙҙең педагогик эшмәкәрлегегеҙҙе күрҙек. Бына үҙегеҙҙең башҡорт теле буйынса эшләгән методик темағыҙҙы мин ишетмәйерәк ҡалдым буғай. Минең методик тема яҙып ҡуйғайным. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә уҡыусыларҙың ижади фекерләү һәләтен һәм танып белеү эшмәкәрлеген үҫтереү. Был беҙҙең киң итеп алынған һәм ошо методика ярашлы итеп беҙ бөтә мына ижади фекерләүҙе нинди яңы технологиялар да ҡулланып була икән. Һәм минең күберәк проблемалы уҡытыу технологияһы менән алып барам дәрестәрҙә. Рәхмәт. Рәхмәт, һорауығыҙ өсөн, рәхмәт яуабығыҙ өсөн. Тағы кемдең ниндәй һорауы булыр? Минең бер һорауым бар ине. Әйдәгеҙ, Шаймарат Исмәғүлова. Зәйтүнгөл Фәтхулла ҡыҙы бик матур итеп сығыш яһаны, рәхмәт. Бик әүҙем эшләгәне күренеп тора. Шундай бер һорауым бар инде. Бына һеҙ Ростовҡа барып ҡайттыбыҙ уҡыусыларыма тип әйтәгеҙ инде. Ниндәй маҡсат менән фәнни ғәмәли конференциялармы булдымы, шуны аңламаныҡ беҙ. Нимәгә барғайнығыҙ? Был атала әҙәби беҙ был конференцияға барыр өсөн иң башта беҙҙең Стәрлетамаҡ ҡалаһында үткән Алтын ҡаурый рыцары конкурсын үтергә тейеш инек. Һәм минең уҡыусым беренсе урын алды ла, һәм беҙ ситтән тороп Мәскәүгә ебәрҙек эшебеҙҙе, һәм Мәскәү быны араҫлағас, беҙҙе ебәрҙеләр ошо очный этапҡа. Һәм шунда барып беҙ сығыш яһаныҡ. Беҙ бында бер нисә төрлө шиғыр алдык. Ул уҡыусы минең шиғыр яҙа һәм шулай уҡ әҫәрҙәр яҙа. Мин үҙем дә шиғыр яҙам. Һәм беҙ русса шиғырҙар алдык та, һәм араһында шулай уҡ башҡортса шиғырҙар да алабыҙ. Һәм шул ваҡытта инде шулай итеп беҙ үтеп киттек был нигә. Унда Силәбенән дә киләләр, бик күп Рәсәйҙең өлкәләренән килгән нәйләр, шулай ҡатнашыусылар бик күп ине. Башҡорт милли кейемдәрендә лә шулай уҡ беҙ күп үҙебеҙҙең башҡорттарҙы күрҙек. Силәбе өлкәле башҡорттарын. Ғәмәли конференциямы был? Был конференция түгел, был атала Всероссийский литературно-художественный конкурс. Всероссийский 40 төбәктән килгәйнеләр, беҙҙең Рәсәйҙең 40 төбәгенән. Һәм шунда инде беҙ уҡыусыларҙы алып барып, призлы урындар алып ҡайттыҡ. Минең иң ныҡ ҙур эшемдең нөктәһе ана шул дип аңланым инде. Ҙур рәхмәт, аңлашылды. Зәйтүнгөл Фәтхулла ҡыҙы. Һорау мөмкинме? Әйҙәгеҙ, Рида Марсымны һеҙ һорау әҙерләйһегеҙ. Хәйерле көн, хөрмәтле коллегалар. Зәйтүнгөл Фәтхулла ҡыҙы, һеҙгә сығышығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һеҙ унда музей түңәрәге үткәреү тураһында хәбәр иткәйнегеҙ. Был түңәрәктә балалар нимә менән шөғөлләнә һәм музей түңәрәге эшмәкәрлеген һеҙ башҡорт теле дәрестәре менән нисек бәйләйһегеҙ? Рәхмәт һорауығыҙға. Музей, минең үҙемдең музейҙың етәксеһе булғас, беҙҙең программа бар. Һәм шул программа буйынса алып барабыҙ. Һәм мин үҙемдең башҡорт төркөмө, кластарда башҡорт төркөмдәре бар. Һәм шул башҡорт төркөмө дә уҡыған уҡыусыларға айырым нисектер үҙебеҙҙең йолаларҙы өйрәтеп, беҙҙең этнографик музей бар, һәм шулай уҡ мәктәп музей бар. Һәм шунда алып барып инде, мына үҙебеҙҙең тематика буйынса, мәҫәлән, беренсе дәрес өләсәйемдең һандығы, һәм ул бер нисә дәрес булырға мөмкин, һәм орнаменттар, һәм шулай уҡ орнаменттарҙы өйрәнәбеҙ, һәм беҙ бер ыңғай технология уҡытыусы менән бергә эшләйбеҙ. Ул беҙгә орнаменттарҙың өйрәтеп, сиргә өйрәтеп, һәм шунда барып инде беҙ музейҙа сиргә өйрәнәбеҙ. Һәм тағында шулай уҡ музейҙағы әйберҙәрҙе мин дәрескә индерәм. Әле үткәнендә республикаға биргән дәресемдә лә мин подносты алып килдем музейҙан. Музейҙағы әйберҙәр балаларға ҡыҙыҡһыныу тойҙора. Ни өсөн тигәндә, улар боронғо, элекке һәм ҡыҙыҡ.
Шуның өчен дә Рәхмәт. Зәйтүнгөл Фатхулла кызы, рәхмәт, аңлашылды җавабыгыз. Тагы кемдең сорап бирергә уе бар ине? Башкаса юк. Зур рәхмәт һеҙгә сығышығыҙ өсөн. Артабанғы этаптарҙа һеҙгә уңыштар теләп ҡалабыҙ, Зәйтүнгөл Фатхулла кызы. Киләһе конкурсантты иғлан итер алдынан, хөрмәтле жюри ағзалары, һеҙгә өндәшәм. Кисәге беҙҙең эш һөҙөмтәләре буйынса зинһар өсөн балдарығыҙҙы ҡуя барығыҙ әле. Кисәге эш һөҙөмтәләрен һәм бөгөнгөһөн дә ҡуйһағыҙ, беҙ протоколды бөгөн элергә тейешбеҙ. Һәр эште ваҡытында эшләй барайыҡ. Был протокол шулай тултырылырға тейеш. Киләһе конкурсан Баба Мөхәмәтова Әлфирә Биктимер ҡыҙы. Әйҙәгеҙ. Әле генә бында ҡул бирегеҙ. Бында ул. Тауышын асмаған. Күрмәйем әле. Ишетеләме инде? Әлфирә Биктимер ҡыҙы. Ишетеләме? Мин һеҙҙең видеоғыҙҙа үҙегеҙҙең йөҙөгөҙҙө күрмәйем. Тауышығыҙҙы ишетәм. Мин вис асҡайным. Бына әле бармағығыҙҙы күреп ҡалдык. Йәгеҙ әле тағы камерағыҙҙы ҡуҙғатығыҙ әле урындан. Күренәме инде? Юҡ шул. Тәүҙә бик матур күренеп ултыра инегеҙ. Мин һеҙҙе күргәйнем тәүҙә. Әле бына юғалдығыҙ. Вроде вис включенный. Эйе, включенный торған һуң кеүек шул. Әлфирә Биктимер ҡыҙы, һеҙҙең презентацияғыҙ барҙыр бит? Әйҙәгеҙ презентацияғыҙҙы ебәрәгеҙ әле. Мин мәктәпкә бөгөн бара алманым. Мин эш сәғәттәрем 12:00-1-дән генә башлана. Былай иртә булғас, өйҙән генә һөйләргә булдым. Бөтә нәмә мәктәптә ҡалды. Мин үҙем генә һөйләп ишеттерһәм буламы? Була әлбиттә. Әлфирә Биктимер ҡыҙы шулай да видео һеҙҙең күренһә һәйбәт булыр ине. Һеҙ бит бығаса видеоғыҙ күренә ине. Күренмәйме ни? Мин включать иттем. Тағы ла бер тапҡыр эшләп ҡарағыҙ әле. Беҙ конкурсанттарҙың йөҙөн күрергә тейешбеҙ. Мин һеҙҙе күрәм дә ул, мин үҙемде лә видеонан. Ишәк мин күренмәйем дә белмәйем. Зумдан һорау юҡ уның, үҙенең камераһыныҡын япҡан. Шулай, әле генә. Камераны япты ул, сөнки бармағын күреп ҡалдыҡ. Эйе, камерағыҙҙыҡын яптығыҙ. Мин яптыммы? Эйе, үҙегеҙҙең яҡтан камерағыҙҙыҡын япҡанығыҙ. Зумдыҡы түгел, зумда һәйбәт. Мин вис включать иттем. Менә тағын баҫтым, кире астым. Һеҙ зумды баҫып асаһығыҙ, камерағыҙҙы. Ҡайҙа ул камераһы? Белмәйем. Ярай, Әлфирә Биктимер ҡыҙы. Беҙ һеҙҙе иртәнсәк күреүен күргәйнек, ул бер нисә минут элек һөйләгеҙ. Сөнки беҙҙең ваҡыт үтә, башҡа конкурсанттарға ваҡыт. Ғәфү итегеҙ, ошо минең техник яҡтан шулай ауырлыҡтар сыға. Көн һайын һәр конкурста тип әйтеп үтһәк тә була. Хөрмәтле жюри ағзалары һәм ҡәҙерле коллегалар. Мин педагогик эшмәкәрлегемде ишеттерәм. Ырымбур өлкәһе Ҡыуандыҡ районы Зыяншура ауылы урта мәктәбендә башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы эшен алып барам. Башҡорт дәрестәре өйрәтеү буйынса внеурочный дәрестәр алып барам. 2-нче кластан алып 7-нче классҡа тиклем. Эшем минең маҡтанырлыҡ бик күп түгел. Быйыл сентябрь айынан ғына башланым башҡорт теле дәрестәрен үтәргә, ошо үҙебеҙҙең ауыл мәктәбендә. Ни өсөн мин анда барып эләктем тип әйтһәм дә була. Минең йәшем өлгән булһа ла, уҡытыусы булараҡ әле мин йәш кенә тип әйтеп инде. Мин үҙе ошо яҡта тыуып үҫкәнмен. Башҡортостан ерҙәрендә күп йылдар йәшәп, башҡортто бик һөйөндөм бит инде. Бала саҡтан да һөйөп, ата-әсәм өйрәтте. Телебеҙҙе, халҡыбыҙҙы, мәҙәниәт булһынмы, тарих булһынмы, бөтә нимәһендә өйрәнеп, яратып үҫтек.
Үҙебеҙҙең яҡҡа бер 10 йыл тирәһе элек ҡайтып йәшәй башлағайныҡ. Ошондай мәлде күрдем бит инде хәлде. Беҙҙең үҫеп килгән балалар буын башҡортса совсем бөтөнләй белмәйләр. Белмәй генә түгел, урыҫҡа әйләнеп бөткәндәр. Шул хәлде күреп, йөрәк һыҙлап, ҡайғырып, тип әйтһәм дә була инде, нисәмә йыл ҡарап йөрөнөм, ситтән күҙәтеп, тип әйтһәк тә була. Ситтән күҙәтеп тә түгел, ҡоролтай обществоһында, ҡоролтайҙа исполком ағзаһы булып, әле нисәмә йылдар эш башҡарҙым, культура күтәреп йөрөнөм, үҙем башҡорттың бер нәмә булмағас, башҡорт бөтөнләй үлеп ҡалған шикелле ине мин. Өфө яҡтарында йәшәп ҡайтҡас, мин урыҫ араһына эләктем дә, башҡортса бер нәмә лә күҙем төбәк. Шуңа күрә шулай итеп үҙемсә яйлап ҡына эштәр башҡара башланым. Менә сентябрь айынан инде, Аллаға шөкөр, аныһында 3 йылдан башҡорт дәрестәре астырырға булдык. Ҡулдан килде Башҡортостан министерстволары ярҙам итеп, гимназия имени Рами Гариповаларҙың ярҙамында ошо башҡорт дәрестәрен астырып, ата-әсәләрҙән ғариза йыйнап, 30-ға яҡын баланы ылыҡтырҙык. Аларҙың араһында урыҫ балалар да йөрөйләр, татар балалары ла бар. Беҙҙең ауыл бөтөнләй башҡорт, шулай булһа ла урыҫҡа әйләнеп бөткән балаларыбыҙ. Уҡыта башлағайныҡ, инде алар бер нәмәне лә белмәйләр. Ысынлап әйткәндә, беренсе дәрескә килгәндә мин ғәжәп булып аптыраным, балаларыбыҙҙың хәреф түгел, ҡурай нимә икәнен белмәйләр инде. Салават Юлаев кем икәнен белмәйҙәр ине. Менә шулай иттереп мәктәптә эш башлап киттем. Быйыл шулай эш башланым да, шундуҡ Башҡорт дәүләт университетына уҡырға индем. Мин үҙем педагогика менән бәйләнмәгән ине тормошом. Переподготовка ғына үттем, институт развития образованияла эшләргә кәрәк булғас, уҡытыусылар юҡ, учебный материал юҡ, гел беҙгә шулай ҡайтарҙылар бит инде, дәрестәрҙе астырмай. Шул менә хәҙер үҙем уҡып йөрөйөм, уҡытыусы мин йәшмен, баяғы өлкән булғанда ярты йыл ғына эшләп киләм. Шул арала беҙ балаларыбыҙ менән конкурсларҙа ҡатнашып, өлгөрҙөк бит инде, төрлө сараларҙа ҡатнашып, үҙебеҙҙең районыбыҙҙа үткән, үҙебеҙҙең мәктәбебеҙҙә ҡатнашабыҙ балалар менән. Аларҙың мин үҙебеҙҙең дәрестә ошо халыҡ ижады аша өйрәтәм, үҙебеҙҙең халҡыбыҙҙы, туған телде һөйөргә, ошо беҙҙең бәләкәс кенә балаларыбыҙҙың бәләкәс кенә йөрәктәрендә ҙур һөйөү, ихтирам уятырға тырышам. Халыҡ ижады аша. Билә үстәр тегеп өйрәттем инде. Ҡыҙҙарыбыҙ һәр береһе үҙҙәренә түшелдерек тегеп кейҙеләр. Милли ҡоралдар менән таныштырам. Аныһының кубогында уйнарға өйрәттем. Ҡыҙғанса ҡаршы кубогым бар. Бар менән алмаш матур итеп уйнап өйрәнәләр. Аштарын бешерергә өйрәнәбеҙ. Балар шундай инде бирәм балаларға, өйрәтәм, күрһәтәм. Ысынлап та шул дәрестә темаһын әйтеп үтәйем әле, ҡыҙыҡ, простой ғына булһа ла инде әйтәм, потому что ул ошо ниләр аша аңлайһың, беҙҙең яҡта балалар бетон шикелле әйләнгәннәр. Шуны батып үҙебеҙҙең башҡорт халҡына, теленә өйрәтергә тырышам мин. Менә башҡорт милли аштары дәресендә һораным, иң беренсе һорау бирҙем. Балалар, һеҙ башҡорт халыҡ үҙегеҙҙең туған милли ниндәйен беләһегеҙ? Һорағым бер малай. Белмәйҙәр. Билиши тигән булып ҡысҡырҙы. Шул менә бер нәмә лә белмәйләр бит инде. Ана шул балаларҙы үҙебеҙҙең туған телебеҙҙе һөйөп йөрәнһендәр тип эш алып барам. Һәм беҙ нимәләр, эшләр эшләйбеҙ. Йырҙар аша телебеҙгә киләбеҙ, һөйөү уятам. Башҡорт йырҙарын йырлап өйрәнәбеҙ.
Шунаһын инде китаплар безгә министерствонан күп бирделәр учебный материал. Шәхестәребез белән таныштырып үтәм. Нинди безнең менә башкорт халкында бөек шәхестәр бар, язучылар, йырчылар, көрәшчеләр, һәрбере белән таныштырырга тырышам. Чөнки алар бер нәмә лә белмәйләр бит инде. Ул бик кызганычлы хәл бит. Мин шуларга карап, ысынлап йөрәгем һыҙлап, үземдең башкорт халкы әйтәм, менә ошо без үсеп, безнең балаларыбыз әҙмәт беләләр, был хәҙерге мәктәптә балалар бер баш халкы югала бит, әйтәм, тел югала безнең якта. Был бик дөрөс түгел дип күпме ошо дәресләрдә эшләнде. Ата-әсәләр менән зур эш алып барыла. Кайһы бер ата-әсәләргә барһаң, олар шулай менә дәрес астырырга булдык. Балаларыгызга гариза һеҙгә яҙырга кәрәк, безгә һеҙҙең балаларығыҙ башҡорт дәресенә йөрһөн өсөн. Алар үҙҙәре теләге менән генә йөрөп китә алмай, һеҙҙең гариза кәрәк дип ата-әсәләргә барған ваҡытта, ул нимәгә кәрәк ул тигән ата-әсәләр ҙә күп булды. Шулар менән дә шундай менә эш алып барырға туры килде. Аңлатырға, ни өсөн аларға башҡорт теле кәрәк, ни өсөн аларҙың балаларына өйрәнергә кәрәк, теле генә түгел, тарихын, мәҙәниәтен һәм башҡорт халҡын ни өсөн һөйләйем. Алар бер мәктәптә йөрөйбөҙ бит, коридор тирәһендә осрашабыҙ балалар менән. Алар башҡортса һауыҡрашырға оялалар, урыҫтарҙан оялалар. Шундай стереотип дип әйтәйем микән, аларҙа тәрбиәләнгән баштан, ул бит ғаиләнән башланырға тейеш, ғаиләләр өйрәтмәгәндәр. Хәҙер беҙ шул шундай ауыр эште, ныҡ яңылыш эште, менә әҙ генә үҙемсә мин шулай төҙәтеп йөрөйөм тип әйткән булайым инде. Педагогик эшмәкәрлегем минең шунда, менә ярты йыл эсендә генә шундай эштәр алып барабыҙ. Маҡтанырлыҡ күп төҙөп әйтергә минең грамоталарым, нимәләрем юҡ. Менә бер генә Министерство образования и науки Республики Башҡортостан бер диплом бирҙе, Ырымбур өлкәһе араһында в конкурсе среди учителей башкирского языка и литературы лучший открытый урок в рамках дней Равиля Бекбаева в Оренбургской области бер 3-нче урын алды. Һәр төрлө шундай ҡыҙыҡлы дәресләр үткәрәм мин. Аларҙы күберәк ана шул ысынап халыҡ ижады аша өйрәтергә тырыша, сөнки алар яңы гына уҡый башлағас, уларға шулайыраҡ менә төрлө йырҙар ашамы, әкиәттәр уҡыйыммы мин уларға, өйрәтәм шулай итеп. Уларҙы барыһын да өйрәнәбеҙ. Дидактик материалдар менән булышырға тырышам, мин үҙем яңы гына уҡырға, мин ваҡытына алмайым тип әйтәм. Мен дә үҙем әле белеп етмәйем. Минем шулай телебеҙҙе яҡларға, өйрәнергә, өйрәтергә, үҫтерергә һәм һаҡларға тигән девиз тора мин үҙемдә һәм балаларға ла шулай итеп өйрәтәм. Тәрбиәләйем инде, шулай итеп балаларға һөйөү уятам аларҙың йөрәктәрендә. Беҙ урыҫтар араһында беҙгә бик ҡыйын булды. Һәр бер ултырғыс өсөн, һәр бер бала өсөн миңә әле ошо көнгә тиклем көрәш апарырға туры килә. Сөнки алар беҙҙе бик ҡабул итмәнеләр, ҡаршы торҙолар ныҡ итеп. Шулай булһа ла, тырышып, тырмашып, әрһеҙләшеп, үҙебеҙгә кабинет алып, балаларымды талап алам тип әйтһәм дә була. Аҙнаһына 2 тапҡыр ғына үткәрәбеҙ беҙ дәресте, 2 сәғәт инде. Шулай булһа ла, шул балаларҙы бирмәй тоталар. Мин шул үҙебеҙҙең телебеҙҙе һаҡларға тип, дәресте һаҡларға тип, балаларҙы ҡыҙыҡһындырырға тип, шундай эш алып барам, көрәш дип әйтергә бар инде шундай мөмкинселек. Ысынлап та көрәш. Сөнки беҙҙең яҡта астырып ҡаранылар, бер 2 ерҙә шундай дәрестәр. Но нишәптер уларҙа килеп сыҡманы, бөтәһе лә таралышты. 2-ме, 3-ме, дөрөҫ әйтә алмайым, мин 2 ерен точно беләм, 3-нсеһен әйтә алмайым. По-моему, тоже бик алып бара алмайлар шикелле. Но минем асҡанда инде, мен әйтәм, бер ай йөрөләр ҙә таралышып бөтөрләр дип. Юҡ, Аллаға шөкөр, хәҙерге көндә урыҫ балалары ла йөрөй, татар балалары ла йөрөй, ҡыҙыҡһынып киләләр, күреп ҡалһалар кабинетҡа йүгереп, һаумыһығыҙ тип килеп кереүләре миңә ул бик ҙур ҡыуаныс. Мин шул балаларым башҡорт телен өйрәнеүгә
ылыкканына куанам. Аллага шөкер, шулай итеп эш алып барабыз. Мин шулай гына педагогик эшмәкәрлегем. Больше бер һүз әйтә алмыйм. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Рәхмәт, Әлфирә Биктимер кызы. Зур рәхмәт һеҙгә эшмәкәрлегегеҙ өсөн. Сынлыҡта Башҡортостандан ситтә башҡорт телен уҡытыу еңелдән түгел. Ырымбур өлкәһендә башҡорт теленә, башҡорт әҙәбиәтенә, башҡорт рухына ҡыҙыҡһыныу яталаһығыҙ икән. Ул үҙе үк кирәкле хеҙмәт һеҙҙең. Зур рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Башлама комиссия ағзалары ниндәй һорауҙарығыҙ булыр конкурсантҡа? Мағағыҙ мөмкинме? Әлбиттә, рәхмәт итегеҙ, әйтегеҙ. Иҫкә төшөрөп китегеҙ, тағы бер тапҡыр методик темағыҙҙы үҙегеҙҙең дәрестәрегеҙҙә нисек итеп ҡулланаһығыҙ, ниндәй алымдарығыҙ бар? Миндә ҡулланам күп, миндә методик ҡулланмалар бар, шуларҙан алып төрлө нимәләрҙе ҡулланам. Инде менә, например, милли ҡоралдар аша үткәндә бит инде шул теманы алып ҡулланам. Китаптарым бөтәһе лә бар. Шудан ҡарап, барыһын да өйрәнеп, шулай баларға өйрәтәм инде. Нимә тураһында әйтһәм дә яраймы? Әллә һеҙгә конкретный беренди теманы Методик темаға тураһында ишеткә килә ине. Методик тема. Аңлауығыҙса, әлегә Әлфирә Биктимер ҡыҙы эшен башлап ҡына тора, методик темаға китермәгән. Рәхмәт аңлашылды. Киләһе һорау. Минең бер теге теләгем бар, Әлфирә Биктимер ҡыҙына мына сит өлкәлә теге үҙе башҡорт классы асып, башҡорт теле уҡытып йөрөүе тик хуплауға лайыҡ, уға рәхмәт әйтергә тейешбеҙ дип уйлайым инде мин. Артабан да шулай эшен дауам итһен. Афарин һеҙгә. Һәм мин үҙем Күмертау республика, Күмертауда урынлашҡан 3-нче Башҡорт республика гимназия интернатының директоры булараҡ шуны әйтәм инде. Мына һеҙ ниндәй ауылдан икәнлегегеҙҙе әйтегеҙ әле бер тапҡыр. Ҡыуандыҡ районы. Ҡыуандыҡ районы, мин үҙем Ҡансур ауылынан, күрше ауылға Зиянчура ауыл мәктәбендә Зиянчура мәктәбенә беҙ килеп сығырбыҙ, әгәр дә рөхсәт итһәгеҙ, һеҙгә әҙерәк ярҙам йөҙөнән һөйләшеп, бергәләшеп эшләрбеҙ дип уйлайым. Һеҙгә уңыштар теләйем. Рәхмәт шундай өлкәлә башҡорт телен уҡытып биргәнегеҙ өсөн. Афарин. Рәхмәт. Рәхмәт. Һорау мөмкинме? Әлбиттә, Мисыр Фәрҡтә әйтәгеҙ, рәхмәт итегеҙ. Әлфирә Биктимер ҡыҙы, мин һеҙгә шундай һорауым бар ине. Башҡа райондарында башҡорт теле уҡытыла бит инде. Шул уҡытыусылар менән һеҙ бергәләшеп һөйләшеп эшләйһегеҙме? Ярҙам һорайһығыҙмы? Бәйләнештәбеҙ. Беҙ Сания апай менән Төлгән районынан аралашабыҙ. Ул миңә күп кәңәштәр әйтә. Мин Шиләбе өлкәһе уҡытыусылары менән дә бәйләнештәмен. Уларҙан да һорайым. Альбина апайҙан һорайым. Һәр саҡ кәңәштәр миңә Аллаға шөкөр ярҙам итеп торалар. Белмәгәнде һорап торам. Рәхмәт. Рәхмәт ҙур итеп. Һорауҙар тағы булырмы? Рәхмәт. Уңыштар теләп ҡалабыҙ һеҙгә, Әлфирә Биктимер ҡыҙы. Беҙҙең менән Ырымбур өлкәһе Ҡыуандыҡ ҡала округының Йәнсура урта дөйөм белем биреү мәктәбе уҡытыусыһы Әлфирә Биктимер ҡыҙы Баба Мөхәмәтова булды. Артабан конкурсант Лутфуллина Резида Фаил ҡыҙы. Ул Йәрмәкәй районы Урта Ҡарамал ауылы төп дөйөм белем биреү мәктәбе уҡытыусыһы. Резида Фаил ҡыҙы беҙ һеҙҙе күрәбеҙ. Тауышығыҙҙы ишетеп. Беҙ менән сәләм бирәһегеҙме? Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Презентацияғыҙ? Һаумыһығыҙ. Хөрмәтле жюри ағзалары, ҡәҙерле коллегалар. Хәҙер мин күренәмме? Үҙегеҙ күренәһегеҙ, презентацияға әлегә юҡ. Бармы презентацияғыҙ һеҙҙең? Вот в письме поддержки, ну мы как от корпуса... Рифат Рифович, тауышығыҙҙы һүндерергә кәрәк. И там пишем, что просим внести в софтфинансирование... Аюпов Рифат Рифович, тауышты һүндерәбеҙ.
передвижения. То есть вот эти транспортные расходы же они берут управляющие организации, и они вот это как софинансирование вкладывают в проект. Ну, я знаю, да. Но все равно мы не пройдем. Рифат Рифович, шылтыратырга керек уга. Ну да. Нет. Модератор хындыра алмай микән ул? Bilmeyim indi, işitmeylermi? Модератор да ишетмәй, наверное. Oldu. Krizde fayl kıdı. Rifat Rifat da kandırdı. Я посмотрел там. Надо просто знать правильно. Krizde fayl kıdı. Рифат Рифовичка ката шилтә бер керек. Yok, şilter bilmeyinse bulmay. Juriya bitte YouTube'da işlep durabız. Kurnebiz. Rizida fayl kıdı. Fayda bulduğu dikken. Yermekeyder. Üzüldü bulha gerek. Eydegi bitkili hekan kursantqa küseyek. Gülnaz Ramadan kıdı bunda bir merasıba. Min bunda. Bireyik. Orunlarda almaştırбыз. Eydegi rahmet edip, hadi kurabız, işitebіз. Презентацияда күрһәтһәгез, бая тикшереп караныгыз һез. Күренә, тик беренче биттә түгел. Тәүге слайдка алып барһагыз, дип уйлыйм, әллә шул беренче микән? O birinchi түгел. Бана, булды. Беренче битте күрәбез, рәхмәт итегез. Алмыгыз, хөрмәтле жюри әгъзалары, коллегалар. Мин Мөратова Гөлназ Рамазан кызы. Мәләвез районы Сәйит урта мәктәбенең башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы. Шул ук вакытта мин ошо мәктәптең җитәкчесе. Мәктәптең 3 филиалы бар. Авыл күп милләтле, 26% укучылар рус милләтеннән, 16% башкорт балалары, калгандары татарлар, маридар, казактар. Итәкче буларак, минең төп максат башкорт телен дәүләт теле һәм туган теле буларак һаклап калу, үстерү. Шул исәптән ата-әсәләр менән әүдем эш алып барыла. Эштең һөҗүмтәһе яхшы. Мәктәптә 3 филиал. Уларның һәр берсендә 100% укучы башкорт телен дәүләт теле буларак өйрәнә. Туган тел буларак шулай ук 100% башкорт балаһы һәм берничә башка милләт балалары укый. Телде өйрәнергә теләгән балаларны артабан югалтмау, киресенчә теләктәрен ныгыту башкорт теле укытучысының бурысы. Минең педагогик эшмәкәрлегемнең девизы функциональ грамоталы шәхес тәрбияләү яки укучыларга киләчәктә тормыштарында кирәк нәмәгә өйрәтергә, катмарлы мәсьәләләрне хәл итәргә һәләтле, эшмәкәр, төрле компетенцияларга ия булган шәхес тәрбияләү. Максаттар: алган белемен, компетенцияларын тормышта куллана белгән, коммуникатив компетентлы, лидерлык һәләтләренә ия булган шәхес тәрбияләү. Хезмәттәшлек итә белү усталыгына ия булган, үҙаллы фикерләй белүсе, милли рухлы шәхес тәрбияләү. Минең методик темам баланың ижади һәләтен үстерү. Башкорт теле дәресләрендә төркемдәрдә эшләү аламын отышлы дип уйлайм. Төркемдәрдә эшләү аламының актуальлеге үҙ алы эшләргә өйрәнергә, фикер йөрөтергә, хезмәттәшлеккә, телмәр үстерүгә, лидерлык сифаттарына, эҙләнеү һәләтенә, инициативалы булырга булышлык итә. Мәсәлән, ошондай эш төрҙәре бирергә мөмкин. Беренсе төркем шиғыр төҙөй. Ҡар бар, санабыҙ, ҡалабыҙ. Ҡалған һүҙҙәрен үҙҙәре өҫтәй. Икенсе төркем бирелгән һүрәт буйынса хикәйә төҙөй. Артабан ҡатмарлы мәсьәләне үҙаллы хәл итә белеү тигән темаға эш бирергә мөмкин. Темалар ошондайыраҡ:
әгәр мин етәксе булһам, әгәр мин фән һәм мәгариф министры булһам, әгәр мин район башлығы булһам, әгәр мин йәштәр менән эшләү советы етәксеһе булһам һәм башҡалар. Артабан шиғырҙы уҡып сығып, ниндәй уйҙар барлыҡҡа килде тигән темаға һөйләшеп, ошондай шиғыр бирергә мөмкин. Ерҙең кейем биҙәктәрен үҙгәртә улар килеп, һәр ҡайһыһы бер-бер артлы килә ваҡытын белеп. Күҙ аллауҙы үҫтереү, бында төрлө йән һүрәттәрҙе башҡорт телендә тауышландырыу, әкиәт төҙөү йәки артабан дауам итеү. Мәҫәлән, ошондай әкиәтте бирергә мөмкин. Урманда ҡыҫҡа ҡойроҡ исемле ҡуян балаһы йәшәгән. Әсәһе һәр ваҡыт уға, әгәр берәйһе менән дуҫлашһаң, дуҫыңдың ҡәҙерен бел тип әйткән. Ә уҡыусылар артабан дауам итергә тейеш был әкиәтте. Артабан бирелгән темаға үҙеңдең тарихыңды уйлап сығар. Темалар ошондайыраҡ: бер ваҡыт ҡыш көнө, күл буйында, еләктә һәм башҡалар. Бирелгән һөйләмдән тулы хикәйә төҙө. Был уйынсыҡтар магазины. Артабан уҡыусылар дауам итергә тейеш. Бирелгән фразеологизмдарҙы ҡулланып хикәйә төҙөү. Был алымды бик ыңғай, уңышлы тип һанайым. Диаграммала күреүегеҙсә, уҡыусыларҙың телмәрен йылдан-йыл ыңғай яҡҡа үҫеше күренә. Мәҫәлән, 1-нсе класта 2018-2019 йылда балаларҙың телмәре 30% ҡына үҫешкән булһа, 2021-2022 йылдың аҙағына ул 75%-ҡа тиклем үҫешә. Шулай итеп, уҡыусыларҙы телде өйрәнергә мотивация булдырыла, эш барышында телмәр үҫешә, уҡыусылар фекерләргә, эҙләнергә өйрәнәләр, араларында лидерҙар барлыҡҡа килә, инициативаны үҙ ҡулына алғандар арта, һәр бала эшкә йәл ителә. Шулай уҡ эшемдең һөҙөмтәһе итеп, уҡыусыларымдың ҡаҙаныштарын да билдәләргә кәрәктер. Олимпиадаларҙа, конкурстарҙа призлы урындар яулаусылар артты. Муниципаль «Беҙ Башҡортостан киләсәге» форумында сығыш яһарлыҡ уҡыусылар күбәйҙе. Шулай итеп, минең педагогик эшмәкәрлегем етәксе уҡытыусы булараҡ та башҡорт телен уҡыусылар һәм ата-әсәләр араһында популярлаштырыу, үҫтереү, һаҡлап ҡалыу. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Ҙур рәхмәт, Гөлназ Рамаҙан ҡыҙы. Әйҙәгеҙ, хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр Гөлназ Рамаҙан ҡыҙына? Рәхим итегеҙ. Әйҙәгеҙ, әүҙемерәк. Һорауҙар булмаһа, мин һорайым әле. Әйҙәгеҙ әле. Рамаҙан ҡыҙы, мына һеҙҙең балаларҙың контингенты төрлө милләт бит инде. Мәктәптә аралашыу ниндәй телдә алып барыла? Рус мәктәбе булараҡ, күберәк рус телендә алып барыла. Башҡорт теле дәрестәрендә башҡортса. Башҡорт теле дәрестәрендә тик башҡортса һөйләшергә. Мин балаларҙан да минең менән һәр ваҡыт һаумыһығыҙ тип күрешегеҙ дип талап итәм. Бына һеҙҙең дәүләт башҡорт теле дәүләт теле булараҡ 100% уҡытыла тип әйттегеҙ бит инде, бик яҡшы. Тимәк, башҡа мәктәптәрҙә лә был директорҙан ғына тора инде, тип һығымта яһарға мөмкин. Шуның менән килешәһегеҙме? Шуның менән килешәм. Рәхмәт. Һорауығыҙ өсөн рәхмәт. Тағы кемдең һорауы булыр? Мөмкинме? Әйҙәгеҙ, Хәйерле иртә. Гөлназ Рамазан ҡыҙы, бына һеҙ үҙегеҙҙең был эшегеҙҙә ниндәй фәнни хеҙмәттәргә таянып эшләйһегеҙ? Методик темағыҙ буйынса. Методик тема буйынса бик күп материалдар ҡарарға тура килә. Бына 2-нсе йылға тиминде, Алла бирһә 2023 йылда үҫеш нөктәһе буласаҡ һәм шунда инде
интерактив тақталар күбәйһә, эшләү еңелерәк тә булыр дигән өметтәмен. Ярай. Һорауығыҙ өсөн рәхмәт. Кемдең һорауы булыр? Башка һорауҙар булмаһа, Гөлназ Рамазан ҡыҙына уңыштар теләп, уның менән хушлашабыҙ. Рәхмәт, һау булығыҙ. Бөгөн Резида Фаил ҡыҙы бәйләнешкә сыҡтымы киренән? Йәрмәкәйҙәр. Сейчас подойдет. Һеҙҙең презентацияғыҙ бармы? Резида Фаил ҡыҙы, бына беҙ һеҙҙе хәҙер күрәбеҙ, ишетәбеҙ. Һеҙҙең презентацияғыҙ бармы? Бар, әйе. Бар. Зилә Роберт ҡыҙы алығыҙ әле. Әйе. Бар, әйе. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, рәхим итегеҙ. Хәзер. Интернет юғалды да ҡуйҙы. Шулай тип аңланыҡ инде, эйе. Презентация тигәнгә баҫтығыҙ микән? Юҡ, хәҙер, әй, олам. Презентацияны ясам. Ҡуям. Менә дөрөс түгел хәҙер. Вот. Все. Вот. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары, ҡәҙерле коллегалар, мин Лотфуллина Резида Фаил ҡыҙы, башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы булам. 2002 йылда Яршаллы дәүләт педагогия институтын тамамланым, филология факультетын. Эш стажым 30 йыл, эш урыным Йәрмәкәй районының урта ҡарамалы төп белем биреү мәктәбе, квалификациям юғары категория. Шунан минең эш урыным урта ҡарамалы ауылы мәктәбе. Был мәктәптә инде беҙҙең Сыуаш һәм Мардва милләтенән булған күпселек, Сыуаш һәм Мардва милләтенән булған халыҡ йәшәй. Шуға күрә балалар, бына һеҙгә диаграмма. Башҡорт телен дәүләт теле булараҡ белем алып, уҡытыу алып барам. Минең методик темам башҡорт теле дәрестәрендә телмәр үстереү. Төп маҡсаттарым уҡыусыларҙы башҡорт телендә аралашырға өйрәтеү, башҡортса һөйләгәнде, уҡығанды, ишеткәнде аңлау күнекмәләре булдырыу, күҙлектәр менән, белешмә материалдар менән эшләргә өйрәтеү һәм инде төп маҡсаттарымдың, тәрбиә маҡсаттарымдың береһе уҡыусыларҙы башҡорт халҡының тарихы, мәҙәниәте, сәнғәте менән таныштырыу, йолалары, күренекле шәхестәре менән таныштырыу, башҡорт халҡына үҙе йәшәгән ерлеккә, үҙе йәшәгән төйәккә ихтирам тәрбиәләү. 2006 йылдан, йылның 1 сентябрынан без инде башҡорт телен дәүләт теле булараҡ мәктәптәрҙә уҡытыу алып барабыҙ. Мин 2006 йылдан бирле эшләйем был өлкәлә. Баштағы йылдарда Түбән Ҡарамалы мәктәбендә татар балалары белән эшләгән инем. Ә инде 2011 йылдан бына күрше ауыл мәктәбенә йөрөп эшләйем һәм бик теләп балалар менән башҡорт телен өйрәнәбеҙ. Башҡортостан Республикаһында башҡорттарҙы милләт булараҡ һаҡлап ҡалырға булышлыҡ итеүсе, башҡорт телен дәүләт теле булараҡ һаҡларға, үҫтерергә мөмкинлек биреүсе берҙән-бер төбәк. Шуға күрә уҡыусыларым бер ниндәй ҡаршылыҡһыҙ башҡорт телен өйрәнәләр. Бергәләп һөйләшәбеҙ, бергәләп өйрәнәбеҙ һәм яңы стандарттарға ярашлы иң кәрәкле һәм иң ҡиммәтле сифат ул үҙаллылыҡ булдырыу. Алма биш, ауыҙыма төш дип әҙер белем көтөп ултырмаған, уҡытыусының оста йүнәлеш биреүенә таянып,
яңа белемгә үзенең эшмәкәрлеге аша ия булырга тиеш заман стандартларына ярашлы укучы тәрбияләйбез без. Һәм инде башкорт теле һәм әдәбияты дәресләрендә укучыларның телмәр культурасын үстерү, тәрбияләү проблемаһы бүгенге көндә актуаль мәсьәләләрнең береһе. Башлангыч класслардан башлап инде без бәйләнешле телмәр үстерү менән шөгыльләнәбез. Бәйләнешле телмәр үстерү программаларының нигезен тәшкил итә. Бұл өлкәдә безгә ошо программалар бик зур ярдәм итә. Һәм инде өндәрде өйрәнү буенча эшләгән вакытта тылсымлы өндәр, менә ошо магнитлы хәрефтәр бик күп ярдәмгә килә. Башлангыч классларда иң беренче башка өндәрдән башкорт теленең үзенчәлекле өндәрен айырып алу, уны дөрес әйтү, уку күнекмәләре бирәм. Шуннан соң гына уның тамгаһы, хәрефе менән эш башлана. Ә инде ижектәрде, сүзләрде дөрес әйтергә, укырга өйрәтү аша шул өндәрдән күз эсендәге үзенчәлекләрен үзләштерүгә барып тоташа. Бұл яһәттән безгә башкорт теленең башлангыч класстагы дәреслектәре һәм эш дәфтәрләре бик зур ярдәм. Чөнки укучыларга ла бик охшай, эш дәфтәрләре шундай тулы, шундай бик күп мәгълүматлы, кызыклы, һүрәтле дәфтәр. Тиз истә кала, тиз итеп үзләштереп алалар. Ә инде өлкән классларга киткәч, өлкән классларга барган һайын без инде телмәр үстерүдә менә шундый педагог принциптар кулланам. Иң беренче күсәгилешлелек, шуннан дәвамсанлык, күргәзмәлелек, тормыш менән бәйләнеш һәм ябайдан катмарлыгы. Дәрес укытучының иҗади эше. Дәрес кызыксынучанлык һәм әхлаки инанулар факелын тукандырусы оскон дип язган Василий Александрович Сухомлинский. Шул осконды тукандыру өчен бүгенге укытучы төрле яклап та үсешкән, заман менән бергә атлаучы, яңа алымдар, информацион технологияларда кулланучы шәхес булырга тиеш. Мин уларга үсәргә, яхшы якка үзгәрергә, билем һәм тәрбия бирергә, бүгенге заман талапларына яраклашкан шәхес булдырырга тиешмен. Уларга үргә менү юлларын күрсәтмәйем. Мин уларга юнәлеш барлыгын гына әйтәм. Ә уңышка ирешү иң беренче сиратта максат куюдан башлана. Әгәр максатты мин әйтәм икән, был минең максат, минең юлым. Улар үз юллары өчен максат билгеләш. Талабы буенча теләһәң теләмәһәң дә фәнгә, телгә мәхәббәт уяту өчен яңа методик алымдар эзләргә туры килә. Хәзерге заман балалары элеккегә караганда аңлырак һәм кенрәк. Һәр яклы рухи байлыкка күпләп өлгәштереп булмый. Кеше үзе ынтылырга тиеш ди билдәле педагог Леонид Владимир улы Занков. Ә белемгә, яңалыкка бала кызыксыну булганда гына ынтыла. Бүгенге көндә заман баласын укыту, тәрбия өчен компьютер технологияларыннан башка күз алдына килтереп тә, оештырып та булмый. Беренче юлдашым ул мәгълүмати коммуникацион технологиялар. Дәресләрдә информацион агым зур. Хәзер интернет сәтләрендә бик күп башкортча сайтлар барлыкка килде. Башкорт йырдары, башкорт әдәбияты, фотоальбомдар, тарихи сайттар һәм башкалар. Компьютер ярдәмендә башкорт теле дәресләрендә иң беренче яңа материалды аңлатканда, төрле фото, портреттар, картиналар, хүрәттәр, күргәзмә асбаптар, видеофильмдар, видеороликтар, әдиптәр үзе укыган шигырьләрне тыңлату, аудиоматериалдар, лексиканы өйрәнгән вакытта компьютер хүзлектәр, дөрес әйтелеш өстендә эшләгән вакытта тауыш язу программаларын файдаланам, орфографик күнегүләр, һөйләмдәр һәм текстлар төзибез компьютер ярдәмендә. Шуннан башлангыч классларда хәрефләрдә Сездә файл кызы, һезнең тавышыгыз югалды. Интернет менән өҙөклөк ахырыһы. Ярмәкәй яҡтарында. Резеда файл кызы, һеҙ беҙҙе ишетәһегеҙме икән? Сыҡты.
Резеда Фаил ҡыҙына шылтыратыу мөмкинлеге бармы икән? Сығыш тамамланыуға табан бара ине. Шуға бер юлы һорауҙарға яуап биреп ҡуйһа һәйбәт булыр ине. Саҡ ҡына көтәйек. Беҙгә техник ярҙам бармы икән? Шылтыратыу мөмкинлеге бармы конкурсантҡа, Резеда Фаил ҡыҙы? Әлегә бәйләнеш юҡ ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Әйҙәгеҙ, беҙ ваҡытты һуҙмаҫ өсөн Резеда Фаил ҡыҙы инә торор. Беҙ уға һорауҙарҙы әҙерләп ҡуйырбыҙ. Зилә Роберт ҡыҙы әйҙәгеҙ. Миндибаева Зилә Роберт ҡыҙы, Мәсетле районы Оло Ыҡтамаҡ ауылы башҡорт гимназияһының уҡытыусыһы. Әйҙәгеҙ, беҙ һеҙҙең презентацияны ҡарай торайыҡ. Хәйерле иртә. Эйе, тауышығыҙ ишетелә. Әлегә демонстрация китмәне әле. Бына булды. Беренсе бит күренде. Хәйерле иртә, хөрмәтле коллегалар, жюри ағзалары. Мин Зилә Роберт ҡыҙы Миндибаева, Мәсетле районы Оло Ыҡтамаҡ ауылының башҡорт гимназияһында башҡорт теле һәм әҙәбиәтенән белем бирәм. Һеҙ әле экранда ябай ғына ҡағыҙ ҡумта күрәһегеҙ. Ғәҙәттә нимәнелер һаҡлар өсөн, йәғни тәғәйенләнеше буйынса ҡулланабыҙ уны. Фантазияға байыраҡ кешеләр был ҡумтаны матурлап биҙәп тә ҡуя. Был ижади фекерләү. Ижади фекерләү ул ниндәй ҙә булһа ижади продукт булдырыу, һәләт, талант емеше. Балалар өсөн был ҡумта хазина. Ябай ғына ҡумта улар өсөн өй, автомобиль, самолетҡа әйләнә. Ҡумтаға ниндәйҙер үҙгәреш тә керетеү кәрәк түгел. Бала үҙенең уй-хыялдарында 40-ҡа төрләндерә ул ҡумтаны. Был креатив фекерләү. Креатив фекерләү яңы идеялар, яңы асыштар менән бәйле фекерләү. Ҡайыулыҡ һәм иреклек талап итә. Ике типтағы фекерләүҙе йәнәш, параллель үҫтереү матур һөҙөмтәләргә алып килә. Ҡумтаның тышы матур итеп биҙәлгәне лә, балалар уйындағы төрлө сүрәткә кергәне лә әҙер продукт, йәғни проект. Минең методик темам проект технологияһы ярҙамында ижади һәм креатив фекерләүҙе үҫтереү. Хәҙерге заман мәктәбе йәмғиәткә ижади фекерләй белеүсе, аралашыусан, үҙ аллы ҡарар ҡабул итә алырлыҡ, донъяла барған үҙгәреш шарттарына тиҙ генә яраҡлашып, белемен төрлө йүнәлештә ҡуллана алған шәхес тәрбиәләргә тейеш. Яңы технологиялар рәтендә йөрөһә лә, проект технологияһы Рәсәйҙә 1905 йылда педагог Шацкий тарафынан ярайһы уҡ уңдырышлы индерелгән була. Тик 30-нсы йылдарҙа партия тарафынан яҡлау тапмайынса, ул проект туҡталып ҡала тыйыла. Һәм үткән быуаттың 90-нсы йылдарында Громыко, Никитин кеүек ғалимдар, педагогтар был технологияның уҡытыу процесында ҡулланылыу мөмкинлектәренә ыңғай баһа бирә. Был теманы һайлауымдың маҡсаты. Проект технологияһы ярҙамында ижади һәм креатив фекерләүҙе үҫтереү өсөн шарттар булдырыу. Һәм шунан сығып үҙемә бурыстар ҡуйҙым. Ул беренсеһе башҡорт телен өйрәнеүгә теләк уятыу, ижади һәм креатив фекерләү һәләтен үҫтереү, үҙ аллы мәғлүмәт тупларға, анализ яһарға өйрәтеү, публика алдында сығыш яһарға өйрәтеү һәм командала эшләргә өйрәтеү. Проект технологияһы киләсәккә йүнәлтелгән компетенцияларҙы үҫтереү өсөн ҡулланылған технологияларҙың иң отошлоһо тип иҫәпләнелә. Шул компетенциялар иҫәбенә креатив һәм ижади фекерләүҙе индерергә мөмкин. Проект өҫтөндә эшмәкәрлек алып барыуҙың юлдарын, этаптарын һеҙ экранда күрәһегеҙ. Һәм башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә түбәндәге проект төрҙәрен ҡулланырға мөмкин. Тикшеренеү проекттарын,
Ижади проекттар, уен проекттары, мәгълүмати проекттар һәм практик проекттар. Бұл проекттар мин үҙем ҡуллангандарын һеҙгә атап үттем. Уҡыусыларым менән башҡарған проект эштәре араһында төрлө фәнни-ғәмәли конференциялар өсөн башҡарылған тикшеренеү проекттары ҙур урын алып тора. Һуңғы йылдарҙа район, республика кимәлендә үткән конференцияларҙа призлы урындар алыуыбыҙҙы дәлилләгән мәғлүмәтте экранда күрәһегеҙ. Уҡыусылар менән Төньяҡ-Көнсығыш башҡорттарының тамбурлы сигеүе, Мәсетле районында суҡ таратыу йолаһы, Көнсығыш диалекты үҙенсәлектәре, Мәсетле районы Ғүмәр ауылында таралған диалектизмдар кеүек темаларға проекттар әҙерләнек. Әле экранда күрһәткән диаграмманан күренеүенсә, был беҙҙең бер йыл үткән йылғы март айынан быйылғы март айына тиклемге уңыштарыбыҙ. Бына район күләмендәге конференцияла 2 еңеүебеҙ бар, зона күләмендәге конференцияла 3 еңеүгә өлгәштек беҙ, күрше райондарға сыҡтык, һәм регион күләмендәге конференцияла 2 мәртәбәле призлы урын яуланыҡ. 2 призерым бар. Ижади проекттарҙа икенсе төрө мин һайлаған проекттарҙың ярайһы уҡ уңышлы алып барыла. Һуңғы 3 йылда дистанцион үткәрелгән шиғыр һөйләүселәр конкурсында ҡатнашыу өсөн беҙ уҡыусылар менән берлектә видеоредакторҙар менән эшләү серҙәрен өйрәндек. Конкурсҡа материалды шиғыр темаһына ярашлы музыка, картина, титрҙар менән биҙәп ебәрә башланыҡ. 2 йыл рәттән Тамыр каналы башҡорт мәктәптәре өсөн үткәргән, башҡорт гимназиялары өсөн үткәргән интенсив курстарҙа ҡатнашып, беҙҙең бәләкәй генә телестудиябыҙ Тамыр каналының рәхмәт хатына ла лайыҡ булды. Бына ошо видео конкурстарҙа ҡатнашып, беҙ республика, регион ара конкурстарҙа призлы урындар яуланыҡ. Силәбе өлкәһендә, мәҫәлән, ҡатнаштыҡ, унда 2 уҡыусы призлы урын яуланы. Һәм башҡа конкурстар. Видеороликтарҙы конкурстарҙа ҡатнашыу өсөн генә түгел, башҡа проект төрө эшмәкәрлегендә ҡуллана башланыҡ. Мәҫәлән, уйын проекттары өсөн йомаҡтар әҙерләү, тиҙәйткестәр, мәҡәлдәр тупланған роликтар ҙа бар. Бына, мәҫәлән, йомаҡтар менән роликты һеҙ QR-код аша ҡарай алаһығыҙ. Мәғлүмәти проекттар эшләгәндә лә, мәғлүмәти проекттар ул ниндәй ҙә булһа мәғлүмәт туплап, уны башҡаларға еткереү күҙең унда тота. Мәҫәлән, мәғлүмәти проекттар эшләгәндә беҙ видеороликтар ярҙамында эшләйбеҙ. Мәҫәлән, уҡыусылар төрлө акцияларға флешмобтар төшөрә, туған тел көнөнә булһынмы, башҡа мәктәптә үткән акцияларға. Быйыл беҙ сюжеттар төшөрә башланыҡ. Мәҫәлән, яңыраҡ беҙҙең бер сюжетыбыҙ Мостай Кәримгә Мәсетле районында асылған беренсе һәйкәл тигән сюжет. Исеме уның русса булһа ла, ул YouTube каналында шулай һаҡланған. Ул Мостай Кәримгә беҙҙең районда асылған һәм Мостай Кәримгә үҙе тере саҡта асылған һәйкәл тураһында бер сюжет. Быны беҙ интервью жанрында төшөрҙөк. Ул тарих менән яҡшы таныш кешеләр менән аралаштыҡ, һәм сценарий яҙҙык, һәм бергәләп монтажланыҡ. Шулай уҡ мин мәғлүмәти проекттарға өй эшенә балаларға һайлау мөмкинлеге бирәм. Шул һайлауҙың береһе проект эшләп килтерергә мөмкин, презентация эшләргә мөмкин. PowerPoint Windows программаһында Microsoftта ҡулланырға мөмкин, йә булмаһа үҙҙәре теләгән смартфондағы ҡушымталарҙы ла ҡулланып эшләргә мөмкин. Сөнки балалар хәҙер смартфондарҙы, телефондарҙы ҡулдарынан төшөрмәй ҙә тиерлек. Быны мин үҙемдең файдама ҡулланырға булдым. Практик йүнәлешле проекттарға килгәндә, был йүнәлештең исемен мин үҙем шулай итеп атаным. Ул минең дәрестәрҙә ҡулланылған һәм бәләкәй генә ниндәйҙер продукт барлыҡҡа килтергән, бәләкәй генә ниндәйҙер ҡыҫҡа ваҡытҡа иҫәпләнгән проекттар. Ул шул креатив фекерләүҙе, ижади фекерләүҙе үҫтереү алымдары булараҡ бик һөҙөмтәле. Сөнки беҙҙең мәктәптә башҡорт телен ауырыраҡ белгән балалар ҙа бар. Улар менән эшләгәндә бына быларҙы ҡулланабыҙ. Хатта саф башҡорт кластарында ла был эштәр оҡшай. Мәҫәлән, һүҙҙе кирегә уҡыу. Тәүҙә улар яй уҡыйҙар, аҙаҡ инде һүҙҙе үҙен күрмәйенсә хәтерҙәрендә тиҙ генә итә башлайҙар. Бер хәрефкә башланған һүҙҙәрҙән хикәйә төҙөү, уны ла бик ҡыҙыҡ итеп эшләйҙәр. Элек 2-3 һүҙҙән генә һөйләм төҙөйҙәр ине, хәҙер һөйләмдәр 1-4 һөйләмгә еткерә алған балалар бар. Йә булмаһа ниндәй ҙә булһа һүрәт, йә булмаһа һүҙ биреп, шуларҙан ассоциация төҙөү. Мәҫәлән, бына шундай уйын бар.
һүҙлек китабын алабыҙ да, һүҙлекте алабыҙ да, һәм шунда асмайынса күҙебеҙҙе йомабыҙ да, ниндәй ҙә булһа һүҙгә баҫабыҙ. Шуны икенсе биттә асабыҙ, унда ниндәй ҙә булһа һүҙгә баҫабыҙ. Һәм шул ике һүҙҙе бәйләп, ниндәй ҙә булһа һөйләм, бәйләнешле һөйләм эшләп ҡарайбыҙ. Әҙәбиәт дәрестәрендә минең яратҡан алымым үтелгән әҫәрҙең финалын үҙгәртеү. Был ижади фекерләүҙе үҫтереүгә бик ныҡ ярҙам итә. Шулай уҡ мин әҙәбиәт дәрестәрендә балаларҙың уҡыу, бөтәһе лә уҡып килмәй, уҡыу бит инде тексты менән таныш булмайҙар. Шул ваҡытта әҫәрҙең планын бутап биреп, төркөмдәрҙә ошо әҫәрҙең планын дөрөҫләп һалыу һымаҡ заданиялар эшләтәм. Шулай уҡ логик бәйләнеше булмаған һүҙҙәрҙән һөйләм төҙөү. Мәҫәлән, мин һүҙ бирәм, яҡтылыҡ, йыһан, фил. Шунан балалар һөйләм төҙөйҙәр. Йә булмаһа, иртә, автор, гөл. Тағы ла һөйләмдең мәғәнәһен үҙгәртмәй икенсе һүҙ менән әйтеү ҙә балаларҙың фекерләүен үҫтереүгә ныҡ ярҙам итә. Мәҫәлән, тиҙҙән яҙғы каникул ета тигән һөйләмде мәғәнәһен үҙгәртмәйенсә икенсе төрлө итеп әйтергә кәрәк. Балалар нисек әйтә? Оҙаҡламай беҙҙең өсөн күңелле ваҡыт башлана тип әйтә, мәҫәлән. Проект эшмәкәрлеген уҡытыу процесында ғына түгел, үҙемдең эш алымдарын, белемемде камиллаштырыу, тәжрибә уртаҡлашыу маҡсатында ла ҡулланам. Миңә был юҫыҡта видео, аудио мөхәррирләү ҡушымталары ярҙамға килә. Ғәфү итегеҙ, беҙҙең ваҡыт сыҡты. Слайдтарығыҙҙы күрһәтә һалып алығыҙ. Мин үҙемдең YouTube каналымда видео роликтарымды һаҡлайым. Шуларҙы һеҙгә әйтеп китергә теләйем һәм ошо видеороликтарҙы бер ҡулланмаға туплап, 2021 йылда педагог оҫта исеменә лайыҡ булдым тип әйтмәксе булам. Креатив фекерләүсе, бала күңеленә креативлыҡ, ижадилыҡ һалынған ул. Шуларҙы үҫтерәйек, киләсәктең ҡыйыу фекерле, үҙ аллы мәғлүмәт тупларға, уйларға, анализ яһарға белгән, был тормошта үҙ урынын табарлыҡ ихтыяр көсөнә эйә булған белемле, әхлаҡлы шәхес тәрбиәләйек тип әйтергә теләйем. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Үҙегеҙгә ҙур рәхмәт, Зилә Роберт ҡыҙы, матур сығышығыҙ өсөн. Хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Зилә Роберт ҡыҙына. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Бөтәһен дә ул аңлатып һөйләргә тырышты. Шулай да моғайын һорауҙар ҡалғандыр тип уйлайым. Мөмкин һорау. Әйҙәгеҙ, Фәләсхат ҡыҙы, рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ. Шул тиклем матур итеп сығыш яһанығыҙ. Бер генә һорауым бар. Бына һеҙҙең мәктәбегеҙ бит башҡорт гимназияһы. Балалар әҫәрҙәр уҡыймы? Нисек итеп йәлеп итәһегеҙ? Хәҙерге ваҡытта ул бит инде беҙҙең өсөн ҙур проблема булып тора. Ныҡ ҙур проблема. Балалар ғына түгел, иғтибар иттегеҙ микән, өлкәндәр беҙ үҙебеҙҙә әҙәби әҫәрҙәрҙе элеккегә ҡарағанда әҙерәк уҡый башланыҡ. Балаларҙы уҡыуға йәлеп итеүе бик ауыр. Шуның өсөн әҙәби әҫәрҙең йөкмәткеһен улар үҙләштерә алһын өсөн бына мин аудио китаптар эшләй башланым. Видеоредакторҙар, аудиоредакторҙар ҡулланып, һәм уларға музыка ҡуйып, ҡайһы берҙә үҙемдең фотоларҙы, ҡайһы берҙә бер төрлө фон ҡуйып, һәм уларға, балаларға өйгә эш итеп, ошо аудио китаптарҙы тыңларға бирә башланым. Шулай ҙа мин ҡыуанам, уҡыған балалар бар. Әлбиттә, теге кластың 50% тип әйтә алмайым, әммә 10 кеше ултырған класста 2-3 бала әҫәрҙең йөкмәткеһен шул тиклем матур итеп үҙләштереп килгән була. Һәм уларҙың һөйләгәнен, уларҙың дәрестә ҡатнашып ултырғанын, теге төрлө алымдарҙы ҡулланғанда үҙҙәре өндәшмәй ултырһа, икенсе дәрескә бала уҡып килергә тырыша. Минең аудио китаптар, тағы ҡабатлап китәм, YouTube каналында Зилә Ниязова тигән каналда тупланған. Рәхмәт, аңлашылды. Тағы кемдең һорауы булыр? Илгәркәй ҡыҙы һеҙгә бәрәнәһегеҙ. Мәйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Зилә Роберт ҡыҙы, ҙур рәхмәт сығышығыҙ өсөн, бик ҡыҙыҡлы. Бына видеороликтарҙы, сюжеттарҙы һеҙ дәрестә эшләйһегеҙме, әллә дәрестән тыш һеҙҙең түңәрәк эшегеҙҙә бармы? Дәрестән тыш, телестудия түңәрәген алып барам. Дәрестә ҡулланыу өсөн видеоредакторҙар эшләү ул оҙаҡ ваҡыт талап итә бит инде. Өйрәнеү талап итә. Шуның өсөн беҙ уны түңәрәктәрҙә ҡулланабыҙ. Уның менән дистанцион да эшләргә була. Дәрестә проект эшмәкәрлегенең мин ҡыҫҡа ваҡытҡа ҡоролғанын ҡулланырға тырышам. Әле әйтеп киттем бая, тикшереү эшенә беҙҙең проекттар күп бит инде һәм ижади эш. Бына ижади эш ҡарата проекттарҙа балалар күберәк ҡатнаша, балалар күберәк йәлеп ителә. Рәхмәт. Тағы кемдең һорауы булыр?
Мөмкинме һорау? Әйдәгез, рәхим итегез Альбина Хәлиф-кызы. Зиярә бит кызы, эшегез өчен ҙур рәхмәт. Дәресегеҙҙе ҡарап һоҡланып ултырғайным. Минең шундай һорауым бар. Бына хәҙерге ваҡытта һеҙҙең ҡарашығыҙ онлайн һәм офлайн үткәрелгән конкурстарға. Нисек ҡарайһығыҙ? Мин бына ошо нигә ҡыҙыҡ ҡына әле миңә офлайн конкурстарҙың, онлайн конкурстарҙың бер зыяны ла юҡ дип әйтәйемме инде. Үҙем бына педагог мастер конкурсынан һуң ИРО базаһында онлайн курстар үткәрҙем уҡытыусылар менән. Бер яҡтан алыҫтан уҡытыусыларға йөрөмәҫ өсөн өйҙәрендә ултырып ҡына нисә сәғәтлек курсты өйҙә ултырып ҡына уҡый алдылар бит инде. Тик икенсе яҡтан бына әле конкурста ҡатнашҡанда миңә йәнле аралашыу етмәне. Икенсе тапҡыр мин мастер-класты бына шул педагог мастер конкурсы һөҙөмтәһен күрһәтер өсөн ИРОның үҙендә сығыш яһаныҡ. Унда инде бөтөнләй икенсе йәнле аралашыу. Шулай да мин онлайн аралашыуҙың етешһеҙлектәре булһа ла, уның плюстары бар тип әйтәм. Заман шундай талаптар ҡуйғас, ни хәл итәһең? Тура килә ҡулайлашырға. Рәхмәт яуабығыҙ өсөн. Һеҙгә рәхмәт. Моғайын беҙҙең фекер алышыу тамамдыр. Шунда сөнки ваҡытыбыҙ үтеп бара. Зиләр абый ҡыҙы, һеҙгә уңыштар теләп ҡалабыҙ. Рәхмәт. Беҙҙең Резида Фаил ҡыҙы видеоға тоҡандырһағыҙ ине. Беҙ һеҙҙең менән аралашыуҙы дауам итергә тейешбеҙ. Резида Фаил ҡыҙы Лутфуллина, Йәрмәкәйҙәр. Гөлфира Рифовна, Резида Фаиловна иң аҙаҡтан сығыш яһармын тине. Ул әле мөмкинлек эҙләй. Уға сығыш яһау кәрәкмәй бит инде хәҙер. Һорау ғына кәрәкме? Уға һорау ғына беҙ бөттөк уның менән, сөнки ярты минут ҡына уның ваҡыты ҡалғайны. Шуға һәйбәт булыр ине, бер юлы уның менән эштәгеҙ ҡуйһаҡ. Беҙ уның презентацияны һәйбәт итеп күрҙек. Унан бына шул ярты минут ғына етмәгәйне. Беҙ уның менән хәҙер килешербеҙ, һөйләшеп, һеҙ берәүҙе тыңлағыҙ да, уны беҙ ике сыйыфлыҡҡа ебәрҙек. Дөрөҫ, ярар. Зиләр ауыл ҡыҙы, әйҙәгеҙ, һеҙҙең презентацияны күреп ҡалғайныҡ, үҙегеҙгә күрәбеҙ. Күренәме? Әйе, Мостафина Зиләр ауыл ҡыҙы, Бүздәк районы вәкиле. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Беҙ һеҙҙе күрәбеҙ, ишетәбеҙ. Хәйерле көн, һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары, һөнәрҙәштәр. Мин Мустафина Зиләр ауыл ҡыҙы, Бүздәк ауылы беренсе урта дөйөм белем биреү мәктәбендә башҡорт телен дәүләт теле булараҡ һәм туған тел булараҡ уҡытам. Мәктәптә тәрбиә эштәре буйынса директор урынбаҫары 20 йылдан ашу районда башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларының методик берекмәһен етәкләйем. Сығышымды шундай хикәйәнән башлайым. Күптән инде бер ҡалала бер ҙур бина төҙөйҙәр. Уны төҙөүҙә бик күп эшселәр ҡатнаша икән. Ғүмере буйына тормош мәғәнәһе нимәлә тигән һорауға яуап табырға тырышҡан бер аҡыл эйәһе эшселәр ял иткән ваҡытта улар янына килеп, һеҙ нимә эшләйһегеҙ тигән һорау биргән. Тәүгеһе тештәре араһынан теләр-теләмәҫ кенә яуап биргән. Арба менән ошо ауыр таштарҙы ташыйым. Ҡарале, ҡулдарыма һөйәлдәр сығып бөттө. Икенсеһе яғымлы ғына. Ни эшләйем? Үҙемдең ғаиләмде ашатыр өсөн аҡса эшләйем. Өсөнсөһө турайып баҫҡан да, тирен һөртөп, йылмайып шулай тигән. Мин матур бина төҙөйөм. Был осраҡта эшселәрҙең яуаптары төрлөсә яңғыраны. Бынан сығып, шундай һөҙөмтәгә киләбеҙ. Бер үк нәмәләргә беҙҙең ҡараш бер төрлө түгел. Әммә тормош йылмайып һәм ғорурланып, һәр төрлө хәлдәрҙе ыңғай яҡтан хәл иткәндәр өсөн ыңғайлы һәм матур. Ә мин ни өсөн дәрескә инәм? Уҡыусыларға башҡорт теле уҡытырға. Мәңге йәшә, эй һөйөклө башҡорт теле, атам теле, әсәм теле, минең телем. Мин уны беләм. Ә бына уҡыусыларға шуны нисек итеп иҫбат итәргә? Нисек һуң Көньяҡ-көнбайыш диалекты мөхитендә, рус мәктәбендә белем алған балаларҙа башҡорт теленә ҡыҙыҡһыныу уятырға? Педагогик эшмәкәрлегемде лә 3 структураға бүлгәнмен. Мөхит, эш алымдары, кластан тыш эшмәкәрлек. Мөхит, 2 төргә бүлгәнмен. Беренсеһе эш мөхите булһа, икенсеһе уңайлы мөхит булырға тейеш. Уҡытыусы өсөн дә, уҡыусы өсөн дә. Күп ваҡыт мин дәрескә актер ролендә инәм. Әле генә башҡорт кейемендә инһәм, икенсе дәрескә шимадан тотоп, өсөнсө дәрескә бүләктәр алып инәм. Уҡыусылар уны белеп торалар. Башҡорт кейемендә мине күреү менән дәрестә
милли кием, я булмаһа Башкортстан мәдәнияте, тарихы тураһында һүҙ алып барасаҡбыҙ. Ә Сумаҙан күргәс, Башкортстан буйынса сәйәхәт итәсәкбеҙ икәнен аңлап торалар. Ә бына бүләктәр, тимәк бүгөн ниндәйҙер грамматик уйындар, викториналар, һорауҙарға яуаптар буласаҡ. Уҡыусыларымдың һәр береһе хаталанырға хоҡуҡтары барлығын белеп торалар. Беҙ улар менән белмәү мөмкин түгел, ләкин хаталанырға мөмкин тигән девиз астында эшләйбеҙ. Шуның өсөн дә башҡорт телен төньяҡ-көнбайыш диалекты шарттарында башҡорт телен уҡытыу өсөн милли мөхит булдырырға кәрәк. Эш структурамдың икенсеһе педагогик эшмәкәрлегемдең алымдары. Минең педагогик эшсәнлегем мозаика кеүек. Төҫтәре, формалары, ҙурлыҡтары буйынса айырым киҫәктәрҙән тора. Был күп хеҙмәт ҡуйыуҙы һорай. Бер йыйыуҙа ғына мозаика уңышлы сыҡмаҫҡа мөмкин. Уны ҡабат-ҡабат һүтеп йыйырға ла тура килә. Педагогик эшсәнлектә тап шундай. Сығышымдың темаһы төньяҡ-көнбайыш диалект шарттарында башҡорт телен уҡытыу. Алда педагогик эшмәкәрлегемдең алымдары менән таныштырып китәм. 2019-2020 йылдарда 5-6 класс уҡыусылары өсөн башҡорт теленән класстан тыш уҡыу китабы, уҡытыусылар өсөн төньяҡ-көнбайыш диалект шарттарында башҡорт телен уҡытыу буйынса өҫтәмә ҡулланма китаптары ярҙамға килә. Мин үҙем дә был китаптарҙа автор, рецензент булып торам. Һәм үҙемдең тәжрибәм менән дә уртаҡлашҡанмын. Башҡорт теле дәрестәрендә әҙәби телдең морфологик формаларын, нормаларына өйрәтеү өсөн исемдәрҙә күплек, килеш, ҡылымдарҙың үткән заман ялғауҙарының дөрөҫ әйтелеше һәм яҙылышы буйынса шундай терәк схемалар төньяҡ-көнбайыш диалектында аралашҡан балалар өсөн генә түгел, унда башҡорт телен уҡытҡан уҡытыусылар өсөн дә бик ҡулайлы. Диалект шарттарында уҡытыуҙа сағыштырыу алымы иң отошлы алымдарҙан һанала. Лексика өҫтөндә эшләгәндә ошондай күнегеүҙәр башҡарабыҙ. Һәр ваҡыт һығымтаны уҡыусыларҙың үҙҙәренән яһатыу мөһим. Был методик ҡулланмалағы биремдәр уҡыусыларҙың телмәр эшмәкәрлегенең бөтә төрҙәрен үҫтерергә ярҙам итә. Шулай уҡ аудиолау төрөн үҫтереү өсөн күнегеүҙәр эшләнә. Аудио яҙмаларҙы күбеһенсә үҙем яҙҙырам. Был аудио яҙмалар бигерәк тә дистанцион уҡыу ваҡытында бик уңайлы булды. Уҡыу төрлө стилдәге һәм жанрҙағы текстарҙың йөкмәткеһен аңлау, мәғлүмәтте һайлап алыу күнекмәләрен формалаштыра. Предмет һөҙөмтәләре булараҡ һөйләү уҡыусыларҙың аралашыу ситуацияһына ҡарап текст төҙөй белеүе, иптәштәре алдында сығыш яһай алыуҙарынан тора. Китапта шулай уҡ яҙыу күнекмәләрен үҫтереү өсөн дә күнегеүҙәр бирелгән. Уҡыусыларҙы төньяҡ-көнбайыш диалекты шарттарында башҡорт теленә өйрәтеүҙә диалект хаталарҙы иҫкәртеү өсөн түбәндәге эштәрҙе башҡарам. Әҙәби телдә асыҡ орфоэпия менән һөйләү, һүҙҙәрҙе, ижектәрҙе әҙәби нормаларға ярашлы әйтеү, хаталарҙы төҙәтә, иҫкәртә барыу, өн хәрефтәрҙе дөрөҫ әйтелеш менән сағыштырып ҡарау, һүҙҙәргә төрлө ялғауҙар өҫтәп уҡытыу йә әйттереү, бер-береһенең телмәрҙәрен иғтибар менән тыңлау һәм хаталарҙы төҙәтеү. Педагогик эшмәкәрлегемдең 3-нче структураһы класстан тыш эшмәкәрлек, олимпиада һәм конкурстар, ғилми-ғәмәли конференциялар, ижади түңәрәктәр. Улар бик күп. Уҡыусыларым йыл һайын олимпиада, конкурстарҙа ҡатнашып, призлы урындар яулай. Бына 5 йыл рәттән минең етәкселегемдә Халиков уҡыуҙары үтә. Эштәр 3 телдә ҡабул ителә. Башҡорт, рус телендә һәм төньяҡ-көнбайыш диалектында. Мин был ғилми-ғәмәли конференцияны бик урынлы тип уйлайым. Мәктәптә түңәрәктәр менән бер рәттән ҡанатлан проекты сиктәрендә интерактив башҡорт теле уңышлы ғына эшләп килә. Бындай эштәр уҡыусыларыма тағы ла дәрт өҫтәй. Улар ата-әсәләре менән тәрбиәүи әһәмиәткә ия булған төрлө-төрлө акцияларҙа, флешмобтарҙа, тематик шәмбеләрҙә ҡатнашалар. Мин ышанам, минең уҡыусым
алға ынтылусан, башкорт халкының ғырурлығы булырлык, күп кырлы шәхес, туган телен буаттардан буаттарга алып барусы булып үсер. Бүгінгі сығышым темаһын аскандыр дип уйлайым. Бергәләшеп, төньяк көнбайыш диалекты шарттарында башкорт телен түкмәй, сәсмәй, өйрәнгән укучыларыбызды төрле ысулдар аша үз аллы билим алырга өйрәтеп, тормышка әзер өлгөргән рухлы шәхес, илһияр, телһияр, моңһияр итеп тәрбияләйек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт, Зиләр авыл кызым. Матур сыгышыгыз өчен, эшегез өчен. Әйдәгез, хөрмәтле баһалама комиссия һәгъзалары, нинди һораулар булыр? Зиләр авыл кызыма. Рәхим итегез. Мөмкинме һорау? Әйдәгез, Рифат Рифович. Зиләр Равиловна, мин әснәп тә беләм бит, шундай бик зур берничә ел инде хәлек укудан да алып бараһыгыз, зур эш башкараһыгыз. Менә минең теге укыту башкорт телендә, төньяк көнбайыш диалекты шарттарында тинегез бит инде, башкорт теле менән татар телен ничегрәк сагыштырып өйрәнәһез? Рәхмәт һорауыгыз өчен. Безнең районда мәктәптә укучылар башкорт теленең төньяк көнбайыш диалектында мәктәптә лә, өйдә лә иркен аралашалар. Бүгенге сыгышымда ла әйтеп киттем бит инде, телгә алган был терәк схемалар һәрбер баланың үзендә лә, мәктәптә лә тупланып куелган. Шулай ук Рәсүл Искәндәр Сәйитбаталовтың башкорт теленең төньяк көнбайыш диалектының орфография кагыйдәләре проекты йыйынтыгы безгә ярдәмгә килә. Ошо йыйынтыктан алып һәрбер кагыйдәне без туплап куйганбыз. Уларны айрым картондарга йыштырып, һәрбер бала үзендә йөртә. Элек бит теге таблица умножим йөртәләр ине балалар. Минең укучыларым да шулай итеп, ошо кагыйдәләрне үзләре менән йөртәләр. Шулай ук, например, мәсәлән, укучылар гына да түгел, ата-әсәләр дә ошо безнең төньяк көнбайыш диалектында һөйләшергә ынтылып торалар. Уны без каян беләбез? Чөнки үткән елда халыкара башкорт теленнән халыкара диктантта катнаштылар. Барлыгы безнең мәктәптә 662 бала укыга, ошо балаларның, укучыларның ата-әсәләре, карт әсәләре, олы әсәләре, карт әтәләре барыһы ла ошо диктантты яздылар, әүзем булдылар. Бу безнең өчен бик куаныч. Сагыштырып өйрәнәбез дигәндән, шулай ук мин дәресләремдә татар телен, төньяк көнбайыш диалектындагы башкорт телен һәм инглиз телен белән сагыштырып өйрәнәм. Инглиз теле укытучыһы менән бергә эшләйбез. Чөнки инглиз дәресендә лә ошо башкорт телендәге өндәр бит инде безнең кабатлана. Әгәр дә инде ул дәресләрдә лә ошо өндәрнең әйтелешен ныгыту өстендә эшләһәләр, бу мәсьәлә үзеннән үзе хәл ителә. Рәхмәт. Рәхмәт, аңлашылды. Тагын нинди һораулар булыр? Ентекле һөйләне конкурсант, мөгаен һораулар калмагандыр дип ышанабыз. Зиләр авыл кызына уңыштар теләп калабыз. Резидә Файл кызы килеп сыккайны түгелме һуң әле? Әйе, Гөлфәрә Рифовна, без әзербез, әйдәгез, ул һөйләргә әзер. Резидә Файл кызы шулаймы? Әйе, хәзер телефондан һөйләйбез. Телефондан. Резидә Файл кызы. Без һеҙҙең сығышығыҙҙы ҡараныҡ ул, презентацияғыҙҙы күрҙек, шуға күрә хафаланырға кәрәкмәй. Әйҙәгеҙ конкурсантҡа һорауҙар бирәйек, хөрмәтле жюри ағзалары. Резидә Файл кызы, минең аңлауымса, һеҙҙең база филологик белеме ул яр саллы балаһында татар теле һәм әҙәбиәте буйынса алынған, шулаймы? Ишетәһегеҙме беҙҙе, Резидә Файл кызы? Резидә Файловна? Ишетәһегеҙ. Һорау ишетелдеме һеҙгә? Һорау ишетмәнем, Рәйбәгә.
Һорау ишетелмәне. Хәҙер улайһа тауышты көсәйтә биреңдерәп. Резда Фаил ҡыҙы, һеҙҙең филологик белемегеҙ, төп белемегеҙ ул татар теле һәм әҙәбиәте буйынса алынған, шулаймы? Юҡ, һеҙҙең һорау шундай. Татар теленән һеҙҙең төп белемегеҙ тип һорайҙар. Татар теленән төп белемем, ләкин Зәки Вәлидине күтәргә кәрәк. Бирва Башҡорт ҡоролтайы тауышты яптыҡ. Нурислам Мирхайдарович, һеҙҙең тауышты ишетәбеҙ. Резда Фаил ҡыҙы, һеҙ башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса переподготовка үттегеҙме? переподготовка түгел, курстарҙы үттем. Һеҙ әҙәби телдә матур итеп һөйләшәһегеҙ, ә бына төньяҡ-көнбайыш диалекты менән әҙәби башҡорт теле араһындағы үҙенсәлектәрҙе һеҙ үҙ эшегеҙҙә нисек ҡулланаһығыҙ? Күберәк әҙәби тел буйынса өйрәнәбеҙ башҡорт теле. Беҙҙең яҡтарҙа ул тиклем үҙенсәлектәр юҡ. Беҙ йәрмәкәйҙә булдыҡ, үҙенсәлектәр булғанға һорайым. Резда Фаил ҡыҙы, ә бына һеҙ слайдығыҙҙа күрһәттегеҙ, һеҙҙең ауылда 4 милләт вәкиле йәшәй. Эйе. Һеҙҙең ауылығыҙҙа бөтөнләй башҡорттар юҡмы? Юҡ. Һеҙҙең яҡтарҙа булып ҡайтырға тура килгәйне, шуға һорау һеҙгә тәғәйенләнгәйне. Ярай. Хөрмәтле жюри ағзалары, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр Резда Фаил ҡыҙына? Йәрмәкәйҙәр әле беҙҙең менән бәйләнештә. Һорауҙар юҡ. Рәхмәт, Резда Фаил ҡыҙы. Һеҙгә уңыштар теләп ҡалабыҙ. Рәхмәт. Сау булығыҙ. Артабанғы конкурсант Муталапова Айһылыу Мирсәйет ҡыҙы. Сибайҙар сират алып торалар. Хәйерле көн. Презентациям күренәме? Күренә, һәйбәт күренә. Башларғамы? Әйҙәгеҙ, рәхмәт итегеҙ, ваҡыт китте. Хәйерле көн, хөрмәтле жюри ағзалары. Конкурсанттар, мәртәбәле конкурста барығыҙҙы ла ихлас күңелдән сәләмләйем. Мин Муталапова Айһылыу Мирсәйет ҡыҙы булам. Сибай ҡалаһы Рамаҙан Өмөтбаев исемендәге башҡорт лицейының юғары категориялы башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы, Башҡортостан Республикаһының мәғариф алдынғыһы. Эш стажыма быйыл 25 йыл тула. Мәктәптә эшләү менән берлектә 9 йыл Сибай ҡалаһы мәғариф бүлегендә башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса методист вазифаһы эшен башҡарҙым. Шул ваҡытта Сибай ҡалаһы ҡала округы хакимиәтенең Башҡортостан Республикаһының Башҡортостан халыҡтары телдәре тураһындағы законын тормошҡа ашырыусы комиссия секретары эшен алып бардым. Сибай ҡалаһы башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты ағзаһымын. Һеҙҙең иғтибарға үҙемдең педагогик эшмәкәрлек презентацияһын тәҡдим итәм. Һуңғы осорҙа Рәсәй мәғарифы ҙур үҙгәрештәр кисерә. Төрлө яңы технологиялар индерелә, дистанцион уҡытыуҙы ойоштороу мәсьәләләре хәл ителә, тикшереү эштәре үткәрелә, һөҙөмтәләре өйрәнелә. Рәсәй Федерацияһының 2018-2025 йылдарҙа мәғарифты үҫтереү программаһына ярашлы Рәсәй мәғарифын алдынғылыҡта барыусы 10 ил иҫәбенә сығарыу маҡсаты ҡуйылды. Бының өсөн федераль дәүләт белем биреү стандарттары ла яңыртыла. Көндән-көн үҙгәреп торған фән һәм технологиялар йылдам үҫешкән осорҙа башҡорт телен һәм әҙәбиәтен нисек уҡытырға, уҡыусыларҙың коммуникатив компетентлығын үҫтереүҙең ниндәй юлдары бар? Балаларҙың туған телдә аралашыуын нисек булдырырға? Яңғыраған һорауҙар мәсьәләнең көн үҙәк булыуын күрһәтә. Мин үҙемдең педагогик эшмәкәрлегемдә фәнни методик темамды уҡыусыларҙың коммуникатив компетентлығын үҫтереүҙең эффектив алымдары тип билдәләнем. Был тема буйынса 4-нче йыл эшләйем. Маҡсат башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә һәм дәрестән тыш эшмәкәрлектә төрлө эффектив алымдар ярҙамында уҡыусыларҙың коммуникатив компетентлығын үҫтереү.
Был методик тема буенча эшләгәндә түбәнге бурыстар тормышка ашырыла. Улар экранда сагылган. Шулай ук был методик тема өстендә эшләгәндә гипотеза куелды. Эффектив алымдар куллану укучыларга коммуникатив компетентлыкты үстерүгә булышлык итәсәк. Был гипотеза нигеҙендә көтөлгән һөҙөмтәләр билдәләнде. Улар шәхси предмет, метапредмет йүнәлештә күрһәтелде. Нимә ул коммуникатив компетентлык? Коммуникатив компетенция телмәр эшмәкәрлегенең төрҙәрен, аралашыуҙы, һөйләү һәм яҙма телмәр төрҙәрен үҙләштереүҙе иҫәптә тота. Тел материалын һәм күнекмәләрҙе кәрәкле ситуацияларда ҡуллана алыуҙы талап итә. Коммуникатив компетенция аралашыуҙың маҡсатын билдәләй. Телмәр ситуацияһын баһалай белеүҙе, аралашыусының коммуникация ысулдарын һәм ниәттәрен иҫәпкә алыуҙы, үҙ телмәреңде аңлы рәүештә үҙгәртергә әҙер булыуыңды күҙ уңында тота. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә был йүнәлештә уҡыусыларҙың коммуникатив компетенцияларын үҫтереү йүнәлешендә билдәле педагогтар, ғалимдар Миңдебай Бәхтияр улы Юлмөхәмәтов, Зәкиә Муллағәли ҡыҙы Ғәбитова кеүек бик күп ғалимдар эшләгән. Телде яратыу, белеү өсөн теория түгел, ә беренсе сиратта шул тел менән даими файҙаланыу практикаһын өҫтөнлөк итергә тейеш. Башҡорт теле уҡытыусыһының төп бурысы һәм маҡсаты ла тыуған ерҙә туған телебеҙҙе моңло йыр итеп яңғыратырға ирешеү түгелме ни тип билдәләй педагогика фәндәре кандидаты Вәкил Исмәғил улы Хажин. Туған телде өйрәнеү ул уҡыусының үҙ аллы фекер йөрөтөүен, һәләтен, һөйләү һәм яҙыу телмәрен байытыуҙа һәм камиллаштырыуҙа, уның шәхесен үҫтереүҙә мөһим роль уйнай. Рамадан Өмөтбаев исемендәге Башҡорт лицейы Сибай ҡалаһында 1993 йылда милли мәктәп булараҡ асыла. Башҡорт балаларына төплө белем биреү, башҡорт телен үҫтереү, һаҡлау өсөн был ҙур аҙым була. Шуға күрә ошо мәктәптә балаларға туған башҡорт телен уҡытыу ҙур яуаплылыҡ өҫтәй. Бөгөнгө көндә уҡыусылар уҡығанды дөрөҫ уҡыу күнекмәләре булдырыу, уҡығанды дөрөҫ аңлаймы, тема буйынса фекер йөрөтә аламы, үҙенең фекерҙәрен асыҡ итеп әйтә беләме? Бына ошондай йүнәлештәр өҫтөндә эшләргә тура килә. Бының өсөн уҡыусыларҙың көндәлек дәрестәрҙә алған белемдәре генә етмәй. Шуға күрә дәрестән тыш эшмәкәрлектә балаларҙы күпләп китап уҡыуға, әҫәрҙәр буйынса үҙ аллы фекерҙәр йыйнарға тырышабыҙ. Һәм бына шул маҡсаттан уҡыусыларҙың китап уҡыусы көндәлектәре эшләнеп. Бына был көндәлектәр ошондай форматта уҡыусыларҙың ҡулдары менән тултырылған. Мәҫәлән, мин үҙем эшләп йөрөгән 7-нсе класста Айгиз Баймөхәмәтовтың «Ҡалдырма әсәй» әҫәре тулыһынса уҡылды һәм уның буйынса фекерҙәр алышып, уҡыусы үҙенең фекерен ошо көндәлеккә яҙып ҡуйҙы. Уҡыу телмәрен үҫтереүҙә башҡа бик күп эффектив алымдар бар. Һәр тарихи осор уҡытыусы алдына яңы талаптар ҡуя. 21-нсе быуат мәғлүмәти технологиялар заманы. Ғалимдар раҫлауынса, бөгөнгө көндә мәктәптә Z быуыны балалары белем ала. Улар тыуғандан алып төрлө интерактив саралар менән эш итә. Өйҙә генә ултырған, бөтөн кәрәкле мәғлүмәтте интернет селтәрендә тапҡан һәм ҡулланған быуын 2004 йылдан 2024 йылдарда тыуған балалар. Ошондай шарттарда уҡыусыны үҙең уҡытҡан фән менән нисек ҡыҙыҡһындырырға, туған тел дәрестәренә ыңғай ҡараш булдырыу өсөн ниндәй юлдар табырға? Ошо проблемалар тураһында уйланыуҙар һәм заман ҡуйған талаптар мине эҙләнергә, күп төрлө эффектив алымдар араһында электрон белем биреү ресурстарын ҡулланырға тигән маҡсатҡа килтерҙе. Һәм мин үҙемдең эшемдә һеҙҙең иғтибарға тәҡдим итеп киткем килә инде. Thinlink онлайн таҡта йәки интерактив плакат эшләү мөмкинлектәрен. Бына экранға мин сығарҙым. Бында Ноғман Мусиндың ижады тормошо буйынса бик күп материал тупланған. Һәм был платформаны ҡулланыу өсөн
түбәндәге күрһәткестәр нигеҙ була ала. Уҡыу-уҡытыу процессын еңелләштерә. Дәрескә кәрәкле мәғлүмәтте бер урында туплайбыҙ. Ваҡытты экономиялай. Дистанцион уҡытыу ваҡытында бик уңайлы. Электрон кейс функцияһында үтәй ала. Күп төрлө материалдарҙы берләштереп була. Аудио яҙмалар үтмәй, текстар, онлайн ресурстар һәм башҡалар. Мәҫәлән, Learning Apps порталында теркәлеү үтмәйенсә генә, һылтанма буйынса гына инеп, уҡыусы тесты йәки башҡа төр интерактив күнек үҙе башҡара ала. Быны мин үҙемдең асыҡ дәресемдә күрһәттем. Уҡыусылар тесты ошо бер һылтанма эсенә инеп кенә бөтә дәрескә кәрәк булған материалды эш төрҙәрен башҡара алдылар. Шулай уҡ был интерактив плакат дөрөҫ йүнәлеш күрһәтә, кәрәкмәгән мәғлүмәткә ваҡыт сарыф итмәй, иң мөһиме был платформаны бушлай ҡулланып була. Шулай уҡ уҡыусыларҙың әүҙем эшмәкәрлеген булдырыу өсөн, коммуникатив яҡтан үҫтереү өсөн, аралашырға, телмәрен байытырға өйрәтеү өсөн дәрестә пресс-конференция форматын ҡулланам. Бында инде уҡыусылар, мәҫәлән, мин күрһәткән дәрестә Нуғман Мусиндың «Шайтан ҡуласаһы» әҫәре буйынса ролдәргә инделәр. Мохтасар, Рәсүл, Миңзәлә образында текст буйынса һорауҙарға яуап бирҙеләр һәм шул уҡ текст буйынса һорауҙар бирелде һәм яуаптар алынды. Шулай итеп, әҙәби әҫәрҙең йөкмәткеһе хәтерҙә ҡала. Уҡыусылар автор әйткән идеяны аңларға, асыҡларға өйрәнә. Бына минең эффектив алымдарҙан ҡулланылған эш төрҙәрен һеҙгә экранда күрһәтәм. Мәҫәлән, Шәһзадә Бабичтың ижадын тормошон өйрәнеү буйынса тест. Был тестты шулай уҡ онлайн форматта баһалап була һәм уҡыусыларҙың ҡасан ингәне, күпме эшләгәне күренеп тора. Шулай уҡ үҙемдең шәхси сайтымды булдырҙым. Был сайтта үҙемдең методик эшмәкәрлегем буйынса мәғлүмәттәр тупланым. Дәрестәрҙә һәм дәрестәрҙән тыш эшмәкәрлек йүнәлештәре буйынса материалдар ҡуйҙым. Шулай уҡ интернет селтәрендә башҡорт телендә контент булдырыу йүнәлешендә бик күп эштәр башҡарам. Һәм бында Рәми Ғариповтың ижадына арналған видео яҙмалар, мәҫәлән, 5-нче класста Хәйҙәр Тапаҡовтың әҫәре буйынса сәхнәләштергәндән өҙөк видеолар, яҙмалары урынлаштырылған. Шулай уҡ төрлө саралар үткәрелә һәм һәм бына белем сифатын күрһәтеүҙе үҫтерә, коммуникатив компетентлыҡ бына был диаграммаларда күренгән. Шулай уҡ уҡытыусының эшмәкәрлеге лә, уҡыусыларҙың эшмәкәрлеге лә бына шундай баһаланған һәм уҡытыусы эшендә йомғаҡлап шуны әйткем килә инде, бына артабан дауам итергә һәм ошо йүнәлеш буйынса үҙемдең мәҡәләләремде баҫтырырға һәм эшләргә. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Рәхмәт, Айһылыу Мирсәйет ҡыҙы. Матур, ентекле, йөкмәткеле сығышығыҙ өсөн. Рәхим итегеҙ, хөрмәтле комиссия ағзалары. Ниндәй һорауҙарығыҙ булыр конкурста ҡатнашыусы Айһылыу Мирсәйет ҡыҙына? Рәхим итегеҙ. Мөмкинме? Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Айһылыу Мирсәйет ҡыҙы, беҙ һеҙҙең дәресегеҙҙе лә ҡараныҡ, әле ҡараныҡ. Һеҙ бит инде беҙҙең милли мәктәптә эшләйһегеҙ. Хәҙерге ваҡытта милли мәктәптәрҙә лә сәғәттәр һаны, шулай уҡ юғары кластарҙа ла әҙәби әҫәрҙәрҙе өйрәнеү өсөн күп түгел. Шунан сығып минең бер һорауым, һеҙ әҙәби әҫәрҙәрҙе уҡытырға балаларҙы нисек ҡыҙыҡһындыраһығыҙ? Улар күпләп уҡыһындар әҫәрҙәрҙе, Нуғман Мусиндың башҡа шундай ҡалын әҫәрҙәрендә уҡыһындар өсөн ниндәй ҡыҙыҡһындырыу юлдарын таптығыҙ? Ниндәй ҡыҙыҡһындырыу юлдары бар һеҙҙең? Рәхмәт, Риф улы. Сынлап та милли мәктәптәрҙә, тип әйтәбеҙ инде элеккесә, инновацион мәктәптәрҙә башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыуға элек-электән юғары кластарҙа, 10-11 кластарҙа ваҡыт бик әҙ бирелә инде. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, юғары кластарҙа уҡыусылар
күбрәк дәүләт имтихандарына әҙерлеккә ваҡыттарын сарыф итәләр. Бына ошо ваҡытта уҡыусыларҙы нисек ҡыҙыҡһындырырға була? Бының өсөн, әлбиттә, уҡытыусыға ентекле эшләргә, шулай уҡ төптән уйлап хәл итергә кәрәк. Мәҫәлән, бына әле әйтеп кителгән Ноғман Мусиндың «Шайтан ҡуласаһы» әҫәре, ул уҡыусыларҙы тормошҡа әҙерләй торған, уларҙа тормошта үҙ юлын табырға йүнәлеш бирә торған әҫәрҙәрҙең береһе бит инде. Яҙмышың үҙ ҡулыңда, нимәне эшләһәң дә үҙеңә яуаплылыҡ алырға тигәнде еткереү өсөн, бына мин әле әйтеп киткән ролдәргә бүлеү, әҫәрҙең йөкмәткеһен ана шул ролдәр менән асыҡлау, артабан инде төрлө һорауҙар ҡуйыу, ошо һорау буйынса уҡыусыларға яуапты таптырыу, уҡыусыларға йөкмәткене белергә һәм уҡырға йүнәлеш бирә. Шулай уҡ бик ҡыҙыҡлы өлөштәрен дәрестә тәҡдим иткән ваҡытта уҡыусылар хатта үҙенән үҙҙәре уҡып киләләр. Улар был хәҙерге әҙәбиәт менән бик ныҡ ҡыҙыҡһыналар, сөнки уларҙың йәш торошона тап килә, уларҙың бөгөнгө үҙҙәрен тормошҡа әҙерләү маҡсатында ла был әҫәрҙәр тәрбиәүи яҡтан бик әһәмиәтле. Шуға күрә эш төрҙәрен алғанда ҡыҙыҡлыларын алырға һәм таблица формаһында ошо образдарға характеристика тултырырға, артабан инде уларҙың йәшәү девизы, тормош маҡсаты тигән өлөштәргә бүлеп алды һинән, уҡыусылар иғтибарлы тыңлай, уҡый башлайҙар һәм текстан эҙләү маҡсатында улар үҙҙәренән үҙҙәре әҫәр менән танышалар. Рәхмәт. Рәхмәт, мына минең бер тәҡдим бар ине. Мына бигерәк тә милли мәктәптәр өсөн, мына заманында Зәки Вәлди исемендәге башҡорт гимназияһында эшләгән саҡта беҙ башҡорт теле уҡытыусылары үҙебеҙ мәктәп кимәлендә положение эшләп, шул иң күп китап уҡыусы тигән конкурстар үткәрә инек. Мына шунда балалар, хатта 6-нчы класс уҡыусылары Зәйнәб Бижеваның трилогияһын уҡып, һөйләп, буктрейлерҙар эшләп, шуны бик ҡыҙыҡлы конкурстар була торған. Мына шундайыраҡ ҡыҙыҡһындырыу алымдары кәрәк. Хәҙерге ваҡытта беҙҙең милли мәктәптәрҙә башҡорт телен уҡыуҙар, әҙәбиәтен уҡыуҙар үкенескә ҡаршы бик һирәк күренеш. Әлбиттә, дөрөҫ әйтәһегеҙ. Бына мин, мәҫәлән, бер көндө китапханаға барып инһәм, Айгиз Баймөхәмәтовтың «Ҡалдырма әсәй» тигән әҫәре ҙур ғына йыйынтыҡ булып сыҡҡан инде. 3 китаптан торған әҫәр инде. 3 китап итеп тәүҙә сыҡҡайны шулар инде. Шунан һуң күреп ҡалдым да, улар бик күп кенә килгән, үҙем эшләгән 7-нсе класҡа бына шуларҙы таратып бирҙем дә, кластан тыш эшмәкәрлек ваҡытында уҡытам инде. Улар йотлоғоп тыңлайҙар. Хатта мин уларға әйттем инде, ныҡ ҡыйынһынмаһындар тип, мәктәптә ҡалдырып ҡайтығыҙ, парталарҙа һалығыҙ да, шуны килгәндә уҡырһығыҙ тип әйткәйнем. Шунан һуң улар ҡыҙыҡһынғандары китапты ипләп кенә алып ҡайтып та киткәндәр. Булар мине әлбиттә ҡыуандырҙы. Бына мин бында шул диаграмманы шул класс буйынса ғына ҡуйғайным. Класста 24 бала, шуларҙың берәүһе генә 5%-ҡа яҡын була инде уныһы уҡып өлгөрмәне, сөнки ул ауырыу сәбәпле дәрестәр ҡалдырғайны. Бына заманса әҫәрҙәр уҡыһалар, ҡыҙыҡһыналар. Һеҙҙе тыңлау күңелле, һәйбәт, әммә башҡа конкурсанттарҙың сираты көтә. Ҙур рәхмәт, һеҙгә уңыштар теләйбеҙ артабанда. Беҙҙең Силәбе ҡалаһынан бәйләнештә бар микән Шафранская Земфира Ғафур ҡыҙы? Һеҙ бындаһығыҙмы? Шафранская Земфира Ғафур ҡыҙы. Һеҙгә шылтыратып ала алмайҙар. Ахыры бында ла бәйләнештә юҡ. Ютубтан ҡарай микән беҙҙе? Ярай. Сират буйынса китәбеҙ улайһа. Мөнирова Әлмирә Хәләс ҡыҙы. Эйе, беҙ һеҙҙе күрәбеҙ. Ишетәһегеҙме? Ишетәм, эйе, һәйбәт ишетелә бында. Хәҙер демонстрация ҡабыҙа. Әлмирә Хәләс ҡыҙы, Бурай районы вәкиле, Таңатар ауылында эшләй. Презентация килеп сыҡты. Рәхмәт. Хәйер, иртә һаумыһығыҙ, баһалама комиссия ағзалары, конкурсанттар. Рөхсәт итегеҙ үҙемдең педагог эшмәкәрлегем менән таныштырып китергә. Сығышымды Рауил Шаммастың шиғыр юлдары менән башлаһым килә.
Укытысы, ошо исемдән дә югарырак ниндәй исем бар? Күңелем тулы һиңә рәхмәтем бар, йырда әйтеп бетмәс хисем бар. Мин Мөнирова Әлмира Хәләс кызы, Борай районы Таңатар авылы төп дөйем белем бирү мәктәбенең башлангыч классларда башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшләйм. Икенче линия буенча башкорт теле һәм әдәбиятын рус мәктәптәрендә туган тел буларак укытам. Кояшкай түңәрәген етекләйм. 3 ел рәттән үз мәктәбендә яйлау яйги ял мәктәп лагерендә эшләйм. Башкортстанымда башкорт булып яшәп, укучыларыма туган башкорт телемне өйрәтүем менән бик тә горурланам. Балаларда телгә карата һөю, хөрмәт тәрбияләргә бар көсөмдө һалам. Туган телемде яратмайым дип әйтү, ата-әсәңде яратмайым дигән һүз менән бер дип һәр вакыт әйтә киләм. Методик темам. Башкорт теле һәм әдәбияты дәресләрендә заманча технологияларны куллану. Эшемнең максаты дәрескә карата ыңгай мотивация формалаштыру, башкорт теленә кызыксыну уяту, белем аңлау процессында укучыларның әүзем эшмәкәрлеген тәэмин итү. Максатты тормышка ашыру өчен түбәнге бурыстар куям. Предмет буенча материалды яхшы үзләштерүсе тәэмин иткән эффектив технологияларны һәм алымдарды педагогик практикалы куллану, башкорт теле буенча укыту материалын үзләштерүсе этапла башкару, укучының танын белү эшмәкәрлеген әүземләштерү. Был методик тема өстендә 3 елдан артык эшләйм. Евгений Палат, Андреев, Светлана Тимиргалиева хезмәтләренә таянам. Хәзерге заман балалары кәрәкле мәгълүматты китаптан укып белүгә караганда телевизор, интернет аша алуды өстенрәк күрә. Шуңа дәресләрдә яңа метод һәм алымдарды, заманча технологияларны кулланырга кирәк. Интерактив саралар ярдәмендә төзелгән тест, викторина, сканворд, анаграмма кебек эш türләре укучыларның белем кимәлен тиз арада тикшерү өчен уңайлы. Үз эшен яраткан һәрбер башкорт теле укучысы заманча технологияларны өйрәнеп, уларны эш тәҗрибәсендә кулланып, бөтә укучыларның да башкорт телендә аралашуын, уларның индивидуаль халәтләрен үстереп, халкыбызга һәм телебезгә ихтирам тәрбияләй ала. Шунысы куанычлы, соңгы елларда башкорт телен цифрлаштыру, телде өйрәнүчеләр өчен шартлар буенча республика зур эшләр башкарыла. Электрон дәреслектәр, интерактив башкорт теле платформаһы, смартфоннар өчен IQ Балабаш, Айнафон Баш 2, Әлләсез, Сәлам программалары, Пликерс, Google Форма һәм программалар һәм онлайн инструменттар миңа эшемдә файдалы өстәлмә мәгълүмат булып тора. Заманча технологиялар нинди мөмкинчелекләр бирә? Беренчесе, укытучыга тактага язып торудың кирәге юк. Икенчесе, вакытын тем аңлатуга күбрәк калуы. Өченчесе, дәресләр сагурак, кызыграк, мәгълүматтың күп һәм етешле булуы. Укучыларга нимәләр бирә? Кызыксынучанлык, балаларның игътибарын үстерә, алдан үзләренең проектларын яклауга әзер булу, интернет селтәрләрендә мәгълүматлар эзләүче юнәлештәр булдыруы, иҗади халәтләрен үстерә. Компьютер ярдәмендә башкорт теле дәресендә бер төркем дидактик мәсьәләләрне хәл итәм. Онлайн хүзлектәр файдаланып лексиканы өйрәтәм, дөрес әйтелеш өстендә эшләйм, орфографик хүзлекте һәм компьютерның орфографияны тикшерү программаларын файдаланып орфографик күнегүләр эшләтәм. Шулай ук дәрестә яңа материалдар аңлатканда заманча технологиялар ярдәмендә күп мәгълүмат бирергә, төрле фото, портретлар, күргәзмә әсбаптар күрһәтәм.
Укучыларым башкорт теле һәм әдәбияты буенча район, республика кимәлендә үткәрелгән төрле онлайн, офлайн конкурсларда, олимпиадаларда, флешмобтарда катнаша һәм уңыштарга ирешә. Шул исәптән республика кимәлендә лә безнең Борай районы 2020 елда башкорт теле елы сиктәрендә 3нче урынды, 2021 елда 1нче урынды яуланы. Bundan мәгариф өлкәһенең безнең укучыларның да казанышы бик зур. Дистанцион технологиялар кулланып, без мәктәп менә район кимәлендә төрле конкурслар үткәрәбез. 2022 елда Google формула Башкортстанның халык шагыйре Рәми Гариповның тууына 90 ел тулу айканлы дистанцион тест үткәрдек. Эш барышында урлыктар һәм каршылыктар килеп туманы. Укучылар кызыксынып был эште уңышлы башкарып сыктылар. Шулай ук район кимәлендә туган телдәр көненә айканлы Әсән теле, Сәсән теле исемле шигырь һөйләүчеләр дистанцион конкурсы үтте. Дистанцион сораулар бүгенге көндә популярлык алды. Улар хәзерге заман авырлыктарына карамай киңрәк аудиторияны ялеп итүгә булыша. Үземнең дистанцион белем бирү өчен оештыру буенча кайсы бер тупланган тәҗрибәләрне Инфоурок, nspaltal.ru сайтларына мәкалә итеп басып барам. Методик тема буенча башкарылган эшләрем шәхси сайтымда урын алып тора. Шулай итеп, башкорт теле һәм әдәбияты дәресләрендә заманча технологиялар куллану дәрескә кызыксынуны арттыра, шәхси предмет һөҗүмтәләренә ирешергә һәм төп максат укучыларның коммуникатив компетенцияларын формалаштырырга ярдәм итә. Шуның менән сыгышым тамам, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Һорау бирергә мөмкинме? Мөмкин. Рәхим итегез. Сыгышыгыз өчен зур рәхмәт. Әлмира Хәләс кызы, хөрмәтле комиссия әгъзалары, әйдәгез рәхим итегез. Сәлимә Айбулат кызы. Гөлшара Ришманова, мөмкин булһа, мин һорау бирермен. Әлмира Хәләс кызы, сыгышыгыз өчен сынатта рәхмәт. Ошондай һорау туа. Һеҙҙең методик тема заманса технологиялар тип алаһығыҙ. Һәм сыгышығыҙҙа ишетәбеҙ күберәк һәм тулыһынса информацион белем бирү технологиялары тураһында. Улар синониммы? Әгәр заманса технологиялар тип әйтһәк, информацион белем бирү системаларын алып ҡарарға кәрәкме? Һорауығыҙ өсөн рәхмәт. Мин уларҙы синонимдар дип ҡарайым. Сөнки беҙҙең заман үзгәреп кенә тора һәм бына 3 ел элек менә башлам дип әйткәнем, был безнең пандемия вакытында, пандемия сыккандан шулай бик ентекләп эшләргә тура килде, сөнки мин үзем башлангыч класстарда эшләйм һәм безнең бәләкәй генә балаларга Zoom программаларын сайттарда эшләп китүе тиз арала ентекләп эшләй башлагач, без тиз арала унда инеп кереп китте һәм төрле саралар, төрле эшләр эшләйбез, төрле алымдар кулланабыз. Менә заманча технология, менә информация, менә мәгълүмат көннән-көн арту барган кебек, шуңа мин уны синоним дип карайм. Ярай, аңлашылды. Һеҙҙең фекер. Икенсе һорау. Һеҙҙең төп бурыстарығыҙҙың береһе итеп билдәләйһегеҙ. Башҡорт телен өйрәтеүҙе этаплап башҡарыу дип нисек аңларға? Менә этаплап башҡарыу менән башлап без бит инде хәрефтәр, өндәр менән әйтеп эшләй башлайбыз. Шуларны өйрәнү башлаганда, менә шулай әкренләп грамматик, лексика темаларына кереп барабыз. Менә без уларны өйрәнә башлаганда приложениялар, ҡушымталар менән файҙаланабыҙ. Менә өндәрҙе дөрөҫ әйтеп, менә минең уҡытыусы әйтеү генә түгел, уларҙы менә яңы технологияларҙа кереп инеп ҡарау уҡыусыларға бигерәк тә ҡыҙыҡһыныуҙы бик арттыра. Шунан инде арттабан беҙ еңел материалдан менән уже әйтеп еңелдән ауырға таба барабыҙ һәм арттабан инде һөйләмдәр эшендә, һөйләмдәр төҙөү буйынса процессын ҡарайбыҙ. Унан инде һүҙ
пост төркемдәренә инеп шулай барып, артабан шундай эшләп барабыз инде. Информацион технологиялар булмаһа улай итмәйбезме? Улай итәбез, улай итәбез. Безнең тагы ла традицион алымдардан белән бергә эшләйбез. Ул информацион технологияларда куллану, ул тагы ла эшебезне алга таба алып бара. Ярай, аңлашылды. Рәхмәт һеҙгә, Әлмирә Хәләсовна. Уңыштар. Әлмирә Хәләсовна, башҡаса һорауҙар булмаһа, беҙ һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Һорау бар ине, Гөлфирә әфәндем. Мине нимә ҡыҙыҡһындыра, Әлмирә Хәләсовна, һеҙҙе бына төньяҡ-көнбайыш райондарҙа инәһегеҙ бит инде, бит. Һеҙ әҙәби башҡорт телен уҡыйһығыҙмы, әллә диалектты ҡулланып уҡытаһығыҙмы? Һәм дәреслектәр менән хәлдәрегеҙ нисек һеҙҙең? Без әҙәби тел булараҡ уҡытабыҙ һәм балалар безнең күпсел бөтәһеләк төньяҡ-көнбайыш диалектында һөйләшәләр. Шуға ҡарамаҫтан беҙ уларҙы сағыштырып өйрәтәбеҙ. Нимә менән айырылғандарын улар бөтәһеле сағыштырып күрһәтеп барабыҙ. Дәреслектәр безнең бөтәбеҙ әле бар, һәйбәтләп эшләнгән, етешһеҙлектәр юҡ. Бөтәһеле һәйбәт бар инде. Бында етешһеҙлектәр юҡ дигәне, дәреслектең етешһеҙлектәре хаҡында Юҡ, улай етә дигәндәй. Етә тип әйтә. Әҙерәк ҡаушап киткәндәрен дөрөҫ әйтмәне. Ярай, рәхмәт. Тағы ниндәй һорауҙар булыр? Минең шундай бер һорау бар. Һеҙ дәрестә балалар менән ниндәй әҙәби телдә аралашаһығыҙмы, әллә төньяҡ-көнбайыш диалектында аралашаһығыҙмы? Беҙ төньяҡ-көнбайышта менән күпселек кластан тыш сараларҙа көньяҡтың диалектта аралашырға тырышабыҙ бит инде. Ул бар, башҡорт теленең бер тармағы була. Ә мин үҙем башҡорт теле дәрестәрендә инде әҙәби телгә нығыраҡ таянам. Аңлашылды, рәхмәт. Башҡа һорауҙар юҡтыр тип уйлайым. Әлмирә Хәләс ҡыҙына уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт, һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Нурсәлимова Фәнүзә Шамил ҡыҙы беҙҙең сират буйынса. Беҙ һеҙҙе күрәбеҙ. Демонстрацияның беренсе бите күренде, беренсе слайд. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары, коллегалар. Һеҙҙең алда Ишембай ҡалаһының 1-нсе һанлы гимназияһының башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Фәнүзә Шамил ҡыҙы Мөрсәлимова. Ишембай районы Сәлих ауылынан башланған тормош юлым уҡытыусы һөнәренә алып килде. Тәүҙә башланғыс кластар өсөн, артабан юғары уҡыу йортонда алған белемдәрем миңә үҫергә ярҙам итте. Һәм бөгөн рус мәктәбендә туған тел уҡытыуым менән сикһеҙ ғорурланам. Мин уларға халҡыбыҙҙың тәрбиә ҡанундары аша туған телебеҙ бөйөклөгөн танырға өйрәтәм. Телебеҙҙең бер телдән дә телем кәм түгел икәнлеген, халыҡ һәм тел төшөнсәләренең айырылғыһыҙ булыуын танырға өйрәтәм. Тыумыштан билдәле бер этник мөхиттә тәрбиәләнгән бала шул халыҡ вәкиле булараҡ үҫә, үҙ халҡында булған милли үҙенсәлектәрҙе үҙенә ала, һаҡлай, үҫтерә, киләсәк быуынға балаларына ҡалдыра. Бына ошо тәбиғи матур сифаттарҙы артабан үҫтереү өсөн уҡыусыларым күңеленә милләт ара аралашыу мәҙәниәте нигеҙҙәрен һала барам. Сөнки ҡала шарттарында төрлө милләт балалары йыйылған класта иң тәүҙә кешелек, дуҫлыҡ, мәрхәмәт, ярҙамсыллыҡ сифаттары үҫтерелергә тейеш тип уйлайым. Ғәбитова, Бураҡаева, Баһаутдинова үҙҙәренең күнегеүҙәрендә ошо йүнәлештә кәңәш бирәләр.
Демәк, башҡорт теле маҡсатлы өйрәнеү өсөн иң тәүҙә ошо йүнәлештә тәрбиә эше алып барылырға тейешле. Шуға уҡытыу, тәрбиә эшенең иң уңышлы ысулдарын һайлайым. Бында миңә байтаҡ йылдар тәрбиә эшендә, тәжрибә туплауында ярҙам итә. Ә беҙҙең халҡыбыҙҙың тәрбиә ҡанундары тәрән фәлсәфәгә, халыҡтың тапҡыр аҡылына, йола һәм ауыҙ тел ижадына бәйле. Шулай итеп, фольклор өлгөләрен дәрестәрҙә отошло ҡулланыу өсөн уны эш программаһына ярашлы бүләм. Сөнки беҙҙең халыҡтың ҡомартҡылары бик бай һәм уларҙы балаларҙың йәш үҙенсәлегенә ярашлы үтеләсәк темаларға бәйле итеп планға дәрес тоҡомаһына индереү тип уйлайым. Методик темаға ярашлы итеп фольклор материалдарын башланғыс кластар өсөн бүлгәндә, әлбиттә, иң күп осраҡта уйын технологияһына туҡталам. Уйын балаларҙы үҙҙәрен иркен тоторға, күтәренке кәйефтә эш башлауға алып килеүсе сара. Уны халыҡсан да, эшлекле лә итеп ойошторғанда, уҡыусылар дәрес аҙағында була торған йомғаҡлау минуттарын, рефлексия моменттарын көтөп алалар. Ә унда уңышлы яуап биреп, яҡшы баһа алыу өсөн дәрес буйына барған эштәрҙә лә әүҙем ҡатнашалар. Уйынға алып килеүсе әкиәт геройҙары, мәҫәлән, Гөлбик, Көнбикә, йәнһүрәттәр ҙә эш төрҙәрен йәнләндереүгә алып килә. Ғаилә менән ҡараған видеофильмдар, нәфис фильмдар тураһында фекер алышыу, аудиоматериал тыңлап, яратҡан геройҙар менән еребеҙ аҡһаҡалдары, ағинәйҙәре менән осрашыу уларға бик оҡшай. Яратҡан геройҙарҙың яҡшы эштәре тураһында ҡылымдар, сифаттар ҡулланыуҙы, күҙең унда тотҡан диалогтар ҡороу, һүҙлек эшен ойоштороу телмәрҙе байыта. Үҫә барған һайын күргәҙмә материалдар, мәҫәлән, халыҡ музыка ҡоралдары, йорт йыһаздары, милли кейем, аш-һыу, шулар тураһында йомаҡ, кроссвордтар сисеү ҙә уйын технологияһының айырылғыһыҙ бер өлөшө. Ауыҙ тел ижады өлгөләрен йыйыуға алыҡтырып, уларҙы эшлекле уйын менән мауыҡтырыу ҙа проблемалы уҡытыу, эҙләнеү алымына алып килә. Ғаиләлә йыр бейеү, музыка ҡоралдарын, ҡумыҙ, ҡурай уйнаусы, атай, йырсы әсәй, өләсәй миҫалдары дәрестәрҙе сағыу һәм үтемле итеп үткәрергә булышлыҡ итә. Улар тураһында йыйылған материалдар, альбомдар эшләп, теге яки был йыр бейеү тураһында легендалар яҙып алыу уҡыусыларымды мауыҡтыра. Ҡыҙыҡлы презентациялар яһау, уны яҡлау эше киләсәктә ғилми ҙур эштәр башҡарыуға әҙерләй. Мин үҙем йыр бейеүгә оҫта булмаһам да, дәрестең темаһына тура килгән ваҡытта был йырҙы йырлап ишеттем, йәки тыңлатам. Йырҙың һүҙҙәрен тулыһынса ятлай алмаһалар да, бергәләп йырлайбыҙ. Был класс етәкселәренә лә, ата-әсәләргә лә, балаларға ла бик оҡшай. Музыка инструментарының һүрәтен күреп, 3-нсе Б класс уҡыусыһы үҙенең атаһының ҡурайҙа уйнауы тураһында әйтте. Шуны файҙаланып, беҙ был атайҙы дәрескә саҡырттыҡ. Ә классым менән башҡорттарҙа йола ҡаршылау йолаһын сәхнәләштереү онотолмаҫлыҡ тәьҫораттар ҡалдырҙы. Ойошторор алдынан балаларға бик оҡшап етмәһә лә, өйрәнә килә, бер балала ситтә ҡалманы. Һәр береһе үҙенең бирелгән һүҙҙәрен ятлап, дәртләнеп сәхнәләштерҙе. Уҡыусыларҙы үҙ тыуған төбәге менән ҡыҙыҡһындырыу өсөн уға бәйле халыҡ ижадын өйрәнәбеҙ. Улар ололарҙан һорап әкиәттәр, мәҡәлдәр, таҡмаҡтар, үҙҙәре ҡайтып йөрөгән ауылдың тау-йылға тарихы тураһында мәғлүмәттәр алып киләләр. Әгәр бала әлегә тиклем ишетелмәгән, беленмәгән бер әкиәт яҙып килтерһә, был ҙур уңыш тигән һүҙ. Был уҡыусыларҙы сәм, эҙләнеү эшендә ҡатнашыу теләге уята. Мәҡәлдәр менән танышыу балалар өсөн ҡыҙыҡлы булһын өсөн дәрестәрҙә төрлө эш төрҙәре, төрлө ижади күнегеүҙәр тәҡдим итәм. Мәҫәлән, башҡортса, русса мәҡәлдәр һәм әйтеремдәр һүҙлеген файҙаланып, дуҫлыҡ, белем, хеҙмәт тураһында мәҡәлдәр яҙалар һәм хәтерҙәрендә ҡалдыралар. Кескәй генә хикәйәт йә әкиәт төҙөйҙәр. Бирелгән мәҡәлдәрҙән антонимдар табалар, синонимдар, амонимдар. Уҡыусыларға төрлө һүрәттәр тәҡдим итәм һәм шуларға темаһына ярашлы рәүештә мәҡәл әйтемдәр табырға ҡушам. Шулай уҡ мәҡәл әйтемдәр менән бер рәттән тиҙәйткестәрҙе, һынамыштарҙы ла ҡулланам. Тиҙәйткестәрҙе бигерәк тә тел шымартыуға файҙалы. Шулай уҡ балаларҙың хәтер, тиҙ уйлау ҡеүәһен дә үҫтерә.
Мин ял минуттарында башлангыч класстарда төрле уендар уйнатырга тырышам. Ак тирәк, күк тирәк, яшерәм яулык, бында еләк күп икән, аю бүре юк икән дигән уеннарны балалар көтеп алалар. Бергә оештырылган уен бердән тәрбия коралы, икенчедән тел аскысы минең өчен. Уен балалардың дөньяны танып белүләренең төп түрі булып тора. Шуға күрә уендар аша укучыларның телмәрен генә түгел, халкыбызның борынгыһы, хәзергеһе, гадәттәре, йолалары белән таныштыру да бик мөһим. Уендар балаларны үҙҙәрен иркен тоторга, ҡыйыуыраҡ булырға өйрәтә, иң мөһиме укучының логик фекерләүе үҫә. Уен технологияһы нигеҙендә укучыларҙы дәрестә үҙаллы эшләргә, фекерләргә, һығымта яһарға өйрәтеүсе алымдар ята. Төркөмдәрҙә ярышып уйнау уларҙы командалы эшкә өйрәтһә, башҡарылған эште яҡлау лидерлыҡ сифаттарын тәрбиәләй. Рус телле балаларҙың телмәрҙәрен үҫтереүҙә уен уҡытыусы менән уҡыусының үҙ-ара йылы аралашыу, иптәштәре менән төрлө темаларға диалог ҡороуға бәйләнгән. Дәрестәге был мәлдәр минең өсөн бик ҡиммәт. Уҡыусыларым заманыбыҙҙың көн ҡаҙағына һуғыусы дуҫлыҡ, толерантлыҡ, милләттәр дуҫлығы кеүек әһәмиәтле нимәләрҙе үҙләштерә. Йәмғиәттә үҙ урын табырлыҡ шәхестәр итеп тәрбиәләнгән уҡыусыларыма киләсәктә һайланасаҡ һөнәрҙәре кешеләргә, яҡындарына кәрәк булыу кеүек матур йомаҡ мәҡәлдәр ҡуям. Башҡорт теле дәресенең үҙәгендә, әлбиттә, тыуған еребеҙгә һөйөү тәрбиәһе идеяһы ята. Шунлыҡтан юғарыраҡ кластарҙа инде Башҡортостаныбыҙҙың уның байлығы тураһында төрлө уйын күнегеүҙәр, бәйгеләр үткәрәм. Сөнки үрҙә әйтелгәнсә, халыҡ һәм ер бер бөтөн. Донъяны танып белеүгә йүнәлдерелгән халыҡ уйындары элементтарын дәрес темаһына ярашлы ҡулланыу уҡыусыларҙы логик фекерләү яҡтан тапҡыр булырға алып килә. Мәҫәлән, емеш-еләк уйыны барышында балалар ер байлығы, уның сикһеҙ матурлығы менән танышып, һүҙҙәр диңгеҙендә йөҙәләр. Үҙебеҙҙә үҫкәндәрен билдәләп ғорурланалар. Рус мәктәптәрендә уҡыусыларҙың башҡорт телен белеү кимәле бер төрлө түгел. Башҡортса бер аҙ аңлай алғандары менән бергә телде бөтөнләй белмәгән уҡыусылар да бар. Нисек итеп башҡорт теле дәрестәрендә балаларға ҡыҙыҡһыныу уятырға? Башҡорт телен аңламаған балаларға нисек башҡортса һөйләшергә өйрәтергә? Нисек уларға уҡыу, яҙыу, һөйләү күнекмәләрен бирергә һуң? Шул уҡ ваҡытта беҙ белем сифатын да арттырырға тейешбеҙ. Мин һеҙгә үҙемдең таянған методикумтанан бер нисә алымды күрһәтеп китәһем килә. Түҙем төбө һары алтын тигәндәй, уҡыусыларымдан башҡорт өндәрен дөрөҫ әйтеүҙе талап итәм. Был оҙайлы эш, тик төплө итеп башҡарырға кәрәк. Сөнки уларҙы баштан уҡ дөрөҫ әйтергә өйрәтмәһәң, дөрөҫ яҙыуҙың төп нигеҙе боҙола. Бала дөрөҫ әйтмәҫ. Шулай итеп, ятланған шиғырҙарҙы, төрлө тематиканы, әҙәби музыкаль композициялар әҙерләйбеҙ. Был һәр бер байрамға бер әҙер сығыш булып тора. Мәктәп кимәлендә үткәрелгән байрамдарҙа ла сығыш яһау беҙҙең өсөн бик юғары уңыштар килтерә. Шулай итеп, Дистерверг, Ушинский, Каменский кеүек бөйөк педагогтар, ғалимдар билдәләгәнсә, уйын алымының сиктәре юҡ. Дөрөҫлөктө үҙе һөйләгән уҡытыусы насар, яҡшы уҡытыусы дөрөҫлөктө үҙҙәренән таптыра тип тамамлар инем мин һүҙемде. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Үҙегеҙгә, Фәнүзә Шамил ҡыҙы. Сығышығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Эшләгән эшегеҙ өсөн. Әйҙәгеҙ, хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары. Ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Мөмкинме? Әйҙәгеҙ, рәхимегеҙ ысҡанғанмы? Һаумыһығыҙ, Фәнүзә Шамиловна, бик күп эштәр башҡараһығыҙ икән, әлбиттә, рәхмәт. Минең һорауым шундай. Дистант уҡыу ваҡытында уҡыу эштәрен нисек төрләндерҙегеҙ? Дистант уҡыу ваҡытына мин алдан балаларға заданиялар, эштәр әҙерләп ҡуйып, уларҙы беркетеп, эштәрҙе ябайлаштырып бирергә тырыштым. Сөнки балаларға ҡыҙыҡһыныу уятыр өсөн
уларга туган телинде аралашуу ауырраак булганлыктан, көбүнчө телди билмеген балалар булганлыктан эшти жеңилдештирип өткөрүүгө тырыштым. Рәхмәт, аңлашылды. Яра, аңлашылды, рәхмәт. Тагы нинди сораулар булыр? Сораулар юк дип аңлайм, шулаймы? Фәриза Шамилкызы, һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Зур рәхмәт. Мырҙағалина Иҫәнбаева Ләйлә. Һеҙҙе күрәбеҙ. Тауышығыҙ ишетелмәй. Әллә ишетелмәй. Уларҙың зумдан түгел, компьютерҙарының звугы ҡуйылмаған. Устройствоныҡы юҡ. Киләһенә күсегеҙ ҙә рәтләй торһондар. Ләйлә Әхмәдулла ҡыҙы, һеҙ әҙерләнә тороғоҙ, яраймы? Һеҙ микрофонығыҙҙы һүндергәнегеҙ, зумығыҙ эшләйһегеҙ. Назарова Әлфиә Фәрхәт ҡыҙы. Бармы икән бәйләнештә? Назарова Әлфиә Фәрхәт ҡыҙы. Стәрлетамаҡ Тармаҡ-ара колледжы. Ләйлә Әхмәдулла ҡыҙы, тағы ла тоҡандырып ҡарағыҙ әле тауышығыҙҙы. Зумда һүндерҙегеҙ әле. Юҡ, барыбер тауыш юҡ. Назарова Әлфиә Фәрхәт ҡыҙы юҡмы? Бар, нейҙә былай зумда әлеге мәлдә. Бына. Видеоғыҙҙы тоҡандырығыҙ зинһар, Әлфиә Фәрхәт ҡыҙы. Хәҙер ғәфү итегеҙ, әз генә техник сәбәптәр менән. Жюри беҙҙең бик сабыр, бик түҙемле. Эйе, беләбеҙ, рәхмәт. Башлайыммы? Беҙ һеҙҙе күрмәйбеҙ әле ул, Әлфиә Фәрхәт ҡыҙы. Хәҙер. Бына. Күренәме? Нурлы йөҙөгөҙ күренде. Демонстрация булырмы? Була. Киреп ҡарайыҡ әле бер юлы. Хәҙер, беренсе нигә ҡуйығыҙ слайдҡа. Хәҙер. Беренсеһенә ҡуйығыҙ. Ярар, хафаланмағыҙ. Һеҙ көн һайын былай үҙегеҙҙең педагог эшмәкәрлегегеҙ менән тотош республикаға һәм күрше төбәктәргә сыҡмайһығыҙ. Шул тиклем абруйлы жюриһеҙҙе көн һайын ҡарамай, бына күренде беренсе слайдығыҙ. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Мин башлай торайым. Рәхмәт. Эйе. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары, коллегаларым. Мин Назарова Әлфиә Фәрхәт ҡыҙы, Стәрлетамаҡ Тармаҡ-ара колледжының башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы. Үҙем Стәрлебаш районы Хәлкәй исемле татар ауылында тыуғанмын. Беҙҙең ауыл йәмле, моңло, тылсымлы тәбиғәт ҡосағында урынлашҡан. Шуға күрә был ауылдан бик күп шағирҙәр, мәҙәниәт эшмәкәрҙәре сыҡҡан. Ерҙең йәме, йөрәген бишкә бүлеп, йәшәй белгәндәрҙә нурлана. Был бер алманы бишкә бүләйек тип, юҡҡамы ни йырҙа йырлана. Мин күтәрәм изге күңелдәрҙе, күтәрәмен үлмәҫ йыр итеп, яҡшылыҡты кеше күңеленән башҡа күңелдәргә йөрөтөп йәшәһендәр. Бар мәғәнә шунда, бар йәшәйеш шунда нурлана. Был шиғыр юлдары күренекле башҡорт шағиры минең яҡташым Рауил ағай Шаммастыҡа. Мәҙәниәт, йыр, моң, әҙәбиәт, телгә мөхәббәтемде, белемемде кескенәнән кешеләргә еткергем килде. Шуға күрә уҡытыусы булдым. Башҡорт дәүләт университетын тамамланғандан һуң оҙаҡ йылдар инглиз теле уҡытыусыһы булып эшләнем. Башҡорт телен дәүләт теле булараҡ өйрәндем. 2017 йылда Стәрлетамаҡ Тармаҡ-ара колледжының Стәрлебаш бүлегенә эшкә саҡырҙылар. Тик бында инглиз теле менән бер рәттән башҡорт теле уҡытыусыла кәрәк ине. Шуға күрә йәнә
Башкорт дәүләт университетына укырга индем. Башкорт теле һәм әдәбияты укытучыһы дигән диплом алдым. Квалификациямды үстереп, камиллашып торам. Башкорт, татар, инглиз, рус телләрендә һөйләшүем, мәдәният, әдәбият менән кызыксынуым да миңа бик тә кулай булды. Стәрлебаш элек-электән бик зур мәгърифәт үзәге булып тора. Уку йортыбызда тарихы бик данлы. Бүгенге көндә бездә Стәрлебаш, Миякә, Федор, Стәрлетамак, Ишембай, Кырмыскалы районындан рус, башкорт, татар, марый, мордва, суаш балалары укый. Тракторсы, машина йөртүсе һөнәрләрен алып сыгалар. Мин уларга телгә булган мөхәббәтемде өләшәм. Күңелдәрен белемгә ялеп итәргә тырышам. Бүгенге көндә мин башкорт теле укытучыһы, колледж укытучыларының киңәшмәһе агзаһы, хазина дәрестән тыш эшмәкәрлек түңәрәге итәкчеһе, Стәрлебаш бөркеттәре вокаль ансамблінің итәкчеһе ярдәмчеһе, иҗат педагогтар вокаль ансамбле агзаһымын. Гаилә салават балаһы буенча халыкка социаль ярдәм республика үзәге Стәрлебаш районында муниципаль оешмаһының агзаһы. Үзебезнең уку йортында буласак тракторсы, машинасы, 5-нче төркем укучыларының итәкчеһемен һәм Бердәм Русия партияһының агзаһы булып та торам. Башкорт теле укытучыһы буларак гыйльми-методик эшмәкәрлегем нимәлә сагылаһың? Гыйльми-методик эшмәкәрлегем ул инде федераль дәүләт белем бирү стандарттары нигеҙендә башкорт телен укытыу, башкорт теле һәм укытыу процессында дистанцион эшмәкәрлек, яңы белем бирү технологияларын куллану, гадәти форма дәресләрендә полилингваль алымдарды куллану, яңы белем бирү технологияларын куллану, электрон белем бирү ресурстарын куллану, хезмәттәшлек, информацион коммуникатив, һаулыкты һаклау, проекттар, уен технологиялары, тәнкыйтьле фикерләү технологияларын үҙемә кәрәк кенә өлөштәрен алып, эшемдә кулланам. Уку-укыту методик базаһы башкорт һәм рус теле әдәбияты кабинетында тупланган. Унда дәреслектәр, һүзлектәр, таблицалар һәм башка методик кулланмалар, кәрәк иһазлар бар. Ноутбук менән мультимедиа проекторы кулланам. Балалар менән берлектә тематик күргәҙмәләр, гәзиттәр сығарабыҙ. Йыл һайын тыуған телдәр аҙналығы эсендә асыҡ дәрестәр, әҙәби-музыкаль кисәләр уҙа. Хазина уҡыуҙан тыш түңәрәгенең эшмәкәрлеге әүҙем бара. Кластан тыш ваҡытта бик күптер эштәр эшләргә өлгөрөргә мөмкинселектәр бар. Шуға күрә төрлө бәйгеләргә, проекттар өҫтөндә эшләүҙәр һәм яҙылған проекттар эшләп яҡлап уҡыусылар беҙҙең колледж, район, республика күләмендә фәнни-ғәмәли конференцияларҙа ҡатнашалар һәм шуныһы ҡыуандыра, төрлө призлы урындар ҙа алғалайлар. Башҡортостан Республикаһында башҡорт теле йылына арналған башҡорт теле ғорурлығым минем тигән бөтә Рәсәй иншалар конкурсында минең уҡыусым 2-нсе урын яуланы, башҡалар сертификат алдылар. Мостай уҡыуҙары регионара фәнни-ғәмәли конференцияла күңелемдән ҡоштар осорон номинацияһында 1-нсе төркөм уҡыусылары 3-нсе урын яуланылар. Мифтахетдин Аҡмулла тыуыуына 90 йыл юбилейына арналған Тәрәһүҙ республика бәйгеһендә Ишембитов Азамат 2-нсе дәрәжәле диплом яуланы. Халыҡ шағиры Тамара Ғәниеваның 70 йәшлек юбилейына арналған республика конкурсында Ишембитов Азамат 2-нсе дәрәжә диплом менән бүләкләнде. Педагогик эшмәкәрлегемдең һөжүмтәләре лә шатландыра. Республика күләмендә олимпиада һөжүмтәләре бына ниндәй. Алимбаев Азат 2-нсе урын диплом алды. Калган уҡыусыларым сертификат алдылар. Каримов Алмаз Бөйөк Ватан һуғышы осоронда минең ғаиләм тигән проект эше менән республика күләмендә Башҡортостан тарихы һәм мәҙәниәт олимпиадаһында ҡатнашҡан өсөн 4-нсе урын алды. Дәрестән тыш, һәләтле балалар менән индивидуаль эш алып барам. Улар менән төрлө конкурстарға, бәйгеләргә әҙерләнәбеҙ. Мәҙәниәт, тел, әҙәбиәткә ынтылыштарын күрәнәйтмәйсә хупларға тырышам. Стәрлебаш бөркөттәре вокал ансамблендә минең төркөм уҡыусыларым
әүҙем ҡатнашып килә, мин уларға ла ярҙам күрәтергә тырышам. Һәм беҙҙең колледждың, беҙҙең уҡыусыларҙың эшмәкәрлеге тураһында әле беҙҙең Стәрлебаш район гәзитендә мәҡәлдәр сығып тора. Беҙ үҙебеҙ эшләгән эштәрҙе күрәтергә тырышабыҙ һәм үҙем дә шул гәзиттә төрлө мәҡәлдәр яҙғылайым. Мин үҙем йырларға яратам, музыкаль мәктәптә лә бөтөрҙөм. Шуға ла филиалыбыҙҙың ижад педагогтар ансамблендә бик яратып йырлайым һәм төрлө район, республикала үткән сараларда әүҙем ҡатнашабыҙ. Ғаилә Салауат ҡалаһы буйынса халыҡ-ара социаль ярҙам республика үҙәгенең Стәрлебаш районында муниципаль ойошмаһының ағзаһы мин. Башҡорт телендә уҙҙырылған клуб эшмәкәрлегендә ҡатнашам. Ярҙамға мохтаж булған балаларға ысын күңелдән ярҙам ҡулы һуҙырға мотлаҡ тырышам. 32 йыл буйына ҡылған эштәрем күп маҡтау күҙҙәренә лайыҡ булды, юғары баһалана. Иң күңелемә ятышлыһы инде Мәғариф министрлығының маҡтау ҡағыҙы. Ул 2006 йылда бирелгәйне миңә. Һәм ата-асалар менән бер рәттә 17-18 һәм 20 йәшлек үсмерҙәрҙе ысын һөнәр эйәләре, ҡеүәтле ир-егеттәр, әҙәпле, зирәк шәхестәр итеп тәрбиәләүгә үҙ өлөшөмдө индереүемә бик ныҡ шатланамын. Күңелемдә булған изге уй-хистәрҙе, белемемде, эш тәжрибәмде уҡыусыларыма өләшәм. Уларҙың уҡыуҙа тормош уңышлары булыуҙары, изге күңелле ысын шәхестәр булып тормошҡа ярыҡлашыуҙары минең эшмәкәрлегемә иң оло баһа. Киләсәккә пландарым башҡорт телен, әҙәбиәтен, мәҙәниәтен балаларға еткереүҙә, яңы алымдар эҙләү һәм ҡулланыу, уҡытыу һәм тәрбиә эшен полилингва культурологик нигеҙендә дәүам итеү. Быға тиклем профессионал конкурстарҙа ҡатнашырға тура килмәне. Бөгөн республика күләмендә ошондай ҙур сарала ҡатнашыуыма сикһеҙ шатмын һәм ғорурмын. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Рәхмәт беҙгә Әлфиә Фәрхәт. Хөрмәтле жюри ағзалары, рәхим итегеҙ, һорауҙарығыҙҙы тәҡдим итегеҙ. Мөмкинме? Әлбиттә, рәхим итегеҙ, Мөсәлфәт ханым. Әлфиә Фәрхәтовна, беҙ һеҙҙе сығышығыҙҙан бик универсаль уҡытыусы итеп күҙ алдына баҫтырҙык. Күп телдәрҙе беләһегеҙ. Һәм бына ошо рус, татар, инглиз телдәрен белеүегеҙҙе башҡорт теле дәрестәрендә сағыштырма өйрәнеү өсөн ҡулланаһығыҙмы? Эйе, әлбиттә. Һәр бер дәрестә ҡулланырға тырышабыҙ. Сөнки ҡайбер балалар беҙҙең башҡорт телен үҙҙәренең мәктәптәрендә үтмәгән булыу сәбәпле улар белмәйҙәр. Бына инглиз телен беләләр. Шуға күрә төрлө сағышмалар уҙҙырабыҙ һәр бер дәрестә. Һәм беҙҙең бит инде дәрестәрҙең исемдәре лә тура килә. Мәсәлән, ғаилә тураһында һөйләшкәндә, магазинда, анда төрлө ҡулланмалар ҡулланып эшләйбеҙ инде. Мөмкинме? Ҡулланабыҙ. Ие. Хәйерле көн. Минең бер генә тәҡдимем бар ине. Әлбиттә, сығышығыҙ үҙенсәлекле, тулы күренде. Шулай ҙа презентация эшләгәндә бөтә республикаға сығаһығыҙ бит инде. Хаталарға иғтибар итергә кәрәктер тип һеҙгә тәҡдим итәм. Яңынан презентацияғыҙҙы ҡарап сығығыҙ һәм унда рәт һандары ялғауҙарында ла татар грамматикаһына ярашлы киткән һеҙҙең шулай зыуыр наҙлы хәрефтәре киткән. Ана шуға иғтибарлы булһағыҙ ине тип теләренем. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Мин бит әле башҡорт телен 4 кенә йыл буйына өйрәнәм. Үҙләштерәм. Рәхмәт. Урынлы, жюри ағзалары ундай нәмәгә иғтибарлы, сынапта һәр бер слайдта. Рәхмәт. Кәрмәшләргә мөмкин. Тағы ниндәй һорауҙар булыр? Асыҡлар өсөн генә, Әлфиә Фәрхәтовна, мин аңламаныммы, ишетмәнемме, һеҙҙең яңынан темағыҙҙы ҡабатлағыҙ әле. Тема? Темағыҙҙы, сығышығыҙҙың темағы, үҙегеҙҙең методик темағыҙҙы. Ишетмәгәнһегеҙҙер. Сөнки дәрестә һәм дәрестән тыш сараларҙа мин халыҡ
педагогикана нигезләнеп һәм иҗат хазинасын кулланып укучыларның телләрен үстерү һәм ысын шәхестәр тәрбияләү өстендә эшләйм. Бөтә эшем шуның менән бәйле. Телләр үстерү, укучыларга һөйләргә өйрәтү. Ярар, аңлашылды. Һәм менә һез үзегезнең нигездә слайдыгызда әйтеп киттегез бит инде яңа белем бирү технологияларын кулланганда уен технологиясын. Менә ошо беренче курс укучылар менән нинди уен технологиясын кулланаһың? Безнең егетләргә 16 яшь була безгә килгәндә. Шулай булуга карамастан ул егетләр уйнарга яраталар. Без төрле диалогтар төзегәндә лә, менә мәсәлән, юл кагыйдәләре өйрәнгәндә укучылар менән шул юл кагыйдәләрен бер-бере белән эшләп карайбыз. Үзебезгә шундай эшләп карайһығыҙмы, уйнап карайһығыҙмы? Иң беренче укыйбыз, һүҙҙәрҙе өйрәнәбез. Шунан һуң егеттәр уйнап та карайҙар. Ролдәргә бүленәбеҙ беҙ. Төрлө Рәхмәт Әлфиә Фәрғәтовна, аңлашылды. Әлфиә Фәрғәт ҡыҙы. Тағы булырмы һорауҙар? Баһалама комиссия ағзалары һеҙҙе тейешлесе баһалар тип уйлайбыҙ. Сығышығыҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Һеҙгә ҙур рәхмәт, һау булығыҙ. Һау булығыҙ, уңыштар һеҙгә. Рәхмәт ҙур итеп. Мырҙа Ғалина Иҫәнбаева ҡарап ҡарайыҡ әле Ләйлә Әхмәдулла ҡыҙы. Һеҙҙең нисек унда техник йәһәттән бөтөнләй сығып киттеләр булһа кәрәк. Улайһа Нуғманова Гөлфиә Ильгиз ҡыҙы. Нуғманова Гөлфиә Ильгиз ҡыҙы. Һеҙҙе күрәбеҙ, Гөлфиә Ильгиз ҡыҙы. Һаумыһығыҙ. Презентацияғыҙҙы ҡуйып ҡарағыҙ әле. Сығышты башлар алдынан тикшерәйек. Бөтә техник йәһәттән беҙҙең саралар үҙ урынындамы? Баһалама комиссия ағзалары, шулай уҡ һеҙҙе YouTube каналында ҡараған, Zoom платформаһында тыңлаған һәм ҡараған уҡытыусылар сыға слайдығыҙ, әммә бына беренсе бит булды. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары, хөрмәтле ҡатнашыусылар. Һеҙҙе бөгөнгө конкурста күреүемә бик шатмын. Мин Нуғманова Гөлфиә Ильгиз ҡыҙы. Нуғманова Гөлфиә Ильгиз ҡыҙы. Мин 2007 йылда Стәрлетамак педагогия академияһын тамамлағас, Стәрлетамак күп профилле һөнәри колледжына эшкә килдем. Шунан бирле бына 14 йыл колледжда хеҙмәт итәм. Минең эшләү принциптарым теләктәшлек мөхите булдырыу. Әгәр кеше һиңә оҡшамай икән, тимәк, уны яҡшыраҡ белергә тейешһең, хеҙмәттәшлек итеү принцибына таянам. Предметҡа ҡарата ыңғай ҡараш тыуҙырыу. Был осраҡта башҡорт теленә предмет булараҡ ҡараш, уны анализлау, баһалау, үҙаллы үҫеш, аңлау, яуаплылыҡ, стандарт булмаған фекерҙәр әйтеү һәм эҙмәҙелек принцибы был ябайҙан ҡатмарлыға табан атлап системалыҡ булдырыу. Сөнки автоматизмға еткерелгән күнекмәләр бер ҡасанда онотолмай һәм һәр күҙалланмаған ситуацияларда тиҙ генә яуап таба алалар үҙҙәренең күнекмәләре аша. Уҡытыуҙың бөйөк маҡсаты белем биреүҙә түгел, ә эшмәкәрлек аша белем алыуҙа. Уҡытыуҙың төп маҡсаты ул төрлө яҡлап үҫешкән, үҙе белем ала белгән, белемен практик ҡуллана белгән шәхес формалаштырыу. Шуның өсөндә минең темам бөгөнгө социаль технологияларҙы башҡорт теле дәрестәрендә һәм кластан тыш сараларҙа ҡулланыу. Социаль технологиялар ул уҡытыусының минималь тәьҫире аҫтында уҡыусыларҙың үҙ-ара аралашып, дәрестең бурыстарын атҡарып сығыуға булышлыҡ иткән методтар, йә булмаһа алымдар берҙәмлеге. Улар проект технологияһы, ижади оҫтахана, ролле уйындар, дискуссиялар, диспуттар һәм башҡалар.
Улар коммуникатив алымға нигеҙләнә. Тел һәм әҙәбиәт дәрестәрен уҡытҡанда бөгөнгө көн талаптарына яуап бирә. Социаль технологияларҙың төп асылы ул нимәнелер бергә башҡарыу түгел, бергә уҡыу, бергә өйрәнеү, ярыш формаһында түгел, команда эше. Социаль технологияларҙы дөрөҫ ҡулланған осраҡта шундай һөҙөмтәләргә ирешергә мөмкин. Психологик комфорт. Ул зачет, контроль эштәрҙән ҡурҡмай, проблемалы мәсьәләне команда эсендә әңгәмәләшеп сисеү. Студенттарҙы социалләштереү. Был студенттарҙың коммуникатив компетенцияһы үҫешә, улар кластан тыш сараларҙа әүҙем ҡатнашалар. Ижади эшмәкәрлек. Эшмәкәрлектең продуктын бултыралар, проблемалы ситуациянан сығыуҙың бер нисә юлын үҙләштерәләр. Төрлө компетенциялар үҫтереүгә булышлыҡ итә. Ул дөйөм компетенция, профессиональ компетенция һәм шәхси һөҙөмтәләр. Тәрбиә биреүҙең шәхси һөҙөмтәләренә ирешергә мөмкин. Һәм буласаҡ белгестәр киләсәктә һөнәри коллективта эшләүгә әҙер булалар, һәр проблемаға ижади күҙлектән ҡарайҙар. Иң беренсе технология ул проектлы технологияһын ҡулландым, аңлатып китәйем. Уның ыңғай яҡтарын мин таблицала күрһәттем. Тормошҡа ашырыу алымдары, этаптары һәм һөҙөмтәләр. Һөҙөмтәлә был проект эштәрен 4-5 билдәләренә яҡлайҙар. Артабан курс эштәрен, диплом эштәрендә улар ҙур һөҙөмтәләргә өлгәшәләр. Призлы урындар яулайҙар, төрлө фәнни практик конференцияларҙа ҡатнашалар. Был осраҡта был технологияны, проектлау технологияны дәрестә ҡулланыуҙың бер мөмкинлеге ул, мәҫәлән, беҙҙең башҡорт теле предмет булараҡ һөнәри эшмәкәрлектә башҡорт теле тип үтелә. Был 2-нсе курстан башлана. Һәм идаралыҡты документтар менән тәьмин итеү һәм архив эше һөнәре буйынса уҡыған төркөмдәрҙә дәрестә студенттар эш ҡағыҙҙары проекттарын төҙөйҙәр, уларҙы төркөмләйҙәр, командаларға бүленеп урыҫса яҙылышын, ҡағыҙҙа теркәлешен ҡарап, бланктың конкрет бер төрө проектын төҙөйҙәр. Бына ул һүрәттә күрһәтелгән, был бер генә варианты. Һуңынан был эш ҡағыҙҙарын бер брошюраға йыялар, был проектты дәрестә яҡлайҙар. Брошюраны улар курс эше, хатта диплом эше яҙғанда ла ҡуллана алалар. Шулай уҡ реклама бүлегендә, дизайн бүлегендә был миҫалдар бик күп, һанап тормайым. Ижади тикшеренеү эшмәкәрлеге һөҙөмтәләре ул беҙҙең конференцияларҙа ҡатнашып призлы урындар алыу һәм башҡалар. Киләһе технология ул ижади оҫтахана технологияһы, студенттарҙың иң яратҡан технологияһы, был дәрестә кинәнеп китеп, дәрестән тыш сараларҙа кинәнеп китеп эшләй торған технология. Был шулай уҡ ыңғай яҡтарын беҙ миңә иң яҡшы, иң ыңғай яҡтарын яҙҙым, тормошҡа ашырыу алымдарын шулай уҡ билдәләнем һәм һөҙөмтәләрҙә был гәзит-журналдарҙа баҫылыу мөмкинселеге, төрлө кимәлдәге конкурстарҙа ҡатнашып призлы урындар алыу, байрамдарға сценарийҙар әҙерләп, бәйгеләр үткәреү, студенттар араһында үҙ-ара төрлө диспут әңгәмәләр ойоштороп, әҙәби конференциялар ойошторалар улар. Ҡаурый ҡәләм әҙәби түңәрәге эсендә шулай уҡ эшләйбеҙ ошо технология менән һәм 2-3 йыл һайын беҙҙең ҙур ғына йыйынтыҡтар сығып тора был технология буйынса. Башҡорт теле дәресендә ижади оҫтахананың технологияһын ҡулланыу, ул, мәҫәлән, дизайн һөнәре буйынса уҡыған төркөмдәрҙә башҡорт теле дәресендә студенттар орнамент төрҙәрен сифат темаһына бәйләп өйрәнәләр, алған белемдәрен ҡулланып, компьютерҙа башҡорт милли кейемен төшөрәләр, презентация яһайҙар, тексты сифаттарҙы ҡулланып башҡорт телендә яҙалар. Йә булмаһа ул реклама, йә булмаһа презентация эшләйҙәр. Теләктәре булған студенттар сығарылыш эштәрендә ошо юҫыҡта дауам итеп, ижади оҫтахана продуктын дауам итеп, башҡортса яҡлай алалар. Шулай уҡ
был ижади остаханала шигырьдар яҙыу, күренекле яҙыусыларҙың әҫәрҙәрен, шиғырҙарын дауам итеп яҙып, йә булмаһа үҙебеҙҙең юҫыҡҡа әйләндереп яҙыу алымы студенттарға ла бик оҡшай. Бында нишләптер минең фотографиялар сыҡмаймы? Әҙәби йыйынтыҡтар, фотографиялары һәм ғәфү итегеҙ, зинһар өсөн, нишләптер фотографияларым минең күренмәй. Эффект менән булғанды Гөлфиә Илгиз ҡыҙы. Ахыры. Әйе, шуға махсус эффект менән булһа, күренмәй ҙә ҡуя. Аңлашылды. Так, артабан киләһе технология ул ролле уйын. Был практик яҡтан бик әһәмиәтле, бигерәк тә педагогик төркөмдәрҙә беҙ мәҫәлән мәктәпкәсә белем биреү, йә булмаһа махсус мәктәпкәсә белем биреү, башланғыс класс уҡытыусыларына бик кәрәкле технология, сөнки ыңғай яҡтарын күрәһегеҙ, тормошҡа ашырыу аламдары, ул беҙ уҡытыусы роленә, уҡыусы роленә кереп дәрестә үҙҙәренең эшләгән пландары буйынса дәрес бирәләр. Бында ҙур мөмкинселектәр бар, сөнки улар практикаға педагогик ҡумта туплайҙар, шунан үҙҙәрен тоторға өйрәнәләр һәм мәртәбәле конкурстарҙа сығыш яһап, призлы урындар яулайҙар. Артабанғы технология, был технологияны әйтеп киттем, шулай уҡ мәртәбәле халыҡара конкурста, туған тел дәресе конкурсында йыл һайын тип әйтергә мөмкин, беҙҙең студенттар беренсе урынға лайыҡ булып киләләр. Артабан кейс технологияһы. Был кейс технологияһы бөтәһенә лә таныш, бик яҡшы мөмкинселектәр булдыра ул. Бигерәк тә ул Moodle технологияһын Moodle платформаһында ҡулланғанда бик ҙур һөҙөмтәгә эйә. Мәҫәлән, программисттар өсөн компьютер технологиялары ҡулланып эшләгәндә нимә ул вирус, ҡылым темаһына лекция һәм компьютерҙы таҙа тотоуға инструкция бирелә. Төп мәсьәлә компьютер вирустарынан һаҡланыу өсөн инструкция төҙөргә. Студент лекцияны уҡый, үҙләштерә һәм бирелгән инструкцияға ҡарап, үҙенә ярашлы итеп вирустан һаҡланыу өсөн инструкция төҙөй. Артабан ошо компьютерҙа эшләп өйрәнгән студенттар интернет олимпиадаларҙа бик уңышлы сығыш яһайҙар. Олимпиадалар ғына түгел, халыҡ-ара диктанттар, Аҡмулла диктанттарында улар һүҙһеҙ ҡатнашалар. Артабан һуңғы технология, этнопедагогик технология, был дәрестәрҙә халыҡ ижадын ҡулланыу, бигерәк тә беҙҙең яратҡан алым, ул ҡубайыр әйтеш формаһында дәрестә үк ниндәй бүлектә уҡыуына ҡарамаҫтан, бер тигәстә ни яман, компьютер бүлегенә лә, социаль педагогика бүлегенә лә ҡулланып яҙырға мөмкин. Артабан беҙҙең тасвиры уҡыу бәйгеләре, фотографиялар күренмәй. Һеҙҙең һөйләргә ваҡытығыҙ ҡалманы, һеҙ слайдтарығыҙҙан күрһәтеп алаһығыҙ. Һәм был бөттө минең ошо һуңғы технология ине. Һәм социаль технологияның төп һөҙөмтәләре, ул беҙҙең мына әле быйыл ғына Минуғолова Гөлдәниәнең Аҡмулла стипендиаты булыуы ҙур әһәмиәткә эйә. Быны сделай, пожалуйста, как моя была. Бер минут ҡына. Жюри ағзалары. Остановить демонстрацию.
Хөрмәтле жюри ағзалары, рәхим итегез, сұрауға. Вот это ведь я просила, чтобы ты не так не делал, так как у меня было, должно было быть. Хәзер генә анализымды гына әйтәм, менә ошо технологияларны куллану, мин анализлап эшләгән идем. Hörmətli komissiya ағзалары, biz sizdən sorular көтәбез. Сорау мөмкинме? Әлбәттә, рәхмәт итегез. Гөлфия Илгизовна. Сезгә шундайрак карау, социаль технологияларны кулланганда, аның бер дебат дигән өлеше бар бит инде. Ошоны үткәрәһегезме һәм нисегрәк үтә ул һездин студентларыгыз менән? Безнең бөтә студентлар менән үткәрү мөмкин түгел, әлбәттә. Менә конкурсларда катнашып, сынап алып барусы итеп әзерләгән студентлар арасында мөмкин эшләп караганыбыз булды. Был шулай ук халык иҗадын өйрәнгәндә ара үз фикерләрен круг эсенә торып, үз фикерләрен әйтеп, кемдең ниндәй ошо халык иҗадын өйрәнгәндә өлгәшкән һөдемтәләрен әйтеп, мөмкин тиклем нисек артабан куллануга мөмкинчелектәре бар, шул турала һөйләшкәнебез булды. Был әлбәттә безнең каурый каләм утырышы ла шул дебат рәвешендә үтә тиһергә мөмкин, чөнки укылган әсәргә үзләренең баһаһын бирәләр, тәнкыйть сүзләрен тыңлайҙар, ул да дебат формаһында үтә безнең. Шул. Рәхмәт. Рәхмәт. Тағы кемдең сорауы булыр? Гафу итегез, Гөлфия, мен шундай һорауым бар. Әснәптә беренчедән тәкъдим, менә һез бик күп эш төрдәрен алганһығыҙ әле. Шуңа бер икәүҙе генә алып, шуны матур итеп яҡтыртһағыҙ, һеҙ өлгөрөр инегеҙ. Һеҙ бөтәһен дә алырға тырышҡанһығыҙ. Шуның өсөн киләсәктә алғанда бер нисә һум генә алып, шуларҙы гына яҡтыртһағыҙ һәйбәт булыр. Мин һорауым шундай, менә һеҙ әйттегеҙ бит инде, теге эшлекле эш ҡағыҙҙарын тәржемә итәбеҙ тинегеҙ. Шулай бит балалар менән эшләйбеҙ тинегеҙ. Менә һеҙ эшлекле башҡорт теле тигән китапты ҡулланаһығыҙмы? Ҡулланабыҙ, әлбиттә. Беҙ үҙебеҙ әле ул китап сыҡҡансыға тиклем эшләнгән материалдарыбыҙ да күп. Сөнки был беренсе йыл түгел, һөнәри эшмәкәрлектә башҡорт теле беҙҙең күптән эшләнеп киленә. Был беҙҙең администрация яғынан ҙур плюс тип әйтәйем, сөнки беренсе курста дөйөм башҡорт теле, икенсе курста һөнәри эшмәкәрлектә. Шуға төҙөлгән административ һүҙлектәрҙе лә бөтәһендә ҡулланабыҙ. Рәхмәт. Тағы булырмы һорауҙар? Хөрмәтле жюри ағзалары, һорауҙар юҡ икән, Гөлфия Илгизовна артабанда уңыштар теләп торабыҙ. Был технологияларҙың тотошон алдым, сөнки улар бер-береһен тулыландырып бара. Был менә тотош минең 15 йыл эшләгән эштең һөҙөмтәһе, әле менә конкурстарда, Аҡмула стипендиаттары менә шул эш һөҙөмтәһенең һөҙөмтәһе. Шул эштең һөҙөмтәһе. Мырзағалина Исәнбаева Ләйлә Әхмәтулла ҡыҙына һүҙҙе бирәбеҙ. Беҙ ваҡыт яғынан сыҡтык. Һаумыһығыҙ. Мине ишетәһегеҙме? Ишетәбеҙ. Яҡшы. Хәҙер ишетәбеҙ. Бына презентацияғыҙға тикшереп ҡарайыҡ әле. Беренсе слайд күренде. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Ләйлә Әхмәтулла ҡыҙы, һүҙ һеҙгә. Хәҙер тикшереп ҡарайым. Яҡшы.
Һаумыһығыҙ, хөрмәт. Конкурсантка тәғәйен ваҡыт бар, хөрмәтле конкурсанттар. Әгәр ҙә һеҙ ошо ваҡыттан ситкә сығаһығыҙ икән, тимәк һеҙҙән һуң килгән конкурсант зыян күрәсәк. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле баһалама ағзалары, коллегаларым. Мин Баймаҡ 4-нче лицейының башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Ләйлә Әхмәдулла ҡыҙы Мырҙағалина Иҫәнбаева булам. Уҡытыусылар династияһының тел һағында тороусы 3-нче быуынымын. Һеҙҙе үҙемдең эҙләнгән ҡорт Бал таба исемле педагогик эшмәкәрлегем менән таныштырырға теләйем. Тормошта иң кәрәклеһе үҙаллылык. Уны уҡыусыла формалаштырыу уҡытыусының төп маҡсаты. Федераль дәүләт стандартына ярашлы дәресендә уҡытыусы пассив уҡыусынан хеҙмәттәшлек аша шәхес булдырыуы яңы ижад ҡараш талап итә. Тик эҙләнеп кенә асыш булырҙай табыштарға юлығырға мөмкиндер. Эйе, Рауль Бикбаев һүҙҙәре менән тулыһынса килешәм. Хеҙмәт юлымды башлағанда үҙемә шундай девиз ҡуйҙым. Бала йөрәгенә үтеп инеү, күңелен яулау, үҫешенә ҡанат ҡуйыу һәм был маҡсатыма әйләнде. Һәр дәресемде уҡыусылар менән хеҙмәттәшлек итергә тырышам. Был баланы хеҙмәткә, белем алыуға, тирә-яҡ мөхитте ҡабул итеүгә, үҙаллылыҡҡа өйрәтеүҙән тора. Ошонан сығып бурыстар билдәләнем. Уҡыусы башҡаларҙы ихтирам итергә, уның фекерен тыңларға, кәрәкһә ҡабул итергә өйрәнергә тейеш. Икенсенән, белем алыуға ынтылыш булдырып, туған телгә ҡыҙыҡһыныу уятыу, һөйөү тәрбиәләү. Ошо йүнәлештә яңы технологияларҙы ҡулланып, шул уҡ ваҡытта функциональ грамоталыҡты ла иҫәпкә алып, уны даими өйрәнеп, бөтә уҡытыу процесында ябайҙан ҡатмарлыға тигән йүнәлештә ойоштороп, йәш үҙенсәлектәрен иҫәпкә алып, билдәле методик алымдарға таянып эшләйем. Мәҫәлән, 5-нче класста һәр үтелгән тема башланғыс класста алынған белемдәргә таянып ябайҙан ҡатмарлаштырыла. Дәрестә айырым һөйләмдәр менән эшләү яҡлы түгелмен. Ерле материалға бәйле текст алып, үҙаллы фекерләү һәм телмәр үҫтереү өҫтөндә эшләү мөһим. Тик тәүҙә уҡыусыға шуны еткерәм. Һәр кемдең үҙ фекере бар, хата була тип ҡурҡмағыҙ тигән ышаныс тыуҙырам. 6-7 кластарда ябайҙы тулы килеш ҡатмарлаштырып өйрәтеүгә ынтылһам, юғары кластарда уҡытыуҙы ҡатмарлыны тағы ла ҡатмарлаштырыу принцибы менән ойошторола. Балаларҙың ижади һәләтен үҫтереүгә лә ҙур иғтибар бүленә һәм һәр класста төрлө йүнәлештә алып барыла. Тормошҡа бәйле әңгәмә ҡороу дәрестең тәрбиәү маҡсатын бойомға ашыра. Башҡорт теле дәресе булһынмы, әҙәбиәтме, уның тәрбиәү мөмкинлектәре сикһеҙ. Ниндәй генә дәрес булмаһын, балалар үҙҙәрен иркен тотһон, дөрөҫ аралаша белһен, үҙ белемен күрһәтә алһын һәм һыңлыҡта яһарға өйрәнһен. Мәҫәлән, исем темаһын үткәндә уҡыусыларға һүрәттәр биреп, исемдәр менән һөйләмдәр төҙөү буйынса ярыш ойошторола. Ошондай эштәр төрлөләндереп системалы рәүештә башҡарылһа, балалар әүҙемләшә, төркөмдә эшләргә өйрәнә, аралашыу ҡеүәһе үҫешә. Әҙәбиәт дәрестәрендә әҫәрҙе өйрәнгәндән һуң, шулай уҡ уҡыусыларға һүрәттәр таратып, һүрәтте йәнләндер һәм үҙегеҙҙе яҡла тигән эш биреп, ярыш формаһында ойошторорға мөмкин. Бында еңеүсене уҡытыусы түгел, ә уҡыусылар үҙҙәре билдәләй. Был эш төрө ижади фекерләүҙе үҫтереү йәһәтенән отошло. Артабан тәҡдим ителгән эш төрө «Мин һиңә, һин миңә» тип атала. Уҡыусылар үтелгән тема буйынса һорауҙар яҙып, конверт әҙерләп алып киләләр. Был эште парлап башҡарыла. Билдәле ваҡыт эсендә бөтәһе лә был эшкә телдән йәки яҙма рәүештә әҙерләнә. Эш һуңынан бер-береһен баһалайҙар. Шулай итеп, дәрестә бөтә уҡыусыларҙың да ҡатнашыуы тәьмин ителә. Уны йыш ҡулланғанда балалар системалы рәүештә дәрескә әҙер йөрөйәсәктәр. Заман башҡа, заң башҡа тиһәләр ҙә, минең эшемдә тағы бер тик теләп ҡулланылған алым ул 90-сы йылдарҙағы новатор уҡытыусыларҙың эш алымдары. Ул сигналдар, ваҡ һәм эре блоктар менән уҡытыу. Бындай алым уҡыусыны ҡағиҙә, яҙыусы биографияһын ятлауға юлыҡтырмай. Ул блок схеманы һәр теманы башлағанда күрә һәм шул теманы тамамлағансы күҙ алдында, ҡул аҫтында тота.
һәр баланың үҙ блог дәфтәрен булдырыуҙы талап итәм һәм дәрес һайын йөрөтөүҙәрен, мәктәпте тамамлаған уларҙы һаҡлау кәрәклеген иҫкәртәм. Блог менән эшләү бик һөҙөмтәле булғанлыҡтан, әҙер блог схемаларымды интернет селтәремдәге сайтыма һалғанмын. Был сайт 2018 йылдан бирле эшләп килә һәм даими рәүештә тулыландырыла. Ҡыҙыҡһынғандар инеп ҡарай ала. Бөгөнгө көн талабы булған функциональ грамоталыҡтың формалашыуында иң уңышлы алымдарҙың береһе ул ҡатнаш дәрестәр үткәреү тип уйлайым. Мәҫәлән, берәй яҙыусы һәм уның әҫәре тураһында танышҡанда, Башҡортостан картаһын дәрестә ҡулланам. Ҡулан ҡына ҡалмайым, уҡыусыларҙың карта менән эш итеүҙәренә күнекмә бирәм. Йәғни дәрестә шул яҙыусының тыуған районы, ауылы, унда булған тау, йылғаны күрһәтәм. Күрһәтеп кенә ҡалмайым, шул урынға яҙыусының бәләкәй генә булһа ла фоторәсемен беркетәм. Шағир яҙыусыларҙы өйрәнгәндә, уларҙың шиғырҙарына яҙылған көйҙәрҙе тыңлап үтеү ҙә мөһим тип уйлайым. Тимәк, тарих, география, йыр дәрестәре миңә ярҙамға килә. Былар инде төрлө яҡтан үҫешкән, илһөйәр шәхес тәрбиәләү маҡсатын тормошҡа ашырып ҡалам. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә ерле материалды өйрәнеүгә лә ҙур иғтибар бүләм тип әйтеп үткәйнем. Уҡыусылар менән ерһеү атамаларын, тарихи шәхестәрҙе, билдәле яҡташтарыбыҙҙың тормош юлын, ижадын өйрәнәбеҙ, эҙләнеү эштәре алып барабыҙ. Эш һөҙөмтәләрен методик ҡулланма итеп баҫтырыуға өлгәштек. Тимәк, тәҡдим ителгән ҡулланмала уҡыусыларҙа башҡорт рухын тыуҙырырлыҡ дәрес эшкәртмәләре, ата-әсәләргә кәңәштәр, әҙәби кисәләр, уйындар, ял минуттары, эҙләнеү эштәре урын ала. Шул уҡ ваҡытта матбуғат биттәрендә лә тәжрибә уртаҡлашабыҙ. Был йүнәлештә эшләү өсөн Википедия, Туған тел, НС-порталдар, милли баҫмаларҙың сайттары ярҙамға килә. Эш һөҙөмтә. Һәр эш алымы балаларҙың мәғлүмәт багажын байыта, телмәрен, фекерләү ҡуйһын үҫтерә һәм яйлап һәр ситуациянан үҙ алы йырып сыға алырлыҡ шәхес тәрбиәләй. Креатив фекер йөрөтөргә, үҙ аллы уйларға өйрәнгән бала күберәк ижадҡа тартыла. Минеңсә, тик шундай эш алымдары ғына төрлө бәйгеләрҙә еңеүсе яларлыҡ уҡыусы әҙерләй. Минең эшемдең юғары һөҙөмтәһе булып, башҡорт теле һәм әҙәбиәтенән төбәк-ара олимпиадала ҡатнашыусы уҡыусыларымдың призер булыуы. Ҡала район ғына түгел, республика күләмендә ойошторолған ғилми-практик конференцияларында, ижади бәйгеләрҙә уҡыусыларым призлы урын, еңеү яулайҙар. Бөйөк педагог Сухомлинский әйтеүенсә, илһам биреп тороусы уңыштары булһа ғына балала белем алыуға ҡыҙыҡһыныу уяна. Һүҙемде йомғаҡлап шуны әйтер инем. Эш алымдарының төрөллөгө уҡыусыларҙың белем кимәленә йоғонто яһай. Шуның өсөн үҙ маҡсатына ирешергә теләгән һәр уҡытыусы бал ҡортондай алһыҙ-ялһыҙ эҙләнергә тейештер. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Рәхмәт, Ләйлә Әхмәҙулла ҡыҙы. Хөрмәтле жюри ағзалары, әйҙәгеҙ. Рәхмәтегеҙ. Ниндәй һорауҙар? Мөмкинме? Әйҙәгеҙ, рәхмәт әйҙәгеҙ. Эҙләгән ҡорт бал таба, был һеҙҙең дөйөм педагогик эшмәкәрлеге тураһындағы сығыштың исеме тип аңланым. Методик темағыҙ ниндәй ине? Башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә, дәреслектә бирелгән материалдарҙан тыш, ерле материалдарға бәйле балаларҙың үҙаллылығын, фекерләү ҡеүәһен, ижади һәләттәрен үҫтереү. Ләйлә Әхмәҙулла ҡыҙы, сығышығыҙ өсөн рәхмәт. Һорауым бар ине. Бына ерле материалға бәйле текстарҙы һеҙ ҡайҙан алаһығыҙ һәм башҡорт теле дәресенә ошо ерле материалға бәйле текстарҙы үҙегеҙ һайлап алаһығыҙмы? Башҡорт теле дәрестәренә ерле материалды мин үҙем эҙләнәм, үҙем һөйләмдәр төҙөп, белгәндәремде эҙләнеү эштәренең һөҙөмтәһе итеп, текстар үҙем яҙып, балаларға тәҡдим итәм. Ярай, рәхмәт. Аңлашылды. Рәхмәт һорауығыҙға. Тағы кемдә һорау булыр? Минең бер, мөмкинме? Шәмәт. Ләйлә Әхмәҙулла ҡыҙына ҙур рәхмәт әйткем килә. Матур итеп сығыш яһанығыҙ, уңыштар теләйем һәм бик һөҙөмтәле эшләгәне күренеп тора. Артабан да
шулай эшләүен дәвам иттерен теләйем инде һәм шундай һорауым тыуды инде менә тел язмышы, халык язмышы дигән һез китап сыгарганыгызмы? Ул нимә шунысын аңлап китмәдем инде. Или методик кушымтамы ул нимә икән ул? Методик кулланма. Методик кулланмаunda дәрес эшкәртмәләре, эзләнү эштәре, тәкъдимдәр ата-әсәләргә файдалы кәңәштәр, ошо башкорт рухлы балалар тәрбияләү өстендә эштәр инде, эштең һөҙөмтәһе. Аңлашылды, рәхмәт. Миләүшә Фәйзетдин кызы, һеҙ һорау бирергә теләгәйнегеҙ? Рәхмәт. Һорауым бар ине. Ләлә Әхмәдуллина, эшегеҙҙең бик матур барғаны күренеп тора. Шундай һорау бар ине. Бына әлеге ваҡытта бит Википедия дигән йүнәлеш бик киң эйелеп китте бит Википедия. Һеҙ бигерәк һеҙҙең материалығыҙҙан. Һорау бар. Бына Википедияла һеҙ шул Википедия йүнәлеше буйынса эшләмәйһегеҙме? Википедиянан мин кәрәкле материалдарҙы алам, ҡулланам. Үҙегеҙ материаллар унда өҫтәп яҙғанығыҙ юҡмы? Уйыбыҙҙа бар, артабан быны иҫәпкә алып, тәҡдим итергә уйлайбыҙ. Балаларығыҙ ошо йәлеп итергән материалды. Бик матур эшегеҙ килеп. Рәхмәт. Википедияны ябыла тип һөйләрҙәр, ябылмаймы ул? Википедияны ябыла тип һөйләрҙәр, Миләүшә Фәйзәхман ҡыҙы. Ябылмаймы ул Википедия? Минең бер генә һорау бар ине, шундай рөхсәт итһәгеҙ. Бына һеҙҙең ерле материалдарҙы ҡулланабыҙ тиһегеҙ. Шуның йыйынтығы бармы һеҙҙең? Ҡайҙа күрергә була? Һәм әгәр дә, мәҫәлән, һеҙ эшләгәнһегеҙ икән, шундай ерле материалдарҙы ҡулланып, дәрес айырым тексттар йыйынтығы тип аңлайым мин. Теге дәрес өлгөләре түгел, тексттар йыйынтығы. Менә шулар һеҙҙең айырым сығарһағыҙ, мәҫәлән, ул шулай уҡ уҡытыусылар өсөн бик кәрәкле әйбер булыр. Әгәр дә һеҙ уны йыйған булһағыҙ. Ошо ерле материалға бәйле тексттарҙы мин бөгөнгө көндә йыйыу өҫтөндәмен. Киләсәктә йыйынтыҡ итеп сығарырға уй бар. Булырмы һорауҙар тағы? Еткәндер шулай бит. Беҙҙең ваҡытта сыҡты фекер алышыуға бүленгән. Ҙур рәхмәт һеҙгә, Ләйлә Әхмәдулла ҡыҙы. Рәхмәт. Рәхмәт, һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Нутфуллина Айгөл Вәжит ҡыҙы. Тоҡандырырға уйлайҙар. Ул беҙгә Салауат районы Янғантау урта мәктәбенең уҡытыусыһы. Әйҙәгеҙ. Һеҙҙең тауышығыҙ тоҡанмаған, Айгөл Вәжит ҡыҙы? Һаумыһығыҙ хәҙер яңынан. Ҡабылмай ғына. Күренәме? Хәҙер күренде. Беренсе слайд күренә. Әйҙәгеҙ, рәхмәт. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле баһалама ағзалары, коллегалар. Һеҙгә Рәми Салауаттар иленән ҡайнар сәләмемде тапшырам. Мин Салауат районы Янғантау урта мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Нутфуллина Айгөл Вәжит ҡыҙы. 1994 йылда Рәми Ғарипов исемендәге башҡорт гимназияһын һәм 1999 йылда Башҡорт дәүләт педагогия институтының башҡорт филология факультетын тамамланым. 23 йыл педагогик стажым бар. Ошоноң 15 йылын рус балалары менән эшләнем һәм бына 8 йыл инде Янғантау урта мәктәбендә икенсе линия буйынса башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытамын. Бөгөнгө көндә балаларҙы уҡырға өйрәтергә түгел, аңлап уҡырға өйрәтеү мөһим. Үтелгән әҫәр буйынса һорау биргәндә күп кенә балалар яуап бирә алмайҙар. Был уларҙың уҡығандарын аңламауы, йә булмаһа алған мәғлүмәтте теге йәки был проблеманы хәл итеүҙә ҡуллана белмәүе хаҡында һөйләй. Уҡыусыларҙың аңлап уҡырға өйрәтеү федераль дәүләт белем биреү стандарттары талабынан береһе булып тора. Бынан тыш, федераль дәүләт белем биреү стандарттары һыҙыҡ өҫтөнә алған, функциональ грамоталыҡҡа балаларҙы өйрәтеү йәһәтенән ҡарағанда ла уҡыу грамотаһына өйрәтеү көн үҙәк мәсьәлә.
Бүгінгі цифрлаштырылу заманында оқушыларда оқу грамоталығын үстеру айырыуса зур әһәмиәткә ия дип уйлайым. Белем бирүҙең нинди генә предметын алһаҡ та, беренсе сиратта аңлап уҡыу, уҡылған текстан кәрәкле мәғлүмәтте айыра белеү һәләте кәрәк. Әгәр ҙә бала китап уҡымай икән, был һәләте уның үҫешмәй. Бөтә Рәсәй халыҡ фекерен өйрәнеү үҙәгенең һорау алыу мәғлүмәттәре буйынса 2021 йылда Рәсәйҙең 30% халҡы бер китапта уҡымаған. 44% 4 китапҡа тиклем уҡыған, ә тик 40% 5 һәм күберәк китап уҡыған. Был мәғлүмәттәр Рәсәй буйынса һәм күберәк рус телендә уҡыусылар тураһында. Ә башҡорт телендә китап уҡыусы күпме? Үҙемдең классымдағы уҡыусылар һәм ата-әсәләр менән анкета уҙғарыу ошондай һөҙөмтә бирҙе. Ирһеҙләп уҡытыу 10%, өйгә эш эшләгәндә генә уҡыу 50%, тура килгәндә генә 15%, һәм китап уҡырға яратам тип 25% уҡыусылар яуап бирҙе. Һәм инде бына ата-әсәләр инде күберәк ваҡытым юҡ, мин рус телендә генә уҡыйым, йәки тура килгәндә генә, һәм китап уҡырға яратам тигәндәре инде 3 кеше генә булды. Күреүегеҙсә, балалар шулай уҡ ата-әсәләр ҙә бөгөнгө көндә башҡорт телендә китап уҡырға яратмайҙар. Шунан сығып проблема тыуа. Уҡыусыларҙы нисек итеп китап уҡыуға ҡыҙыҡһындырырға? Бөгөнгө сығышымдың темаһы башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәресендә уҡыусыларҙың уҡыу грамоталығын үҫтереү. Уҡыу грамоталығы функционал грамоталылыҡтың иң мөһим өлөшө. Сығышымдың маҡсаты уҡыусыларҙың уҡыу грамотаһын үҫтереүгә булышлыҡ иткән педагогик тәжрибәмдә йыш ҡулланылған алымдар менән коллегаларымды таныштырыу. Һәм инде бына ошонда мин үҙемдең бер нисә ҡайһы берендә туҡталырға рөхсәт итегеҙ. Беренсе алым әҫәр буйынса фильм, өҙөк, видеояҙма ҡарау. Хәҙер инде күп кенә әҫәрҙәргә кино төшөрөлгән, ошо киноларҙан өҙөк аламын, йәки инде өйгә бирәмен ҡарарға, һәм инде бында сағыштырыу анализы, йәки әҫәрҙең һәм видеоның, киноның айырмаларын табыу. Уҡыусылар эҙләнергә ярата. Башта был эште бик пассив эшләнеләр, ә хәҙер инде ярышалар, кем беренсе ошо айырмалыҡтарҙы табалар. Шулай уҡ нәфис фильмдарҙы тауышландырырға яратабыҙ. Бында балаларҙың һөйләү телмәре үҫә, баланың таланты асыла, һәм әгәр ул әҫәрҙе уҡымаһа инде тауышландыра алмай. Икенсе алым итеп инде күҙ алдына килтереп уҡыу. Һеҙҙең мейе ул кинокамера, ул уҡығанығыҙҙы киноға төшөрә. Һәм ошо ваҡытта әҫәр сценарийға әйләнә, унда геройҙар, декорациялар күҙ алдына килә. Шулай итеп уҡыуҙа ниндәйҙер һөҙөмтәләр бирә. Өсөнсө алым ул һүрәтле план төҙөү. Әҫәрҙе уҡығандан һуң план төҙөргә айырым иғтибар итәмен. 5-6 кластарҙа уҡыусыларға иллюстрациялар тәҡдим итәм. Ошо һүрәттәрҙе балалар эҙмә-эҙлекле урынлаштыралар һәм ошолай һүрәтле план килеп сыға. Был эш уларға эстәлеген үҙләштерергә, иҫтә ҡалдырырға булышлыҡ итә. Һәм 4-нсе алым итеп инде диафильмдар эшләү. Был эште эшләгәндә баланың ижади һәләте асыла, шулай уҡ әҫәрҙе эҙмә-эҙлекле һөйләргә ярҙам итә. Ғөмүмән алғанда, уҡыусыларҙың уҡыу грамоталығын формалаштырыу маҡсатында ҡулланыла торған алымдар бик күп. Үҙемдең классымда йылда уҙғарылған анкетаның диаграммаһынан күрергә була. Ошондай алымдарҙы ҡулланғандан һуң инде балалар күберәк китап уҡый башланы. Бында инде яңынан йылда уҙғарылған анкета беҙне ошондай бына күрһәтә. Шулай уҡ әҫәр буйынса яҙған иншаларҙа шуны иҫбатлай. Иншалар матурыраҡ, йөкмәткеле, грамматик, орфографик хаталары ла кәмене. Киләһе слайдта инде минең һәм уҡыусыларымдың ҡаҙаныштарын күрергә була. 2 йыл рәттән минең уҡыусым Тажетдинова Аделина регионара үткәрелгән башҡорт теле һәм әҙәбиәте олимпиадаһында призлы урын алды. Һәм инде башҡа уҡыусыларым да төрлө конкурстарҙа призлы урындар алып тора. Бында инде минең эшмәкәрлек йомғаҡтары һәм инде балаларҙың.
Креатив фикер йөрөтергә, уйларга өйрәнгән бала күбрәк ижадка тартыла. Ондай баланың башына күбрәк матур фикер килә башлай. Әгәр балага бер генә китаптың, бер генә әҫәрҙең матурлығын, фикер тәрәнлеген күрһәтә алһаң, уны мәңгегә китап уҡыуҙы яратырлыҡ, китап донъяһында йөҙөрлөк итеп тәрбиәләргә мөмкин. Китап уҡыған баланың яҙма һәм һөйләү телмәре лә тәрән була. Беҙ уҡытыусылар барыбыҙ ҙа ижад итәбеҙ. Баланың аҡ ҡағыҙҙай саф күңеленә аҡ нур менән эҙ һалабыҙ. Шул эҙҙәрҙең яҡты, мәғәнәле булыуы өсөн ғүмеребеҙ буйына тырышырға, эҙләнергә тейешбеҙ. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Ҙур рәхмәт һеҙгә сығышығыҙ өсөн, Айгөл Важит ҡыҙы. Әйҙәгеҙ, хөрмәтле комиссия ағзалары, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Мөмкинме? Әйҙәгеҙ, Тансулпан Рамил ҡыҙы, рәхмәт итегеҙ. Айгөл Важит ҡыҙы, сығышығыҙ өсөн рәхмәт. Ә һеҙ әле үҙегеҙ ниндәй әҙәби әҫәр уҡыйһығыҙ? Мин инде Зәйнәп Биишеваның әҫәрҙәрен бик ныҡ яратам һәм аны ҡат-ҡат уҡып сығамын инде. Бына Яҡтыға трилогияһын бер 10-нсы тапҡыр уҡыйымдыр инде, хатта ла шуны уҡыйым инде. Ә яңы сыҡҡан әҫәрҙәрҙән? Яңы сыҡҡан әҫәрҙәрҙе лә уҡыйбыҙ. Бына Мәрйәм Бураҡаеваның «Арғамаҡ» китабын мин ҡулланамын инде. Шунан ҡайтырмын әле әсәй. Һәм башҡа күп кенә китаптар бар инде. Минең библиотека өйҙә лә күп кенә һәм ҡайһы бер китаптарым мәктәптә полкала тора инде. Балаларға ла ошоларҙы мин тәҡдим итәмен инде уҡырға. Рәхмәт. Мөмкинме һорау? Һорау булыр. Әйҙәгеҙ, рәхмәт итегеҙ, Марсумна. Рәхмәт сығышығыҙ өсөн, Айгөл Важитовна. Бик ҡыҙыҡлы сығыш булды. Бына китапты уҡытыу проблемаһы ул бөгөнгө көндә иң актуаль мәсьәләләрҙең береһе. Ул ғөмүмән китап уҡытыу түгел, балаларҙы компьютерҙан айырып алып булмай. Ә бөгөн һеҙ бына шуны күтәреп сыҡҡан һирәк уҡытыусыларҙың береһе, бына бөгөнгө сығыштар араһында һәм кисәге сығыштар араһында тип әйтер инем. Һеҙҙең классығыҙҙа, һеҙҙең балаларығыҙ араһында башҡорт телен яҡшы белгән балалармы? Китапты уҡытыу өсөн. Эйе, бына минең 7-нсе класс, 3-нче йыл мин алар менән эшләймен. 16 бала минең классымда, 16 баланың 3-һе тап рус. Рус балалары булһа ла, улар башҡорт теле, туған башҡорт теле дәресенә йөрөйҙәр инде. Шунан һуң шул арала бер 3-4 татар балаһы, ҡалғандары тик башҡорт балалары. Был уҡыу өсөн алған китаптар барыһы ла башҡорт телендәме? Был татар балалары ла шуны тырышып уҡыймы? Әлбиттә, татар балалары өсөн мин еңелерәк китаптар бирәм һәм ҡыҫҡараҡ китаптар тәҡдим итәмен. Инде һәм инде әлбиттә дәреслектә бирелгәндәрҙе лә беҙ алабыҙ инде бөтөнһөн уҡып сығырға тип инде. Рус балалары өсөн улар менән дөрөҫөн генә әйткәндә Иван, Эмиль, алар инде бөтөнләй башҡортса белмәй тип әйтеп булмай, хәҙер өйрәнәләр инде. Аларға рус телендә тәҡдим итәм, менә ошо китаптарҙы рус телендә. Һәм инде бына кинолар ҙа хәҙер тәржемәһе менән бар бит инде, ошо киноларҙы ла тәржемә менән тәҡдим итәмен. Ярай, рәхмәт. Аңлашылды. Һорауҙар булырмы тағын? Айгөл Важит ҡыҙы, һеҙгә уңыштар теләп ҡалабыҙ. Рәхмәт, һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Сафиуллина Ләйсән Рәйес ҡыҙы. Ләйсән Рәйес ҡыҙы, беҙ һеҙҙе күрәбеҙ. Һаумыһығыҙ. Шунда баҫып һөйләйһегеҙ, шулай бит? Эйе. Ярар. Ишетелә. Башҡорт балаһын йыр хәтерендә мең йыл уйнап барған ҡыҙым бар. Быуындарҙы ялғап, быуындарға илде тотҡан телем, һүҙем бар. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары, ҡәҙерле конкурсанттар. Мин Сафиуллина Ләйсән Рәйес ҡыҙы, 2-нче Республика полилингваль профилле смарт гимназияһының башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһымын. Һеҙҙең менән уйҙарымды бүлешергә, үҙ һүҙемде еткерергә, һеҙҙең ҡаршығыҙға сығып баҫҡанмын.
Укытыусылык булмышына ярашлы янә лә һораулар куя. Тукталган үсеш юлында булырга, укытуда яңа алымдар, яңа юнәлештәр эзләйм, фаразлайм, һәм яхыйм. Бүген мин һеҙгә үҙ эш тәжрибәмдә ҡулланылған эш ысулы хаҡында һөйләп китмәксемен. Һәм башҡорт теле дәрестәрендә уҡыусыларҙы орфоэпик һәләттәрен үҫтереүгә туҡталмаҡсымын. Бөгөнгө көндә республикала башҡорт телен өйрәтеү һәм уҡытыу торошо яңы биеклектәргә күтәрелә башланы. Был тенденцияға ауыҙбаш булып, күп кенә уҡыу йорттары үҙҙәренең заманса техник һәм методик аспекттары менән байытты. Бөгөнгө көндә гаджеттарҙа белем биреүсе һәм өйрәтеүсе программалар бик күп. Был күренештәр ҡыуандыра бит, тик шулай да һорау туа. Балаларға башҡорт телен өйрәтеүгә мотивация булдырам тип, беҙ уларҙың иғтибарын виртуаль донъяға йүнәлтмәйбеҙме? Уларҙың интеллектуаль үҫеше күҙ алдындамы? Телмәренә етди күҙәтеү бармы? Ошо һорауҙарҙы урынлы икәнен киләһе аудио яҙма менән башламаҡсымын. Бөгөн 25 ноябрь ҡар яуа. Иртән юлдарҙа бозлауыҡ буласаҡ. Һауа температураһы көндөҙ 7-12 градус йылы, төндә 2-3 градус. Йыл тауған урыны менән төслө. Тәҡдим ителгән аудиояҙмала өйгәштә уҡыусының тырышлығы күренеп тора. Тик хаталы телмәр ҡолаҡты ярып бара. Башҡорт телен уҡытыуҙа ыңғайы күпме үҙгәрештәр булһа ла, балаларҙың хаталы һөйләшеү ҙур проблема булып ҡала килә. Алдынғы заман технологияларына таянып уҡытабыҙ, уҡыусыларҙы башҡорт өндәрен хаталы һөйләй. Һәм был хәл юғары, башланғыс, түбән класс уҡыусыларында ла күҙәтелә. Башҡорт теле уҡытыусыһы булараҡ, телгә маһирлыҡ тәрбиәләү төп бурысым тип һанайым. Сөнки уҡыусының дәрестә алған күнекмәләренең иң мөһиме, тормош өсөн кәрәклеһе ул уның матур, асыҡ, аңлайышлы итеп һөйләшә белеүе. Шуға ла башҡорт телен уҡытыуға уҡыусыларҙың орфоэпик һәләтен үҫтереү бик мөһим мәсьәләләрҙең береһе. Ошо мәсьәләгә ярашлы маҡсатым билдәләнде. Башҡорт теле дәрестәрендә уҡыусыларҙың орфоэпик һәләттәрен үҫтереү. Һәм был маҡсаттан сәбәп бурыстар билдәләнде. Һеҙ был бурыстарҙы экрандарҙа күрәһегеҙ. Шулай уҡ был эштең этаптары һәм ваҡыты билдәләнде. Эш процесында уҡыусыға хатаһыҙ телмәргә ирешеүгә нисек ярҙам итергә? Дәресте күңелһеҙ орфоэпик ҡағиҙәләргә генә ҡормаҫҡа тигән уйҙар барлыҡҡа килде һәм был һорауҙарҙы хәл итер өсөн, белем биреү эффектын көсәйтеү өсөн, шулай уҡ уҡыусыларҙың ҡыҙыҡһыныуын уятыу өсөн мин башҡортса һөйләшәм тигән сайт булдырҙым. Бына был сайт интернетта теркәлгән һәм аның үҙ һелтәнмәһе бар. Хәҙер һеҙгә ошо сайтты күрһәтеп китмәксемен. Тимәк, башҡорт өндәрен әйтергә өйрәтеү ул 4 этаптан тора. Дөрөҫ тын алыу күнегеүҙәре, артикуляция аппаратын әҙерләү, өндәрҙе дөрөҫ әйтергә өйрәтеү һәм өндәрҙе үҙ һөйләмдәр эсендә дөрөҫ әйтергә өйрәтеү. Бына ошо этаптарға ярашлы был сайтта методик күрһәтмәләр, видео, аудио яҙмалар тупланған. Хәҙер һеҙҙең иғтибарығыҙға артикуляция гимнастиканы тәҡдим итәм. Һөйләү органдарының хәрәкәтен дөрөҫ формалаштырыу өсөн уҡыусы нисә йәштә булыуына ҡарамаҫтан артикуляция гимнастикаһын яһатыу көтөлгән һөҙөмтәне бирә. Ниндәйҙер өндө әйтергә өйрәтеүҙән алда был өндө әйтеүҙә ҡатнашҡан һөнәр органдарын күнектереү бик мөһим. Тел хәрәкәтсәнлеге сөнки беҙҙә туған телдәрҙең фонемаларын дөрөҫ әйтергә, сит телдәрҙең өндәрен дөрөҫ әйтергә ярҙам итә. Шулай уҡ был сайтта башҡорт теленең 9 үҙенсәлекле өнөнә ярашлы дәрестәр урынлаштырылған. Күрәһегеҙме,
үзенчәлекле үндәргә ярашлы, үзенчәлекле хәрефләргә куелган. Әйтегез, мәсәлән, мен һездә б өненә дәрес итмәкчемен. Б өнен әйткәндә, телнең асыл кишкән аркылы. Телнең утарның кытылы кавык. Б өнен башка телдә үстергән яратты. Күз башында күз калдырган. Үстергән. Лейсен Рейс кызы, гафу итегез. Һеҙҙең былай да тауышығыҙ бөтөнләй насар ине. Әле ныҡ насарланып китте. Шул тиклем ныҡ яңғырай. Мин һеҙҙе бүлдерергә ҡыймай ултырҙым. Бына әле бөтөнләй насарайны тауышығыҙ. Һеҙ ишеттегеҙме яҡшы? Яҡшы уҡ тип әйтеп булмай, әлбиттә. Әммә беҙ ишетергә тырыштыҡ. Ә бына әле һуңғы ярты минутта бөтөнләй насар ишетелә башланы. Ярый, булһа хәҙрәт. Экрандан тауышын. Унан бына был шундай тугыз төрле дәрес, тугыз үзенчәлекле хәрефләргә. Һеҙ микрофонға, Лейсен Рейс ҡыҙы, ғафу итегеҙ инде. Һеҙ микрофонға артығыҙ менән тораһығыҙ бит. Һеҙ яҡын ғына килеп микрофонға һөйләгеҙ әле. Беҙ ишетмәйбеҙ. Эшләмәй ул. Эшләмәйме? Эйе. Тимәк, башҡа урында яңғырайныҡ итеп. Йәгеҙ әле таҡты. Юҡ. Хәҙер бөтөнләй ишетә. Һеҙ һүндерҙегеҙ, зумдың тауышын һүндерҙегеҙ. Тоҡандырҙығыҙ булды. Теймәгеҙ хәҙер. Дауам итәмен. Тимәк, башҡорт телен тугыҙ әйтеп үтеүемсә, тугыҙ үҙенсәлекле өнөнә ярашлы тугыҙ дәрес урынлаштырылған. Артабан был сайтта шулай тел төҙәткестәре бирелгән. Һеҙ бына экрандарда күрһәгеҙ, был тел төҙәткестәр өндәрҙе, һөйләмдәрҙә, һүҙҙәрҙә әйтергә ярҙам итә. Шулай уҡ тиҙәйткестәр бирелгән. Тиҙәйткестәр беҙҙең аудио форматта бирелгән. Ҡуйһам бына хәҙер тауышын нисек ишетәбеҙ икән? Яғни бына ошондай форматтар бирелгән тиҙәйткестәр бында тугыҙ үҙенсәлекле өнгә ярашлы тугыҙ тиҙәйткес урынлаштырылған. Был аудио форматта бирелгән. Бындай уҡыусыларға бына өндәрҙе өйрәтеү һәм ошондай йөкләмәләр биреү уларға ҡыҙыҡһынып уҡыуға ҙур булышлыҡ итә. Артабан бына иғтибарҙы нимәгә йүнәлтмәксемен? Biz Полигонбай мәктәптә эшләгәс, уҡыусыларҙың әлбиттә күп мәҙәнилек шарттарына ла иғтибарҙы йүнәлтәбеҙ. Беҙ бында уҡыусылар француз, инглиз, немец телдәрен өйрәнәләр һәм шуға ла башҡорт теле дәрестәрендә өндәрҙе башҡа телдәрҙәге өндәр менән сағыштырып ҡарайбыҙ. Уларҙың оҡшаш яҡтарын ҡарайбыҙ һәм уҡыусылар үҙҙәре ижади өйрәнеү эштәрен тәҡдим итәләр. Мәҫәлән, башҡорт теле өндәренең сит телдәрҙә яғни бындай ижади эҙләнеүҙәр уҡыусыларҙың үҙҙәрендә ҡыҙыҡһындыра һәм уларҙың бына башҡорт теле өндәрен башҡа телдәрҙә лә тикшереп ҡарайҙар һәм был уларҙың шулай үҫешенә ҙур йоғонто яһай. Тағы ла иғтибарҙы шулай йүнәлтмәксемен. Ишетәһегеҙ шул, Лейсен Рейс ҡыҙы, беҙ бик иғтибар менән тыңлайбыҙ һеҙҙе һәм ысын күңелдән
смарт мәктәбендә ошондай заманса техника булуына куанып ултырабыз. Әмма ләкин безгә ишетелү ягы насар булды инде. Баһалама комиссия ағзаларына һәм гадәттәге презентацияны куйһагыз һәйбәтрәк булыр ине. Булай күрдек. Һеҙҙең бик оҫта итеп техниканы ҡулланғанығыҙҙы, заман салымдар менән ишеткәнегеҙҙе. Ләкин бәйләнеш насар булды. Бик ныҡ яңғырай, ана шул микрофондарҙың һеҙҙең эргәлә генә булмауы күрәһең йоғонто яһайҙыр инде. Ныҡ яңғырап ишетелде. Һәм шулай уҡ бына иҫәпкә алырһығыҙ, һеҙҙең күрһәткән ул экранығыҙ беҙгә тулы кимәлдә һәм тулы күләмдә күренмәй барыбер. Алыҫ урынлашҡан бит. Стация һамаҡ күҙгә терәлеп кенә тормай. Рәхмәт матур сығышығыҙ өсөн. Хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары, әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, Ләйсән Рәйес ҡыҙы һеҙгә һеҙҙең ҡарамаҡҡа, һеҙҙең һорауҙарға яуап бирергә әҙер. Ләйсән Рәйес ҡыҙы, сығышығыҙ бик ишетелмәне инде. Шуға күрә бына нимә әйткем килә инде, беҙҙең смарт мәктәбе иң теке мәктәп бит инде. Бөрйән районы һәм Баймаҡ районынан интернет һәйбәт булыуына ҡыуандым әле мин. Төпкөл иң алыҫта урынлашҡан Хәйбулла районында, Баймаҡ, беҙҙең Бөрйән райондарында интернет Өфөгө ҡалаһына ҡарағанда ла яҡшыраҡ икән тип уйлап ултырҙым. Шуныһы ҡыуандым, тимәк, беҙҙең республикала ул яҡтан эш бик яҡшы алып барыла икән. Ләйсән Рәйес ҡыҙының мына һорау бар инде, шундай бик яңы бына заман технологияларын ҡулланып эшләйһегеҙ, һөҙөмтәләлегеҙҙе беҙ мына шунда презентацияла күрмәнек инде. Әле аҙағыраҡ бит алманығыҙмы, үҙегеҙ генә әйтеп бит алағыҙмы? Әйткәндә, тимәк, был өндәрҙең әйтелешен тикшереү өсөн мин уҡыусыларҙа диагностика эшләттем. Бына был нисегерәк тикшерелде, яғни өндәр беҙҙең өс төрлө позицияларҙа осрарға мөмкин икән. Күп башында бүлер, таңдар, һәм уҡыусылар нисек әйтәләр икән, уларҙың ниндәй кәмсетһеҙлектәре бар икәне тикшерелде һәм беҙ бына ошондай эш барышында диагностика үткәрелде. Әлбиттә, хәҙер бына йыл аҙағында тағын да был диагностика өҫтәлеп эшләнәсәк һәм әммә әлеге мәлдә дәрес барышында, мәсәлән, уҡыусыларҙың ыңғай яҡты үҙгәрештәрен күрәм. Ниндәйҙер әйтелмәгән өндәрҙе улар бына ошо киҙәйткестәр, көндә эшләгән эштәр, дәрестәрҙә ҡабатланған киҙәйткестәр арҡаһында бына өндәрҙе әйтеү буйынса беҙҙең үҫеш бара икәнен күрәмен. Рәхмәт. Әгәр ҙә YouTube каналында беҙҙең яҙма ҡала икән, Ләйсән Рәйес ҡыҙы, үҙегеҙҙең бына сығышығыҙҙы инеп ҡарағыҙ әле, нисек яңғырағанын. Баһалама комиссия ағзаларына ул тулы кимәлдә килеп етмәне. Әгәр ҙә һеҙҙең ошо презентацияғыҙ бар икән, бәлки беҙҙең чатҡа һалырһығыҙ. Беҙ бер 30%-ын ишеткәнбеҙҙер. Мин ни өсөн һеҙҙе бүлдермәнем, сөнки беҙҙең башҡа сара юҡ ине барыбер. Яраймы? Мин һеҙгә был сайттың ссылкаһында һәм шулай презентацияларҙа ла һаласаҡ. Эйе. Шунан һуң бына һеҙ баһаларһығыҙ комиссия ағзалары, яраймы? Әлегә һорау бирергә, Зөлфиза Рәхимйән ҡыҙы, рәхим итегеҙ. Лилиә Рәйесовна, һеҙгә шундай һорау, мына һеҙ бит инде үҙегеҙҙең сайтығыҙға ошо дәрестәрҙе, 9 дәресте ҡуйғанһығыҙ бит инде. Ошо статистика апараһығыҙмы? Ошо һеҙҙең сайтығыҙҙа бармы? Нисә уҡыусымы, ата-әсә кергәнме? Һәм инде шул өндәр өҫтөндә эшләйҙәрме, юҡмы? Һәм инде һеҙҙең дәресегеҙ тик башҡорт телендә генә бара. Шулай бит инде. Әммә ләкин беҙҙең Өфө ҡалаһы булғас, бәлки лә һеҙгә дәресегеҙҙең өлгөһөн 2 телдә ҡуйырғалы. Мына шу статистикағыҙҙы апараһығыҙмы, юҡмы? Мына һеҙҙең последний слайдығыҙҙа тора, һуңғы слайдығыҙҙа, ул әлбиттә һеҙ теге дәрестән сығып ҡуйғанһығыҙҙыр инде, анализығыҙҙы, өндәрҙе дөрөҫ әйтәләрме? Мына һеҙҙең ана шул сайтығыҙҙа, шәхсән сайтығыҙҙа нисә процент уҡыусылар һәм ата-әсәләр кереп ҡарай һәм үҙ өҫтөндә эшләй ошо өндәр өҫтөндә? Кәңәшегеҙгә һәм һорауығыҙға рәхмәт, Зөлфиза Рәхимйәновна. Был
Saytqa nisa kişi kirgen bu turala men elbette alıp barmayım statistika ama kilesek alıp barırmın. Bunda tuğuz uzunsalıklı ünlü Başkurt tilinde gene koyulgan bu көп сұрақтар бұнардан сайт башқұрт тілі оқытушыларына тағайынданған һәм оқушылар менен үндерді дұрыс әйтүү үшін мәселен мен ошо тема үстүндө иштегенде галимдардан ушундай пикирин тап болдум. Интернеттен алган материал ол бакка ике азнага гана улардын хатырында кала экен. Өздөрү окуп өзлөштүргөн материал көп керек. Шуга мен буну сайтта тaqdim etилген бизде күнүбүздө эле ушулай айрым жыйынтыктар итип сыгардым һәм дәрестә шулай жыйынтыктар формасында кулланабыз. Рахмат. Сораулар тагы сораулар. Тамамлай. Лесен Раисовна, я уж тартлеп калабыз, чатта халык берет презентацияда. Сиражетдинов Рафаэль Ахмеджанұлы. Хайырлы күн, һеҙ неше тагыдмы? Әйе, бик яҡшы иштәбеҙ, һеҙҙе күрәбеҙ. Презентацияғыҙ булырмы? Була, эйе. Буламы? Әле тикшереп ҡарайыҡ әле. Первый только включение. Да, первый. Мин Сиражетдинов Рафаэль Ахмеджанұлы Өфө яғылық энергетика колледжінің башқұрт тілі һәм әдәбиәті оқытушысы. Менің дүйім эш стажым 33 жыл, педагогик стажым 32 жыл, бұл колледжда 2 жыл эшләйм. Біздің колледж республикалығына түгел, ғұмумән ил кимәлендә кең билдәле оқу йорты. Шуның өчен біздің бында студенттардың географияһы бик киң. Бізге Башқұртстандан ғана түгел, СНГ-нан ғана түгел, хатта сит илдерден де студенттар келе. Мен немеге бұл туралы айтам, чөнки башқұрт тілін оқытуы ярайғы қиынлықтар тудыра. Шулай болуға қарамастан біз балаларды оқытабыз, һәм ышандыра алам, балалар башқұрт тілі һәм әдәбиеті дәрістеріне бик теләп йөрөйдәр. Біздің колледжда башқұрт тілі кабинеттары булдырылған. Шулардың бірі 314 кабинет минеке. Ол заманса яһазландырылған. Онда түрлі стендтар бар, китаптар менен, үзлектер менен тәмин етілген. Қорғанысқа қаршы заманса техника жоқ. Но әгер дә безгә дәрес вакытында ошондай хәзерге заманса техника кирәк була икән, без компьютер классларына барып дәрес үткәрәбез. Улар бездә берничә университет, берничә шуга әлилә кызганычка каршы мен үземнең кабинеттан түгел, икенче кабинеттан эзең менән очрашу алып барам. Башкорт теле һәм әдәбиятынан дәреслекләрдән, күзлекләрдән булу бик һәйбәт әлбәттә, ләкин бул гына әз. Без үзебезнең коллегалар менән төрле уку әсбаптары сыгарырга тырышабыз. Буна, мәсәлән, уларның бере глоссарийдар. Бул глоссарийда, мәсәлән, техническая эксплуатация и обслуживание электрического и электромеханического оборудования дигән бүлек студентлары өчен без түрлі рус тіліндегі терминдарды ейіп алдық та еш сұрай тұрған, оларды башқұртшаға тәржіме еттік. Біз әлбетте кең оқушыларға көрсетуге бұны баднат етмейбіз, әмма ләкин өзіміздің ішімізде өзіміз сығарған оқу әсбаптары менен қолданабыз һәм балаларға да көрсетеміз. Айтайық, біздің техник фәндерден бір оқытушы Насырова Лилия, ол рус тілінде шиғырдар яза. Біз оның менен бір тапқыр ұсырашып сөйлестік те, осындай қарарға келдік. Түрлі ұсыраған құрылмаларды, техник құрылмаларды ол рус тілінде шиғыр яза. Әмі шуларды башқұртша тәржіме айтам. Һәм біз бұна осындай бір оқу әсбабы шығардық. Оқу әсбабы. Бұна қайы бір нәмәлерді ерге көрсетіп кетірге тілейміз. Не торопись.
линия электропередачи ЛЭП. Каждый уголок страны электричество дойдет, ЛЭП на сотни километров, ток сети передает. Башкортса варианты. Илдің әрбір мүйішіне жетет ток барып кете. Меңер сақырым араны секунд есінде өтті. Яки желтый свет. Желтый свет газопровода – это значит берегитесь, от огня на безопасном расстоянии держитесь. Башкортса варианты. Газ үткәргес хары төстә, әйтә төсле. Хак булыгыз, уттан һәм дә башкалардан ерактарак һез торыгыз. Һәм бына ушундай картина менән бергә булган рус телендәге һәм башкорт телендәге шигырьләр студентларга бик охшай. Шулай ук без үзебезнең уку йортынан читкә чыгармасак та бу уку аспаптарын үзебезнең эшебездә кулланырга тырышабыз. Ну, билдели уку программалары төзүргө туура келет. Чөнки ел сайын ветерлик сагаттардын саны немегелер өзгөрүп тура. Һәм мына ошундай уку программалары төзөйбүз. Уларга методик рекомендациялар төзөйбүз. Коллегалар менен биргелеп. Һәм уларды батырып чыгарып, албетте, өзебездин ишибизде кулланабыз. Шул вакытта biz фәнни эш менән дә булышабыз. Фәнни эш менән безнең укытучылар да шөгыльләнә, шулай ук студентларга да без шундай мөмкинчелек бирәбез. Уңышларыбыз әллә ни зур булмаса да, улар бар. Әйтик, biz дәрес үткәрүдән генә тыш, ел сайын үзебезнең колледжда олимпиадалар үткәрәбез. Һәм колледж эчендәге үткән олимпиаданың һөҗүмтәләреннән чыгып, үзебезнең студентларыбызны республика олимпиадаһына җибәрәбез. Унда ла шулай ук уңышларыбыз әллә ни булмаса да, ел сайын призлы урындар алып торабыз. Ну, bunday ish albatta kollej yetakchiligi tarafidan yuqori baholana ham studentlarni turli dardlantiruv prizlari yoki aqsalata premiyalar berib turadilar. Ну, albatta bu studentlarga ish turi shulay bek o'xshay. Biz bunda bulatlanuvchi studentlarni ko'ramiz. Kollejda shulay turli qiziqli kishilar bilan uchrashuvlar o'tkazamiz. Aytaylik, mana bu uchrashuvda biz xalq shag'iri Mustafa Karimning qizi Alfiya Mustafa qizi Karimova bilan uchrashuvni ko'ramiz. Bunga vaqtda yozuvchilardan eng Артабан бында язушы Шакира Тамара Ганиева менен очрашуудан көрүнүш көрөбүз. Ну, биздин техник колледж булгаш, кызганычка каршы бунун очрашуулар бик кирек өтө. Чүнки студенттер türlü eşler менен былай да бик көп шөгыльләнәләр. Шуның өчен дәрестән һуң саралар үткәрү билдәле кыенлыктар тудыра. Шулай булуга карамастан, ну, bunday очрашуулар студентларга шулай окшай дип әйтер идем. Кай вакыт безгә хәтта театрдарда килеп безнең актовый залда чыгыш яһай. Ну, одан біздің қысқасы өз қазанымызда ғана қайнап қалмайбыз, сеткелі сығырға тырышабыз. Чүнки Йөргән таш шымара тебетинде халық, біз барыбір урта звеновага жетекчилер әзірлейбіз, һәм сеткә сыгы башкалар менән аралашу, ул әлбәттә бер ничек тә студентларга зыян түгел, бәлки киресенчә файда гына. Мин үземнең бүлемдә ниндидер бер очракка язган 4 еллык менән тамамларга теләр идем. Һәр тел гүзәл, һәр тел камил.
Her til maqтай udilin. Тиңдер арасында тең ул безнең тел башкорт теле. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Әгәр дә сорауларыгыз булса, мин җавап бирергә әзер. Рәхмәт, Рафаэль Әхмәтҗан улы. Хөрмәтле баһалама комиссия әгъзалары. Кемдән сорау бар? Рәхмәт. Мөмкинме? Рәхмәт. Исемегез, исем отчествоңызды ишетмей калдым. Рафаэль Әхмәтҗан улы. Шаймарат Азамат улы дөрес искәрмәй яһай. Конкурсанттар да, жюри әгъзалары ла үзләренең исемен һәм атаһының исемен язып куярга тиештәр ине. Шулай бит? Һеҙҙең гапо утык дип тора. Шулай ук жюри әгъзалары ла бик дөрес искәрмә. Рәхим итегеҙ. Шаймарат Азамат улы. Рәхмәт, шундай яхшы итеп сығыш яһаныгыз. Нисәмә еллар шунда эшләйһегеҙ, 32 ел стаж бар дип әйттегеҙ бит инде. Һәм бына техник, башҡорт телендә техник терминдары бик оҡшап ҡалды. Шуның буйынса бер әсбап сығарырға уйламайһығыҙмы? Һәм бына тағы икенсе һорауым инде, аҙаҡҡы шиғыр үҙегеҙҙең шиғырығыҙ яҙҙығыҙмы? Шиғыр итеп бына аҙаҡҡы. Беренсе һорауға яуап итеп, бына ошондай беҙ сығарғанбыҙ. Был безнең колледжда гына файдаланыла, но әгәр дә әйтәйек, етәкселек тарафынан, безнең туган министерство тарафынан һүҙ булды ниһә, сығарырға мөмкин, сөнки мин уйлайым, бында артык проблема юктыр тип. Бында ул бер ике генә мисал менән бөтмәй, әлбиттә, улар күп ул. Әйтәйек, гальзодер, әгәр дә шундай терминдарды белһәгеҙ, установка буровая, мәсәлән, скважину земли бурили, в километр глубиной, нефть геологи искали установкой буровой, башкортса. Ергә скважина куйдылар, бер сакрым тишеп кирип, геологтар нефть эзләй урман тауҙарда килеп. Мына ошондай мисалдар бында ярай күп. Мин уйлайым, был эште эшләп булалыр дип. Һуңғы дүрт ул минең үҙемдеке, ул ниндәйҙер бер эштең һөҙөмтәһе буларак яҙылған, мин хәҙер хәтерләмәйем инде. Мин аны бөгөн үҙемнең сығышымда ҡулланырға батырсылыҡ иттем. Рәхмәт, аңлашылды. Ҙур рәхмәт, уңыштар теләйем һеҙгә. Һау булығыҙ. Әхмәтҗан улы, бына әле шул үҙегеҙҙең ҡулланмағыҙҙағы шиғри юлдарҙы ла һеҙ үҙегеҙ башҡортсаға тәржемәләгәнһегеҙ дип аңлайым, шулаймы? Безнең техник предметтар уҡытыусыһы үҙе милләте менән башҡорт, ул ҡыҙғанысҡа ҡаршы башҡортса бик насар белә, ул русса яҙа. Беҙ уның менән осраштыҡ та, ул әйтте инде, әйҙә шундай бер нәмәкә эшләп ҡарайыҡ. Мин ул бит инде техниканы һәйбәт белә, менә был ҡоролмаларҙың исемдәрен ул һайлап алып, үҙе шиғырҙарҙы русса яҙған да, мин башҡортсаға тәржемә иттем. Йәғни, мәсәлән, русса улыҡы башҡортса минеке килеп сыҡты. Бик һәйбәт. Шиғри күңелле кешеләр эшләй икән был колледжда. Бик һәйбәт. Ярай. Тағы кемдең һорауы булыр? Минең бар ине. Хәйерле көн. Әлбиттә, ысынлап та шиғри күңелле кешеләр эшләй. Ул яҡтан һеҙ афариндар. Бына киләсәктә ысынлап та һеҙ техник йүнәлешле техникумда эшләйһегеҙ бит инде. Һеҙҙең методик эшмәкәрлегегеҙҙе ысынлап та күрге килә. Һеҙҙең стаж ҙур. Алла бирһә, мына шул колледждарға нисек итеп бына башҡорт телен матур итеп уҡытырға һәм балаларҙы нығыраҡ күберәк йәлеп итергә, шундайыраҡ йүнәлештәге эштәгеҙҙе күрге килгәйне. Аңлашылды. Рәхмәт, ярай, иғтибарға алырбыҙ. Рәхмәт, тәҡдимегеҙ өсөн. Тағы һорауҙар булырмы? Булмаһа, Рафаэль Әхмәтҗан улына беҙ артабанда уңыштар теләп ҡалабыҙ. Ҙур рәхмәт. Султанова Гөлнара Рәхмәт ҡыҙы. Һау булығыҙ. Һаумыһығыҙ. Рафаэль Әхмәтҗан улы, тауышығыҙҙы һүндерһәгеҙ, утык. Экран да буш түгел тип ҡарайым. Эйе, утык, надо убрать демонстрацию. Харьков экономический колледж. Демонстрацию, презентацию просим убрать. Болды. Рәхмәт. Так. Рәхмәт, Хәҙер мин
Ой. Ралифовна, помоги, пожалуйста. Почему? Вот тут. Менің презентациям көрінемі? Күрінді. Мына бірінші бит күрінді. Әйтәгіз, рахмет дегіз, кәзді ишітәбіз, көрәбіз. Һаумыһығыҙ, хәйерле көн, хөрмәтле жюри ағзалары, ҡәҙерле һөнәрҙәштәрем. Мин Солтанова Гөлнара Рәхмәт ҡыҙы, сығышым менән Баймаҡ районынан Татлыбай ауылында үҫеп, Сибай ҡалаһының интернат мәктәбен тамамланым. Сибай педучилищеһында белем алдым. Хеҙмәт йылым 28 йыл элек Ҡариҙел районының Болмоза ауылында башланды. Дипломым буйынса хеҙмәт дәрестәре уҡытыусыһы булһам да, мәктәп директоры миңә ышанып башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрен уҡытыуҙы тапшырҙы. Шуға ла Башҡорт дәүләт университетының филология һәм журналистика факультетында ситтән тороп уҡып алдым. Әйткәндәй, жюри ағзалары араһында минең остазым Рәмилә Янсафовна бар, уның алдында баш эйеп килә. Мәктәптә 9 йыл эшләгәс, район үҙәгенә башҡорт телендә асыласаҡ гәзиттең бүлек мөдире итеп эшкә саҡырҙылар. Хазина гәзитендә 2 йыл эшләп алдым. Унан инде 12 йыл район мәҙәниәт бүлегенең милли мәсьәләләр буйынса баш белгесе булып эшләнем. Баш белгесе булып эшләнем һәм 2019 йылда беҙҙең Абыҙ ауылында яңы мәктәп асылғас, оҙаҡ уйлап тормайынса уҡытыусы булып эшкә килдем. Ралифовна, у меня не уходит. Пусть это... Гөлнар Рәхмәт ҡыҙы, һеҙҙең шулмай презентацияға шулай бит? Әйе, хәҙер нимә шәптер, мынау вкладка китмәй. Хәҙер, ҡарағыҙ әле. Чтобы он у меня двигался. Юк. Шунда килеш кенә төртөргә кәрәк. Мына һеҙгә күренеп тора бит, 2-гә баҫығыҙ, 3-гә баҫығыҙ. Шулай ғына эшләйем. Мына бит, мына шулай беҙҙе ҡәҙәмәтләндерә. Бында минең шул белемем тураһында, стажым тураһында 1-нче квалификация категориям бар. Һәм бына 2019 йылда беҙ өр-яңы мәктәптә эшләй башланыҡ. Яңынан уҡытыусы булып эшләй башлағас, минең уҡыусыларым тик яҡшы ғына билдәләргә өлгәшер тип хыялландым. Ысын барлыҡта иһә улай түгел икән. Сөнки һәр уҡыусының үҙенә генә хас индивидуаль һәләте, класта күберәк рус телле балалар өҫтөнлөк итә һәм уларҙың уҡыуға мотивацияһы ла төрлө. Етмәһә, рус милләтле ата-әсәләр ҙә башҡорт теле кәрәкме ни ул тип кәйефте төшөрөргә генә тора. Һәм минең алға үҙенән-үҙе проблема, актуаль һорау тыуҙы. Ошо үҙенсәлекле контингент менән нисек уҡыу процессын яйлаштырырға, нисек итеп дәресте ҡыҙыҡлы ла, ижади да, хәтергә ҡалдырырлыҡ итеп тә ойошторорға, нисек итеп белем алыуға ыңғай мотивация тыуҙырырға. Шулай борсолоп ултырған сағымда шағирә Зөлфиә Ханнанованың ошо шиғырына туҡталдым. Урыҫ мәктәбендә дәрес бирәм, өйрәтәмен башҡорт теленә. Кем өсөндөр ҡыҙыҡ минең дәрес, кем өсөндөр сәйер күренә. Телһеҙ башҡорттарҙы телле итеү бөгөн минең изге бурысым. Башҡорт менән бергә белем ала татар, мордва, сыуаш, урыҫым. Телде белеү төрлө милләттәрҙе дуҫлыҡ, татыулыҡҡа өйрәтә. Тик бер һүҙгә теле байыһа ла, күңелдәре байый, меңләтә. Башҡортлыҡтың орлоҡтарын сәсәм. Эйе, ауыр миңә был эшем. Килер бер көн, ағас үҫеп сығыр, һәм ул ағас бирер емешен. Әлегә 3 һүҙ белһәләр ҙә, күңелемдә арта ырыҫтар. Һаумыһығыҙ тиеп саф башҡортса, һаулыҡ ҡуша миңә урыҫтар. Был шиғыр миңә ниндейҙер көс бирҙе.
Күтәнеке кәйеф менән эшләргә ҡанат ҡуйҙы. Мин генә бындай хәлдә түгел микән тигән уй баштан уҙҙы. Шунан һуң тәүге дәрестәрҙән һуң алған тәьҫораттарым буйынса алдыма бурыстар, маҡсаттар теҙҙем. Шулай итеп, минең эшемдең төп темаһы башҡорт теле дәрестәрендә крайҙы өйрәнеү материалдары нигеҙендә ирһәрлек тәрбиәләү һәм һөйләү телмәрен үҫтереү. Бының өсөн мин уҡыу методик базаһын тупларға, ерле материалдарҙы булдырырға, эш алымдарын төрләндерергә, үҙ белемде үҫтерергә бурыстарын ҡуйҙым. Үҙ эшемде бик яратам. Уҡыусыларым тел байлығын арттыра барған һайын дәртем арта, тағы ла эҙләнергә тотонам. Бер урында туҡтап ҡалмаҫҡа, заман менән йәнә шаһатларға, бар эшмәкәрлегемде тағы ла әүҙемләштерергә тырышам. Шуның өсөн дә тырышҡан табыр, ташҡа ҡаҙаҡ ҡағыр мәҡәлен педагогик девизим итеп алдым. Мәктәптә тик дәрес кенә уҡытып булмай. Бар булмышың менән, уның менән йәшәп, тын алырға тура килә. Бына минең дә эшмәкәрлегемдең ҡайһы берҙәре ошо слайдта күрһәтелгән. Тимәк, дәрестәр генә үткәреү түгел, тотош төрлө юлдар менән эшләргә тура килә. Һәм бына дәрестәрҙә яратып башҡарған эштәрҙең береһенә туҡталып, дәрестә төрлө эш алымдарын ҡулланам. Бына улар бында слайдта күрһәтелгән. Бер нисәне үҙ эсенә иң мөһимдәрен, үҙем яратҡандарын, балаларым яратҡанды иҫәпкә алырға тырыштым. Һәм бына күрһәтергә инде. Бына ошондай береһенә туҡталып киткеһем килә. Карта менән эшләргә яратабыҙ. Сөнки ул дөйөм уҡыу процессына иғтибарҙы йүнәлтә. Балалар эҙләнеп, табырға яраталар. Дөрөҫ килеп сыға икән, үҙҙәре лә ләззәт татыйҙар. Эҙләнеүгә бәйле йәшерен һүҙҙе тап уйынында уҡыусылар яратып өлгөрҙө. Алфавит буйынса хәрефтәрҙән уларҙың тәртибе буйынса һандар теҙмәһен бирәм. Балалар шул һандар буйынса хәрефтәр табып, килеп сыҡҡан һүҙҙәрҙе, һүҙ бәйләнештәрҙе, һөйләмдәрҙе, мәҡәлдәрҙе табалар. Бына беҙҙең райондың картаһы күренә. Беҙ, тимәк, балаларға аңлатам инде, төньяҡ районда йәшәйбеҙ тип. Беҙҙең районда бына 4 башҡорт ырыуы вәкиле йәшәй тип, бына 20-нче йылда, беҙҙең 21-нче йылда унлар ырыуының йыйыны булған ине, ҡоро булған ине. Шунан һуң ошондай буклет, китап сыҡты. Бына беҙҙең бөтөн башҡорт теле уҡытыусылары өсөн яҡшы материал булды тимен инде. Мәҫәлән, яңғыҙлыҡ исемдәрҙе үтәбеҙ икән, бына ошо ауылдарҙың атамаларын, йылға исемен, шуларҙы яҙырға беҙ тырышабыҙ инде, яҙабыҙ. Артабан беҙҙең мәктәбебеҙ яңы булғас, уның материал техник базаһы бай, һәр кабинет һайын тиерлек интерактив таҡта, видеопроекторҙар бар. Шуның өсөн һәр дәрес һайын тиерлек PowerPoint программаһында презентациялар әҙерләп ҡулланам һәм төрлө тематик видео яҙмалар ҡарауҙы ойошторам. Бына мәҫәлән, ошо унлар ырыуҙар ҡоронан һуң Нурбустан сәйәхәте бара бит инде Тамарҙа. Шуны дәрестәрҙә ҡулланам инде. Ул балаларға оҡшай. Балаларға йышыраҡ ижади эштәр бирергә тырышам. Һүрәт төшөрөү, шиғырҙар уҡыу, билдәле башҡорт йырҙарын башҡарыу кеүек эштәрҙе беҙ яратып башҡарабыҙ. Әлбиттә, кластан тыш сараларҙа ла беҙ мәғариф бүлеге йә республика киләмендәге пландарға ҡаршы, пландарға ярашлы ситтә ҡалмайынса үткәрергә тырышабыҙ. Һәм, мәҫәлән, генерал Шайморатовҡа арналған сарала бер уҡыусымдың ҡартатаһы уның дивизияһында һуғышҡанын белеп ҡалдым. Беҙ ул китапты, Шайморатов «Варифтары» китабын күрһәтеп, уны ҡарап, уҡып, инша яҙып, район күләмендә конкурста ҡатнашып, призлы урын яулауға өлгәштек. Мин тағы ла 9 класс уҡыусыларының класс етәксеһемен. Улар араһында башҡорт телен белеүселәр бар. Район кимәлендә олимпиадала призлы урын яуланылар.
7 класста ине улар безнең мәктәптә укый башлагандарында күбеһендә төрле конкурсларда катнашып, казанышларга өләшеп алган грамоталар, сертификаттар бар. Менә укучыларымдың казанышлары менә ошо бер 3 ел эчендә, кыска гына вакыт эчендә дистант менән эшләгән вакытта ла ошо казанышларга нисек дип әйтик, ирешә алдык. Һәм менә кичә генә хәтта Кубок Гагарин кубогында 5 класс укучым җиңүче дип табылган, менә шуның өчен дә куанып утырган вакыттарым. Һәм әйтергә кирәк, ата-әсәләр менән дә эштәр башкарам, тыгыз бәйләнештәмен. Чөнки уларны бергәләп китап укуга сакырам, төрле диктанттар, флешмобтарда, акцияларда катнашырга ялеп итәм. Әйтергә кирәк, район мәдәният бүлегендә эшләгәндә, Карел районы башкортлары милли киемнәрен, көнкүреш әйберләрен өйрәнүдә зур өлешем бар дип исәпләйм. Уның һаман да эзләнү өстендәмен. Күпме райондашымды Салаватдин секторында үткән фольклор конкурсларына, республика кимәлендә үткән Һылыукай бәйгеләренә әзерләргә туры килде. Шулай ук Шәҗәрә байрамында узгарылганда ла безнең районда республика кимәлендә булды. Ундагы милли киемнәрне, көнкүреш әйберләрне барлап, мәртәбәле комиссияга күрсәтүгә өлгәштек. Һәм нисәмә гаиләне, шәҗәрәләрен төзергә ярдәм иттем дип горурланып итә алам. Һабан туйларга килгәндә мин уның 10 елдан ашу алып барусыһы булдым. Әйтергә кирәк, язучылар менән дә без язучыларга ла хөрмәтем сикһез, китап туйларын үткәргән саклар булды. Һәм был эштә дәвам итәбез әле лә. Үзебезнең урындагы язучылар менән катнаша, эшләр оештырабыз, алып барабыз. Еш кына киң мәгълүмат сараларында сыгыш яһарга туры килә. Үземнең казаныштарга килгәндә инде 2 ел рәттән яйлау профилология эшендә видеоязмалар ибәреп катнашырга туры килгәйне. Буның өчен министрыбыздан рәхмәт хаты алып куандык. Һәм һәр конкурс сайын призерды әзерләгән һайын безгә лә укучыларга ла рәхмәт хаты килә бит инде. Шуннан һоң менә Корылтайдан алган хаттар бар. Рәхмәт кызы, кызганычка каршы безнең вакыт сыкты. Слайдларыгызды күрһәтеп үтеп торыгыз яһәт кенә. Әйе, җәмәгать эшмәкәрлегем дип ошо ине, һайлау участкаһындамын. Шуннан һоң башкортлыгымды сәсәм әле миндә дип, менә әле һаман да ошо үземнең гәзит менән бәйләнешемдә югалтмайм. Бүгенге көндә Янтөяк районының Янтөяк гәзитендә хәбәрче булып эшләвемдә дәвам итәм. Үземнең мәктәп турында ешрак язырга тырышам. Һәм игътибарыгыз өчен зур рәхмәт дип әйтәм. Үзегезгә рәхмәт, Гөлнура рәхмәт кызым. Хөрмәтле баһалама комиссия әгъзалары, әйдәгез рәхим итегез. Нинди сорауларыгыз булыр? Конкурсантка. Мөмкинме? Әйдәгез рәхим итегез, әйе. Мин Гөлнура рәхмәт кызы, һезнең сыгышыгыз өчен рәхмәт белдерәм, рәхмәт әйтәм. Шулай да мин сыгыш барышында методик теманы тотып алмадым темаһын. Бына башкорт теле дәресләрендә карта менән эшләүгез, төрле карталарга мөрәҗәгать итүгез бик кызыклы тоелды. Бәлки шул юнәлештә эшләп, шуны ныграк киңәйтеп, башкаларга ла тәкъдим итәргә, Башкортстан укытучысы журналы битләрендә уртаклашырга дигән тәкъдимем бар, бик кызыклы яңгырай. Рәхмәт, Гөлсирә Фәритовна. Әйтергә тырышам, был Башкортстан картаһы менән дә эшләгәндә, мәсәлән, зур сыгынак бар бит инде, кайһы райондан ниндәй язучы бар. Бына шуны, мәсәлән, Мостай Кәримдең мына районы Шишмә авылы дип, Шишмә районы дип, Зәйнәбишева икән, менә ул Күгәрсен районыннан дип менә күрһәтәмен. Һәм элек Паю-Маю республикамда данлайым дигән иншалар конкурсы бар ине. Менә бер укусым шунда басып тордылар. Янәһе ошо сәяхәт һәмаграк үзе инша язып, менә тәүге безнең казанышыбыз шул булган ине. Беренче урын яуланып район кимәлендә. Рәхмәт. Şimdi үзенчәлекле карталар менән эшләү. Балалар башта һорашканда, улар безнең республикала 54 район барлыгын, 21 кала барлыгын белмиләр ине.
Тимәк, һәм безнең районда нисә район барлыгын, нинди елгалар акканын белмәгәр ине. Шуга ла теге ерле материалды кулланып, дәресләрдә ошо файдаланырга тырышам инде. Нинди генә тема булмаһын, үзебезнең район менән бәйләргә тырышам. Шаймурат Азаматуллы, рәхмәт итегез. Кайда карама баймактар дигән хәгымта эшләп утырам әле. Гөлнара рәхмәт кызы Харидва районына барып, мына безнең башкорт телен, башкорт рухын, шул баймак рухын дип әйткән килә инде. Харидиләргә өйрәтәдер дип уйлыйм инде һәм бик әүдем эшләгәне күренә, һөҗүмтәле эшләгәне күренә. Теге төрле саралар шәҗәре, мына фольклор, Һабантуй байрамнары үткәрә бит инде. Шуга рәхмәт әйткән килә. Һәм мына Харидил районында курайчылар ансамбле бар иде. Бер нисә ел элек. Шул хәзер бармы икән, нисегрәк шул хәл? Кызганычка каршы безнең Динар Абдуллин, Рифат Ямлихин исемле егетләребез эшләнеләр. Ләкин уларга Харидил һаваһы гына йетмәне. Улар республика кимәлендә үрләргә тырыштылар. Шуның өчен булай район мәдәният бүлегендә курайдар күп һәм уны әлеге вакытта безнең музей мөдире Таһир агай Мөниров дәвам итә. Ул моны үзе өйрәнеп балаларны сакыра. Бәлки ансамбльдә килеп сыгыр киләһе елларда. Рәхмәт яуыз, аңланык. Зур рәхмәт. Уңышлар һәргә теләйбез. Рәхмәт. Тагы кемдең сорауы булыр? Мөмкинме? Рәхмәт кызы. Бер һорауым гына бар. Менә карта менән эшләйбез дигез дә инде. Менә Курултай тарафыннан эшләнгән Башкортстан буенча ырулдар картаһы бар. Һез шул материал һезгә барып җиттеме икән? Бар икән беләһегезме? Мин теге брошюра булып сыккан китапты гына ундагы безнең райондагы бар. Булай әле зур кимәлдә әле күрмәнем, бәлки минең күзгә бәлки эләкмәгәндер димен. Карармын. Ул районның Курултай рәисендә бар. Менә шуның копияһын эшләп классыгызга мәктәптең бирәмешенә куярга мөмкин. Исәптә зур материал, ул зур форматта, 3:3 форматында зур итеп кулланып була. Тулгынча республика ырулдарга бүленгән. Мәгълүмат өчен генә дип. Уңышлар һезгә. Рәхмәт Миләш. Рәхмәт. Улай Харидил яктарында, Аскан яктарында рух бик көчле ул. Шунда шул баймактарның булуы бәлки йогынты яһайдыр, әмма моторында һәйбәт эш оештырылган Курултай тарафыннан. Бuna яңарак Рәмилә апай нишләптер өндәшмәй, бәлки ул кушылыр дигән инем. Ул безнең районга килеп, экспедиция менән авылдарда булып китте. Кыргызстанга каршы мин күрмәй калдым. Килеп кунак белдек. Шулай. Рәхмәт. Безнең фикер бирелгән вакыт үтте. Рәхмәт. Рәмилә Янсаф-кызы ул Харидилдән алган тәэсираттар йогынтыһында һөйләшә алмай ултыра. Шуга әйтмәгәндер. Һәр хәлдә яның бик канәгать бәккән белән. Рәхмәт. Рәхмәт. Уңышлар теләп калабыз сезгә. Гөлнар рәхмәт кызы. Сәрвәрова Ләйсән Рәлиф кызы. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Һеҙҙе күрәбеҙ, ишетәбеҙ. Президентсығыҙҙы тикшереп ҡарайыҡ әле. Хәҙер. Күренде. Беренсе слайд күренде. Шунда бер икегә ошо килешкенә баҫып йөрөтөрһөгөҙ шулдырып яраймы? Рәхмәт, әйе. Мин уҡытыусы, ғорурланып та, зур яуаплылыҡ менән дә әйтәм мин был һүҙҙәрҙе. Белем өләшеүсе, йәшәйеште алға этеүсе, донъяға матурлыҡ өҫтәүсе, кескенә сабыйҙарҙан шәхес үҫтереүсе, тәрбиәләүсе, оло тормошҡа юл күрһәтеүсе. Ә иң мөһиме, үҙ туған телемде, башҡорт телен, бар нескәлектәрен, гүҙәллеге, бөйөклөлөгө менән үҙем шул телдә аралашып, кинәне салып, бала күңеленә һеңдереүсе бер уҡытыусымын. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары һәм коллегалар. Мин Сәрвәрова Ләйсән Рәлиф ҡыҙы, Башҡорт Төньяҡ-Көнбайыш ауыл хужалығы колледжының Борай филиалында башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы. Эш стажым 21 йыл. Ошо дәүерҙә күп кенә ҡаҙаныштарға ирештем.
2012 елдарда Мәгариф министрлыгы мактау грамотаһы, үткән 2021 елда үткәрелгән иң яхшы башкорт теле һәм әдәбият кабинеты беренче республика конкурсында 3нче урын, шулай ук башкорт теленнән халыкара диктанты акцияһында башкорт телен өйрәнү социаль видеороликтар конкурсында 2019 елда иң яхшы укытучы конкурсында ла катнашып номинант булдым. Башка тулырак мәгълүматлар менән минең шәхси сайтымдан танышырга була. Безнең уку йортына рус телле мәктәптәрдән башкорт теле предмет буларак укытылган укучылар килә. Мәктәптән килүче балаларның башкорт телен белү кимәле бер төрле түгел. Уларның кайһы бердәре башкортча бераз белә, һөйләмде аңлай, кайһылары татар теле белә, өченчеләре телде бөтенләй белмәй. Һуңгылары рәтенә башка милләт балалары инә. Бүгенге көндә укучыларның аралашу компетенцияһын үстерү мәсьәләһе тел һәм әдәбият дәресләрендә актуаль һанала. Һуңгы елдарда кесә телефоны, компьютер күп игътибарны үзенә ялеп итә. Әдәби әсәрҙәр укучылар һаны бик аз, яшь үсмерҙәр араһында юк та тиерлек. Шунлыктан әдәби һөйләү телмәр кимәле түбән. Был укучыларның гына түгел, глобаль заман проблемаһы. Ошоннан сығып мин үҙемдең методик эшемдең темаһын билдәләнем. Укучыларның аралашу компетенцияһын үстерүдә актив формаларҙы ҡулланыу. Темамдан сығып маҡсатты билдәләнем. Укучыларның башҡорт телендә һөйләшергә өйрәтүдә төрлө методтар ҡулланыу, башҡорт теленә һөйөү, ихтирам булдырыу. Эшемдең нигеҙендә бөйөк педагог Аманашвили гуманистик идеялары, Евгений Ильиндың уҡытыуҙы тормош менән үрелеп алып барылыуы ята. Дәрестәремдә аралашу мөхитен тудырырлыҡ актив методтар ҡулланып, шәхси һәм йәш үҙенсәлектәрем менән сығып, уҡыусыларҙың танып белеү эшсәнлеген ойошторам. Коммуникатив, синквейн, кластер, проекттар төҙөү. Коммуникатив уҡытыу методикаһының нигеҙе аралашу тәшкил итә. Уҡыусыларҙың аралашу компетенцияһын үҫтереүдә түбәндәге эш төрҙәре ҡулланам. Диалог төҙөү, шиғырҙар анализлау, тасуири уҡыу, ятлау, текст һәм картиналар өҫтөндә эш, инша яҙҙырыу. Уҡыусыларҙың һөйләм телмәрен үҫтереүдә ҙур ролде халыҡ ауаз ижады уйнай. Тиҙәйткестәр, мәҡәлдәр, таҡмаҡтар әйтеү. Улар уҡыусыларҙа кешелек сифаттарын үҫтереүҙә генә түгел, башҡорт теленә хас булған өндәрҙе дөрөҫ әйтеү, дөрөҫ дикция менән һөйләү өсөн артикуляцион күнегеүҙәр булып торалар. Дәрестәремдә шулай уҡ синквейн, кластер төҙөү методтары ҙа ҡулланам. Ҡыҫҡа аңлатмалар менән дәрес материалын асып биреү, үҙләштереү дәрәжәһен асыҡлай. Синквейн яҙыу уҡыусыларҙың тел байлығын арттырыуға, белемдәрен системаға һалырға ғына ярҙам итеп ҡалмай, бәйләнешле һөйләү телмәрендә үҫтерергә ярҙам итә. Кластер методы теманы аңлы рәүештә үҙләштерергә ярҙам итә. Һүҙ төркөмдәрен йомғаҡлау дәрестәрендә яҙыусының биографияһын үткәндән һуң кластер төҙөү уҡыусыларҙың белемен тикшерергә, нығытыуға, хәтерҙә ҡалдырырға ярҙам итә. Уҡыусылар өсөн уңышлы коммуникатив алымдарҙың тағы береһе проекттар төҙөү. Проект эше уҡыусыларҙа ҙур ҡыҙыҡһыныу тыуҙыра. Мәҫәлән, һәр балаға үҙенең ғаиләһе, йәшәгән ауылы, ғаилә шәжәрәһен төҙөү буйынса ижади проект эшләргә бирәм. Уҡыусылар мындай эшкә бик теләп алыналар. Улар теге йәки был тема буйынса мәғлүмәт туплайҙар, уны презентация йәки проект формаһында әҙерләп, төркөмдәре алдында ла сығыш яһайҙар. Шулай уҡ йылдағыса үҙебеҙҙең колледж эсендә башҡорт теле атналығы үткәрәбеҙ. Унда тасуири итеп шиғыр уҡыу, инша яҙыу конкурсы була һәм интеллектуаль уйындар, йондоҙло сәғәт, бәхетле осраҡ, мөғжизәләр ҡыры кеүек төркөмдәр араһында саралар үткәрәбеҙ. Бындай саралар уҡыусыларҙы берләштерә, уларҙы ойоштороу һәләтендә, башҡорт телендә аралашыуын да үҫтерә. Эшемдең нәтижәһе булараҡ, уҡытҡан уҡыусыларым асыҡ дәрестәрҙә актив ҡатнашалар, дәрескә ҡыҙыҡһынып, теләп йөрөйҙәр, төрлө конкурстарҙа ҡатнашалар.
Мәсәлән, быелгы уку йылында Мөфтәхетдин Акмулланың тууына 190 ел айканлы регион-ара әдәбият конкурсында Зинатуллина Айһылу лауреат дипломына лайык булды. Республика күләмендә үткәрелгән башкорт теленнән олимпиадаларда, йылда үткәрелгән халыкара диктанты, Акмулла диктанттарында әүдем катнашалар. Сығышымды ошо шигъри һүҙҙәр менән тамамлаһым килә. Зур бәхет ул, бөтә ғүмереңдә йәш буынға биреү, бағышлау, илең, халҡың менән бергә атлау, тормош ағышыннан ҡалышмау, илгә лайыҡ улдар, ҡыҙҙар тәрбиәләү, ниндәй ҡыуаныс, уҡытыусы өсөн бар микән мыннан да оло юаныс. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Ләйсән Рәлиф ҡыҙы, һеҙҙең барыбер ҙа шылманы презентацияғыҙ. Әйҙәгеҙ шуны һөйләмәйенсә йүгертеп кенә күрһәтеп сығығыҙ әле. Мин бүлдермәйем инде тип өндәшмәнем. 2 һанына баҫығыҙ, бына һул яҡта һеҙҙең тора. Ярай, китте инде юғалып. Әйе. Бына шулай булһа. Ана шулай, әйе. Күренәме? Күренә. Был слайдтарҙы үҙегеҙ эшләнегеҙме? Әйе, үҙем эшләнем. Былар Синтемдың мисал өлөштәре. Яҙыуҙа бер ни тиклем ҡытыршылыҡтар бар, шуға һорайым. Булды. Рәхмәт. Рәхмәт һеҙгә сығышығыҙ өсөн. Хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары, әйҙәгеҙ, Ләйсән Рәлиф ҡыҙына ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Рәхим итегеҙ. Һорау мөмкинме? Көн сығышығыҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Минең шундай һорауым бар ине. Һеҙҙең колледжда башҡорт телен уҡытыу нисек ойошторолған? Беренсе курста, икенсе курста бармы? Туған тел булараҡмы йәки дәүләт теле булараҡмы? Һәм ниндәй дәреслектәр буйынса уҡытаһығыҙ? Һәм дәреслектәр менән тәьмин ителеш нисек? Һеҙгә дәреслектәр етәме? Рәхмәт һорауығыҙ өсөн. Безнең колледжда дәүләт теле булараҡ уҡытыла. Беренсе курста ғына беҙ Усманова дәреслеге менән уҡытабыҙ. Китаптар етәрлек. 36 сәғәт кенә инде беҙҙең беренсе курстар ғына уҡый. Рәхмәт, аңлашылды. Рәхмәт. Тағы кемдең һорауы булыр? Һорауҙар булмаһа, Ләйсән Рәлиф ҡыҙы, һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Һеҙ менән хушлашабыҙ бүгенгә. Рәхмәт, һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Сәхәүдинова Розалия Хаммат ҡыҙы. Хәҙер. Розалия Хаммат ҡыҙы, һеҙҙе күрәбеҙ. Ҡауышығыҙ булай иштә биреп ҡалдыҡ. Әйҙәгеҙ демонстрацияғыҙ ҡарайыҡ әле. Күренде, беренсе слайд күренде. Ошо бына һул яҡтағы бағанынан төртөп кенә күрһәтегеҙ, яраймы? 1, 2, 3, 4 тигән слайдтарға төртөп кенә. Әйҙәгеҙ, әҙер булһағыҙ, Розалия Хаммат ҡыҙы, һүҙ һеҙгә, рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ, мин Сәхәүдинова Розалия Хаммат ҡыҙы, Благовещен ҡалаһы 1-нче гимназияның башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы. Был уҡыусы, бала аҡ ҡағыҙ тигән фекер менән бөтәгеҙ ҙә килешәһегеҙме? Балаға үҫеш өсөн иң кәрәкле тәбиғәттең бөтә илаһи көсө һалынған. Уның шәхес булараҡ формалашыу процесында төрлө факторҙар йоғонто яһай: биологик, социаль, тәрбиә йә педагогик фактор. Уны йәмғиәттә юғалып ҡалмаҫлыҡ шәхес итеп тәрбиәләү һәр ваҡыт актуаль булып тора.
Бүгінгі мәгариф системаһының иң төп функцияһының береһе даими үзгәреп торучы тормыш шарттарында баланың физик, психик һәм эмоциональ һаулыгын һаклау. Был миссияның үтәлеше әлбиттә безнең өстебезгә укытучыларга төшә. 21-нче буатта яңа технологияларны кулланып, эш итеп, белем бирү тенденцияларына ярашлы булырга тиеш. Уның өчен укыту тәрбия процессында гадәти булмаган алымнарны кулланып эшләргә кирәк. Сыгышымдың темаһы дәресеңде йәнләндер. Ошо теманы сыгып, ошондой максаттар куйдым. Максаттарда һез экрандарда күрәһегез. Был максатка ирешү өчен ошондай бурыстар куелды. Шулай ук экрандарда күрәһегез. Гипотеза. Укыту тәрбия процессында гадәти булмаган алымнарны куллану, укучыларның кызыксынуын, аралаша белү осталыгын арттырырга, интеллектуаль һәм коммуникатив һәләтләрен үстерергә булышлык итә. Дәресте йәнләндерү өчен хәзерге көндә бихисап инструменттар бар. Шуларның бернисәһе хакында мин һеҙгә һөйләп китергә теләйем. Игътибар менән экранга күҙ һалығыҙ. Дәресте йәнләндереү өсөн актив һәм интерактив ысулдар, интернет-викториналар, тест һорауҙары эшләү, Kahoot, онлайн-тестпад, Quizzes һәм башҡа онлайн-сервистарҙа интерактив презентациялар эшләргә мөмкин, күнегеүҙәр, эш ҡағыҙҙары, Canva, Crelle, Mentimeter онлайн-сервистарында, шулай уҡ интерактив асылмалар, проекттар эшләргә Перволого ҡушымтаһы ярҙам итә. Билдәле булыуынса, берҙәм дәүләт имтихандарының нигеҙен төрлө формалағы тесттар тәшкил итә. Тесттарға дөрөҫ яуап биреү өсөн уҡыусыларҙың кесе кластарҙан уҡ тесттар менән эшләргә өйрәтеү мотлаҡ дип иҫәпләйем. Ҡағыҙға яҙып, уны тикшереп, балаларға таратып, йыйып алып һәм уларҙың һөҙөмтәһен әйтеп ултырыу уҡытыусының бик күп ваҡытын сарыф итә. Компьютерға индерелгән махсус программалар менән тесттар төҙөп, уларҙы эшләтеп, уҡытыусының хеҙмәтен күпкә еңеләйтә. Тесттар төҙөү өсөн Kahoot, тестпад, Quizzes, MyTest һәм башҡа программалар отошло. Минең өсөн онлайн тестпад программаһы бик ҡулайлы. Был программала мин интерактив диктанттар, кроссвордтар, опрос, төрлө һорауҙарға яуаптар алам. Һәм уның ыңғай яҡтары булып онлайн-тестпад сервисының һәр бала һылтанма аша үҙ аллы инеп тесттарҙы эшләй ала, үҙенең яуаптарының билдәһен шунда уҡ белә ала. Тесттар шулай уҡ конструкторҙарҙа туплана бара. Кесе кластарҙан уҡ компьютерҙарҙа тесттар менән эшләргә өйрәнгән уҡыусылар тора-бара үҙҙәре лә мөстәҡил рәүештә тесттар төҙөй башлайҙар һәм өлкән кластарҙа ла имтихандарға үҙ аллы өйрәнеп әҙерләнә аласаҡтар. Һәм тағы ла Mentimeter онлайн-сервисы, унда интерактив презентациялар ярҙамында реаль ваҡытта уҡыусыларҙан һорауға яуап алыу, тауыш биреү һәм башҡа кире бәйләнеш булдырыу усулы. Балаларға уҡытыусы менән бәйләнешкә сығыу өсөн теркәлеү бында мотлаҡ түгел. Һәр презентацияның шәхси коды бар. Ул кодты онлайн сарала ҡатнашыусыларға ебәргәс, улар үҙ яуаптарын компьютер, планшет, смартфон аша инеп теркәй алалар. Иң отошлоһо аудиторияға һорау биреү менән шул уҡ ваҡытта яуапты экрандарда күрәһең. Мәҫәлән, был Mentimeter онлайн-сервисын дәрестең төрлө өлөшөндә ҡулланырға мөмкин. Конкурсыбыҙҙың дәрес этабында Mentimeter ярҙамында уҡыусыларҙың үтелгән теманың үҙләштереү кимәлен тикшереп, реаль ваҡытта таҡтала уҡыусыларҙың яуаптарын күрһәттем һәм һығымта яһаным. Шулай уҡ дәрестән тыш, коллегаларым менән берлектә үткәрелгән вебинарҙарҙа, кәңәшмәләрҙә, тренингтарҙа был сервисты ҡулланырға мөмкин. Яңы стандарттарҙың төп талаптарының береһе баланы шәхес итеп формалаштырыу процессында белем, тәрбиә, һәләттәр нигеҙендә уның компетентлығын үҫтереү тора. Ғәфү итегеҙ, һеҙ слайдтарығыҙҙы шылдырығыҙ әле беҙгә. Беренсе биттә тора һаман. Шуны әйткәнсә, һул яҡтан гына, 1-2 тигәнгә генә төртөп шылдырығыҙ. Мин бында шылдырып ултырам ул? Шулай тип ышанабыҙ ҙа ул, беҙгә күренмәй шул. Һеҙ мин әйткәнсә эшләгеҙ. Ана шулай. Шунда ҡаҙыр 14-кә һикерҙегеҙ. Ошо слайдҡа килеп еттем перволога. Ярай. Тегеләр күрһәтә тормайһығыҙмы? Баштан Йүгертеп кенә алығыҙ бына, ниндәй слайдтарығыҙ бар. Беҙгә сөнки слайдтарҙың нисек иҙәлешен дә күрергә кәрәк, дөрөҫ яҙылғанмы, юҡмы, хәреф хаталары юҡмы, барыһын да күрергә кәрәк.
булды? Бына шулай. Менә ошондай Canva приложениеһында мин балаларга эш кагыҙҙары эшләйем. Ул беренсе, икенсе класс уҡыусыларына бик ҡыҙыҡлы. Менә онлайн тестпад приложениеһында эшләнгән тесттарым бында күренә. Бик уңайлы сервис. Mentimeter. Дәрестәрҙә уңайлы ҡулланылырға мин әйтеп киткәйнем, реаль ваҡытта таҡтала балаларҙың яуаптары сыға. Һәм Перволога ҡушымтаһына килеп еттем. Әйҙәгеҙ шуның тураһында һөйләп китәйем. Перволога ул балаларҙың ижади һәләттәрен үҫтереү мөхите. Дәрестә һәм дәрестән тыш анимацион һүрәттәр, сағыу асылмалар, мультимедиа презентация булдырырға бында мөмкин. Перволога программаһы компьютерҙа эшләү, төрлө типтағы мәғлүмәттәр менән эш итеү, ижади проекттар төҙөү һәләттәрен үҫтерә. Шулай итеп, һаналып үтелгән инструменттар дәресте йәмләп кенә ҡалмай, белем биреү сифатын, балаларҙың уҡыуға мотивацияһын арттыра, ижади һәләттәрен үҫтерә һәм әлбиттә уҡытыусының дәресте мауыҡтырғыс һәм ҡыҙыҡлы төҙөүгә булышлыҡ итә. Быға дәлилде киләһе диаграммала күрәһегеҙ. Шулай итеп, гипотезабыҙ дәлилләнде. Уҡытыу тәрбиә процесында ғәҙәти булмаған алымдарҙы ҡулланыу, уҡыусыларҙың ҡыҙыҡһыныуын, аралаша белеү оҫталығын арттырырға, интеллектуаль һәм коммуникатив һәләттәрен үҫтерергә булышлыҡ итә. Бәйән иткән теманы мин актуаль тип һанайым һәм кәңәшмәләрҙә, йыйылыштарҙа, методик көндәрҙә мин коллегаларым менән бүлешәм. Мәҫәлән, Благовещен районында үткәрелгән былтыр йыл уҡытыусыһы 2021 конкурсында асыҡ дәрестә һәм мастер-класс этабында ошо темаға мин уңышлы сығыш яһаным. Шуның өсөн бөгөнгө уҡытыусыға алдынғы педагогик тәжрибәне өйрәнеп, яңы технологиялар ҡулланып, уны көндәлек эштә файҙаланып, профессиональ яҡтан үҫешеп, ата-әсәләр менән тығыҙ бәйләнештә булып, яҡшы һөҙөмтәләргә, матур күрһәткестәргә өлгәшергә мөмкин. Тырышып эшләү, яҡшы һөҙөмтәләргә өлгәшеү өсөн хәҙерге заманда бөтә мөмкинселектәр ҙә бар. Тик арымай талмай, ҡанатланып, илһамланып, ең һыҙғанып, яңы быуат инструменттарын ҡулланып эшләргә генә ҡала. Милли кейемде презентациялағанда, яңы быуат уҡыусыларын мин туған тел һағында тороусы, көрәшсе уҡытыусыларҙы яугир ҡатын-ҡыҙ образы менән сағыштырғайным. Ошо уҡытыусыларҙың ҡулланған технологиялары, алымдары, инструменттары үҙе бер ҡорал түгелме ни? Ошоноң менән сығышым тамам. Рәхмәт. Һорауҙарығыҙ булһа, яуап бирергә әҙермен. Ҡулланылған әҙәбиәтем. Хөрмәтле жюри ағзалары, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Розалия Хаммат ҡыҙына. Һорау мөмкинме? Әйҙәгеҙ, Фәхизә Рәхимә ҡыҙым. Бына һеҙ бит инде әйтеп киттегеҙ, һанап киттегеҙ бит инде ошо йәнләндереү өсөн актив һәм интерактив ысулдары буйынса, һәм һеҙҙең бына презентацияғыҙҙа булып китте бит инде андай интерактив викторина. Ошо интерактив викторина һеҙ нисек үткәрәһегеҙ? Үҙегеҙ төҙөйһөгөҙмө? Эйе, үҙем төҙөйөм. Юҡ, әлбиттә, үҙем төҙөйөм. Уны онлайн тестпад сервисында эшләүе бик еңел. Балаларға һорауҙы ҡуяһың, һорау эргәһенә һүрәттәрен дә ҡуйырға мөмкин. Уҡыусыларға мин был эште өйгә лә бирәм. Бер нисәүен генә атап киттегеҙ. Эйе, онлайн тест. Һуңғы тест эшләгән темағыҙҙы атаһығыҙ. Онлайн тестпад. Мин менә дәрес этабында өйгә эшкә ошо онлайн сервиста өйгә эш бирҙем. Балалар QR-код аша инеп, минең шул тестыма килеп эләгәләр һәм эшләйәсәктәр, ә мин үҙемдең битемдә аларға баһаларын күреп, ул һеҙ тест эшләтәһегеҙ бит ниндәйҙер теманы бөткәс? Тема? Ниндәй темаға? Һуңғы тема, ниндәй тест булды? Ниндәй темаға? Антонимдар темаһына һуңғы тест. Асыҡ дәресегеҙ. Эйе. Асыҡ дәресегеҙ булмаған, көндәлек дәресегеҙҙә? Көндәлек темалар, төрлө темаларға, исем темаһын ҡабатлағанда, мәҫәлән, ҡылым темаһын ҡабатлағанда, бәләкәй кластарҙа, мәҫәлән, кейем-һалым, аҙыҡ-түлек темаһына төрлө. Рәхмәт. Әгәр ҙә һеҙ шуның сканын ҡуйһағыҙ ошо слайдҡа, конкурстың баһалама комиссия ағзалары шунда уҡ ышаныр ине һеҙгә, һорау ҙа биреп тормайынса. Һайбет. Рәхмәт. Артабан тағы кемдең һорауы булыр? Һорауҙар юҡмы? Хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары. Һорауҙар юҡ. Розалия Хаммат ҡыҙына артабанда уңыштар теләп ҡалабыҙ. Беҙҙең киләһе конкурсант Таһирова Гөлназ Риф ҡыҙы. Рәхим итегеҙ. Үҙегеҙҙе күрәбеҙ. Презентацияғыҙ бармы?
Беренче слайд күренде. Әйдәгез, рәхим итегез. Һаумыгыз, хөрмәтле жюри әгъзалары, коллегалар. Минең исемем Гөлназариф кызы Таһир. Тавышыгызны сак кына көсәйтһәгез инде. Ишетелмәйме? Микрофонды асыграк куегыз әле. Ишетеләме? Бына әле ишетелә. Минең исемем Гөлназариф кызы Таһирова була. 2001 елда мәктәпте тамамлагас, туган телгә булган һөюем, Стәрлетамак Туган телгә булган һөюем, өйрәнү теләге, башкорт телен өйрәнү теләге Стәрлетамак дәүләт педагогия институтының башкорт филология факультетының башкорт урыс бүлегенә алып килде. Кулыма кызыл диплом алгас, Стәрлетамак төзелеш һәм һөнәри технологиялар колледжында башкорт теле укытучысы булып эш башланым. Хәзер инде ошо колледжда 15 ел балаларга белем бирәм. Башкорт теле укытучысы һөнәрен хайлавым осраклы хәл түгел. Бәләкәй сактан укытучы булырга хыялландым. Туган телгә булган һөюем шундай көчле булганга, ошо уку йортын хайлаганмындыр инде. Ысынлап та, башкорт теле, туган телебез, ул бик тә матур, илһамлы тел. Моң шишмәһе һандугастай, йырсы ла һин. Һығылма бил тал сыбыҡтай, нәфис тә һин. Аллы гөлле, гөл сәскәләй, наҙлы ла һин. Эй илһамлы, эй хөрмәтле башҡорт теле. Хәҙерге йәмғиәт үҙ граждандарына ижади фекерләү күнекмәләренә эйә булыу талабы ҡуя. Заманса мәктәптең талабы фекерләүсе һәм һиҙгер, белем алыу ғына түгел, уларҙы тормошта, йәмғиәттә йәшәй белгән, эске мәҙәниәткә эйә булған кешене әҙерләү. Бының өсөн үҙ белемемде камиллаштырыу, үҙ белемемде камиллаштырыу өҫтөндә эшләйем, белемемде арттырырға, тәжрибәмде тупларға тырышам. Минең педагог эшмәкәрлегемдең методик темаһы уҡыусыларҙың ижади һәләттәрен үҫтереү тип атала. Эшемдең актуальлеге нимәлә сағылыш таба һуң? Стәрлетамак төҙөлөш һәм һөнәри технологиялар колледжы студенттары күбеһенсә киләсәктә техник белгестәр. Уларҙың күбеһе башҡорт теле һәм әҙәбиәтен тәрән өйрәнеүҙән йыраҡ, айырыуса ҡала балалары. Хәҙерге мәғлүмәт технологиялары осоронда уҡыусыларҙың социаль селтәрҙәр менән тәьмин ителеүе, күпселек балаларҙа ныҡышмалы уҡырға теләмәү проблемаһы киҫкен тора. Заманса шарттарҙа уҡыусыларҙы ижади эшмәкәрлеккә йәлеп итеп, башҡорт телен уҡытыуға ынтылышты арттырырға мөмкин. Уҡыусыларҙың ижади һәләттәрен үҫтерһәң, уларҙың мотивацияһы һәм белем биреү һөҙөмтәһе артасаҡ. Был эшемдең гипотезаһы булып тора. Эшемдең маҡсаты башҡорт теле кабинетында ижади мөхит тыуҙырып, эшмәкәрлеккә йәлеп итеү аша телебеҙҙе үҫтереүгә мотивация булдырыу. Түбәндәге бурыстар ҡуйҙым. Тыуған илгә, халҡыбыҙға, төйәгебеҙгә һөйөү нигеҙендә, мәҙәниәтебеҙгә, тарихи хәтергә тартылыуҙы, күп милләтле Рәсәй халҡының традицион ҡиммәттәрен ҡабул итеүҙе күрһәтеү, тәрбиәүи шәхси һөҙөмтәне башҡорт теле уҡыу дисциплинаһын эш программаларына индерергә. Ижади бәйле темаларҙы, мәҫәлән, башҡорт халыҡ ижады, халыҡ көнкүреше һәм традициялары, милли кейем, халыҡ кәсептәре, башҡорт шағирҙары һәм рәссамдарының ижады һәм башҡаларҙы башҡорт теле уҡыу дисциплинаһының эш программаларына индерергә. Башҡорт теле кабинетын уҡыусыларҙың ижади һәләттәрен үҫтереү үҙәге итергә. Шәжәрә төҙөү буйынса тикшереү эшмәкәрлеген ойошторорға. Дәрестә шиғыр уҡыу һәм кластан тыш эшмәкәрлектә шиғыр һөйләүселәр конкурсын уҙғарыу ярҙамында нәфис һүҙ оҫталығын үҫтерергә. Ижад иткән шиғырҙар, һүрәттәр, башҡа милли кейем элементтарын әҙерләү буйынса һәләтле уҡыусылар менән шәхси эш уҙғарырға. Уҡыусыларҙы башҡорт һәм башҡа төрки телдәрҙе өйрәнеү буйынса олимпиада хәрәкәтенә йәлеп итергә. Уҡыусыларҙы ғилми-ғәмәли конференцияларҙа ҡатнашыуға йәлеп итеү.
башҡорт теле дисциплинаһын үҙләштереү мониторингын тормошҡа ашырырға һәм үҙләштереүҙең ыңғай динамикаһын тәьмин итергә. Үҙемдең әүҙем тормош позициямды уҡыусыларыма ла еткерергә. Һөҙөмтәлелек. Уҡыусыларымдың белемгә ҡыҙыҡһыныуы артты. Был ижади фекерләүҙе үҫтереүгә, белемде яҡшыраҡ үҙләштереүгә, оҫталыҡ һәм күнекмәләр формалаштырыуға булышлыҡ итә. Уҡыусыларҙың ижади һәләттәрен үҫтереү, башҡорт теле һәм әҙәбиәте, шулай уҡ башҡа фәндәр буйынса белем биреү сифатын яҡшырта. Күп кенә уҡыусыларым һуңғы 5 йыл дауамында ҡала, республика, регион, Рәсәй, халыҡ-ара олимпиадаларында, конкурстарында призлы урындар яулай. Башҡорт теленән ғилми эшмәкәрлектә уңыштары, республика, Рәсәй һәм халыҡ-ара олимпиадаларҙа, ижади конкурстарҙа еңеүҙәре өсөн 4-нсе курс студенты Муллағәлиева Ғәлиә Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге премияға лайыҡ булды. Шулай уҡ республика кимәлендәге иң яҡшы башҡорт теле һәм әҙәбиәте кабинеты конкурсында еңеүебеҙ ҙә эшебеҙҙең һөҙөмтәһе булып тора. Уҡыусыларҙың метапредмет, белем биреү процесының һөҙөмтәләре үҫә. Олимпиадаларҙа һәм конкурстарҙа ҡатнашыусыларҙың һәм еңеүселәрҙең һаны арта. Перспективаһы. Уҡыусыларҙың ижади һәләттәрен үҫтереү буйынса эште дәрестән тыш ваҡытҡа сығарыу, түңәрәк ойоштороу, дәрес сиктәре был йүнәлештә етди эш алып барырға мөмкинселек бирмәй. Балаларҙың эштәрен Ашҡаҙар ҡала гәзитенә, шулай уҡ республикабыҙҙың гәзит-журналдарында ебәрергә. Колледж гәзитендә үҙеңде шағир, яҙыусы йәки журналист ролендә һынап ҡарарға ла теләүсе уҡыусыларҙы күберәк йәлеп итергә мөмкинлек бирә. Тәжрибәнең асылы. Уҡыусыларҙың ижади һәләттәрен үҫтереү һәм формалаштырыу өсөн мөмкин тиклем уңайлы шарттар булыу нигеҙендә әүҙем ижади шәхес тәрбиәләү, уҡыу эшмәкәрлегендә уҡыусыларҙың шәхси үҙенсәлектәрен асыҡлау һәм файҙаланыу. Студенттарҙың бәләкәй генә уңыштарын күрә белеп, тейешле йүнәлеш биргәндә генә һөҙөмтә көтөргә мөмкин. Күл тамсылап йыйыла, ти халыҡ мәҡәле. Ысынлап та, оҙайлы һәм эҙмә-эҙлекле эшмәкәрлек кенә яҡшы һөҙөмтә бирергә мөмкин. Ә бының өсөн мин үҙем өлгө булырға тейешмен. Ошо йүнәлештә тәрбиәләнгән студенттарым тыуған илебеҙгә, халҡыбыҙға изге эштәр генә ҡылырҙар, үҙ төйәгенең ҡәҙерҙәрен белерҙәр һәм тормошта үҙ урынын табырҙар, теләгән һөнәрҙәре буйынса эшләрҙәр тип уйлайым. Ҙур рәхмәт иғтибарығыҙ өсөн. Ҙур рәхмәт. Гөлназаров ҡыҙы. Рәхим итегеҙ, һорауҙар. Хөрмәтле комиссия ағзалары, ниндәй һорауҙар булды? Гөлназаров ҡыҙы, сығышығыҙ өсөн рәхмәт. Бына үҙегеҙҙең методик темағыҙ буйынса ниндәй хеҙмәттәргә таянып эшләйһегеҙ? Шуны ла әйтеп китһәгеҙ. Хеҙмәттәргә әлбиттә таянып эшләйбеҙ инде, әммә студенттарыбыҙҙың кимәле әҙерәк түбәнерәк булыу сәбәпле үҙебеҙсә үҙгәртеп, ниндәйҙер үҙебеҙҙең методикаларҙы уйлап сығарып тип әйтәйекме, еңелләштереп эшләйбеҙ инде. Сөнки хәҙерге балаларҙы ҡыҙыҡһындырыу әлбиттә ҡыйыныраҡ. Уларға ябай ғына дәрес ҡыҙыҡлы түгел. Шуның өсөн беҙ төрлө формалағы дәрестәрҙе алабыҙ. Уларҙа ҡыҙыҡһыныу уятырға тырышабыҙ инде. Интерактив веб-ресурстар ҡулланаһығыҙмы? Ҡулланабыҙ, эйе. Ниндәй веб-ресурстарға таянып эшләйһегеҙ? Һәм хеҙмәттәрҙең конкрет әйтеп китһәгеҙ, әгәр мөмкин булһа инде. Беҙҙең бөтә был веб-ресурстарҙың исемлеге Microsoft Office 365 тип аталған беҙҙең программа бар колледжыбыҙҙың. Беҙ уны дистанцион уҡыуға күскәс эшләгәйнек, һәм шунда беҙ дәрес ваҡытында ғына түгел, дистанцион уҡыуҙа ла бөтә эштәребеҙҙе һалабыҙ, шулай уҡ тесттар һалына, һәм эштәребеҙҙең аҙағында шул бөтә веб-ресурстарҙың һылтанмаһы аҫтында тора инде. Студенттарҙың һәр береһендә пароль, логин бар, беҙҙең фамилия аша һәр бер уҡытыусыға керергә мөмкинлек бар инде. Ярай, рәхмәт, аңлашылды.
Рәхмәт. Тағы кемдең һорауы булыр? Мөмкин булһа, минең һорауым бар ине. Гөлназ Зарифовна, мин слайдта күреп ҡалдым һеҙҙең үҙегеҙҙең яҙған махсус дәреслегегеҙҙе. Ана шуны колледж уҡытыусыларына таратыу мөмкинселеге бармы ул? Булһа, бик рәхмәтле булыр инек, сөнки рус телле балаларҙы уҡытыу бик ауыр. Тиражы әлбиттә әҙин инде уның. Тағы бер тапҡыр сығарһаҡ ҡына инде шундай мөмкинселек бар. Электрон вариантын тараттырға йәки. Бәлки, Румоша бик һәйбәт булыр, рәхмәтле булыр инек. Рәхмәт. Уңыштар теләйем. Минең дә бер һорауым бар ине. Һеҙҙең шәхси сайтығыҙ бармы? Һәм башҡа һөнәри белем биреү уҡыу йорттарында эшләгән коллегалар һеҙҙең эш тәжрибәгеҙ менән нисегерәк танышып китергә мөмкин? Әле үҙемдең шәхси сайтым буйынса мин эшләйем, тулыландырам. Башҡа колледж уҡытыусылары менән беҙ бәйләнештә торабыҙ, әлбиттә, беҙҙең төркөм бар бит инде WhatsApp-та, һәм аралашып торабыҙ, дәрестәргә йөрөйбөҙ. Шәхси сайтым әҙер булғас, шул төркөмгә ебәрермен. Рәхмәт, яуабығыҙ өсөн. Рәхмәт. Тағы һорауҙар булырмы? Һорауҙар юҡ. Гөлназ Зарифовна артабында уңыштар теләп ҡалабыҙ. Ташбулатова Гөлнур Самат ҡыҙы әҙерләнә, беҙ һеҙҙе күрәбеҙ. Һаумыһығыҙ, әйҙәгеҙ, презентацияғыҙҙы ҡарайыҡ әле. Презентация юҡ әле. Күренде. Беренсе слайдҡа күсерһәгеҙ. Шул бер тигәнгә ана шулай баҫығыҙ. Эйе, күренә. Һәм күсергән ваҡытта ана шул яҡтан йөрөтөгөҙ, яраймы? Пока слайды ғына түгел, бер, ике тип. Рәхим итегеҙ. Хәйерле көн, хөрмәтле коллегалар, жюри ағзалары. Мин Ташбулатова Гөлнур Самат ҡыҙы, Стәрлетамаҡ тармаҡ-ара колледжында башҡорт теле дәрестәрен алып барам. Мин үҙемдең педагогик эшмәкәрлегемде, хеҙмәт юлымды Стәрлетамаҡ ҡалаһының 3-нче башҡорт лицей-интернатында башланым. Был уҡыу йортонда мин бик бай педагогик тәжрибә тупланым тип әйтә алам. Шул ҙур тәжрибәләрҙең береһе ҡала кимәлендә Аҡ Тирмә балалар ижады фестивален ойоштороу һәм уҙғарыуҙа булышлыҡ итеү булды. Стәрлетамаҡ ҡалаһы мәғариф бүлеге начальнигы Михаил Григорьев исеменән бирелгән рәхмәт хаттары шуға дәлил булып тора. Дәрестән тыш саралар шулай уҡ тәрбиә эшендә лә телгә ҡарата һөйөү, ҡыҙыҡһыныу уятыуҙа ҙур урын алып тора. Шуға күрә был юҫыҡта әүҙем эшләргә тырыштым. Уҡытыу эшмәкәрлегенә килгәндә дәресте аңлайышлы, мауыҡтырғыс һәм үҙенсәлекле итеп ойоштороу өсөн төрлө сағыу, күргәҙмә материалдар, телмәрҙе генә түгел, логик фекерләүҙе үҫтереүсе фонетик күнегеүҙәр, уйын технологияһын ҡулланырға тырыштым инде. Урыҫ мөхитендә үҫкән уҡыусылар менән күберәк эшләргә тура килгәс, төрлө ҡыйынлыҡтар менән осрашырға тура килде. Башҡорт телендә дөрөҫ итеп яҙа, уҡый белмәү, телде насар белгәнлектән теманы аңламау һәм башҡа проблемалар инде. Шуға күрә телде үҙләштереү кимәлен үҫтереү һәм еңелләштереү маҡсаты менән дәрестә Надежда Сергеевна Жукова авторлығында букварь китабына нигеҙләнеп, үҙем эшләгән башҡорт әлифбаһын ҡуллана башланым. Был инде башҡорт телен насар белгән уҡыусылар менән эште еңеләйтте һәм уларҙа телгә ҡарата ҡыҙыҡһыныуҙы көсәйтергә ярҙам итте. Бөгөнгө көндә мин студенттар менән эшләйем. Хәҙерге заман йәмғиәт уҡыусыларҙың үҫешенә яңы талаптар ҡуя һәм федераль дәүләт белем биреү стандарттарына ярашлы мәктәптә, уҡыу йорттарында баланың шәхесен бөтә яҡлап берҙәй тигеҙ үҫтереү төп бурыстарҙың береһе булып тора. Был бурысты атҡарып сығарыу өсөн бөгөнгө көндә уҡытыу эшмәкәрлегендә яңы технологияларҙы ҡулланыу ғына етмәй, уҡыусыларҙың психологияһын, быуын үҙенсәлектәрен белеү ҙур роль уйнай.
Тик егеттәр менән генә эш иткәс, укыту эшмәкәрлегендә ошо үзенчәлекләрне иҫәпкә алам инде. Уларга логик фекерләү, анализ эшләү, мәгълүматты ишетеп кабул итү кеүек эшмәкәрлек хас. Шуңа күрә мин студенттар менән эшләүдә шундай максаттар куйдым. Интуиция, хыял, күҙаллау күнекмәләрен, ғөмүмән укучыларҙың ижади һәләттәрен үҫтереү өҫтөндә эшләү. Башҡорт теле дәрестәрендә интеллект карта технологияһын ҡулланыу был бурысты тормошҡа ашырырға ярҙам итә. Интеллект карта ул фекерләү процесын, яғни уйлау, иҫтә ҡалдырыу, ижади мәсьәләләрҙе сисеү һәләтен күрһәтеүҙең график ысулы. Интеллект карта мейенең 2 ярымшарында үҫтерә. Мейенең һул ярымшары логик, анализ, фекерҙең тәртиптә булыуы өсөн яуап бирә. Уң ярымшары ритм, төҫтәрҙе айырыу, ниҙер күҙ алдына килтереү, образдарҙы күҙаллау, күләм үлсәү өсөн яуап бирә. Интеллект карта балаларҙың танып белеү компетенцияһын, фекерләү ҡолаһын, ижади һәләтен үҫтерергә ярҙам итә. Шуның өсөн ул күҙаллау, информацияны эшкәртеү һәм хәтерҙә ҡалдырыу йәһәтенән бик мөһим инструмент булып тора тип иҫәпләйем мин. Интеллект карталарҙы төҙөү процесын мин яйлап кертәм. Төп фекер йәки тема уртала яҙыла. Унан һуң инде артабан фекер йөрөтөү өсөн тармаҡтар бирелә. Махсус әҙерләнгән һорауҙар аша ундағы мәғлүмәт тәрәнәйтелә. Интеллект карта бик күп кәрәкмәгән яҙыуҙарҙан азат итә. Уҡыусы дәрестә алған белемдәрҙе хәтерҙә ҡалдырыуын иң еңел ысулы һөйләү икәнен аңлай. Мәғлүмәтте хәтерҙә ҡалдырыу өсөн һөйләмдәрҙе яҡлау мөһимлеге юғала. Бала уңышлы сығыш яһаған һайын уның үҙ-үҙенә ышанысы арта, ижади һәләте үҫә. Интеллект карталарҙы уҡыусылар ҡулдан ғына түгел, компьютерҙа ла эшләргә өйрәнәләр. Компьютер ҡулланыу уҡыусыларҙың ҡыҙыҡһыныу тойғоһон бермә-бер арттырып ебәрә. Интеллект карталарҙан башҡа компьютер ҡулланып, түбәндәге эштәрҙе лә башҡарабыҙ. Схема буйынса йәки бирелгән һүҙҙәрҙе ҡулланып һөйләмдәр төҙөү, терәк конспекттар төҙөү, проекттар, тестҡа яуап биреү, электрон китаптар менән эшләү, бирелгән текстҡа анализ биреү һәм башҡалар. Компьютерҙа тест эшләү үҙенең шундай яҡшы яҡтары бар. Компьютер үҙе баһа бирә. Уҡыусы әгәр яңғылышһа, хатаһын табып, үҙе түҙәтә ала. Был баланың белемен нығытырға ярҙам итә. Компьютер ҡулланыу заманабыҙҙың төп күрһәткесенә әйләнде. Һәм уны тел дәрестәренә индерергә кәрәклеге көндән-көн асыҡ һиҙелә. Сөнки компьютер булһа, балаға телевизор ҙа кәрәкмәй. Уның мөмкинлеге ҙур. Алдан индерелгән текстҡа ялғауҙар ҡуйыу, лексик, стилистик хаталарҙы бөтөрөү, текст өҫтөндә лексик анализ үткәреү кеүек эштәр берҙән телде белеүҙе талап итә, икенсенән компьютер серҙәрен белеүҙе шарт итеп ҡуя. Компьютерҙы белгән уҡыусы, әлбиттә, уның ярҙамында телдән күнегеүҙәр эшләргә ашҡынып торасаҡ инде. Электрон дәреслектәрҙә лә шулай файҙалана мин дәрестәрҙә. Миңһылыу апай Усманованың электрон китабы бигерәк тә ярҙам итә эшемдә. Шулай уҡ интерактив таҡта менән файҙаланабыҙ. Дәрестәрҙе ҡыҙыҡлы, һөҙөмтәле итергә ярҙам итә. Ләкин дәрес буйына интерактив таҡтаны, компьютер технологияларын ҡулланыу бик дөрөҫ булмай. Һәр нәмәне сама белеп, компьютерҙың дәрестә ҡуйған маҡсатына ирешеүҙә эште нисек еңеләйтеүен асыҡлап ҡулланыу кәрәк. Шулай итеп, интеллект карталар, компьютер технологияһы, интерактив таҡта менән эшләү тәжрибәһенән сығып, шуны әйтер инем.
Был эш төрҙәре уҡыусыларҙың белемен системаға килтерә, балаларҙың белемдәрен шәберәк, тиҙерәк тикшерергә, уҡыусының материалды ниндәй кимәлдә аңлауын йәки аңламауын, иң мөһиме алған белемде эффективлы ҡулланырға мөмкинлек бирә. Башҡорт әҙәбиәте дәрестәрендә, башҡорт теле дәрестәрендә интеллект карталарҙы ҡулланыу һөҙөмтәһендә балалар төп идеяны, төп фекерҙе хәтерҙәрендә ҡалдырып ҡына ҡалмай, бик ҙур күләмле мәғлүмәт араһынан кәрәкле өлөштәрҙе юғалтмай, текстағы төшөнсәләрҙе ҡулланып һөйләргә өйрәнә. Ҡыҫҡартып яҙылған ҙур күләмле мәғлүмәт монологик телмәрҙе үҫтерергә ярҙам итә. Шуға күрә инде уҡыусыларҙа тасвири уҡырға, һөйләү мәҙәниәтенә өйрәтергә кәрәк тигән фекерҙә мин, һәм эш барышында балалар бер-береһе менән компьютер технологияһы, интеллект карта ҡулланған ваҡытта уҡыусылар бер-береһе менән хеҙмәттәшлек итергә өйрәнә, ярҙам итәләр һәм баһаларға өйрәнәләр. Шуның менән минең сығышым тамам. Рәхмәт, Гөлнур Самат ҡыҙы. Әйҙәгеҙ, хөрмәтле комиссия ағзалары, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Мөмкинме? Әйҙәгеҙ, рәхмәт итегеҙ. Гөлнур Саматовна, матур сығышығыҙ өсөн рәхмәт. Бына сығышығыҙҙың башында уҡ һеҙ бер мәғлүмәт әйттегеҙ бит инде. Жукова букварына таянып эшләнгән үҙегеҙҙең башҡорт әлифбаһы бар тинегеҙ. Ошо әлифба ҡайҙалыр баҫылдымы ул? Башҡа педагогтар уны ҡулланамы? Юҡ, был бер ҡайҙа ла баҫылманы. Мин үҙем теләп эшләгән был әлифбаны тип әйтәм инде, үҙем ҡулланам, ә былай баҫыуға, ҡулланыуға биргәнем булманы. Бәлки уны артабан ҡулланышҡа инергә кәрәктер ул? Бәлки бик һәйбәт булыр инде. Сөнки был әлифба менә ҡалала үҫкән башҡорт балаларының телмәрен үҫтереүгә лә бик һәйбәт булыр тигән фекергә индем. Ярай, рәхмәт яҙығыҙ өсөн. Әйҙәгеҙ, конкурсантҡа ниндәй һорау булып тағы? Мөмкинме мен һорау бирәм? Светлана Ивановна, рәхмәт итегеҙ. Гөлнур Саматовна, һеҙҙең колледжда дистант уҡыу ниндәй платформала ҡуйылған? Унда эштәр нисегерәк башҡарыла, ҡуйыла, тултырыла кемдәр тарафынан? Ниндәй күнегеүҙәр өҫтөнлөк итә? Дистанцион уҡыуҙамы? Дистант уҡыуға киткән ваҡытта, эйе. Эйе. Беҙ почта аккаунтлар булдырҙыҡ. Һәр группаның үҙенең аккаунттары булды. Шул аккаунттарға һәр бер предметтан уҡытыусылар эш һалдылар инде, һәм уҡыусылар шул эштәрҙе асып, тулыһынса үтәп, группаның почтаһына ебәрҙеләр. Әгәр ҙә ҡайһы бер балаларҙың почтаға ебәрергә мөмкинселеге булмаһа, улар шул уҡ эштәрҙе эшләп, һуңынан килтереп тикшереүгә бирҙеләр. Былай уртаҡ платформа юҡмы, дөйөм? Уртаҡ платформа юҡ. Башта Zoom буйынса дәрес алып барыу булды, әммә ләкин күп ҡыйынлыҡтар тыуҙырҙы. Бына күп балалы ғаиләләр бер ваҡытта дәрескә керә алмау сәбәпле бына ошондай юлды беҙ һайланыҡ. Рәхмәт, яуап менән ҡәнәғәтмен, рәхмәт. Уңыштар теләйем. Рәхмәт. Тағы һорауҙар булырмы? Гөлнур Самат ҡыҙына. Юҡ. Ҙур рәхмәт, һеҙгә уңыштар теләп ҡалабыҙ. Рәхмәт. Үтәшева Гүзәл Миңләхмәт ҡыҙы. Хөрмәтле комиссия ағзалары, беҙ ошо сығыштан һуң бер ярты сәғәт тирәһе ялға китәсәкбеҙ. Әгәр дә Гүзәл Миңләхмәт ҡыҙы һеҙ бындамы? Йә, бимәлләр. Гөлнур Самат ҡыҙы һеҙ алһағыҙ демонстрацияғыҙҙы, презентацияғыҙҙы алығыҙ. Һеҙҙең урынға Гүзәл Миңләхмәт ҡыҙы ҡуя башлай. Мин хөрмәтле комиссия ағзалары һеҙгә мөрәжәғәт иттем. Әгәр дә конкурсанттың һөйләү барышында мин сығам икән, тимәк, үҙегеҙ һорауҙар биреп, минең шулай тура килә эш буйынса.
Капыл югалһам, мин конкурсантты туктатып тормаячакмын. Үдегез һораган егет, ошо конкурсанттын эше менен туктап тора булса, килешәйек инде 14:30 тирәһендә мин бушармын дип уйлайм. Безгә министр килә, шуның өчен миңа сыгып барышырга кирәк. Яраймы? Гүзәл Миңләхмәткә Һаумыһыз, хөрмәтле жюри әгъзалары, укытучылар. презентацияга егәргә дә. Мин һеҙҙе күреүемә бик шатмын. Мин Үтәшева Гүзәл Миңләхмәт ҡыҙы булам. Укытыусы, ер йөҙөндә укытыусы кеүек иҫ киткес һәм гүзәл башҡа профессия Гүзәл бар. Миңләхмәт ҡыҙы, ғәфү итегеҙ, мин һеҙҙе бүлдерергә мәжбүрмен. Презентацияғыҙҙы күрмәйбеҙ. Беҙгә WhatsApp-ығыҙҙы күрһәтәләр. Уҡып бөтәбеҙ хәҙер. Бөтә серҙәрегеҙҙе беләбеҙ. WhatsApp-та алһындар. Шуның өсөн сығышты башлайбыҙ. Рәхим итегеҙ тигән һүҙгә конкурсанттар, яраймы? Бөтәһеҙҙең презентацияғыҙҙы күргәс, үҙегеҙҙе күреп, тауышығыҙҙы ишеткәс кенә, бына благоварды күрҙек. Видео учитель года тип аҙылған шул микән? Ошомо? Эйе. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Укытыусы сабый балага хәреф танытыусыла үсеп етеп тормошка аяк баҫҡанда һәм тормош ауырлыҡтары алдында юғалып ҡалмаһын өсөн юл күрһәтеүсе лә ул. Укытыусы һөнәрен һайлау тынғыһыҙлык, эҙләнеү, үҙ-үҙеңә лә талапсан булыу, тырыш хеҙмәт юлын һайлау тигән һүҙ ул. 40 йыл инде мин ауыл укытыусыһы, ауыл укытыусыһы һәр ваҡыт иғтибар үҙәгендә, уның һәр аҙымы ғына түгел, һис тойғолары ла күҙ алдында. Һәр йортта тиерлек, уның уҡыусыһы йәшәй. 40 йыл эшләү дәүеремдә мин төрлө ғаиләлә тәрбиә алған, төрлө характерлы балалар менән осраштым. Һәр балала йондоҙ сатҡылары асырға тырыштым. Ғаиләбеҙҙә лә 2 ҡыҙ, 2 малай тәрбиәләп үҫтерҙек. Яҡшы тәрбиә биреп, зур уҡыу йорттарында белем алырға булыштык. Тәжрибәне миңә йылдар алып килде. Минең төп маҡсатым уйындар аша ҡыҙыҡһындырып, балаларға төплө белем һәм тәрбиә биреү. Уларҙа халҡыма, уның үткәненә, мәҙәниәтенә, башҡорт халҡының рухи хазинаһы булған халыҡ йырҙарына, ғөрөф-ғәҙәттәренә ҡыҙыҡһыныу, ихтирам тойғоһо тәрбиәләү, ғорурланыу хиҫе уятыу. Үҙ-үҙеңә талапсан булырға, эҙләнергә, яңылыҡтарҙы өйрәнеп, уларҙы эш барышында ҡуллана белергә, үҙеңде башҡалар менән сағыштырып, ситтән тороп баһа бирә белергә кәрәк. Ысын уҡытыусы, үҙ эшенең һөҙөмтәһе яҡшы булһын өсөн, бөтөн күңелен биреп эшләй, балаларҙың яҙмышы өсөн борсола. Укытыусы һөнәрен һайлауыма үкенмәйем, сөнки яратҡан эшем миңә ҡанат ҡуя. Көс өҫтәй, мәктәпкә килеп һине йылмайып көтөп алған йөҙҙәрҙе күреү үҙе лә ҙур бәхет. Әлеге ваҡытта дәрестәремдә ниндәй методтар отошлораҡ, шундай методтар ҡулланырға тырышам. Минең предмет башҡорт теле булараҡ, күбеһенсә башҡорт теле уйындарына, мәҡәл, әйтемдәргә, башҡорт халыҡ йолаларына баҫым яһайым. Туған яҡты өйрәнеү түңәрәге алып барам. Бу эштә минең дәресемдең дауамы булып тора инде. Заманса технологияларҙан артта ҡалмаҫҡа тырышам. Балаларға дәрестә уйын технологиялары ҡулланһаң, бик тә дәрестәр отошло була. Традицион булмаған дәрестәрҙә үткәрәм. Уларҙы ла уйын рәүешендә алып барырға тырышам. Бында инде дәрес уйын, дәрес ярыш, дәрес сәйәхәт, дәрес осрашыулар үткәрәм. Уйын, баш ватҡыс, кроссвордтар, балаларға сәнғәткә килгәндә бик оҡшай. Ижади характерҙағы эштәр эшләйбеҙ. Күп кенә эштәр тупланыҡ. Район газетында, Аманат журналында эштәребеҙ баҫылды. Ишбулатов уҡыуҙарында, Мостай Кәрим, Рәми уҡыуҙарында, Рәшит Назаров яҙыусылар уҡыуҙарында ҡатнашып киләбеҙ. Бөтә диктанттарҙа ла ҡатнашып барабыҙ. Һөҙөмтәләребеҙ бар. Сәхнәләштереү әҙерләүҙә балалар бик әүҙем ҡатнаша. Урал Батыр эпосын сәхнәләштереүҙә һөйләп 6 йыл район күләмендә 1-нсе урындар яуланыҡ. Зона араһында республика күләмендә сығыштар яһаныҡ. Экранда аҙ өлөшө генә бында күрһәтелгән булған һүрәттәрҙең һаумы әкиәт конкурсында район күләмендә 1-нсе, 2-нсе, 3-нсе урындары яулайбыҙ. 2021 йылда өләшәйем әкиәттәре тигән президент гранты буйынса урын яуланыҡ һәм беҙҙең эшебеҙ китапҡа индерелде. Бына ул китапты мин алып килдем күрһәтергә.
Фәнни эҙләнеү тикшеренеү эштәренә килгәндә, һуңғы йылдарҙа гына алдым инде. Минең укусым Файрузова Валерия, өләсәйем Гүзәл Миңләхмәт ҡыҙы, ғәфү итегеҙ. Беҙ барыбыҙ ҙа баянан бирле бер видео ҡарайбыҙ. Презентация түгел, ул хәҙерәк. Ул бара шулай. Шулаймы? Китап күрһәтәм тигәс, беҙҙең китап ҡарағы килә бит инде. Мин күрһәттем уны ла, күренмәнеме ни? Ҡулдан ғынамы? Ярай. Дауам итегеҙ. Рәхмәт. Файрузова Валерия өләсәйем йырҙары тигән темаға эҙләнеү тикшеренеү эше яҙҙы. Ул 2-нсе урында районда яуланы. Дивеев Артур әлеге көндә менә Бейек Ватан һуғышында ҡатнашыусылар тураһында беҙҙең мәктәптә уҡып киткән Советтар Союзы геройы Давлятов Бакир Рахимов тураһында яҙып, 2-нсе урынға лайыҡ булды. Шулай уҡ әйтеп үтәһем килә, кисәге көн беҙҙең өсөн бик шатлыҡлы булды. Минең 6-нсы класс етәксеһемен. Классым менән Урал Батыр эпосын сәхнәләштереп, ЮНЕСКО призына 2-нсе дәрәжә дипломға лайыҡ булдык. Уҡыусыларым 6-ла грамоталар алдылар. Алдағы көндә Ишбулат уҡыуҙарына ла бөтә классым менән ҡатнашып, тағы ла 6 грамота алдык, 2-нсе, 3-нсе урындар яуланылар. Классым менән бик ҡыҙыҡ итеп байрамдарҙы, экскурсиялар ойошторабыҙ. Балаларға патриотик тәрбиә биреү, әхлаҡи тәрбиә биреү минең бурысым. Балалар барыһы ла слайдтарҙа урын алған инде, бик аҙы булһа ла. Хәҙер интернет селтәрендә бик күп сайттар барлыҡҡа килде бит инде. Беҙ кәрәкле материалдарҙы, лексиканы өйрәнеү буйынса компьютерҙан, күҙлектәрҙән файҙаланабыҙ, ләкин дәрестә инде китаптарҙан файҙаланыуҙа өҫтөн күрәбеҙ. Грамоталыҡты үҫтереү эштәрендә лә видеороликтар яһайбыҙ, башҡорт теле, ру дәрестәрен файҙаланабыҙ. Бындай дәрестәр уҡыусылар хәтерендә нығыраҡ ҡала, нығыта. Ошондай дәрестәрҙе файҙаланыу уҡыусылар иғтибарын, хәтерен нығыта. Балалар үҙҙәрен иркен тоя, шәхес итеп асыуҙа ла юл асыла. Ижади эштәргә ҡарашы яҡшыра. Эш һөҙөмтәләре ҙә яҡшыра. Олимпиадаларҙа 1-нсе, 2-нсе, 3-нсе урындар яуланып. 2 йыл инде республика күләмендә олимпиадаларҙа ҡатнаштык. Уҡыусыларымдың белеме йылдан-йыл арта. Белем сифаты йылдан-йыл арта. Әгәр башланғыс ваҡытта 43%-тан башланһа, әлеге көндә 82%-ка барып еттек. Был әлбиттә яҡшы күренеш. Киләсәктә лә үземдең алған методик темаға ҡуйған маҡсаттарыма ирешеү өсөн эшемде дауам итәсәкмен. Үземдең сайтым бар, Инфоурок. Был порталында сайтым бар. Бында инде үҙемдең эшләгән эштәремде ебәрҙем. Әлеге ваҡытта ла бик күп материалдар тупланым хәҙер. Уларҙы ла ебәргә туры киләсәк. Мин башҡорт теле, ру дәреслектәрендә файҙаланам дип әйтеп үттем бит инде. Был дәреслек бөтә кластарҙа урынлы. Сагу төҫтәре, һүрәттәр, йыр, музыка, шиғыр, кроссворд, уйындар, мәкәләләр, көләмәстәр, диалогтар. Бында барыһы ла башҡорт телендә төрлө темаға аралашырға, грамоталы уҡырға, яҙырға өйрәтелә. Беҙ йышыраҡ ана ошондайларҙы ла ҡулланабыҙ. Ғөмүмән, компьютер ҡулланып уҡытыу традицион уҡытыуға ҡарағанда мәғлүмәтте күберәк һәм нығыраҡ үҙләштерергә мөмкинлек бирә. Тыңлауығыҙ өсөн бик ҙур рәхмәт. Рәхмәт үҙегеҙгә, Гүзәл Миңләхмәт ҡыҙым. Хөрмәтле жюри ағзалары, ниндәй һорауҙар булыр? Сайтым бар үҙемдең, шәхси битләүем бар тип әйткәйнегеҙ. Шуларҙы күрһәтһәгеҙ беҙгә скан менән. Бик һәйбәт булыр, әлбиттә. Нисек эшләгәнегеҙҙе. Әйҙәгеҙ, хөрмәтле жюри ағзалары. Минең һорауым бар ине. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, танығанмы? Әйтегеҙ әле, зинһар, үҙегеҙҙең ошо уйын технологияһына нигеҙләнеп эшләүегеҙҙе ниндәй педагогик хеҙмәттәргә нигеҙләнеп алып бараһығыҙ? Кемдәргә, авторҙарын бәлки әйтерһегеҙ? Султангареева
Башкорт халык уеннары дигән китабына нигезләнеп эшләйбез. Шуннан башкорт халык уеннары Хөсәйновтыкы бар, Хөсәйнованыкы. Шуннан алабыз без эштәр. Шуннан Аслаевтың да эштәренә нигезләнәбез. Уйлат баланы дигән анда 5-6 класслар өчен матур китап. Ни өчен һорайым, ниндәйдер уеннарда, формаларда алымдарын дәрестә нисек кулланырга дигән, әгәр дә хезмәттәр булмаһа, бәлки үзегез язып ебәрәһегез, коллегаларыгызга бик зур ярдәм булыр ине. Әйе, тартынкыларда тарт дигән уеннар, метаграммалар, кем еңүсе, төшеп калган хәрефтәр, мәкаләләрдә дәвам ит дигән менә ошондай уеннар кулланабыз дәресләрдә. Рәхмәт. Тағы сұрақтар булырмы, хөрмәтле жюри әгъзалары? Мөмкинме? Зарис кызы, рәхмәт егет. Благовар районында бит белүебезчә башкорт телен дәүләт теле буларак күбенсә укыйлар. Туган тел буларак өйрәнүсе балаларыгыз бармы? Кызганычка каршы безнең мәктәптә туган теле итеп өйрәтергә балалар юк. Милләт теле. Бер сәгать күләмендә укыйһығыҙмы? Башкорт милләте юк безнең мәктәптә. Бер сәгать дәүләт теле булып өйрәнәбез, әйе. Ярый, аңлашылды, рәхмәт. Рәхмәт һорауығыҙға, рәхмәт яуапҡа. Тағы булырмы һорауҙар? Һорауҙар булмаһа, Гүзәл Милләхмәт ҡыҙы, һеҙгә уңыштар теләп ҡалабыҙ. Рәхмәт, ҙур итеп һау булығыҙ. Фәйзуллина Ләйсән Закир ҡыҙы бындамы икән? Бәлки беҙ 10 минут тыңлап өлгөрөбөҙ. Ләйсән Закир ҡыҙы, мин һеҙҙе күрәм. Әйҙәгеҙ тауышығыҙҙы тоҡандырығыҙ әле. Ишетәйгәле һеҙҙе лә. Гүзәл Милләхмәт ҡыҙы, һеҙ Һаумыһығыҙ. Һүндерегеҙ. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ. Ләйсән Закир ҡыҙы, һеҙҙең презентацияғыҙ бармы? Презентация бар, эйе. Әйҙәгеҙ әле, тоҡандырып ҡарағыҙ әле. Хәҙер. Бар. Асылдымы? Бына беренсе слайд күренде. Шылдырған ваҡытта шул һул яҡтағы бағандан ғына шылдырығыҙ, яраймы? 1-2 тигәнгә баҫып ҡына. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри әғзалары, коллегалар. Мин Фәйзуллина Ләйсән Закир ҡыҙы, Шишмә районы Шөңгәкүл ауылы урта мәктәбенең башҡорт теле уҡытыусыһы. 1997 йылда Шишмә районы Иҫке Ябалаҡлы мәктәбен алтын медалға тамамлап, Башҡорт дәүләт педагогия университетына уҡырға индем. 2002 йылда Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының башҡорт филология факультетын тамамланым. 2006 йылдан башлап мин Шөңгәкүл ауылы урта мәктәбендә башҡорт теле уҡытам. Уҡыусыларым район, республика кимәлендә үткәрелгән олимпиадаларда призлы урындар яуланылар, төрлө конкурстарда ҡатнашалар. Эш стажым барышында район мәғариф бүлеге, район администрация грамоталары, Башҡортостан Республикаһының мәғариф алдынғы илдәһе, иң яҡшы башҡорт һәм рус телдәре уҡытыусылары конкурсы еңеүсеһе дипломы менән бүләкләндем. Презентацияғыҙ шулмай, Ләйсән Закир ҡыҙы? Шуларға тейеш түгелме, икенсе слайдҡа? Күсмәнеме? Күсмәй шул. Показ слайдов менән түгел, һул яҡтағы шул бына бағанала бәләкәй булып күренә бит, шунда ғына төртөгөҙ әле. Ана шунда. Баҫығыҙ әле шунда. Бына китте. Күренәме? Әйе, хәҙер күренә, рәхмәт. Мин үҙемдең педагогик эшмәкәрлегемде башҡорт теле дәрестәрендә уҡыусыларҙың тикшеренеү эшен ойоштороу тип атаным. Федераль дәүләт белем биреү стандарттары нигеҙендә мәктәптә барлыҡ фәндәрҙән шул уҡ иҫәптән башҡорт теленән белем биреүҙең төп маҡсаты балаларҙа дөйөм күнекмәләр һәм оҫталыҡтар булдырыу менән бер рәттән уларҙың уҡыу эшсәнлеген формалаштырыуҙан тора. Хәҙерге осор балалары бүгенге көндә тыуған белем биреү системаһы нәтижәһендә элекке балаларҙан бик ныҡ айырылып торалар. Хәҙерге осорҙа балаларҙың китап менән ҡыҙыҡһыныуы, уларҙың уҡыу кәмене, телевидение, фильмдар, видео ҡарау, уйындар уйнау, әҙәби әҫәрҙәр менән ҡыҙыҡһыныуҙы һәм уларҙың мәғәнәләренә төшөп уҡыуҙы ҡыҫырыҡлап сығарҙы.
Ә бұл үз сиратында төрле жанрдағы әсәрҙәрҙе анализлау бөлмәүгә, логик фекерләү һәм күҙаллауға ауырлыҡтар тудыра. Урамда бергәләп уйнау, бер-беребеҙгә ярҙам ит, бер-береһенә ярҙам итешеү, хеҙмәттәшлек итеү юҡ дәрәжәһенә ҡалып бара. Бөгөнгө көндә белем биреү уҡыу эшсәнлегенең төп нигеҙен формалаштырыуҙа түбәндәгеләрҙе талап итә. Был уҡыу һәм танып белеү системаһы мотивтарын, уҡыу маҡсаттарын ҡабул итеү, һаҡлау, ҡуллана белеү, уҡыу эшсәнлеге һәм уның нәтижәләрен планлаштырыу, контролдә тотоу һәм баһалау. Әйләнә тирәне алып, танып белеү, уға ҡарата ҡыҙыҡһыныу уятыу, танып белеү активлығын һәм инициативаны үҫтереүҙең төп шарты булараҡ үҫтерешле уҡытыу мөхите тыуҙырырға кәрәк. Әлеге маҡсаттарҙан сығып, дәрестәрҙә тикшеренеү эшен ҡулланыу уңышлы тип уйлайым. Уҡытыусылар алдына ҡуйылған уҡырға, яҙырға өйрәтеү талаптарынан башҡа талаптарҙы ла күҙ уңында тоторға кәрәк. Һәм был талаптарҙы түбәндәге маҡсаттарҙан башҡа күҙ алдына килтереп булмай. Тикшеренеү эшен ойоштороуҙың төп маҡсаттарынан сығып, тикшеренеү эше менән шөғөлләнергә өйрәтеүҙә мин түбәндәге бурыстарҙы ҡуям. Балаларҙа һәр нәмәгә иғтибар менән ҡарау, ҡыҙыҡһыныу, эҙләнеү теләген арттырыу, ихтыяр көсөн үҫтереү, уҡыусыларға уйланырлыҡ, фекер йөрөтөрлөк, хыялдарын уятырлыҡ, яңы һәм ҡыҙыҡлы мәғлүмәт алырға ярҙам итеү, ҡыйыулыҡ, аныҡ фекерләү тәрбиәләү, һүҙ байлығын үҫтереү, шулай уҡ тикшеренеү эше менән шөғөлләнергә йәлеп итеү. Мәктәптә тикшеренеү эше менән шөғөлләнә башлау өсөн уҡытыусының тәү ҡарашҡа ябай, әммә бик мөһим бер эште уҡыусылар менән бергәләп башҡарып ҡарауы ла етә. Мәсәлән, һәр баланың үҙенең шәжәрәһен, үҙ ғаиләһенең тарихын, мәктәбе менән бәйле бер ойошма тарихын, тыуған яғының ер-һыу атамаларын өйрәнеп, эҙләнеү, тикшереү эшенә тотоноуы. Һәм мин үҙемдең бер уҡыусымдың бәләкәй генә презентацияһын ҡарап үтергә тәҡдим итәм. Был презентацияла баланың ғаиләһенең тарихын өйрәнеүен һәм һығымта яһарға өйрәнеүен күрергә мөмкин. Шулай уҡ дәрестәрҙә фонетиканы, грамматик темаларҙы үткәндә лә балаларҙың тикшеренеү эшен үҙем ҡулланырға мөмкин. Был төрлө яҙылышлы һүҙҙәрҙең төрлө телдәрҙәге мәғәнәләрен, әйтелешен өйрәнеүҙе лә тикшеренеү эшен ойошторғанда ҡулланырға мөмкин. Шул уҡ ваҡытта был балала үҙ туған теленә, әгәр бала башҡорт йәки татар милләтле булмаһа, үҙ туған теленә лә тәрәнерәк ҡыҙыҡһыныу һәм башҡорт телен өйрәнеүгә ҡыҙыҡһыныу уятырға мөмкин тип уйлайым. Мәсәлән, рус һәм башҡорт телдәрендә түбәндәге һүҙҙәрҙе сағыштырыу: он, бал, бал, был һәм башҡалар. Минең уҡыусыларымдың береһе башҡорт һәм әрмән телдәрендә ауаздаш һүҙҙәр исемле тикшеренеү эше башҡарҙы һәм фәнни-ғәмәли конференцияла сығыш яһаны. Бына бер нисә слайд. Бала һәр һүҙҙәрҙе төрлө темаларға бүлеп, уларҙы сағыштырып ҡарап, район кимәлендә фәнни-ғәмәли конкурста ҡатнашты. Ябай ғына рус телендәге шиғырҙарҙы, текстарҙы үҙаллы башҡорт теленә тәржемә итеү, ижади формалағы тикшеренеү эштәре уҡыусыларҙың әле асылмаған һәләттәрен асырға ярҙам итә. Беҙҙең белеүебеҙсә, кеше уҡығандың 10%-ын, ишеткәндең 20%-ын, күргәндең 30%-ын, ҡарап өйрәнгәндең 50%-ын, үҙе һөйләгәндең 70%-ын һәм практик эшләгәндең 95%-ын иҫендә ҡалдыра.
Укучыларның үзләренең асыштары, иҗади һәм проект эшләре белән таныштыруда, башка укучылар белән очрашу формаһында оештыру, уларны сыгыш яһарга, әзерләнеп һәм әзерләнмәенчә һорауларга җавап бирергә, үзләрен аудитория алдында тоторга өйрәтә. Дәресләрдә генә вакыт исендә лә тикшеренү эшенең төрле күнекмәләре белән шөгыльләнү, укучыларда бүген таләп ителүче әүдемлек, үзаллылык, стандарт булмаган фикерләү һәм шәхсән һөҗүмтәләр бирә. Билдәле педагог Василий Порфирьевич Вахтеров әйтүенсә, күп белгән белемле түгел, күп белергә теләүче һәм белем ала белүчеләр белемле. Уку процессын иҗади һәм үзаллы уку эшмәкәрлегеннән ләззәт алып, белемгә омтылыш уятырлык итеп оештыру безнең укытучыларның бурысы. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Зур рәхмәт, Ләйсән Закир кызы. Сыгышыгыз өчен. Хөрмәтле жюри әгъзалары, нинди һорауларыгыз булыр? Рәхим итегез. Мөмкинме? Ләйсән Закир кызы, сыгышыгыз өчен рәхмәт. Бына ошо тикшеренү эшләре буенча безнең Рәсәй кимәлендәге конкурслар бик еш үткәрелә. Безнең менә Мәскәү, Санкт-Петербург, Казан калаларында. Шунда һезнең укучыларыгыз катнашканы бармы? Минем укучыларым район кимәленнән югарырак кимәлдә тикшеренү эше менән катнашкандары юк. Һеҙгә тәҡдимем бар инде, Ләйсән Закир ҡыҙы, республика кимәленә һәм Рәсәй кимәленә сығырға кәрәк был эштәрегеҙ менән. Ярай, һеҙгә уңыштар теләйем. Мына һуңғы слайдтарға да ҡарап отырам да, башҡорт телен әрмән теле менән сағыштыраһығыҙ. Нилектән тап әрмән теленә туҡталырға булдығыҙ? Сөнки беҙҙең мәктәптә уҡыусыларҙың 10% таджик, әрмән һәм башҡа ошондай төрки телдәргә кермәгән телдәрҙең туған телле балалар күп. Уларҙа төрки телдәргә кергән менә үзбәк, таджик балалары, улар барыбер үҙҙәренең телдәренә оҡшатып, башҡорт, татар телен ҡыҙыҡһынып өйрәнәләр. Ә бына бөтөнләй оҡшамаған телдәрҙә уҡыусыларҙа ҡыҙыҡһыныу уятыуы ауырыраҡ. Шул уҡ ваҡытта улар үҙҙәренең туған телдәрен бик яҡшы беләләр. Бына был шатлыҡлы күренеш, башҡорт һәм татар, башҡа милләттәрҙең дә балаларына шул уҡ ынтылыш булһын ине тигән теләк бар. Ә был бына төрки телдәргә инмәгән телдәрҙә оҡшаш һүҙҙәр килеп сығыуы балаға бик ҡыҙыҡ һәм ул бик ҡыҙыҡһынып эшләне был эштә. Рәхмәт яуабығыҙ өсөн. Һеҙ ул һүҙҙәрҙе сағыштырып ҡына ҡарайһығыҙмы, әллә уларҙың мәҙәни яҡтан, тарихи яҡтан ниндәйҙер эҙҙәрен тибәтәйек микән эҙләйһегеҙ? Бәлки ул нимә менән бәйле икән? Ни өсөн шул һүҙҙәр оҡшаш балаларына шул турала? Был турала әлбиттә һөйләшеү булды. Бына был әрмән диалекты менән күсеп килгән балалар, улар Төркиә менән ситләш райондарда йәшәгәндәр һәм без быны Төркиәнең ниндәйҙер йоғонтоһо астында, был диалект һүҙҙәр йоғонтоһо астында ҡалғандыр дип, шул этимология буйынса эҙләнеү эштәре үткәрҙек. Бик ҡыҙыҡлы, рәхмәт. Бына һеҙгә алға, үҙегеҙгә план итеп ҡуйып эшләрлек яңы өлкә. Эйе, рәхмәт. Минең тауышым һүнгәнме? Ләйсән Закир ҡыҙына әйтергә тырыштым. Тажик теле төрки телдәргә ҡарамай, ул Иран телдәренең бер төркөмсәһе. Ул да беҙгә ҡәрҙәш телдәргә ҡарамай. Тағы һорауҙар булырмы? Хөрмәтле комиссия ағзалары, һеҙ нисек ҡарайһығыҙ? Сәй эсеп алырға кәрәкме һеҙгә бер аҙ ял итеп? Шулай бит? Әйҙәгеҙ, беҙ улайһа, бына әле ваҡыт. Һеҙҙең ваҡыт нисек күрһәтәләр инде? Минең ваҡыт 14:12 тип күрһәтә. Беҙҙең үҙебеҙҙең был Башҡорт дәүләт университетының ваҡыты. Тимәк, беҙ һеҙҙең менән теүәл ярты сәғәттән осрашһаҡ, һәйбәт булыр, шулай бит? Артыҡ та көтөргә кәрәкмәйҙер. Әйҙәгеҙ, ялға туҡтайыҡ, берегеҙ ҙә зумдан сыҡмағыҙ. Тауышты һәм видеоны ғына һүндерәйек тә. Рәхмәт.
Рәхмәт, һау булыгыз. Хәерле көндәр. Әле сығыш яһаясак конкурсанттар, бернисә конкурсанттың тауышы эшләмәй һымагарак күрә инем. Земфира Гафуровна, тауыш биреп карагыз әле, презентациягызды куеп карагыз әле. Ишетмәнегез дә, өндәшмәнегез дә, без һеҙгә һүҙ биреп каранык, региондарҙы йәһәтерәк хәл итеп, килеү мәсьәләһен хәл итер өсөн. Әйеме? Юк, ишетмәнем дә ундай. Ишетмәнегез шул, мына һәйбәт күрәбез, ишетәбез. Тик әҙерәк нигеҙҙе, экранығыҙҙы рәтләгеҙ әле, башығыҙҙың яртыһы ғына күренә. Ярай, үҙем шулайыраҡ ултырайым. Презентациягыҙҙы ҡуйып ҡарағыҙ әле. Нимәгә? Презентацияның үҙенә баҫамай бит хәҙер. Юк, тәүҙә асығыҙ презентациягыҙҙы. Шунан аҫта мышкағыҙҙы йөрөтһәгеҙ, демонстрация экраны дигән йәшел окно всплывает итә. Шуға баҫһағыҙ. Сначала показ слайдов. Начало. Демонстрация экраныға инде баҫығыҙ. Минең һеҙгә күренмәй. Юк, күренмәй, демонстрацияға баҫмайынса эшләйһегеҙ. Сначаланан сығығыҙ, демонстрацияға баҫығыҙ. Ҡайҙа киттем мин? Бына баҫмай торам инде. Уға баҫмай торғоҙ. Демонстрация экраны тигән әйбергә баҫығыҙ аҫта. Мышкағыҙҙы йөрөтһәгеҙ, ул килеп сыға, былай күренеп тормай ул. Зумда мине күрәһегеҙ, мына зумға индегеҙ әйеме? Зумына сығыҙ. Презентация торҙо ла ҡуйҙы алдыға. Escape тигән төймәгә баҫып һүндерегеҙ презентацияғыҙҙы. Иң мөйөштә тора клавиатура. Баҫып? Escape, шуға баҫып һүндерһәгеҙ, һүнә ул. Баҫып? Булдымы, кәменеме, бәләкәсәйҙеме? Бәләкәсәйҙе, но беренсе слайдты торҙо ла ҡуйҙы экранда. Уныһына ябылым тиһәм, зум ябылмаҫ микән ул? Зум ябылмаясаҡ, нейен ябығыҙ, презентацияғыҙҙы япмағыҙ, бәләкәсәйтергә кәрәк. Шуға Escape тигән төймәгә баҫырға кәрәк лучше. Демонстрация тигәнгә баҫаммы? Әйе, әйҙәгеҙ демонстрацияға. Баҫмайһығыҙ һеҙ демонстрацияға. Менә аҫта демонстрацияға баҫтым. Әйе, шу йәшел әйбергә батырға кәрәк. Демонстрация экраны, бит. Демонстрация экраны, баҫтығыҙ. Мына баҫтым. Юк, баҫылмай, баҫылһа ул беҙҙең сразу яҙа. Участник запустил демонстрацию тип, мин күрер инем. Күренмәйме? Юк, күренмәй. Нимә булды? Дополнительный выбор күрмәйем. Приложениеға. Юк, демонстрация экраныға баҫып торам. Ниңә күрмәйегеҙ икән? Унан өйрәнеп ҡарарға. Әйҙәгеҙ әле ҡуйып ҡарағыҙ әле. Рабочий стол тигәндә инде минең менә презентациям тора. Шуны асҡанһығыҙ, әйбәт. Шуны бәләкәй ерек кенә итеп ҡалдырығыҙ. Шуны әйҙәгеҙ. Әйбәт, шунда тора. Баҫам инде әйбәт. Бына, шунан Niye килеп сыҡмай ҙа ҡуя икән? Демонстрацияға баҫмайһығыҙ. Вот демонстрацияға баҫһағыҙ, һеҙҙең анда окошкала килеп сығырға тейеш, демонстрацияға баҫһағыҙ, эйеме?
Шу асылған презентацияғыз. Базовый тигәндә тораһығыҙ микән? Бәлки тигәне икән? Базовыйда торам шулай, менә базовый тип язылып ҡуйылған. Расширенныйға биреп ҡарағыҙ әле, ҡуйып ҡарағыҙ әле. Хәҙер монда. Эйе. Тағы нимәгә баҙар икән? Поделиться бит монда. Һаммаһығыҙ. Секундочку ярамы, Фәнис хатны. Аха, менә күренә башланы. Хәҙер презентацияғыҙҙы үҙен табып алығыҙ да. Инде хәҙер нимәгә баһарға монда? Зифира Гафуровна, инде хәҙер сначала тигән әйберенә. Сначала показ слайдов. Показ слайдов. Гафу итегеҙ, показ слайдов. Показ слайдов и Әйе. И не сначала ғайырым. Былай һәйбәт кенә килеп сыҡты. Показ сначала, показ слайдов дигән яҙыуҙы ҡапланыҡ әле монда өҫтәге панель. Күпләнеме? Ату нейҙә ноутбуктан ултыраһығыҙмы, компьютерҙанмы, клавиатурала F5 дигән урта тирәлә бер кнопка бар. Шуға баҫһағыҙ, күренергә тейеш. Нейҙә ул, һеҙ экрандан эҙләйһегеҙ, клавиатуранан эҙләргә кәрәк. Аҫҡа төшөрөгөҙ күҙегеҙҙе. Һәм шуның иң өҫкө клавиатурала, иң өҫкө беренсе рәттә F5 дигән әйбер бар. Бар, әйе. Ана шуға баҫһағыҙ. Әйе. Һеҙ ваҡытҡа ҡуйылғанмы ни слайдтарығыҙ һеҙҙең? Юҡ. Ниңә ваҡыты китте икән? Юҡ, улай ҡуймағам. Я киләһе слайдына күсерегеҙ әле. Күренә, Әйе, күренә. Улайһа, шулай итеп күрһәтәбеҙ инде. Әйе, хәҙер демонстрация тигән иң өҫкө яҡта выйти, остановить демонстрацию тигән әйбер булырға тейеш. Шуны менән сығып. Шунан сығам да? Әйе, булды. Мына ошолай. Ошо вариантта ғына яраймы? Ярай. Молодец. Рәхмәт һеҙгә. Йәшәгеҙ, рәхәт. Һаумыһығыҙ, Әлфиә Вәкилевна, беҙ ҙә ҡушып ҡарайыҡ әле презентацияны. Ҡушмағыҙ инде, ҡуйып ҡарағыҙ. Ҡуйып, әйе. Ғәфү итегеҙ. Бик һәйбәт, бик яҡшы. Икенсеһенә күсегеҙ әле. Әйе, күренә, булды. Яҡшы, булды. Рәхмәт. Ошо ғына вариантта, яраймы? Рәхмәт. Йәшәгеҙ, рәхәт. Бармы теләгән кешеләр ҡуйырға?
hürmetli konkursantlar, jüri a'zalari. Ялтып көрдүгүзмү экен? Стираттағы конкурсант Фасхетдинова Азалия Хаттығы. Азалия Хаттығы біздерді Ишетелеме? Нисек ишетәһегеҙ? Презентацияғыҙҙы ғына ҡуйһағыҙ. Күренде, презентацияғыҙ беренсе бите күренде, Һаумыһығыҙ, хөрмәтле коллегалар һәм жюри ағзалары. Мин Фәсхетдинова Азалия Әхәт ҡыҙы булам. Учалы ҡалаһының 3-нче лицейында урыҫ балаларын башҡорт теленә өйрәтәм. Эш стажым 26 йыл. Бала ашарға теләмәй, әсә уны көсләмәй. Йә балам, ҡурсаҡтарыңды ашатып ал, көнө буйы уйнап асыҡҡандарҙыр, һурпа әсер, ит ҡаптыр, ти. Бындай ысул балаға аңлайышлы ла, еңел дә. Бына ул рәхәтләнеп ҡурсаҡтарын ашата, шул арала үҙе лә һурпа әсә, ит ашай. Аҡыллы әсә педагогик ысул ҡулланған. Эйе, яуапты оҙаҡ эҙләргә яр кәрәкмәй. Был педагогик ысул хәҙерге балаларҙа уйын менән интернет. Бала ни тиклем матур уйнаһа, шул тиклем матур эшләйәсәк тигән Макаренко. Шуға мин үҙемдең дәрестәремдә уйын технологияһына өҫтөнлөк бирәм. Мәҫәлән, Ғ хәрефен үткәндә балаларға шундай һорау ҡуям. Балалар, әгәр ҙә һеҙҙең тамағығыҙ ауыртһа, әсәйҙәрегеҙ һеҙҙе нимә эшләтә, нимә эшләргә ҡуша? Тиһәм, улар тамаҡ сайҡарға ти. Әйҙәгеҙ, улайһа күмәкләшеп, тамаҡ сайҡап алайыҡ тим. Шулай итеп, беҙ күмәкләшеп, Ғ хәрефен тиҙ генә өйрәнәбеҙ. Балалар Ғ-ның нисек әйтелешен иҫтә ҡалдырмайҙар. Олар күҙҙәрендә Ғ хәрефен генә хәтерләйҙәр. Һәм Ғ-ны күреү менән улар тамаҡ сайҡата башлайҙар. Күп осраҡта балалар Ҙ һәм З өнөн бутайҙар. Ҙ өнөн әйткәндә тел күрһәтәбеҙ, үсекләйбеҙ, тиһәм, рәхәтләнеп телдәрен күрһәтәләр. Балалар уҡығанда Ҙ хәрефен шулай уҡ күреү менән ике теш араһына телдәрен ҡуйып, Ҙ хәрефен дөрөҫ итеп уҡып та ҡуялар. Бына шулайтып, мин башҡорт хәрефтәрен тиҙ генә, еңел генә итеп өйрәтәм балаларға. Һәм минең балаларым бик яҡшы уҡый. Шулай уҡ фонетик күнегеүҙәр, тыл шымартҡыстар урынына мин йыр алам. Йыр аша башҡорт теленә һөйөү тәрбиәләү отошло ла, күңелле лә. Йыр нимәһе менән отошло? Ваҡытты күп сарыф итмәй, балалар яратып йырлай, тел шымара, йырҙың һүҙҙәрен дә, тәржемәһен дә тиҙ генә оталар. Иң тәүҙә мин дәфтәрҙәренә йырҙың һүҙҙәрен йәбештереп ҡуям. Дәрес башында ла, ял минуттарында ла, хатта тәнәфес ваҡытында ла тиҙ генә беҙ йырҙы йырлап, хәрәкәттәр эшләп, бейеп, йырлап та алабыҙ. Хатта бында ҡыйыуһыҙ, оялсан, насар уҡыған балалар да яратып ҡатнашалар. Мин уҡытҡан бөтә балалар йырлай. Шулай уҡ мин үҙемдең дәресемә традиция итеп алдым. Әгәр ҙә баланың дәрес тыуған көнө булһа, дәрес ваҡытында уны таҡта яғына сығарам, ултырғысҡа ултыртам, һәм беҙ ул балаға тәүҙә яҡшы матур һүҙҙәр әйтәбеҙ. Ул ниндәй? Мәҫәлән, матур, аҡыллы иптәштәренә ярҙам итә. Һуңынан беҙ уны башҡортса ҡотлайбыҙ, матур итеп. Һәм йыр йырлайбыҙ бүләккә. Балалар һуңынан миңә килеп, Азалия Хатымна, мин олатайымды башҡортса ҡотланым, мин өләсәйемде башҡортса ҡотланым, тип үҙҙәре ҡыуаналар. Шулай уҡ мин ҡыш көндәре урамға сығып, дәресте тышта башҡорт халыҡ уйындарын уйнатып, ойоштороп үткәрәм. Ул шул тиклем күңелле, ҡыҙыҡ, мауыҡтырғыс. Бына шул ваҡытта инде беҙ тыуған көндә йырлаған аҡ ҡаласты рәхәтләнеп тышта йырлайбыҙ. Так.
Дәрескә килгәндә, дәресемде мин сәяхәт формаһында үткәрәм. Һеҙ минең асыҡ дәресемдә лә сәяхәт иткәйнем, күргәнһегеҙҙер. Мәҫәлән, беҙҙең 2 класста аҙыҡ-түлек тигән тема бар. Бына шул аҙыҡ-түлек темаһын үткәндә мин тиҙ генә интерактив тақтала сәяхәткә сығам. Бына хәҙер мин һеҙгә уны күрһәтәм. Мәҫәлән, аҙыҡ-түлек беҙҙең Учалы районында ҡайҙа етештерелә икән? Улар беренсенән тиҙ генә Учалының картаһын иҫтә ҡалдыралар. Учалының ауылдарын беләләр. Мәҫәлән, бына баҫһам, Аҡҡужаның ауылы килеп сыға. Бунда һөт етештерелә. Шулай уҡ беҙҙең бына Байрамғол ауылын күрһәтәйем әле. Беҙҙең Байрамғол ауылында ҡымыҙ, туҡмас, талҡан етештерелә. Бында беҙҙең Байрамғолдың агрофирмаһы ла бар. Бына бөтә нимә, был беҙгә экскурсия. Балаларға бик оҡшай. Улай итеп ҡына ҡалмайым, сөнки оло ватанды өйрәнеү кесе ватандан башлана. Кеше тәүҙә үҙенең кендек киҫкән ерен белергә тейеш. Учалы районы был инде балаларҙы киләсәк ерҙең киләсәк хужалары итеп тә тәрбиәләүгә отошло. Мин балаларға гел әйтәм. Балалар, һеҙ киләсәктә үҙебеҙҙең тыуған еребеҙгә эшкә ҡайтһағыҙ, кем булыр инегеҙ? Нимә аҫрар инегеҙ? Нимә үҫтерер инегеҙ? Һәм балалар рәхәтләнеп үҙҙәренең хыялдарын миңә әйтәләр. Шулай уҡ интерактив таҡтала беҙ күлдәрҙе, Учалы районының күлдәрен, тауҙарын, халыҡ яҙыусыларын сыҡҡан ауылдарҙы ла ошо таҡтала күрһәтә алабыҙ. Ул бик ҡыҙыҡ. Шулай уҡ уҡыусылар, мин Google Дискала онлайн тестар эшләйем. Был инде, әлбиттә, өйгә эште тикшереү һәм дистанцион уҡыу ваҡытында бик уңайлы. Беҙҙең мәктәптә мобиль кабинетта дәрестәр үткәрәм. Әгәр дә бына минең тест эштәренең яуаптары. Инде быныһы минең сайтым. Минең сайтымда бик күп методик эштәр тупланған. Бында бик күп башҡорт теленең грамматика буйынса иҫ китмәле матур презентациялар бар, үҙҙәрегеҙгә алырға мөмкин. Лексик темаларға презентацияларда бик күп. Ошо эшмәкәрлегем аша телдәр, фекерләү ҡеүәһе үҫтереп, рухи ҡиммәттәрҙе аңлаған, ҡәҙерен белгән уҡыусылар, балалар тәрбиәләү минең маҡсатым. Рәхмәт. Ҙур рәхмәт сығышығыҙ өсөн, Азалия ҡыҙы. Рәхмәт. Әйҙәгеҙ, хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары. Ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Рәхим итегеҙ. Һорауҙар юҡмы? Һорау мөмкинме? Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, Альбина Хәлиф ҡыҙы. Һаумыһығыҙ, Азалия ҡыҙы. Мин үҙем Учалынан булғас иғтибар менән тыңлап ултырҙым. Минең шундай һорауым ине. Һеҙҙең 3-нче гимназияла нисә процент башҡорт балалары уҡый? Һәм бөтәһе лә башҡорт телен туған тел булараҡ өйрәнәме? Беҙҙең был 3-нче лицейҙа төрлө милләт балалары уҡый. Башҡорт балалары ла күп, 60% башҡорт балалары уҡый. Башҡорт телен ғариза яҙырға ҡушһалар да, ата-әсәләр ғариза яҙалар, өйрәнәләр. Мына мин 2 йыл инде рус группаһын алып барам. Беҙҙең башҡорт группаһын беҙҙең 2-нсе уҡытыусы уҡыта. Ата-әсәләр менән эшләйбеҙ, эштәр алып барабыҙ. Ата-әсәләр йыйылышына барабыҙ. Актовый залда һәр ваҡыт концерттар ҡуябыҙ. Беҙ концерттарҙы бала һәм әсә, атай менән, ғаилә менән берлектә концерт ҡуйып, уларҙы концертҡа саҡырабыҙ. Шулай итеп, үҙебеҙҙең телдең матурлығын, байлығын күрһәтәбеҙ. Тәүҙә ҡайһы бер синыфтарҙа ғаризаны ата-әсәләр әҙ ятһа ла, берәй 5-6 бала була, һуңынан бер ай үткәс, 10 бала була, аҙаҡ 22-23 бала булып китә. Хатта класс етәкселәре беҙгә теге родной рус телен уҡырға балалар ҡалдырығыҙ инде тейҙәр. Бына шулай итеп, яйлап, беҙҙең башҡорт телен өйрәнергә күсәләр балалар. Ата-әсәләр
ихлас ярдәм итәләр, балалар менән шөгыльләнәләр. Рәхмәт җавабыгызга. Тагын нинди сораулар булыр? Сораулар юк. Тагы бер тапкыр зур рәхмәт. Азалия кызы, һезгә уңышлар теләп калабыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Ханнанова Рәсимә Ринат кызы. Бар, һеҙҙе күрәбеҙ, Рәсимә Ринат кызы. Һаумыһығыҙ. Презентацияғыҙ күренә. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары һәм конкурста ҡатнашыусы хеҙмәттәштәрем. Мин Ханнанова Рәсимә Ринат ҡыҙы, Федоровка районы Юрматы урта тейем белем биреү мәктәбендә башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы. Эш стажым 17 йыл. Ошо дәүерҙә балалар баҡсаһында, ауыл советында йәштәр менән эшләү белгесе булып эшләнем. Инде 14-нче йыл башланғыс кластар һәм башҡорт теле уҡытам. Мәктәптә башҡорт теле һәм башланғыс кластар уҡытыусыларының методик берекмәһе етәксеһемен. Был мәктәптә төрлө милләт балаларына башҡорт телен предмет булараҡ өйрәнеүҙе күҙ алдында тотоп, билдәле методистарҙың тәжрибәле уҡытыусыларҙың эш алымдарын өйрәндем. Сөнки ауылыбыҙҙа 2 милләт халҡы йәшәй. Шулай уҡ ауылыбыҙҙа күп ғаиләләр балалар йортонан ата-әсәйһеҙ ҡалған төрлө милләт балаларын үҙ ғаиләләренә алдылар. Ул балалар ҙа мәктәптә уҡый. Уларҙың телде белем кимәле төрлө. Үҙебеҙҙең ауыл балалары ла беҙҙең ауылға ғына хас булған һөйләштә аралашалар. Ошо күренеш күп эҙләнергә мәжбүр итте. Төрлө проекттар өҫтөндә эшләнем. Башҡорт телен дәүләт теле булараҡ өйрәнәбеҙ. Балаларҙы телде өйрәнеүгә алыҡтырыу өсөн дәрестәрҙә уҡытыусыларҙың белем сифатын һәм ижади һәләттәрен үҫтереү ниәте менән интерактив уҡыу алымдарын үҙләп өйрәнә башланым. Ошо тема менән мәктәптә башҡорт теле һәм башланғыс класс уҡытыусыларының берекмәһендә, мәктәптә педсовет ултырышында райондың башҡорт теле уҡытыусылары берекмәһендә лә сығыш яһаным. Хөрмәтле жюри ағзалары, һеҙҙең иғтибарығыҙға башҡорт теле дәүләт теле булараҡ өйрәнеү дәрестәрендә интерактив уҡыу алымдарын ҡулланыу темаһына педагогик эшмәкәрлегемде тәҡдим итәм. Бөгөнгө көндә федераль дәүләт белем биреү стандарттарына ярашлы уҡытыусы заман талаптарына ситкә тайпылмай, бер туҡтауһыҙ эҙләнергә һәм үҙ дәрестәрен ҡыҙыҡлы, мауыҡтырғыс итеп үткәрергә бурыслы. 2019 йылдың апрелендә башҡорт теле уҡытыусыларының беренсе Рәсәй съезында булдым. Республика башлығы Ради Фәрит улы Хәбиров башҡорт телен кешеләр үҙҙәре теләп өйрәнерлек итеп уҡытырға кәрәк. Башҡортса һөйләшеү модала, уҡытыу методикалары ҡыҙыҡлы булырға тейеш дип әйткәйне. Съезда уҡытыусылар менән аралаштым. Билдәле башҡорт теле белгестәре, ғалим методистарҙың сығышын тыңланым. Мин тағы ла ҡанатланып ҡайтып, һәр башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы кеүек был өлкәлә әүҙем эш алып бара башланым. Башҡорт теле дәрестәрендә Рәсимә Ринат ҡыҙы, ғәфү итегеҙ, һеҙҙең слайдығыҙ шылмай. Күсерегеҙ әле зинһар өсөн. Беренсе бит кенә күренеп тора. Беренсе бите генә торһонмо? Юҡ, һеҙҙең шулай ғына күренә, беренсе генә күренә. Әле күстеме? Әллә күсмәне. Һеҙ показ слайдов менән итмәгеҙ. Бына һул яҡтағын бер-ике тип яҙылған слайдтарҙың һаны шундағы менән күсерегеҙ әле. Слайдтың үҙенә баҫығыҙ. Ана шунда. Баҫығыҙ әле. Бына хәҙер күренә. Шулай итеп күсерегеҙ. Яраймы? Рәхмәт. Башҡорт теле дәрестәренә уҡыусылар ҙур теләк менән йөрөһөн. Уҡыусыларҙың предметҡа ҡарата ҡыҙыҡһыныуын арттырыу. Уларҙы аралашырға, фекер йөрөтөргә өйрәтеү өсөн үҙ дәрестәрендә интерактив уҡытыу алымдарын әүҙем ҡуллана башланым. Бының өсөн күп кенә алымдарҙы үҙаллы өйрәнеп, дәрестәремнең төрлө этабына яраҡлаштырҙым. Һәм түбәндәге маҡсат бурыстарҙы актуальлекте билдәләнем. Бына ҡарап китә алаһығыҙ.
Был өлкәләге эшмәкәрлегемде башҡорт теле дәрестәрендә лексик уйындар, сканворд, башватҡыстар, кроссенс алымдарын ҡулланыуҙан башланым. Бындай эш алымдары уҡыусыларға оҡшай, ҡыҙыҡһынып эшләйҙәр, башҡортса дөрөҫ итеп һөйләшергә ынтылыуҙары күҙәтелә һәм күберәк һүҙҙәр хәтерҙәрендә ҡала башланы. Бөгөнгө сығышымда мин эш тәжрибәмдән сығып, логик ижади фекерләүҙе үҫтереүсе интерактив технологияларҙың береһе кроссенс алымы тураһында һөйләйәсәкмен. Мин был алымды башватҡыс тип атаным. Кроссенс диалогка ҡоролған уҡытыу алымы. Уның барышында уҡытыусылар һәм балалар үҙ-ара хеҙмәттәшлек итәләр. Сөнки дәресте диалогка ҡороу бала шәхесен асырға, уларға аралашырға, үҙ фекерен әйтергә һәм һәр уҡыусыға индивидуаль рәүештә мөрәжәғәт итергә киң мөмкинлектәр булдыра. Был алым ассоциатив башватҡыс, кроссворд, интеллектуаль уйын. Белеүемсә, кроссворд шаҡмаҡтары буш була, ә кросс картиналардан, һүрәттәрҙән, фотолардан, ҡағиҙәләрҙән торорға мөмкин. Был шаҡмаҡтарҙың нигеҙендә өскә өс таблица йәки 9 һүрәттән тора. Һүрәттәр үҙ-ара тейешле тәртиптә бәйләнә һәм уртала торған мәғәнә яғынан барыһы өсөн дә уртаҡ була. Был алымды дәрестәремдә түбәндәге принциптарға таянып эш итәм. Улар һеҙҙең экранда күрәһегеҙ. Ошо башватҡыс сисеүҙең 2 ысулы бар. Беренсе ысулы. Картиналар араһында бәйләнеш ябай. Уҡыусылар башватҡысты һүрәттәр ярҙамында ғына аңлаталар, йәки уҡыйҙар. Бындай эш төрҙәре уҡыусыларҙың таянып белеү, үҙаллы ижади фекерләүен, коммуникатив компетентлығын үҫтереүгә ҙур ярҙам булып тора. Мәҫәлән, 6-нсы класта тәбиғәтте һаҡлау темаһынан. Икенсе ысул. Һүрәттәр символдар ярҙамында бирелә. Истәлекте уйлап, тәрән итеп яуап биреү һорала. Был осраҡта уҡыусының төп бурысы ассоциатив сылбырҙы сисеү. Бирелгән һүрәттәр ярҙамында бәйләнешле текст, хикәйә төҙөү. Мәҫәлән, Мифтахетдин Аҡмулла ижады менән танышҡанда. Кроссенсты уҡыу тәртибе. Башватҡысты өҫтән аҫҡа һәм һулдан уңға артабан тик алға һәм урталағы 5-нсе шаҡмаҡта тамамларға. 5-нсе шаҡмаҡ башҡа шаҡмаҡтарҙағы картиналар йәки һүрәттәр менән бәйле. Ҡайһы бер осраҡта башватҡысты уҡыу барышында проблемалар килеп сығыуы ихтимал. Һүрәттәр уҡыусылар өсөн аңлашылып етмәй. Ул ваҡытта текстан, хикәйәнән миҫалдар килтереп, кем нимә төшөрөлгәнен әйтеп ебәрергә була. Ә төп бурыс ошо картиналарҙың уртаҡ яғын табыу һәм башватҡыстың исемен билдәләү. Кроссенс алымын дәрестә нисек һәм ҡасан ҡулланырға була? Әҙәби әҫәрҙәрҙе өйрәнгәндә 9 шаҡмаҡ алымы бик эффектлы. Әҫәрҙе өйрәнеп бөткәс, уҡыусыларҙың үҙҙәренә төҙөргә ҡушам. Уҡыусылар әҫәрҙе ентекләп уҡый һәм үҙҙәре лә ҡыҙыҡлы кроссенстар эшләй. Был эш алымы ҡулланыу ни яғы менән әһәмиәтле. Уҡыусы бирелгән теманы тәрәнерәк аңлай. Уҡыусының логик һәм образлы фекер йөрөтөү һәләтен үҫтерә, мотивация туа. Уҡыусыға үҙ эшмәкәрлеген күрһәтеү мөмкинлектәре барлыҡҡа килә. Эйеп әйткәндә, кроссенс йәки башватҡыс алымын ҡулланыуҙың төп маҡсаты уҡыусыларға әҙер материалды тәҡдим итеү генә түгел, ә уҡыусыны уйландырыу, уға логик фекер йөрөтөү, үҙаллы ижади эҙләнеү өсөн шарттар тыуҙырыу. Әлбиттә, был уҡытыусынан да ижадилыҡты талап итә. Башҡорт телен дәүләт теле булараҡ өйрәнгәндә интерактив уҡыу алымдарының артабанғы төрҙәрен ҡулланам. Барҙарҙа йәки бәләкәй төркөмдәрҙә эшләү, ролләп, эшлекле лексик-грамматик уйындар төҙөү, диалогтар. Уларҙың мына бер нисәһен тәҡдим иткән фразаны тамамла, уҡыусылар бирелгән фразаны тамамлау өсөн үҙҙәренең вариантын әйтә. Артабан буш урындарға кәрәкле һүҙҙәр ҡуй. Дәрестәремдә диалогтар, ролле уйындар ҡулланам. Был алым уҡыу телмәр үҫтереү өҫтөндә эш булып тора. Дәрес ваҡытында әҙер диалогтар өҫтөндә эшләү, балаларҙың һөйләү телмәрен үҫтерә, уйларға мәжбүр итә. Һөйләшеүсе менән тере йәнле һөйләшеүгә ярҙам итә. Мәҫәлән, парҙарҙа эшләү, диалог ҡороу. Текстың 3-нче абзацын уҡыйһығыҙ, был 6-нсы класста инде. Сәлимә һәм Миләүшә менән диалог ҡороғоҙ. Диалогта ҡыҙҙарға тәбиғәтте һаҡлау тураһында аңлат. Ғөмүмән, ниндәй генә алымдар менән ҡулланып эшләһәм, иң мөһиме уның эстәлегенә, хикмәтлеһенә иғтибар итергә кәрәк. Минеңсә, был алымдар беренсенән уҡыу сифатын күтәрә, икенсенән үҙаллы эшләү һәләтен үҫтерә, өсөнсөнән уҡыусыларҙың башҡорт теленә ҡыҙыҡһыныуы арта.
Укытучыларым уку эзләнү эшендә төрле конкурсларда, олимпиадаларда әүдем катнашалар, проект эшләре башкаралар һәм яклайлар. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сезгә зур рәхмәт, Рәсимә Ринат кызы. Сыгышыгыз өчен. Хөрмәтле баһалама комиссия әгъзалары, әйтегез, рәхим итегез, нинди һораулар булыр? Рәсимә Ринат кызы, рәхмәт сыгышыгыз өчен. Менә һез дәресләрегездә интерактив башкорт теле веб-ресурсын, Сәләм Про мобиль кушымталарын файдаланаһығыҙмы? Әлеге вакытта кулланганым юк. Һез нисәнче класстарда укытаһығыҙ? Рәсимә Ринатовна. Менә быел 21-22 елларда башлангыч классы да башкорт теле укыта башланым. Һәм быга хәтлем бит инде 14 ел. 5тән алып 9га хәтлем дәүләт теле буларак башкорт теле укытам. Ярый. Рәхмәт, аңлашылды. Рәхим итегез, кемдең һорауы бар тагын? Һораулар юк. Рәсимә Ринат кызына уңышлар теләгез артыгы китаптарда. Рәхмәт. Харрасова Гүзәл Тимергали кызы. Гүзәл Тимергали кызы һеҙҙең күренде презентацияға. Үҙегеҙҙең тауыш басһағыҙ зумда. Ишетеләме? Ишетелә. Презентация күренәме? Күренә. Күсәме презентация? Әйе, күсә. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри әғзалары, коллегалар. Мин Харрасова Гүзәл Тимергали кызы, Кувыкин исемендәге Октябрьский нефть колледжының башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы. Был колледжда 2007 йылдан бирле эшләйем, эш стажым 15 йыл. Сығышымды мотивация уҡыу эшмәкәрлегенең мөһим компоненты дип атаным. Был тема өҫтөндә күп кенә уҡытыусылар эшләйҙер дип уйлайым, сөнки уҡыуға мотивация һөҙөмтәле дәрестең мөһим өлөшө булып тора. Әгәр уҡыусыла уҡырға теләк булмаһа, безнең бөтә ниәттәребеҙ, бөтә эҙләнеүҙәр һәм төҙөлөштәр юҡҡа сыға дип әйткән Василий Александрович Сухомлинский. Был бик мәғәнәле әйтелгән фекер. Теге йәки был предметты өйрәнеүгә теләк юҡ икән, балала ҡурҡыу, икеләнеүсәнлек, үҙ баһаңды төшөрөү кеүек сифаттар барлыҡҡа килә. Мотивация безнең тормошобоҙҙа ҙур роль уйнай. Ул психологияға тәьҫир итеүгә бәйләнгән һәм уҡытыу процесында киң ҡулланыла. Мотивация ниндәйҙер эшкә, ҡылыҡҡа килтергән сәбәп, нигеҙ, ниәт, теләк тыуҙырыу тигәнде аңлата. Ни өсөн баланың уҡығыһы килмәй? Унда уҡыуға ҡарата теләкте нисек уятырға? Был һорау уҡытыусыларҙы ғына түгел, ата-әсәләрҙе лә борсоған проблема. Балала эске мотивацияны уҡыуға аңлы ҡарашты үҫтерергә кәрәк. Уның нисек уҡыуына ҡарап, киләсәк яҙмышы хәл ителеүен төшөндөрөү ата-әсәләрҙең дә, уҡытыусыларҙың да бурысы. Дәрестә балаларҙы белем алыуға стимуллаштырыуҙа уҡытыусынан ҙур сабырлыҡ, бай фантазия талап ителә. Беҙҙең колледжда, Октябрьский нефть колледжында, башҡорт дәүләт телен 1-нсе һәм 2-нсе курстар өйрәнә. Башҡортостанда ғына түгел, Рәсәйҙең төрлө төбәктәренән килгән төрлө милләт балалары белем ала беҙҙә. Бөтәһе 1240 бала өйрәнә башҡорт телен. Рәсәйҙең төрлө төбәктәренән килгән милләт балалары араһында башҡорт теле беҙгә киләсәктә кәрәкмәй дип әйткәндәре ҡыҙғанысҡа ҡаршы бик күп. Тимәк, был балаларҙа һөйөү тәрбиәләргә, башҡорт теле дәрестәрен өйрәнергә теләк булдырырға кәрәк. Шуға күрә дәрестәрҙе мауыҡтырғыс, үҙенсәлекле итеп алып барырға, яңылыҡ индерергә тырышам. Стимул һүҙендә аңлатып китәм. Ул берәй нәмәне булдырыуға, башҡарыуға дәртләндереүсе сәбәп. Уҡытыуҙа стимул юлдарын һәр уҡытыусы үҙе таба. Уҡытыусының дәресте мауыҡтырғыс итеп ойоштороуы, үҙ-үҙен тотошы, телмәре, ҡарашы ла ҙур роль уйнай. Ҡыҙыҡлы бер һөйләм йоҡлап ултырған баланы ла уята ала. Уҡыусының уңышын күреү, маҡтау кәрәк.
Балаға бик яҡшы тип әйтеүҙең 99 ысулы бар икән. Маҡтау көслө стимулға эйә, тик уның да самаһы булырға тейеш. Баланың уңышһыҙлығын кәмһетмәҫкә кәрәк. Был осраҡта кәңәш биреү дә уңай тип һанайым. Мәҫәлән, аҙ һөйлә лә күп эшлә, белмәгәнде һорауҙың ояты юҡ, ғилем тырышлыҡ менән килә кеүек мәҡәлдәр менән ғәҙел рәүештә шелтә биреүҙә оҫталыҡ. Башҡорт телен өйрәнеүҙә ролле уйындарҙың әһәмиәте ҙур. Уҡыусыларҙың дәрес менән ҡыҙыҡһыныуы арта, теманы өйрәнеү дә файҙалыраҡ була. Әммә бөтә дәрес уйынға ҡоролорға тейеш түгел тип уйлайым. Телдең үҙенсәлекле өндәрен дөрөҫ итеп әйтергә өйрәнгәндә, ҡабатлағанда, инглиз телендә бер һүҙ әйтәм дә, мәҫәлән, ҙ, с, ә, ө өндәренә артабан башҡортса һүҙ менән сағыштырам. Балалар ярышып үҙҙәре миҫалдар килтерә башлай, башҡортса өндәрҙе дөрөҫ итеп әйтеп уҡып китәләр. Төркөмдәрҙә эшләгәндә төрлө темаға кроссвордтар эшләйбеҙ, текст буйынса план төҙөйбөҙ, һорауҙар төҙөйбөҙ, йомаҡтар уйлап сығаралар үҙҙәре, викториналар үткәрәбеҙ. Хәрефтәр араһынан юғалған һүҙҙе тап, артыҡ һүҙҙе тап, эйе юҡ кеүек уйын формаһындағы эштәрҙе яратып башҡаралар, презентациялар эшләйҙәр. Тикшеренеү эше лә алып барабыҙ. Дәрестә уҡыусылар йә бер һүҙ, йә айырым бер тема менән ҡыҙыҡһынып китәләр ҙә, шунан тикшеренеү эшенә тотоналар. Мәҫәлән, Төйәгең тарихы, башҡорт телен һаҡлау өсөн мин нимә эшләй алам? Беҙҙең яҡташыбыҙ Советтар Союзы геройы Талип Мөкәев һәм башҡалар ошондай эштәр башҡарҙыҡ. Шулай уҡ яратып башҡарған эштәре интеллект карталар төҙөү. Был эш төрө үҙаллы һүҙ төркөмдәрен, ғаилә, Башҡортостан, йыл миҙгелдәрен өйрәнгәндә бик уңайлы. Уҡыусылар башҡорт һүҙҙәрен тиҙерәк иҫтәрендә ҡалдыра, күберәк беренсе курстарға бирәм бындай эштәрҙе, беренсе курстар менән башҡарабыҙ бындай эштәрҙе. Ундай карталарҙы ҡулдан да, компьютер ярҙамында ла эшләп була. Беҙҙең балалар, беҙҙең студенттар инде күберәк үҙҙәре төшөрөргә ярата. Республика буйынса уҙғарылған олимпиадаларҙа, конкурстарҙа, викториналарҙа йыл һайын ҡатнашып барабыҙ, призлы урындар ҙа алабыҙ. 18-19 уҡыу йылында беҙҙең студенттарыбыҙ Аҡмулла премияһына ла лайыҡ булдылар. Үҙебеҙҙең колледжда ла бик күп саралар үткәрәбеҙ. Башҡорт теле аҙналығы йыл һайын уҙғарыла беҙҙә. Башҡорт теле көнөнә арналған сараларҙа, башҡорт теленән диктант яҙыуҙа ла актив ҡатнашабыҙ. Беҙҙең балаларыбыҙҙың ҡаҙаныштары ВКонтакте төркөмөндә сағылып бара. Сығышымды йомғаҡлап шуны әйткем килә. Һәр дәресебеҙ һөҙөмтәле булһын өсөн, балалар башҡорт теле дәрестәрен ҡыҙыҡһынып уҡыһын өсөн бөтә шарттар бар. Тик фантазияңды егеп, бөтә көсөңдө һалып эшләргә ҡала. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт, сығышым тамам. Үҙегеҙгә ҙур рәхмәт, Гүзәл Тимерғәли ҡыҙы. Хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары, рәхим итегеҙ, һорауҙарығыҙ булһа, Гүзәл Тимерғәли ҡыҙына. Һорауҙар юҡ. Гүзәл Тимерғәли ҡыҙы, һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Хисамитдинова Резида Мәхмүт ҡыҙы. Презентация күренде, үҙегеҙҙе күрмәйбеҙ әле. Резида Мәхмүт ҡыҙы, һеҙгә тауышығыҙҙы һәм видеоғыҙҙы асырға кәрәк. Резида Мәхмүт ҡыҙы, беҙҙе ишетәһегеҙме? Видеоғыҙҙы тоҡандырығыҙ иң беренсе сиратта.
Ой, төшеп калды. Тауышығыз ишетелә башланы. Ничего эшләп юк хәзер. Күрендегез, булды. Президент әгәр күзһезгә презентациягызды шулдыра барырга яраймы слайдтарыгызды? Хәерле көн, жюри әгъзалары, коллегалар. Мин Хисамиддинова Резеда Махмуд кызы, Өфө статистика, информатика һәм исәпләү техникаһы колледжы дәүләт бюджет профессионал белем бирү учреждениеһенең башкорт теле укытучыһы. Педагог стажым 15 ел. Эшләп хәзер. Методик темам итеп башкорт телен укыту принциптарын алдым. Башкорт телен укытуды яңа үрдәргә күтәрү өчен укытучыга заман талаптарына җавап биргән методдар, алымдар, информацион технологиялар кулланырга туры килә. Шулай да традицион укыту методының нигезен тәшкил иткән белем, тәрбия үстерү алымдарын инкар итәргә ярамай. Ә уны киресенчә тулыландырырга, төрләндерергә һәм камиллаштырырга кирәк. Минең башкорт телен укыту методикамдың үзенчәлеге шунда. Мин төрле укыту методдарын, системаларды, алымдарды, технологияларды өйрәнеп, үземә иң кирәкле һәм отышларын хәлләп алдым. Минеңчә, ниндәйдер бер система алымды һәр дәрестә яки дәрестең һәр этаптарында ла кулланып булмай. Бында системалык югала. Шуңа ла мин уларның элементтарын гына файдаланам. Һәр методтың, алымдардың, технологиялардың элементтары дәрестең аерым этабы өчен җавап бирә. Бұл дәресте тиешле юнәлештә югары тонда үткәрергә, белем сифатын күтәрергә булышлык итә. Актуальлек һәм максаты итеп дәресте методик яктан дөрес оештырып, һәр этабын кирәкле метод, алым, технологияларның элементтарын куллану югары һөҗәмтәләргә ирешергә мөмкинлек бирә. Башкорт телен һаклау һәм үстерү дәүләт теленең дәрәҗәһен тагы ла югарырак күтәрү безнең изге бурысыбыз. Без башкорт теле һәм әдәбияты укытучылары башкорт теленең нәфислеген, йомшаклыгын, гүзәллеген һәм уны ничек бар шул киләһе буынга иткерергә тиешбез. Фәннилек принцибы дәрестә тел фактлары, башкорт тел белеме казанышларына таянып, фәнни яктан дөрес аңлатылырга тиеш. Системалык принцибы тел күренештәре, фактлары, законлыктары дөем бер системага буйһынган. Укучылар дәрестә башкорт теленең бөтә кимәлдәре буенча системалы белем ала. Мәсәлән, лексика, тел турында дөем төшенчә, телмәр культураһы һәм стилистика, һүз бәйләнеш, һүз яһалыш, һүз бәйләнеш, синтаксис. Тарихлык принцибы. Бұл принциптан сыгып балаларга телдең иҗтимагый күренеш булуы һәм уның җәмгыятьтә мөһим урын тотуы аңлатыла. Тел тарихы халыктың тарихына һәм мәдәниятенә бәйле булуы турында белем бирелә. Күсемлелек принцибы. Өйрәнә торган материал элек үткәнде искә төшереп һәм уга таянып аңлатыла. Билдәле һәм билдәһез фактлар, кагыйдәләр арасында логик бәйләнеш булдырыла. Перспективалы өйрәтү принцибы. Дәрес материалы алда үтеләсәк темаларга ныклы нигез булдыру күзлегеннән сыгып аңлатылырга тиеш. Мәсәлән, һүз төркемнәренең һөйләмдәге ролен ачыклау, синтаксис бүлеген үзләштерүгә нигез булып торырга тиеш. Аңлайышлы өйрәтү принцибы. Дәрес материалы укучыларның зиһененә җитерлек яшь үзенчәлекләренә ярашлы төзелә. Укучыларның шәхси үзенчәлекләрен исәпкә алу принцибы. Һәр укучының үзенә генә хас холкы, кызыксынуы, һәләтлектәре бар. Балаларның шәхси үзенчәлекләрен исәпкә алып, дәрес материалы программалана. Теорияны практика менән бәйләп укыту принцибы. Дәрестә үтелгән материал мотлак практикала файдалана, алырлык булырга тиеш. Методик принциптар. Һөйләү һәм язу телмәрен үстерү, укытуды стилистик юнәлештә алып бару, тасыру уку күнекмәләре булдыруга юнәлтү, үзаллы танып белү һәләтлектәрен үстерү, телмәр эшмәкәрлеген үстерү, кызыксындыру принцибы. Башкорт телен бер аз аңлай белмәгән һәм бөтенләй дә аңламаган укучылар бар. Был иһә үзенчәлекле укытуды талап итә. Телде өйрәнү бурычлары итеп, башкорт телен өйрәнү, уны куллану, грамматик формалар, нормаларын билдәләү, башкалар менән аралашу, һөйләшү.
Предметка карата кызыксынууда үстүрүү саралары күп. Сахналаа усталыктарына күрсәтәләр, сценарийдарда катнашалар. Дәрестә телмәр үстүрүү үстүндә эш аламдары куллануу кирәк. Сорауларга яуап бирүү, тиз әйткестәр, һанашмактар, шигырьләр, тел шомарткычлары, үз аллы формадан кабатлау иң мөһиме. Өндәрдә дөрес әйтә белү. Бөтә балалар бер төрле катнашмай. Йомшагырак укыган укучылар менән ешрак эшләү, телмәрдәрен үстерү, уларны ныгырак ялеп итү, һәләтләренә ярашлы эштәр, биремдәр тәкъдим итү мөһим. Класстан тыш үткәрелгән сараларда баланың төрле яклап һәләте асыла. Түңәрәктәрдә, очрашуларда, конкурс һәм олимпиадаларда катнашып, укучының зирәклеге, суслыгы, тапкырлыгы артабан камиллаша. Тәрбия эше балаларда эстетик зауык тәрбияле, дөньяның, табигатьтең, кешенең матурлыгын күрә белергә өйрәтә. Телебезгә карата һөю тәрбияле укучылар үз аллы эшләргә өйрәнә, үз-үзенә ышанысы арта. Шулай итеп, заман менән бер юлдан атлап, яңынан яңа башкорт теле эффектлы юлдар эзләгәндә һәм тапканда, туктаусыз камиллашканда гына ыңгай һөзүмтәләргә ирешеп була. Укучыларны һәр вакыт яңа технологиялар менән тәэмин итәргә, яңа асыштар булдырырга, артабан да башкорт телен, туган телебезне ныгыту өстендә эшләргә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Резеда Мәхмүт кызы, зур рәхмәт үзегезгә сыгышыгыз өчен. Рәхим итегез. Хөрмәтле комиссия әгъзалары, сорауларыгыз булырмы конкурсантка? Әйдәгез, Светлана Ивановна, һеҙҙең тауышығыҙ ҡандырылмаған. Мөмкинме? Резеда Мәхмүтовна, һеҙгә минең шундай һорауым бар ине, һаумыһығыҙ. Бына һеҙ беҙҙе бик матур итеп тәфсирләп, беҙгә башҡорт теленең принциптарын таныштырып сыҡтығыҙ бит инде, ә беҙ ошо принциптарға нигеҙләнеп ҡулланылған эш алымдары менән ҡыҫҡаса танышырға, күҙ алларға теләгәйнек һеҙҙе был визитка өлөшөндә. Мәҫәлән, ул шулай булғас, һеҙгә проблемалы ситуация ҡуйып ҡарайыҡ. Рус телле балалар колледждарҙа бик аҙ ваҡыт эсендә ҙур күләмле темалар үтеп өлгөрөргә тейеш. Мәҫәлән, исем темаһына 1 сәғәт йәки 2 сәғәт кенә бирелде. Ошо осраҡта һеҙ ситуацияна нисек сығаһығыҙ? Ошо принциптарға нигеҙләнеп берәй миҫал тәҡдим итегеҙсе. Ысынлап та шулай ауыр темалар була. Башҡорт телен белмәгән уҡыусылар традицион булмаған дәрестәрҙе ҡулланырға мөмкин. Дәрес уйын формаһында төрлө күнегеүҙәр, уйын, баш ватҡыс, кроссвордтар шул тема менән бәйле. Дөрөс әйтәһегеҙ. Бына шуларҙы күрһәтеп китһәгеҙ презентацияғыҙ, бигерәк тә бай булыр ине. Дөрөс йүнәлештә фекер итәһегеҙ әле. Сөнки бит Сөләймәнов күренекле фольклор белгесе, төрлө педагог күренекле кешеләр, улар бит әйткәндәр, ижади уҡыусыларҙың ижади үҫешендә, һәләттәрендә үҫтереү өсөн бик уйын дәрестәр ҙур роль уйнайҙар дип иҫбатлағандар. Шул традицион булмаған дәрестәрҙе ҡулланыр ине. Ярай, рәхмәт, аңлашылды. Уңыштар һеҙгә. Рәхмәт, һорауығыҙ өсөн. Тағы кемдең һорауы булыр? Әйҙәгеҙ әүҙемерәк. Рәхмәт, Резеда Мәхмүт ҡыҙы, уңыштар юлдаш булһын һеҙгә. Хайруллина Земфира Мөхәррәм ҡыҙы. Земфира Мөхәррәм ҡыҙы бында микән? Күрмәйбеҙ, ишетмәйбеҙ Земфира Мөхәррәм ҡыҙы һеҙҙе. Резеда Мәхмүт ҡыҙы, һеҙ алып үтһәгеҙ презентацияғыҙҙы.
Юк, Халилова Лейсан Әнуар кызы. Халилова Лейсан Әнуар кызы. Бармы? Біздің конкурсанттар юғалып бітті. Регина Фән кызы күренә, Халилова. Әйдәгез. Һеҙҙе күрәбеҙ. Хәҙер. Күренә, тик беренсе слайдтан түгел. Беренсе түгелме? Баш. Алтынсыла тора ахыры. Иштән алдыламы? Беренсегә күсте хәҙер. Күстем. Күрәбеҙһегеҙме? Әйдәгеҙ, рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары, һаумыһығыҙ, хөрмәтле коллегалар. Мин Халилова Регина Фән ҡыҙы буламын. Ҡырмыҫҡалы районы Ҡабаҡ урта дөйөм белем биреү мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһымын. Һәм үҙем тураһында дөйөм мәғлүмәт әйтеп еткерәһем килә. Мин инде 2010 йылда Башҡорт дәүләт Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының Башҡорт филология факультетын тамамланым. Ғаилә хәлем, тормоштамын, 2 ул үҫтерәбеҙ. Һәм минең педагогик эшмәкәрлегемдең темаһы кластан тыш саралар аша уҡыусыларҙа башҡорт теленә һөйөү тәрбиәләү дип атаным. Ҡабаҡ ауылында, мин эшләгән был ауылда, был төрлө халыҡ йәшәй. Һәм урыҫ мәктәбе инде беҙҙең ауылда. Рус мөхитле ауылда уҡыған балалар өсөн кластан тыш эштәр бигерәк тә ҙур әһәмиәткә эйә тиеп мин һанайым. Үҙ туған телендә һөйләшә белмәгән балала ҡоро дәрестәр уҡытып ҡына туған телгә, илгә, халыҡҡа, телгә ҡарата һөйөү тәрбиәләп еткереп булмай дип уйлайым, һанайым. Һәм шуның өсөн дә инде мин дәрестән тыш, башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыуҙан тыш, туған яҡты өйрәнеү түңәрәген алып барам. Һәм был уҡытыусы кластан тыш эштәрҙең төрлө формаларын, типтарын ҡулланып, уҡыусыларҙа телгә, әҙәбиәткә ҡарата ҡыҙыҡһыныу уятырға, туған телдә дөрөҫ, матур итеп һөйләшә белергә өйрәтергә, белем алырға ынтылыш тәрбиәләргә тейеш тиеп һанайым. Был йүнәлештә матур программалар эшләргә була, ләкин әгәр дә уҡытыусы уларҙы балаларға яҡын һәм аңлайышлы итеп еткерә алмай икән, быларҙан файҙа булмаясаҡ. Сөнки хәҙерге заман балалары элеккегә ҡарағанда күпкә аңлы һәм үткер. Һәм мин ҡабатлап әйтәм бит инде, мин үҙем туған яҡты өйрәнеү түңәрәген алып барам, һәм ошо түңәрәккә ҡуйған бурыстарым булып инде минең тора. Уҡыусыларҙа башҡорт телен өйрәнеүгә ҡыҙыҡһыныу уятыу, туған илгә һөйөү тәрбиәләү, ғорурлыҡ тойғоһо уятыу. Дәрестә үҙләштерелгән теоретик белемде төрлө эш төрҙәре аша нығытыу, тәрәнәйтеү, тормошта ҡуллана белеү. Уҡыусыларҙың логик фекерләү һәләтен үҫтереү, кластан тыш эштәрҙә әүҙем булыу, сығыш яһай һәм йомғаҡлай белеү. Уҡыусыларҙың һөйләү һәм уҡыу телмәрен үҫтереү, кластан тыш эштәрҙә күмәкләп ҡатнашыу һәм тапшырылған эште намыҫ менән үтәү тип һанайым тигән бурыстар тора. Һәм был дәрестәр кеүек үк кластан тыш эштәрҙе дидактик принциптарға нигеҙләнеп ойошторола. Һәм принциптары инде үткәрелгән эштәрҙә уҡыусыларҙың үҙ ирке менән ҡатнашыуы, ҡыҙыҡһыныу уятыу, туған тел буйынса үткәрелгән кластан тыш сараларҙа предмет-ара бәйләнеш булдырыу, тел материалдарының системалы бирелеүе, кластан тыш эштәрҙең практик йүнәлештә булыуы, кластан тыш эштәрҙе төрләндереп үткәреү һәм кластан тыш эштәрҙә дәрестәр менән үҙ-ара тығыҙ мөнәсәбәттә булыуы тора. Кластан тыш эштәрҙең йөкмәткеһе программа материалына нигеҙләнә. Әммә ул дәрестә өйрәнелгәндәрҙең күсермәһе йәки үткәнде ҡабатлау
түгел. Класстан тыш эштәр аша укучыларның белемен төрле мавыктыргыс күнегүләр, кызыклы грамматик мәсьәләләр, тел өлкәһендәге яңалыктар менән байыту, лекция, әңгәмә, уендар, сәхнәлә сыгыш яһарга өйрәтү ярдәмендә белемде тәрәнәйтү булып тора. Бала мәктәптә белем генә үзләштермәй, ә ул шәхес буларак та формалаша, үсешә. Ә уны белем рухлы шәхес итеп үстерү, табигатьтән бирелгән иҗади һәләтен асу еңел эш түгел. Ул күп яклы, озайлы, эзмәдлекле хезмәт булып тора. Һәм был максаттарым булып тора инде монда. Һәрбер балада туган мәдәнияте менән горурлану тойгыһы тәрбияләү, укучыла үз-үзенә ышаныс тәрбияләү, һәр балала айрым шәхестән белеп, белем бирүнең традицион булмаган юлдарын һайлау һәм укучыларның белем алуга эзләнүләр аша килүен тәэмин итү булып тора. Укучылар менән эшләгәндә мин ошондай үзенчәлекләрне күз уңында тотам. Баланы һөйләргә, уйнарларга, фикерләргә өйрәтү, күзәтүсәнлек, үҙаллылык, һәр нәмәгә үҙ ҡарашын булдырыу, эшләгән эшенә ҡарата ҡыҙыҡһыныу тыуҙырыу, талапсанлык, уңышҡа һөҙөмтәгә ынтылыу, төрлө конкурстарҙа актив ҡатнашыу теләге булдырыу һәм уҡыусыларҙың ижади һәләттәрен үҫтереүҙә ҡулланған алымдарым булып тора. Дәрестә, кластан тыш эштәрҙә уҡыусыларҙы уйландыра торған һорауҙар ҡуям. Район һәм республика кимәлендә үткәрелгән конкурстарҙы тикшерәбеҙ, нимәләр эшләргә кәрәклекте уйлайбыҙ, эҙләнәбеҙ. Үткән бәйгеләрҙән һуң түңәрәк өҫтәлгә йыйылабыҙ һәм етешһеҙлектәрҙе асыҡлайбыҙ. Яҡшы һөҙөмтәләргә өлгәшкән уҡыусылар булһа инде, уларҙың эшен баһалайбыҙ, баһалап үтәбеҙ. Һәм беҙ ошо түңәрәктә беҙ төрлө музейҙарға йөрөйбөҙ. Беҙҙең районда булған музейҙарға, шулай уҡ Өфө ҡалаһына барабыҙ. Беҙҙең районда Шайморат ауылында Шайморат генерал Миңлеғәли Шайморатовтың музейы бар, унда уҡыусылар менән барабыҙ. Ҡарлыман ауылында Шәриф Биҡулдың музейы бар, менә төрлө музейҙарға беҙ йөрөйбөҙ, уҡыусылар менән мында күрһәтеп үтәм инде. Һәм шулай уҡ күрһәтергә менә таблица эшләне, мында уҡыусылар менән төрлө район һәм республика кимәлендә үткәрелгән төрлө конкурстарҙа ҡатнашабыҙ һәм менә урындарын да күрһәтеп үттем. Йылдан-йыл күберәк конкурстарҙа ҡатнашабыҙ һәм бында инде мин үҙем төрлө район һәм республикала үткәрелгән конкурстарҙа ҡатнашам. Бына күрһәттем был таблицала, үҙемдәкеләрҙе лә һәм бында артабан мин уҡыусыларҙың дипломдарын һәм бында үҙемдең дә дипломдарым бар, еңгән дипломдарымды күрһәтеп үтәм. Шул иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Егеткә ҙур рәхмәт. Әйҙәгеҙ, конкурсантҡа һорауҙар. Регина фән ҡыҙы сығышын тамамланы. Кемдең һорауы булыр? Ҡыҙына мөмкинме? Регина фән ҡыҙы сығышығыҙ өсөн рәхмәт. Бына бәйгеләрҙә ҡатнашабыҙ тип әйтеп үттегеҙ. Ниндәй бәйгеләр үткәрәһегеҙ? Һәм дәрестән тыш бына ошо түңәрәк эшегеҙҙе ниндәй программаға таянып эшләнегеҙ? Әллә үҙегеҙҙең авторлыҡ программағыҙ бармы? Ниндәй бәйгеләрҙә тиһегеҙ? Ул конкурстарҙа, менә беҙҙең район буйынса үткән конкурстарҙа һәм республика үткән буйынса бит инде конкурстар бик күп. Шуларҙа ҡатнашабыҙ. Хәҙер күрһәтеп үтәйем.
Ечтай Мәжит Гафуриҙың битенде конкурсы булды. Унда видеороликтар төшөрөп, шиғырҙар ятлап ебәрҙек. Әле результаттар булманы, әле көтәбеҙ. Щербаков уҡыуҙарына ебәрҙек, эштәр ебәрҙек. Зәйнәб Биишева буйынса үткәрелгән конкурстарда ла ҡатнашабыҙ. Игебаев уҡыуҙарында, республика кимәлендә лә, беҙҙең район буйынса ла башҡорт мозаикаһы конкурстары, төрлө конкурстарда шундай ҡатнашабыҙ инде. Ярай, аңлашылды. Программа инде мына мин таян түгел, үҙебеҙ эшләнек. Ярай, рәхмәт. Йылға, рәхмәт. Һорауҙар булырмы? Һорауҙар юҡ. Регина Хан ҡыҙы, артабанда уңыштар һеҙгә. Рәхмәт. Ярай. Хәлиуллина Эльвира Фаил ҡыҙы бар микән? Хәлиуллина Эльвира Фаил ҡыҙы. Конкурсанттар жюри ағзаларына ҡарағанда сыҙамһыҙыраҡ булды ахырыһы. Хәмәтьянова, Эльвира Фаил ҡыҙы ебәрә презентацияһын. Үҙегеҙ күренмәйһегеҙ әле, Эльвира Фаил ҡыҙы. Эльвира Фаил ҡыҙы, һеҙ ҡайҙа икәнһегеҙ? Беҙ һеҙҙе әлегә күрмәйбеҙ. Хәлиуллина презентацияғыҙ урында тора. Эльвира Фаил ҡыҙының презентацияһын кем ебәрҙе һуң? Үҙегеҙ күренмәйһегеҙ бит. Хәҙер күрәһегеҙме, юҡмы? Бына хәҙер күрҙек. Хәҙер күрҙек, ишеттек, презентацияғыҙ урынында. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары, хөрмәтле коллегалар. Мин Илеш районы Ырсай ауылы урта дөйөм белем бирү мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы. Бөгөнгө сығышымды мин үҙемдең шиғыр юлдарым менән башлап киткем килә. Тәпәй баҫып атлап китеп, Ырсайым ерлегендә үҫмер саҡта ғүмер иттем Башҡортостан ерҙәрендә. Үҫкән саҡта тура килде күп милләтте күрергә. Тату булдыҡ, аралашу, дуҫтарса булды, гел дә. Мары телен дә өйрәндем, суашса ла һөйләнем, әммә ләкин мин уларҙы башҡортсаға өйрәттем. Ғорурланып яҙамын мин күңелемдәге хистәрҙе, сөнки беҙҙең сығышыбыҙ төп башҡорттарымдың ере. Бик күп йылдар йәшәй бирәм, тормошомдан ҡәнәғәт, төньяҡ көнбайыш башҡорты булһам да мин әҙәби телдә яҙам, йәһәт. Хөрмәт итеп башҡорт телен, матур итеп йәшәйек, беҙ ижади шәхестәрҙе алмашҡа үҫтерәйек. Минең методик темам башҡорт теле дәрестәрендә ижади шәхесте үҫтереү. Сабый донъяға туғас илап ауаз бирә. Үҫеү дәүерендә уға бик күп һүҙҙәр, йырҙар, әйтемдәр, уйындар менән танышырға тура килә. Иң тәү әсәйҙән, артабан балалар баҡсаһынан, мәктәп тупһаһын атлап ингәс, бала күңеле йомолоп ҡалған кеүек тойола. Бына шул ваҡытта уға ярҙамға уҡытыусы килергә тейеш. Башҡорт теле дәресендә ижади шәхес үҫтереүҙе тормошҡа ашырыу маҡсатында түбәндәге ижади эш төрҙәре ҡулланам. Түбән кластарда уйын алымдары, өлкән кластар өсөн дәрес конференция, дәрес осрашу, лекциялар. Дәрес уйын бәләкәй кластарда, түбән кластарда төҫтәр уйыны, артыҡ һүҙҙе тап, мәҫәлән,
Төрле күнегүдәр, уен, баш ваткыс, кроссвордтар, артабан сәнгать, йыр, музыка коралдары, бейеү, язма эш, картина буенча инша, ижади изложениялар һәм ирекле язылган иншалар, мәсәлән, табигатькә арнап язырга мөмкин, әсәйгә язырга мөмкин. Ижади характердагы эштәр, шигырьләр, әкияттәр, хикаяләр иҗат итәбез. Халык иҗадын өйрәнәбез, кавайырдар язырга өйрәнәбез, тасвири укыйбыз уларда, сәхнәләштерәбез, эзләнеп тикшеренүләр үткәрәбез, укучыларның эшләрен балалар басмаларына ебәрәбез, Ян Шишмә гәзитенә, район гәзитенә. Артабан класстан тыш сараларда актив катнашабыз. Дәресемдә мин уйлат баланы дигән девизда үткәрәм. Чөнки уен укучыла сән, ярыш теләге уята. Кыенһынуды бетерә, күҙҙәрендә осҡон яна башлай. Етеҙлектә, мәргәнлектә, зиреклектә, һиҙгерлектә ярышалар улар. Шул иһә укусының үҫтерә, коллективлыҡ тойғоһо тәрбиәләүенә булыша, дип яза күренекле фольклор белгесе Әхмәт Сөләймәнов. Ғәфү итегеҙ, слайдығыҙ күсергә тейеш түгелме? Ғәфү итегеҙ, оноттом. Шулай. Әҙәби әҫәрҙе өйрәнеүҙәге эштәр, бәхәсләшеү, фекер алышыу, тормоштан миҫалдар килтереү, бөтәһе лә уҡыусыларҙың күңеленә үтеп инә. Ижади һәләтен үҫтерә. Мәҫәлән, Сәғит Ағиштың «Ҡунаҡ һәм намыҫ» әҫәрҙе уҡығас сценарий яҙырға, әҫәр буйынса һүрәт эшләргә, уның буйынса һөйләргә өйрәнә бала. Сәхнәләштереү иң беҙҙең яратҡан эшебеҙ. Һәр дәресемдә темаға ярашлы диалог ҡулланам. Диалогтарҙы Фирдәүес Хисаметдинованың башҡорт телен өйрәнеүселәр өсөн уҡыу ҡулланмаһын алам. Диалогтан сығып, уҡыусыларҙан диалог төҙөтәм. Мәҫәлән, өләсәй менән әңгәмә, иптәшем менән әңгәмә, һәм инде артабанда мөмкин дауам итергә тышта, тәбиғәт ҡосағында ошо әңгәмәне. Дәрестә бала үҙен эшмәкәр, эҙләнеүсе, тикшеренеүсе, үҙ аллы фекер йөрөтөүсе итеп үҙен тойорға тейеш. Ә бының өсөн уҡытыусы нимә эшләргә тейеш һуң? Әлбиттә, был эшкә уның һорауы, проблемалы һорау ҡуйырға тейеш. Әҫәрҙең йөкмәткеһен генә белеү генә түгел, ә уның эсендә булыу, унда ҡатнашыу, фекерен белдереү, йөрөтөү, матур образдарға һоҡланыу, кире образдарға нәфрәтләнеү, һабаҡ алыу. Әлбиттә, уҡыусыны уйландыра, һоҡландыра. Ни өсөн тиһәгеҙ, хөрмәтле жюри ағзалары, шундай бер мәл килеп сыҡты дәрестә. Зәйнәп Бишеваның һөнәрсе менән өйрәнсек хикәйәтен уҡыған ваҡытта, уҡып бөткәс инде, бер уҡыусы һорауҙар яуҙыра башланы. Ни өсөн ул өйрәнсек һөнәрсенең көршәктәрен алған, ни өсөн ул хата? Беҙ уға аңлатып ҡарайбыҙ. Һөнәрсенең бит көршәктәре шундай матур, ә өйрәнсектең көршәктәре ни бер нәмә түгел дигән фекерҙәр йөрөтә. Улар тарафынан хеҙмәт кешеһенә ихтирам уяна. Ижади шәхес кенә үҙенең эше менән дан тотҡанын өйрәтә. Беҙ район, республика кимәлендә үткәрелгән сараларда, конференцияларда, төрлө конкурстарда ҡатнашабыҙ. Уҡыусының ижади шәхес булып үҫеүенә бик ныҡ булышлыҡ итә. Үҙ эшенең һөҙөмтәһен күреп, уҡыусылар тағы ла нығыраҡ ҡанатлана, илһамлана, дәртләнә. Ижади шәхес үҫтереүҙең диапазоны киң. Шуның өсөн дәрес уҡытыусының ижади эше. Дәрес ҡыҙыҡһыныусанлыҡ һәм әхлаҡи инаныуҙар факелын тоҡандырыусы осҡон тип яҙа Василий Александрович Сухомлинский. Уҡытыусы үҙе генә осҡон кеүек янып барғанда ғына уның уҡыусылары ижади бейеклектәргә ирешәләр. Минең осҡондарым был бына күрәһегеҙ инде минең осҡондарҙы, бына улар.
Минең осҡондарым, был методик ҡулланмала мин үҙемдең үткәргән дәрес өлгөләремде, класс сәғәттәрен, үҙемдең һәм уҡыусыларымдың ижад емештәрен, тәҡдимдәремде тупланым. Улар район, республика кимәлендә урындар яулап, бөгөнгө көндә лә ижади эшмәкәрлектәрен дауам итеп йәшәп киләбеҙ. Тимәк, осҡондоң уты һүнмәне, ялҡыны ҙурайыр тигән өмөттә ҡалам. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Рәхмәт, Эльвира. Фаил ҡыҙы. Рәхмәт сығышығыҙ өсөн. Әйҙәгеҙ, хөрмәтле комиссия ағзалары, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Отчет грамоталары китте, дипломдар күренеп китте, илештәрҙең нисек эшләгәнен күрһәтеүсе. Һорауҙар булырмы? Әлегә һорауҙар юҡ. Эльвира Фаил ҡыҙы, һеҙгә артабан да шулай рәхәтләнеп, ҡолас кинеп, киреп эшләргә булһын. Рәхмәт, рәхмәт. Теләйбеҙ һеҙгә. Хәмәтйәнова Алина Илфир ҡыҙы. Хәйерле көн. Һаумыһығыҙ, һеҙҙе күрәбеҙ, ишетәбеҙ. Тауыш ишетеләме? Яҡшы ишетеләм. Эйе, ишетелә. Хәҙер илештәр алдылар демонстрацияһын. Ҡарайыҡ әле һеҙҙең презентацияны. Күренә, 5-нче слайд тора. Күренәме? Эйе. 5-нче слайдта туҡталып ҡалған, һеҙ беренсегә күсермәйһегеҙме? Мин беренсегә күсердем үҙемдә, хәҙер һеҙҙә күсергә тейеш, миндә күсте. Беҙ инде синхрон эшләйектер инде, һеҙгә күренгәненә беҙгә лә күренһә. Минең беренсе слайдта тора үҙемдә. Күренмәй, Алина Слайдтың Ефимовна. күҙенә төртөгөҙ. Алина Илфир ҡыҙы. Эльвира Фаил ҡыҙы, һеҙҙең тауышығыҙ һүнмәгән. Белмәйем бит, мин керҙем дә, Фаил ҡыҙы дип ҡысҡырҙы. Тотондо ҡуя башҡа белмәйем. Эльвира Фаил ҡыҙы, һеҙҙең тауышығыҙ һүнмәгән. Күренмәйме һеҙгә? Минең экранда, презентациям экранда тулайым күренеп тора. Һеҙ презентация, бына һул яҡта тора бит презентацияларығыҙҙың һаны, 1-нсе, 2-нсе, 3-нсе тип. Эйе. Шунда 1 тигәнгә баҫығыҙ әле. Презентацияны үҙенә төртөгөҙ. Һул яҡтар бәләкәй килергә тейеш ине унда. Һеҙгә күренмәйме презентация? Миңә күренеп тора бына презентациям экранда. Эльвира Фаил ҡыҙы. Хәҙер яңынан Алина Илфир ҡыҙы, Якирнан итеп ҡарағыҙ әле. Яңынан күрһәтеп ҡарайым. Күренәме һеҙгә? Бына хәҙер 1-нсе биттән күренде. Күрендем, булды. Эйе, һәйбәт. Хәйерле көн, хөрмәтле жюри ағзалары, конкурста ҡатнашыусы коллегаларым. Мин Хаматьянова Алина Илфир ҡыҙы, Кушнаренко районы Әхмәт урта дөйөм белем биреү мәктәбенең башҡорт теле уҡытыусыһы. Минең педагогик эш стажым 19 йыл, ә башҡорт теле дәрестәрен инде мин 2006 йылдан башлап уҡытам. Минең педагогик эшмәкәрлектең темаһы башҡорт теле дәрестәрендә инновацион технологиялар ҡулланып, ижади шәхес үҫтереү тип алынды. Минең слайд күсәме, һеҙгә күренәме? Юҡ, күренмәй, күсмәй. Юҡ, күсмәй. Күсмәй шул беҙҙә, ошо 1-нсе генә тора. Баяғыса ҡуйһағыҙ, һәйбәтерәк булыр ине ул. Ошолай ҡуяйыммы? Бына ошолай булһа, эйе. Бына әле 2-нсе слайдта күсте бик һәйбәт. Һәм ошо теманан сығып, мин маҡсаттар билдәләнем. Башҡорт телен өйрәнгән балаларҙың танып белеү һәләтен, ҡыҙыҡһыныуын арттырған, логик фекерләүен өйрәткән, төрлө яҡлап ижади шәхес итеп үҫтереүсе эффектлы алымдарҙы һайлап алыу һәм ҡулланыу. Ошо маҡсаттан сығып, инде мин бурыстар билдәләнем. Беҙҙең мәктәптә бөтәһе 105 бала белем ала. Һәм ошо балалар, уҡыусылар араһында беҙҙә рус, татар, удмурт, үзбәк һәм таджик телле балалар уҡый. Һәм башҡорт телен улар дәүләт теле булараҡ 100% бөтәһе лә өйрәнә.
Башкорт теле дәрестерендә иҗади шәхес үстерүҙе тормошҡа ашырыу маҡсатында мин түбәндәге иҗади эш төрҙәре ҡулланам. Бына һеҙ слайдтарҙа күрә алаһығыҙ минең эш төрҙәремде. Дәрес уҡытыусының ижади эше. Дәрестәрҙә информация ағымы бик ҙур. Хәҙерге көндә башҡорт телендәге бик күп сайттар, бик күп мобиль ҡушымталар башҡорт телен өйрәнеүгә булышлыҡ итә. Һәм мин үҙемдең эшемдә бигерәк тә сәләм мобиль ҡушымтаһын ҡулланам. Ошо мобиль ҡушымта аша уҡыусылар һүҙлектәрен байыта алалар. Унда сағыу һүрәттәр менән, сағыу төҫтәр менән бирелгән һүҙҙәр, уларҙың тәржемәләре, һөйләмдәр, улар рус телле балаларға бигерәк тә ҡыҙыҡлы. Һәм тағы ла мин үҙ дәрестәремдә электрон дәреслектәр ҡулланам. Был инде рус телле балаларҙың һүҙлеген байытырға, ундағы һүрәттәр, йырҙар, музыка, шиғырҙар, башҡорт телендә төрлө темаларға аралашырға булышлыҡ итәм. Киләһе алым булып мин традицион булмаған дәрес төрҙәре алымын ҡулланам. Дәрестең темаһына ҡарап, мин ошо дәрестәренә дәрес уйын, дәрес ярыш, дәрес лекция, сәйәхәт, дәрес осрашыу, дәрес ринг, дәрес йыйын формаһында үткәрәм. Һәр бер дәресемде мин артикуляцион күнегеү менән башлап ебәрәм. Һәм ошо күнегеүҙәрҙе мин уҡыусыларҙа рус телле балалар араһында бит инде улар башҡорт теленең өндәрен дә дөрөҫ әйтергә тейеш, һүҙҙәрен дә дөрөҫ әйтергә тейеш. Шуға күрә ошо артикуляцион күнегеүләр ярҙамға киләләр. Һәм ошо күнегеүҙәр ярҙамында инде уҡыусылар дәрестең темаһын үҙҙәре асыҡлай ала. Икенсе алым булып ул сәнғәт тора. Дәрестәрҙә мин сәнғәт әҫәрҙәренә мөрәжәғәт итәм. Улар йыр, бейеүҙәр, темаға тура килгән йырҙар һайлап алабыҙ. Һәм, мәсәлән, мәктәп темаһын өйрәнгәндә беҙ мәктәбем, Салауат Юлаев тураһында һөйләшкәндә инде, Салауат Батыр, ҡыш темаһын өйрәнгәндә, ҡышта ҡар яуа тигән йырҙар өйрәнәбеҙ һәм уҡыусылар уларҙы бик теләп башҡаралар. Йырҙарҙы инде мин Тамыр студияһы яҙҙырған йырҙар араһынан һәм дә Гөлләр Ишбулатова, Альбина Ямаева уларҙың ижадынан алам. Киләһе эш төрө булараҡ минең яҙма эш тора. Ошондай һүрәттәр, картиналар буйынса беҙ яҙма эштәр уҙғарабыҙ. Уҡыусылар менән иншалар яҙып ҡарайбыҙ. Иң бер тәүсиратта инде ошо һүрәттәргә ҡарап беҙ һүҙҙәр уйлайбыҙ. Шунан ошо һүҙҙәрҙән һүҙ бәйләнештәр төҙөйбөҙ. Һүҙ бәйләнештәрҙән һөйләмдәр, һөйләмдән инде текстар килеп сыға. Иншалар инде бик бер күләмле булмаһа ла, улар бик ҡыҫҡа ғына булһа ла инде һәр бер уҡыусы тырыша, һүҙҙәр әйтеп, һөйләмдәр төҙөп, иншалар төҙөргә тырышалар. Киләһе эш төрө булараҡ минең ижади характерҙағы эштәр тора. Улар инде йомаҡтар уйлап табыу, шиғырҙар, әкиәттәр ижад итеү, хикәйәләр төҙөү, ҡотлау открыткалары, иғландар, афишалар яҙыу. Бигерәк тә башланғыс класс уҡыусылары ҡотлау открыткалары яҙыу эшен ярата. Улар сағыу, матур төҫтәр менән үҙҙәре открыткалар яһай һәм башҡорт һүҙҙәре менән ҡотлауҙар яҙырға бик ныҡ яраталар. Киләһе эш төрөм ул халыҡ ижадын өйрәнеү. Бигерәк тә беҙ башҡорт халҡының әкиәттәренә һәм Урал батыр эпосына мөрәжәғәт итәбеҙ. Һәм әкиәттәрҙе беҙ уҡыусылар менән инсценировкалайбыҙ. Урал батыр эпосын яттан һөйләү буйынса йыл һайын уҙғарылған район кимәлдә сығыш яһайбыҙ. Унда беҙ призлы урындар яулап киләбеҙ. Һәм һаумы әкиәт конкурсында ла беҙ призлы урындар яулап барабыҙ. Ошо эштәрҙең һөҙөмтәһе булараҡ инде бына беҙҙең һәр даим башҡорт теленән олимпиадаларҙа ҡатнашыу,
Мостай Кәрим укуларында, Рәшит Назаров укуларында, Абдулхак Игебаев укуларында катнашуыбыз тора. Һәм укучылар ошо конкурстарда, төрле Окмулла диктанттарында бик әүҙем катнашалар. Уларга ошо эштәрҙе башҡарыу бик ҡыҙыҡлы тойола. Һәм инде ошо конкурстарда, конференцияларда катнашыуҙар баланың ижади шәхес булып үҫеүендә бик ныҡ булышлыҡ итә. Үҙ эшенең һөҙөмтәһен күреп, уҡыусылар тағы ла нығыраҡ ҡанатлана, илһамлана, дәртләнә. Һәм мин үҙем дә, бына минең сайтымдың, шәхси сайтымдың адресын күрәһегеҙ, үҙемдең эштәремде ошо сайтта күрә алаһығыҙ. Һәм КУНАФИНдың 75 йыллығына арналған конференцияла катнашып, ошо йыйынтыҡта инде минең теле барҙың иле бар тигән мәҡәләм дә сыҡты. Бөгөнгө уҡыусыға алдынғы педагогик тәжрибәне өйрәнеп, яңы технологиялар ҡулланып, яңы уны көндәлек эштә файҙаланып, профессиональ яҡтан үҫешеп, ата-әсәләр менән яҡында булып ҡына яҡшы һөҙөмтәләргә, матур күрһәткестәргә өлгәшергә мөмкин. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Алина Илфир ҡыҙы, үҙегеҙгә ҙур рәхмәт. Матур сығышығыҙ өсөн. Иғтибарлап тыңланыҡ һеҙҙең эш тәжрибәһен, педагог тәжрибәгеҙҙе. Хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Бармы? Булһа рәхим итегеҙ. Алина Илфир ҡыҙы, сығышығыҙ өсөн рәхмәт. Шундай һорауым бар. Бына дәрес лекцияғыҙҙы һеҙ ниндәй темалар буйынса үткәрәһегеҙ һәм бына дәрес лекция ниндәй формала алып барыла? Һеҙ һөйләйһегеҙме, балалар сығыш яһаймы? Шуның турала әйтеп китһәгеҙ ине. Дәрес лекция ваҡытында инде мин алдан уҡыусыларға айырым темалар бүлеп бирәм. Мәҫәлән, ошо темалар буйынса улар әҙерләнеп киләләр, ниндәйҙер яңы белешмәләр туплап, кемдер презентациялар, бына кемдең өйөндә мөмкинселеге бар, презентациялар яһап, шулай уҡыусылар менән берлектә эшләйбеҙ дәрес лекцияларҙы. Улар да һөйләй, шунан мин үҙемдекен өҫтәп әйтәм. Шулай әҙерләнеп эшләйбеҙ. Ярай, ниндәй темаларға һеҙ үткәргәнегеҙ булды? Мәҫәлән, башҡорт халыҡ ижадын өйрәнгәндә, шунан сәнәғәт осталары темаһы 7-нсе класста, унда инде беҙҙең бейеүселәр, ҡурайсылар тураһында айырым мәғлүмәттәр алып килеп, уҡыусылар үҙҙәре сығыштар яһаны. Ярай, рәхмәт, аңлашылды. Шунан 7-нсе класста. Ярай, рәхмәт, Алина Илфир ҡыҙы. Тағы ла һорауҙар булырмы, хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары? Юҡ. Алина Илфир ҡыҙы, артабанда һеҙгә уңыштар теләп ҡалабыҙ. Рәхмәт. Хәсәнова Лилиә Мәүлит ҡыҙы. Һеҙ бындамы икән? Һаумыһығыҙ. Хәйерле көн, хөрмәтле баһалама ағзалары, коллегалар, ишетеләме? Ишетелә. Слайдығыҙҙа күренә әле. Слайдтар йөрөймө? Йөрөй, эйе. Теге беренсе булды микән? Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Мин Хәсәнова Лилиә Мәүлит ҡыҙы, Мишкә районынан. Мин дә килдем ябай ауыл ҡыҙы, милләтемдең хәлен белергә, бөрйәнемдең һутлы телен таратырға Мишкә ерендә. Ҡоролтайҙа урынбаҫар, йәнтөйәктә хәбәрсемен. Башҡортомдоң ирекмәне, кәңәшмәлә етәксемен. Бал ҡортолай бар ергә лә, өлгөрөргә тырышҡан көн. Маҡсатым ҙур, уҡытыусы эшен, данлап йырлап күккә сөйөргә. Башҡорт телен, башҡорт рухын яҡлап, башҡорт балаһы мин тиергә. Минең бөгөнгө сығышым башҡорт теле дәрестәрендә пазл уйын алымын һәм методын ҡулланыу. Тимәк, пазл ул уйын технологияһымы, әллә дидактик методмы? Пазлды уйын технологияһы итеп ҡарайыҡ. Пазл һүҙен инглиз теленән тәржемә иткәндә аңлашылмаусанлыҡ, йомаҡ, башлатҡыс тигәнде аңлата. Слайдта һеҙ был алымдың ыңғай яҡтарын күрәһегеҙ. Мин үҙемдең методик темамды һайлап эш башлағанда, дәрестәр
дәрестә пазлдарҙы йыйыу тик уйын технологияһы итеп кенә ҡуллана инем. Айырыуса башланғыс класстар уҡыусылары өсөн дәрескә ҡыҙыҡһыныу уятыу маҡсатында ҡулланғанда уңышлы буласаҡ. Пазлдарҙы онлайн, офлайн рәүештә лә алдан киҫелеп әҙерләп ҡуйылған пазлдарҙы йыйыу итеп тә ойошторорға мөмкин. Слайдта һеҙ PowerPoint программаһында эшләнгән пазлдарҙы күрәһегеҙ. Уларҙы балалар нетбуктарҙа, интерактив таҡталарҙа йыя ала. Пазлдарҙы йыйыу төҙөүҙе төрлөсә үткәрергә мөмкин. Дәрес темаһы буйынса картиналар йыйыу, йә иһә йәшерелгән һүҙҙе, яуапты табыу, хикәйә, логик сылбыр төҙөү һәм детальдәрҙең ни өсөн тап шулай йыйылыуын аңлатыу. Хатта тулыһынса дәресте лә пазл өлөштәренә бүлеп үткәрергә мөмкин. Шулай итеп, пазл уйын технологияһын дәрестә ҡулланыу белем биреү процессын әүҙемләштерәсәк һәм йәнләндерәсәк. Пазл дидактик метод. Үҙемнең методик темам буйынса әҙәбиәт өйрәнеү этабында мин пазлдарҙың уйын технологияһы төрө генә түгел, уҡытыу методы икәнен белдем. Төркөмдәрҙә эшләү буйынса пазл дидактик методы 1971 йылда Америка психологы Эллиот Аронсон тарафынан уйлап сығарылған. Был методтың маҡсаты уҡыусыларҙа мотивация, коммуникатив, командала эшләү һәләтен үҫтереү, һәр уҡыусыға үҙ фекерен еткереү мөмкинселеген тыуҙырыу. Пазл методының үҙенсәлеге класста бар уҡыусылар ҙа бер-береһенә бәйле булыуы. Методтың идеяһын һәм уның актуальлеген һеҙ слайдта күрәһегеҙ. Был метод яңы теманы өйрәнгәндә бик уңайлы. Слайдта сағыштырыу өсөн 2 дәрес структураһы бирелгән. Беренсеһе ябай, икенсеһе пазл методы буйынса үткәрелгән дәрес. Яңы ФГОС талаптары буйынса уҡытыусы уҡыусыларға тик мәғлүмәт йә иһә уны табырға әҙәбиәт кенә бирә. Ә уҡыусылар белемде үҙҙәре табырға, эҙләнергә тейеш. Һәм шуныһы, бында һәр уҡыусы эшкә йәлеп ителә. Бер кем дә ситтә ҡалмай. Пазлдарҙы мәғлүмәтте йыйыу этабында һәр уҡыусы әңгәмәгә йәлеп ителә. Үҙенең фекерен еткереү өсөн мөмкинселек булдырыла. Уҡыусыларҙың бер-береһенә бәйле булыуы коллектив алдында яуаплылыҡты, берҙәмлекте үҫтерә, уларҙы командала эшләргә өйрәтә. Төркөмдәрҙә эшләү буйынса пазл методында төркөмдәрҙең эшен ҡарап үтәйек. Тимәк, иң беренсе уҡыусылар беренсе төркөмдәрҙә эшләй. Унан һуң эксперт төркөмдәренә киләләр, ә һуңынан ҡабат үҙҙәренең беренсе төркөмдәренә ҡайтырға тейеш булалар. Хәҙер слайдта пазл методының ҡулланыу буйынса аҙым кәңәштәрен ҡарап үтәйек. Беренсе аҙым. Уҡыусыларҙы бер нисә бәләкәй төркөмдәргә бүлеү һәм шуны күҙ уңында тоторға кәрәк. Төркөмдәр тигеҙ бүленергә тейеш. Бер төркөмгә тик көслө, икенсеһенә көсһөҙ уҡыусылар ғына булырға тейеш түгел. Икенсе аҙым лидерҙар һайлау. Улар һеҙҙең ярҙамсыларығыҙ. Өсөнсө аҙым дәрес материалын өлөштәргә, сегменттарға бүлеү. Дүртенсе аҙым төркөмдәргә һәр уҡыусыға бер сегментты өйрәнергә биреү. Мәғлүмәттең етәрлек булыуына иғтибар итегеҙ. Бәлки өҫтәлмә материал бирергә кәрәктер. Һеҙҙең текст буйынса ғына түгел, ә мәғлүмәтте үҙҙәре китап, журналдарҙан эҙләһәләр бигерәк тә яҡшы. Бишенсе аҙым. Уҡыусыларға сегментты 2 тапҡыр уҡып сығырға ваҡыт бирегеҙ. Иҫегеҙҙә тотоғоҙ, балалар материалды ятларға тейеш түгел. Процесс мөмкин тиклем еңелерәк, уйын формаһында үтергә тейеш. Алтынсы аҙым. Эксперт төркөмдәр булдырыу. Яңы төркөмдәр төҙөү. Был төркөмдәрҙә бер теманы өйрәнеүсе уҡыусылар йыйыла. Улар бында әңгәмәләшә, белемдәрен камиллаштыра. Етенсе аҙым. Уҡыусыларҙы беренсе үҙҙәренең төркөмдәренә ҡайтарыу. Үҙ урындарына ҡайтҡас, уҡыусылар иптәштәре алдында сығыш яһай. Уларға бер-береһенә һорау бирергә, уй-фекерҙәре менән аралашырға тәҡдим итегеҙ. Уҡыусылар бәләкәй өлөштәрҙән яңы материалды тергеҙергә тейеш. 8-нсе аҙым. Төркөмдәрҙең эшен күҙ уңында тотоғоҙ. Әгәр төркөмдәрҙә дисциплинаны боҙоусы, йә иһә үҙен өҫтөнөрәк тотоусы балалар булһа, уларҙың эшмәкәрлегенә икенсе йүнәлеш бирегеҙ. 9-нсы аҙым. Викторина, йә иһә тест үткәрегеҙ. Мотлаҡ дәрес аҙағында
Алынган белемде тикшерергә, системага һалыр кирәк. Укучылар дәрес уен түгел, ә белем алу өчен уен алымы икәнен аңларга тиеш. Мәсәлән, слайдта һеҙ Рәми Ғариповтың биографиян үткәндә дәрес материалын ниндәй сегменттарга бүлергә мөмкин икәнлеген күрәһегеҙ. Мәсәлән, тормош юлы, ижады, ғаиләһе, маҡтаулы исемдәр, хәтер. Дәрестә бала үҙен эшмәкәр, эҙләнеүсе, тикшеренеүсе, ә үҙен ҡатнашыусы, үҙ аллы, фекер йөрөтөүсе итеп тойорға тейеш. Шулай итеп, башланғыс кластарҙа мин пазлдарҙы уйын технологияһы кеүек, ә олораҡ кластарҙа төркөмдәрҙә эшләү буйынса дидактик метод кеүек ҡулланам. Үҙемдең дәрестәремдә ҡулланып ҡарап, уҡыусыларҙың ҡыҙыҡһыныуын күрҙем. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Ҙур рәхмәт үҙегеҙгә сығышығыҙ өсөн. Лилиә Мәүлит ҡыҙына ниндәй һорауҙар булыр? Рәхим итегеҙ, хөрмәтле жюри ағзалары. Мөмкинме? Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Лилиә Мәүлит ҡыҙы, рәхмәт бик ҡыҙыҡлы сығышығыҙ өсөн. Бына был пазл уйын алымын һеҙ нисә йыл ҡулланаһығыҙ һәм һөҙөмтәләр ниндәй? Был пазл уйын алымын мин яңы башланым ғына 2 йылға итеп алдым был методик темамды. Әле мына 1-нсе йылым бара, ә 2-нсе йылға мин инде дауам итергә 2 йыл. Быйыл башланым. Сентябрь айында. Рәхмәт ябығыҙ өсөн. Рәхмәт. Тағы һорауҙар булырмы? Мөмкинме бер һорау? Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Лилиә Мәүлитовна, бына пазлның бит инде беренсе өлөшөндә һеҙ группаны тип әйтәйекме инде, төркөмдөмө, кластымы бүлергә тейешһегеҙ икегә. Шуны ни кимәлдә ҡарап уҡыусыларҙы бүләһегеҙ? Төркөмләп эшләгәндә. Әйе. Төркөмләп эшләгәндә төрлөсә бүлергә мөмкин. Иң беренсе менә ошо коллективтагы уларҙың ниһен белеү өсөн, аралашыу, кем менән дуҫлашыуҙы белеү өсөн мөмкин. Иң беренсе ни буйынса, уларҙың теләктәре буйынса бүлергә мөмкин. Менә 4-кә бүленәбеҙ, әйҙәгеҙ һеҙ үҙегеҙ теләктәрегеҙ менән бүленегеҙ дип. Шулай итеп үҙҙәре бүленәләр, унда уже һеҙ күрәһегеҙ бит инде класста кем менән аралаша, шуны белеү өсөн мөмкин. Мөмкин үҙегеҙ балаларҙы конкретно көслө, 2 көслө бала булһа, 2 көсһөҙөрәк, шулай итеп үҙегеҙ уҡытыусы бүлә. Үҙегеҙ нисек бүләһегеҙ? Үҙегеҙ. Юҡ, менә үҙегеҙҙең эш тәжрибәгеҙҙә нисек бүләһегеҙ? Мин үҙем бүлергә тырышам, ҡайһы берҙә инде белемдәренә ҡарап бүләһегеҙме, лидерлыҡтарына ҡарап бүләһегеҙме? Эйе, менә белемдәренә ҡарап бүлергә тырышам, үҙемнең эшемдә инде шул көслө балалар бер-береһенә ярҙам итергә булһын тип, бер төркөмгә тик көслөләр генә эләкмәһен өсөн үҙем бүлергә тырышам. Сөнки аҙаҡ бит улар бер-береһенә кире ҡайтырға тейештер. Рәхмәт. Лилиә Мәүлит ҡыҙы, рәхмәт, аңлашылды. Тағы һорауҙар булырмы? Һорауҙар булмаһа, беҙ һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Артабан киттек. Шафранская Земфира Ғафур ҡыҙы. Бармы икән? Кемдәр мин саҡырғанда булмай ҡалдылар? 2 тапҡыр өндәштек. Хәйруллина Земфира Мөхәррәм ҡыҙы. Беҙ һеҙгә 3 тапҡыр эҙләнек. Хәлилова Ләйсән Әнүәр ҡыҙы. Шулай уҡ һеҙгә 1-нсе тапҡыр өндәштек. Шуға күрә һеҙҙең сиратығыҙ үтеп китте. Земфира Ғафур ҡыҙы Шафранская. Эйе. Күрәбеҙ, эйе. Презентацияғыҙ бармы икән? Презентация бар, күренәме? Юҡ, әлегә күренмәй. Ниңә күренмәй икән? Әле һеҙ өйрәткәнсә эшләп әҙер торғайны. Ниңә улай булды икән? Мин дә үҙем дә күренмәйемме? Үҙегеҙ бик һәйбәт күренәһегеҙ, бик һәйбәт ишетеләһегеҙ. Әйе. Нимә булды икән? Ҡарағыҙ әле. Әле бөтәһе әйткәнсә эшләп ҡуйғайным. Гөлфира Рифҡовна, бәлки рөхсәт итһәгеҙ, ваҡыт үткәрмәҫ өсөн мин был яҡтан ҡуйырмын слайдтарҙы. Әйҙәгеҙ, әлбиттә, беҙгә иң мөһиме баһалама комиссия ағзалары күрһен. Беҙгә кем ҡуйһа ла айырма юҡ. Хәҙергә күренмәйме? Юҡ, әлегә күренмәй. Ярай, хәҙер ҡуйырҙар. Мөмкинлек тыуылманы, Әлфиә Килеүна, һеҙгә ярҙамға килергәҙер, сөйләбеләргә. Әйҙәгеҙ, һеҙ яйлап, бәлки һөйләй торорһоғоҙ, ваҡыт тәрәм итмәҫкә. Ярай. Үҙегеҙгә күренә бит презентацияғыҙ? Әйе, үҙемә хәҙер күрһәтеп ҡуйып. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ.
Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары, ҡәҙерле коллегалар. Мин Силәбе ҡалаһының 8-нче урта дөйөм белем биреү мәктәбе рус теле һәм әҙәбиәте, башҡорт теле уҡытыусыһы. Үҙем Ҡоншаҡ районы Ҡаҙағбай ауылында күп балалы ғаиләлә тыуып үҫкәнмен. Бәләкәй сағымдан йыр-моңға ғашиҡмын, йырларға яратам, ҡумыҙҙа уйнауҙа ла үҙемде һынап ҡарап йөрөйөм. 1993-99 йылдарда Силәбе дәүләт университеты филология факультетының көнсығыш бүлегендә уҡыным. Уны тамамлап, 1999 йылда 29 йәшемдә Тәхәлим урта дөйөм белем биреү мәктәбендә башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы булып эшләй башланым. Шул эшләгән йылдар араһында инде 2006 йылы мәктәптә Шишмәкәй исемле әҙәби түңәрәк ойоштороп ебәрҙем. Үҙем тормоштамын, 2 бала үҫтерҙем, 1 ҡыҙым бар, 1 улым бар. Хәҙерге көндә 2 ейәнсәрем, 1 ейәнем бар, мин 3 ейән ҡәртнәһемен. Бөтә ғаиләнән килә тип әйтәләр. Шул бала саҡта өйрәнәбеҙ инде ҡәртнәйҙәрҙән, әсәйҙәрҙән, әбейҙәребеҙҙән, төрлө ғөрөф-ғәҙәттәребеҙҙе, матур йолаларыбыҙҙы. Шунлыҡтан әсәйемә бағышлап ошондай шиғыр ҙа яҙғайным. Ғәзиз әсәйем. Әсәйем 7 балаһын 7 доғанан әйләп, йәйғорҙоң 7 төҫөнә һәр беребеҙҙе битеп, йылы ҡосағында беҙҙе наҙлап ҡына үҫтергән, бәпләп кенә үҫтергән. Был донъяла йәшәүҙең иң изге ҡанундарын, халҡыбыҙҙың иң яҡшы әхлаҡи сифаттарын, иң һәйбәт йолаларын күңелемә һеңдергән, сабый саҡтан күндергән. Мине шундай рухлы, башҡорт рухлы итеп тәрбиәләгәнгә күрә, мин үҙемдең балаларымды ла шулай итеп тәрбиәләргә тырыштым. Бына слайдта, 2-нче слайдта күреүегеҙсә, хәҙер ҡыҙым да бейей, Силәбеләге Айгөл исемле эстрада фольклор төркөмөнөң бейеүсеһе. Бына күреүегеҙсә, улым, киленем менән, ейәндәрем, бөтәһен дә күреп тораһығыҙ. Үҙем дә 20 йыл Ялҡын исемле халыҡ төркөмөнөң йырсыһымын. 3-нче слайдта күрәһегеҙ бына. Беҙ инде был Ялҡын төркөмө менән Уралым конкурстарында, Бажул фестивале конкурстарында сығыш яһайбыҙ. Төрлө яҡшы, һәйбәт урындарға өлгәшәбеҙ. 1987 йылдан бирле шулай төрлө йыр конкурстарында ҡатнашып, лауреат булдым. Халит мәҙәниәт йортоноң шул Силәбе өлкәһендә, Ҡоншаҡ районында үҙебеҙҙең Туған тел исемле әҙәби берекмәнең ағзаһымын. Өлкәлә Аҡмулла исемендәге әҙәби берекмәһе ағзаһымын. Шиғырҙарым Тәүге ҡарлуғастар, Ҡоншаҡ моңдары, Силәбе башҡорттарының әҙәбиәт антологияһы, Аҡ тирмәләр илендә исемле әҙәби йыйынтыҡтарҙа донъя күрҙе. 2019 йылдан башҡорт теле уҡытыусылары ассоциацияһының ағзаһымын. 2006 йылы әҙәби түңәрәк башлап ебәрҙем. 2007 йылда Тамсыҡай исемле бәләкәй генә балалар ижадын тәшкил иткән китапсыҡ донъя күрҙе. Бына ошо 5-нче слайдта ошо Тамсыҡай китапсығының презентацияһына килгән ҡунаҡтар алдында балаларым, менә бөтә шиғыр яҙған балалар сығыш яһайҙар. 6-нчы слайдта инде 1-нче китапсыҡ Тамсыҡай тип атала, 2-нче китапсығыбыҙ Ынйыҡай тип атала. Аталған китаптарҙың тышын күрәһегеҙ, тышына күрәбеҙ инде бында. Һәм Альбина Мөхәмәтйәнова тигән ҡыҙымдың, уҡыусымдың бәләкәй генә юмористик әҫәрҙәре Дөймәлә бүләк исемле китапта донъя күрҙе.
айрым китапсык булып батылып сыкты. 2008 yılı артабанғы слайдта көрәбез инде менә Ынйыкай дигән икенче китапсыктың презентациясына килгән кунаклар менән истәлек фотоһына төшкәбез инде менә монда. 8 слайд. 2007 ел межрегиональ әдәби ижади конференциясында инде Салават Юлаевка багышланган спектакль куйдык. Бына шуның өчен без сәхнәләр бик күп бында килгән кунаклар да безнең менән фотола торалар, басып торалар. 2009 елы Тәхәлим мәктәбендә ижади семинарга килгән кунаклар менән дә фотоны күрәһегез бында. Шулай итеп, мәктәптә эшләгән ул еллары бик күп кенә төрле әдәби кисәләр, әдәби семинардар, конференциялар үткәреп тордык. Балалар бөтәһендә лә катнашып тордылар, үзләрен күрһәтеп тордылар, шигырь ятлылар. Балалар башкорт телен белә ине. Әмма ләкин 2009 елы Тахталы мәктәбендә башкорт теле укытуы тукталды. Шул арала бер нимәгә карамастан 2015-16 елдары балаларды КВН уенына ялеп итеп, шулай булай дигән команда төзелеп, һәм Өфөнән килеп яшьтәр төрле конкурслар үткәрделәр инде, оештырдылар. Шул нигәрдә КВНдарда балаларды катнаштырып тордылар. Бына инде быел 2 елы Силәбедә 8 мәктәптә укытам. Рус теле укытам һәм башкорт теле укытучысы булып та эшләймен инде. Былтырдан башлап ебәрдек башкорт телен. Әлбәттә, кала шартларында башкорт телен өйрәтү бик еңелдән түгел. Шулайда ла өйрәнгем килә дип торган балаларны күрүе шул зур куаныс инде. Бөтенләй башкорт телен белмәгән балаларга нимәнән башлайһың инде телде өйрәтүгә? Иң тәүдә үзебезнең специфик өндәрне өйрәнү, уларны әйтеп карау һәм хәрефләрне язырга өйрәнүдән башланам. Һәр бер дәрестә уларны кабатлайбыз. Шулай итеп төрле темага арналган дәресләрдә бирәм инде. Минең гаиләм дигән тема, мин укучы, тән өлештәре, хандарды өйрәнәбез, хайвандар исемнәрен, коштар исемнәрен, авылдар, калаларның башкортча атамаларын өйрәтәм. Һәр дәресте рус телендә алып барырга туры килә. Нигезен дигәндә балалар бөтенләй башкортча һөйләшкәнде аңламайдар, башкортча әлегә һөйләшмәйдәр. Шулай да төрле шигъри конкурсларында катнаштырам. Башкортча Мустай Карим, Мөхәммәдияров Хәй, Рәми Гарипов шигырьләрен, Әтибек Булатова шигырьләрен ятлатып, уларның иҗатына арналган конкурсларда катнаштырып, төрле яхшы урыннарга өлгәшеп торабыз. Шулай итеп, бына 10 слайдта күрүегезчә, былтыр үзебезнең мәктәп сәхнәһендә аулак өй йолаһын оештырып, шуны күрһәттек. Үзебезнең мәктәп мөдире сыгып безне мактаны инде, балаларды мактаны. Шунда бүләкләндек. Шуннан былтыр яй көне бер укучым Өфе каласына барып, Рәми Гарипов исемендәге интернат гимназиясында ял итеп, беренче дигән лагерьда катнашып кайтты. Бына артабанғы слайдта күрәһегез. Шулай итеп, балаларды төрле экскурсияларга алып барам. Былтыр татар-башкорт китапханаһына экскурсияга алып бардым. Онда инде китапхана эшмәкәрләре улар китаптар менән таныштырдылар. Нисек китаптар урынлашкан икәнен күрһәтеп, улар
балалар төрле китаптар алып кайтып укыналар. Укыгандан һуң мин уларга укыган әсәрләре буенча отзывтар яздырдым. Шуннан инде бында сөйләп белән Яшьләр театрында Таганок фильмын килтереп күрһәттеләр. Унда да балалар менән бардык. Был фильмды карагандан һуң да үзләренең тәэсираттарын яздырдым, отзыв итеп. Был эштә балаларның иҗади һәләтләрен үстерүгә булышлык итә. Шулай итеп мин үземнең методик темам итеп балаларның иҗади һәләтләрен үстерү темаһын алгайным. Педагогик эшмәкәрлегемнең максаты балаларны халык йолалары, традициялары, мәдәнияте өлгеһендә иҗади шәхес итеп тәрбияләү. Шул максаттан сыгып, шундай бурыстар да куйдым инде. Башкорт телен өйрәнүгә кызыксыну уяту, балаларның телмәрен үстерү, туган еребезгә, телебезгә, гореф-гадәтебезгә һөю тәрбияләү. Зинфира Гафур кызы, гафу итегез, һәм вакыт сыкты. Шулай менә. Ярай, бына артабанғы 12-нче слайдта гына әйтеп китәм. Үземдә топонимдар өйрәнәбез инде үзебезнең җирдә. Атамаларын, балаларды ла ялеп итәм, төрле проект эшләрендә башкарабыз. Бына безнең эшебез, бына шундай китапчыкларда развитие этнокультурного образования в Челябинской области дигән һәм межрегиональная научно-практическая конференция по краеведению топонимики, посвященная году башкирской истории дигән китапчыкларда басылып сыкты. Һәм үземнең эш һөҗүмтәм булып, менә ошо бернисә генә грамота кагызларын һәм мактау кагызларын беркетеп куйдым инде. Тыңлауыгыз өчен зур рәхмәт. Рәхмәт, Зинфира Гафур кызы. Сөйләбеләр булды. Әйдәгез, хөрмәтле баһалама комиссия әгъзалары. Караулар булырмы? Зинфира Гафур кызына. Мөмкинме? Әйдәгез, рәхмәт. Зинфира Гафур кызын без интернет селтәрләренә күзәтеп барабыз. Иҗади укытучы буларак сөйләп беләләр. Шулай ук укытуда күз сала. Зинфира Гафур кызына һәргә шундай Силәбе калаһында кунчак районында эшләгән һәм Буябы елында Силәбе калаһында, Силәбе калаһының 7-нче мәктәптән башка тагын инде мәктәпләрдә башкорт теле укытыла. Башкорт теле 6-нчы мәктәптә, 131-нче, 54-нче һәм 24-нче мәктәпләргә алып барыла. Һәм 99-нчы балалар баксасында ла бара. Силәбе калаһында башкортта әйләндереп барабыз. Әйе, Аллага шөкер, башкорт рухлы итеп тәрбияләргә тырышабыз балаларны. Бүгенге көндә менә һезнең 8-нче мәктәбегездә нисә укучы башкорт телен укый? 23 бала. Нисә баланың? 900-дән ашу балалар арасында 23-е башкорт телен өйрәнергә йөриләр, үз теләкләрен белдереп килделәр. Шул тырышып торалар инде. Уларны һәр вакыт шул шигъри конкурсларга ялеп итеп торам. Улар менән йырдар өйрәнәбез, биюләр өйрәнәбез, кумызда уйнарга өйрәтәм. Хәзер калактарда уйнарга өйрәнәбез. Сәхнәлә сыгыш яһап торалар инде. Рәхмәт. Менә бу кисәгә тагын һеҙҙең Силәбе өлкәһенең сыгыш яһаган коллегагыҙ булды һәм уға биргән һорауҙы һеҙгә лә шундай һорауҙы бирәм. Эш стажығыҙ бар бит, иң ғорурланған уҡыусыларығыҙҙың ҡайһыһы булды? Ниндәй конкурста еңеү яулаган уҡыусы менән һеҙ ғорурланып әйтә алаһығыҙ? Менә был уҡыусыны мин уҡыттым, менә был уҡыусым шундай конкурста урын алып ҡайтты, мин уның менән ғорурланам тип. Миңә ҡағылымы был һорау? Әйе, һеҙгә ҡағылы. Хәҙер әйтәм, Гайнетдинова Айгөл тигән уҡыусымды әйтер инем Хәлит ауылынан. Үҙемдә Хәлит мәктәбендә эшләгән ваҡытта әҙәби түңәрәккә йөргән ҡыҙыҡайым, йыр, моң, бейеү яратҡан ҡыҙыҡай. Ул инде бер генә тапҡыр түгел, 2 тапҡыр Өфөгә барып, байыҡ конкурсында ҡатнашып ҡайтҡан ҡыҙыҡай. Үҙ телен онотмай, төрлө саралар үткәрә, етәксе булып йөрөй. Уңыштар һеҙгә, Зинфира Гафур ҡыҙы. Рәхмәт. Һеҙгә лә һаулыҡ. Зинфира Гафур ҡыҙына тағы ла һорау бирүселәр булырмы?
дип уйлайбыз. Ярар, һеҙгә артабанда уңыштар теләп ҡалабыҙ Зинфира Ғәфүр ҡыҙы. Сөйләмдәрҙең яртыһын башҡортҡа әйләндергәнһегеҙ инде, ҡалғандарын да хәҙер. Һеҙҙең рухлы булыуығыҙға ҡарап, моғайын уҡытыусыға ҡарап та килә уҡыусылар, шулай бит? Башҡорт телен өйрәнергә теләүселәр беҙ артыр тигән ышаныста ҡалабыҙ. Шулайҙыр, ҡосаҡлап алалар, шап итергәнсә үп тә алалар бит инде, оятҡа ҡалдырып. Уңыштар телгән. Рәхмәт инде балаларға. Шәмсетдинова Гөлдәр Шәфҡәт ҡыҙы. Һеҙҙе күрәбеҙ. Презентация Слайдығыҙ сыҡты, күренде, презентацияғыҙ күренде. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары, конкурсанттар. Мин Шәмсетдинова Гөлдәр Шәфҡәт ҡыҙы, Көйөргәҙе районы Илкәнәй урта дөйөм белем биреү мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһымын. Тел ғилеме биреү өсөн ашығамын көндә мәктәпкә. Башҡорт рухын еткерәһем килә. Һәр бер күңел, һәр бер йөрәккә. Бала күңеле аҡ ҡағыҙ тиҙәр. Тылсым ҡәләм алып ҡулыма, яҡшылыҡтар, изгелектәр яҙам. Ауылымдың ҡыҙы улына. Шулай итеп, көн һайын 32 йыл мәктәпкә ашығамын. Шуның 25 йылын башланғыс кластарда уҡыттым. Артабан инде урын булғас, башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы булып күстем. Минең методик темам башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрен лингвокультурологик нигеҙҙә ойоштороу. Мәғариф өлкәһендә барған бөгөнгө үҙгәрештәр, уҡытыу һәм тәрбиә эшен лингвокультурик нигеҙҙә ойоштороуҙы төп йүнәлеш итеп билдәләү кәрәклеген асыҡланы. Бындай йүнәлештең асылында баланы туған телендә матур итеп һөйләй, уҡый, яҙа, шул уҡ ваҡытта үҙ халҡының мәҙәниәтен, тарихын белеүсе, милли һәм донъяуи культураны үҙләштерелгән, юғары интеллектлы, белемле, талантлы, аңлы шәхес итеп тәрбиәләү маҡсаты ята. Был эш дөйөм белем биреү һәм тәрбиә эшен ойоштороу йөкмәткеһенә тығыҙ үрелеп барырға тейеш. Эштең маҡсаты башҡорт теле дәрестәрендә лингвокультурология компетентлы формалаштырыу юлдарын асыҡлау. Маҡсат менән бер рәттән түбәндәге бурыстар ҡуйылды. Ғилми-методик әҙәбиәттә проблеманың тикшерелеү кимәлен анализлау. Башҡорт теле дәрестәрендә уҡыусыларҙың этнокультурологик компетентлығын формалаштырыу сараларын тикшереү, эҙләү. Башҡорт теле дәрестәрендә уҡыусыларҙың этнокультурологик компетентлығын формалаштырыу өсөн практик эштәр системаһын тәҡдим итеү, барлау. Эштең гипотезаһы: әгәр ҙә уҡытыу процессында Башҡортостанда йәшәүсе халыҡтарҙың тәрбиә алымдары, ғөрөф-ғәҙәттәре өйрәнелһә, дәрестән тыш сараларҙа мотлаҡ ҡулланылһа, уҡыусыларҙа лингвокультурологик компетентлыҡ формалашасаҡ. Өйрәнеү объекттары булып тел, халыҡ, мәҙәниәт һәм уларҙың бер-береһенә бәйләнеше. Һәм беҙ онотмаҫҡа тейешбеҙ, телде халыҡтың рухи һәм мәҙәни хазинаһы икәнен аңлатыуы мөһим. Принциптар, шундай принциптар алдым: башҡорт теле, башҡорт халҡының коды, башҡорт культураһына инеү сараһы, башҡорт телендә Башҡортостандың, башҡорт халҡының тарихы, менталитеты, мәҙәниәте сағыла. Башҡорт халҡы, теле һәм мәҙәниәте берҙәмлеген, уларҙың үҙ-ара бәйләнешен өйрәнеү, донъяуи культураны үҙләштереү сараһы. Эшләү формалары, ошондай эшләү формалары менән эшләйем. Эҙләнеү, проект эштәре, ижади эштәр, һүҙлектәр менән эш, группа, парлап эшләү, музейҙарға экскурсиялар, Аллаға шөкөр, онлайн экскурсиялар бар хәҙер, республика, район кимәлендә сараларҙа әүҙем ҡатнашыу. Ошондай методтар ҡараным был эшемдә: проблемалы һорауҙар, лингвокультурологик комментарий биреү, йәғни аңлатма эше, әҫәрҙәге хәл-ваҡиғалар барған осорҙың лингвокультурологик ситуацияларын билдәләү, мәҡәл әйтемдәрҙә, фразеологик берәмектәрҙә, афоризмдарҙа, ҡанатлы һүҙҙәрҙә лингвокультурологик факттарҙы асыҡлау. Телде өйрәнеүгә ылыҡтырыусы көслө педагогик һәм методик алымдарҙы булдырыу башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларының актуаль проблемаһы.
Укучыларыбыҙ фән нигеҙҙәрен, ҡоро грамматик формаларҙы өйрәнеү менән генә сикләнмәһен ул. Был күңелһеҙ ялҡытҡыс бер нәмәгә әйләнеүе ихтимал. Дәрес материалын үҙләштереү үҙҙә һыналып киткән төшөнсәләр менән бәйле алып барылһа, бындай мәғлүмәттәрҙе уҡыусыларҙың үҙҙәрен эҙләтеп табырға, тәртипкә һалырға, уйландырырға ҡушылһа, уҡытыу процессы күпкә отошлораҡ буласаҡ. Дәреслектәребеҙҙең авторҙары халҡыбыҙҙың тормош-көнкүрешен, мәҙәниәтен, тарихын сағылдырған бай мәғлүмәтле бик күп текстар, художестволы әҫәрҙәр, халыҡ ижады үрнәктәрен тәҡдим иткәндәр. Улар аша уҡыусыларыбыҙҙың күңеленә күпме рухи аҙыҡ һалып була. Дәрестәребеҙҙә мәҙәниәтебеҙҙе күрһәткән төп күрһәткестәргә, телдәге һүҙҙәргә, фразеологизмдарға, афоризмдарға ҡарата тарихи белешмәләр биреү иғтибарҙан ситтә ҡалырға тейеш түгел. Методик яҡтан дөрөҫ төҙөлгән эштәр генә уҡыусыларҙың лингвокультурологик компетенцияһын формалаштыра ала. Ошоларға таянып, мин үҙемдең эшмәкәрлегемдә лингвокультурологик комментарий биреү, йәғни аңлатма эшен күҙ уңынан бер ваҡытта ла сығармаҫҡа тырышам. Бәләкәй генә бер миҫал. Халҡыбыҙҙың ижады әкиәттәр бер баланы ла битараф ҡалдырмай. Тәрбиәүи көсө хаҡында әйтеп тораһы ла юҡ. Мәҫәлән, Ҡамыр батыр әкиәтен генә алайыҡ. Борон заманда йәшәгән ти бер әбей менән бабай. Уларҙың көнкүрештәре бик ауыр булған. Бабай иртәнән кискәсә бай алдында бил бөккән, һалабаш сереткән, йүккә ишкән, септә һуҡҡан, балыҡҡа йөрөгән. Әбей еп иләгән, йөн теткән, бай ҡыҙҙарына кейеҙ итек теккән. Ошо урында халҡыбыҙҙың боронғо тормош-көнкүреше, шөғөлдәре, кәсептәре хаҡында әңгәмә ҡорабыҙ. Күп кенә һүҙҙәргә аңлатма эшен ойоштороу кәрәк булһа, һүҙлеккә лә мөрәжәғәт итәбеҙ. Артабан айырым һүҙҙәрҙе төркөмләп бүлеп сығабыҙ. Көнкүреш әйберҙәре, сәңгелдәк, һандыҡ, урындыҡ кейек, һауыт-һаба, еҙ самауыр, балғалар, йылҡысылыҡ кәрәкле әйберҙәре, тай, толпар, арғымаҡ, ҡунын, ҡойошҡан, йүгән, ҡамсы һәм башҡалар. Тотош башҡорт донъяһын сағылдырған картина килеп баҫа. Һан темаһын үткәндә, беҙ инде һандарҙың көсөнә ышаныу, уларҙы изге күреү йолаһына халыҡтың иғтибар итәбеҙ. Сөнки 3, 7, 40 һандары менән беҙҙә ышаныуҙарыбыҙ бик күп. Һәм башҡорт халҡының үҙенә генә хас үҙенсәлектәрен ысынбарлыҡта оҫта итеп сағылдырыусы төрлө ижади әҫәрҙәребеҙ, яҙыусыларыбыҙ бар. Бында инде Һәлиә Дәүләтшинаның «Ырғыҙ» романын, Мөхәммәтшә Буранғоловтың «Башҡорт туйы» драмаһын китерергә була. Халҡыбыҙҙың мәҡәл әйтемдәрендә, фразеологик берәмектәрендә лә, ҡанатлы һүҙҙәрендә лә халҡыбыҙҙың тормош-көнкүреше, йолалары, йәшәү рәүеше, милли ғәҙәттәре, тарихи факттарҙа ярылып ята. Мәҫәлән, ир ҡорона етеү тигән һүҙ бар. Был инде боронғо дәүерҙәге башҡорт йәмғиәтендә ир аттың ниндәйҙер йәшкә еткәс, ҡорға алынып, үҙ һүҙен әйтеү мөмкинселеге булдырыуы тураһында бара. Шулай уҡ миндә Әндрәй ҡаҙнаһы юҡ тип әйтәбеҙ. Бының да тарихи нигеҙе бар. 18-нсе быуат башында Төньяҡ һуғышында аҡса кәрәккәс инде Петр I Башҡортостанда Андрей Жихарев тигән кешене ебәрә һәм ул беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙа 72 төрлө яңы һалым уйлап сыға. Бына ҡайҙан килгән был һүҙ тип аңлап әйтеп китәбеҙ. Эш төрҙәре инде ҡулланабыҙ. Традицион булмаған дәрестәр, компьютер технологиялары, уйын технологиялары, сәнғәткә, яҙма эш, ижади характерҙағы эштәргә мөрәжәғәт итәбеҙ. Халыҡ ижадын тәрән итеп өйрәнәбеҙ, шәжәрә төҙөйбөҙ. Шулай уҡ рецензия, докладтар, сығыштар, сәхнәләштереүҙәр әҙерләү, уларҙың барыһы ла ошо юҫыҡта эшләнә. Был һанап кителгән төшөнсәләр башҡорт теленә өйрәтеүҙә асылын булышлыҡ итә, уның методик принциптарын тормошҡа ашырыуҙа төп ярҙамсы булып тора. Был алымдың һөҙөмтәле булыуын уҡыусыларҙың төрлө олимпиадаларҙа, конкурстарҙа призлы урындар алыуы һөйләй.
Бына был һеҙҙең күҙ алдында бөтәһендә эштәрҙең минең бик күп маҡтау ҡағыҙҙарым. Мин инде 21-нче йылда ғына эштәрҙең һөҙөмтәләрен күрһәтеп үтәм. Күренәме? Бында Кубок Гагарина исемендә бер призер булдык. Башҡорт дәүләт университетын олимпиадаһында 3-нче урынды алдык. Солтан Гәрәев уҡыуҙарында грамота һәм 1-нче урынды яуланыҡ. Шулай уҡ былтырғы уҡыу йылында Урал Батыр Республика конкурсында сәхнәләштереү буйынса 2-нче урынға лайыҡ булдык. Бында публикациялар замансы бала тәрбиәләү исемле йыйынтыҡта минең байтаҡ ҡына сценарийҙарым, һәм бына Радуга тигән район сығарылған йыйынтыҡта уҡыусыларымдың эштәре. Һәм беҙ музейҙарға, районда башҡа ерләргә бик күп йөрөйбеҙ, һәм уның һөҙөмтәһе булып инде бына шундай мәҡәләләр яҙам. Гөлдәр Шәфҡәт ҡыҙы, ғәфү итегеҙ, һеҙҙең ваҡытығыҙ сыҡты, презентацияғыҙҙы йүгертеп кенә күрһәтеп алығыҙ слайдтарығыҙҙы. Рәхмәт. Бына шулай итеп эшләһәк, эшебеҙ һөҙөмтәле булыр. Онотмайыҡ, тел, халыҡ, еребеҙ яҙмышы уҡытыусылар ҡулында. Рәхмәт. Дөрөҫ, хаҡ һүҙҙәр, Гөлдәр Шәфҡәт ҡыҙы, беҙ ҙә килешәбеҙ һеҙҙең һүҙҙәрегеҙ менән. Афарин. Хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Рәхим итегеҙ. Һорауҙар юҡ. Гөлдәр Шәфҡәт ҡыҙы, һеҙгә тимәк уңыштар теләйбеҙ артабан конкурс этаптарында һәм гомумән үҙегеҙҙең педагог эшмәкәрлегеҙҙә. Тағы ла бер Шәмсетдинова, Фәүзиә Фәрис ҡыҙы, презентацияғыҙ күренә. Әлегә үҙегеҙҙе күрмәйбеҙ әле. Презентацияғыҙ юғалды. Краснокамалар. Фәүзиә Фәрис ҡыҙы. Үҙегеҙҙе лә Фәүзиә Фәрис ҡыҙы, һеҙ бер ишетәһегеҙме? Һеҙҙең бәйләнеш насар, презентацияны алһағыҙ һәйбәт булыр ине. Үҙегеҙ күрендегеҙ хәҙер. Тауышығыҙ ишетелмәй. Зумда тауышығыҙ тоҡанған, күрәһең, микрофонығыҙ һүнгән. Зумда тауышығыҙҙың асыҡ икәне күренә, йөҙөгөҙ күренде. Йәгеҙе? Юҡ, ишетелмәй. Ишетелмәй, һеҙҙең бәлки компьютерығыҙҙың тауышын япҡанһығыҙҙыр. Юҡмы, килеп сыҡмаймы? Сәләмова Ирина Искәнйәр ҡыҙы. Һеҙ бәйләнештәме? Эйе, сығырға мөмкинме? Эйе, әйҙәгеҙ, күренегеҙ әле беҙгә. Һеҙҙәргә күрмәйбеҙ.
Слайд күренде. Хәҙер асам. Хәҙер күренәм. Ирина сканер әйтегез. Әгәр ярты минут эчендә безнең бәйләнеш оештырылмай икән, тоҡандырылмай икән, тимәк икенсе конкурсантка һүҙ бирәбеҙ. Кәсіп Айзелә Зәһит ҡыҙы, үҙегеҙҙе күрәм. Һаумыһығыҙ, презентацияғыҙҙы ҡуйып ҡарағыҙ әле. Презентацияғыҙ күренә. Әйе. Сәләм һеҙгә Йылайырҙан. Түңгәүерҙәр төбәгенән Айзелә Зәһит ҡыҙымын. Һөйләр һүҙем йөрәгемдән. Ғорурланам үҙ һөнәрем менән. Башҡорт теле уҡытыусыһы. Тел һағында тороусы ла мин. Аҫыл милләтемдең йырсыһы. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары һәм конкурсанттар. Мин Йылайыр районы Юлдыбай урта дөйөм белем биреү мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Амакасова Айзелә Зәһит ҡыҙы. Педагогик эшмәкәрлек презентациялау конкурс этабында мобиль уҡытыу тураһында сығышымды һеҙҙең иғтибарығыҙға тәҡдим итәм. Бөгөнгө көндә уҡытыусы заман талаптарына ярашлы уҡыусыларҙа ҡыҙыҡһыныу уятыу өсөн яңы алымдар ҡулланып эшләргә тейеш. Шуға ла мин технологиялар ярҙамында педагогика өлкәһендә яңы йүнәлеш үтендә эш алып барам. Был йүнәлештең маҡсаттары: уҡыусыларҙың белем сифатын үҫтереү, уҡыу материалын еңел үҙләштереү, уҡыу һөҙөмтәләрен арттырыу, тиҙ арала баһалау, уҡыусыларҙы заман талаптарына яраҡлаштырыу, мәктәп-ғаилә-мәктәп бәйләнешен үҫтереү. Уҡыусылар был эш алымдары менән эшләргә тиҙ өйрәнәләр. Үҙләштереү лә ҡыҙыҡ уларға. Ә уҡытыусыға баһалау өсөн бик отошло. Мобиль уҡытыуҙың актуаллеге: объектив баһалау, эште тиҙ арала тикшереү, дәрескә ҡыҙыҡһыныу уятыу, дәрестә ваҡытты файҙалы ҡулланыу, эште өҙлөкһөҙ башҡарыу һәм һаулығы яғынан мөмкинселектәре сикләнгән уҡыусылар өсөн ҡулайлы. Мобиль уҡытыу ҡушымталарының береһе ул Google Classroom. Был платформаны мин күберәк бүлекте тамамлағанда тикшереү эше өсөн ҡулланам. Темаға яраҡлы тест һорауҙары төҙөйөм, ә уҡыусыларға инде дәрестә код курсығына яҙып инергә мөмкин. Был платформаны уңайлы тип һанайым, сөнки бында ҡатмарлы теркәлеү үтер кәрәкмәй. Уҡыусыларға ул бөтөнләй бушлай һәм күҙ яуын алып торған сағыу рекламалар юҡ. Киләһе мобиль уҡытыу ҡушымтаһы ул Нипод. Нипод дәрескә презентациялар төҙөү мөмкинселеге булдыра. Беҙ йыш ҡулланған PowerPoint-тан ул уңайлыраҡ, сөнки бында слайдтар ғына түгел, аудиояҙмалар, һүрәттәр, видеояҙмалар, гифтар ҡулланып бер видеофильм төҙөргә мөмкин. Был ҡушымтаны мин яңы тема үткәндә ҡулланам һәм шулай уҡ тикшереү эше алдынан балаларға тәҡдим итәм инде. Уҡытыусыларға ла был ҡушымтала эшләп ҡарарға тәҡдим итәм, сөнки ысынлап та бында бик сағыу, ҡыҙыҡлы презентациялар төҙөргә мөмкин.
Киләһе мобиль уҡытыу ҡушымтаһы ул Plickers. Был ҡушымта уҡыусыларҙы фронталь һорауларға мөмкинлек бирә. Дәрескә мин тест һораулары төҙөйөм. Һорауҙарға һүрәттәр йәки видео яҙмалар ҡуйырға мөмкин инде. Уларҙы мин проекторҙа күрһәтәм уҡыусыларға. Уҡыусыларға үҙҙәренә һәр береһенә индивидуаль QR-кодтар таратыла. Бына улар уҡыусыларҙан ҡулдарында. Улар шул QR-код ярҙамында һорауға яуап бирәләр. Мәҫәлән, бына беҙҙең беренсе һорау тора һәм улар ҡайһы вариантты һайлайҙар икәнен күрһәтәләр. Әгәр ҙә A вариантын һайлаһалар, улар шул QR-кодтарын бороп ҡуялар инде. Мин уларҙың эштәрен телефон ярҙамында тикшерәм. Телефонымда Plickers ҡушымтаһы бар, унда инәм дә һәм яуаптарын, ошо QR-кодтарын скан эшләйем. Уларҙың QR-кодтары телефонда бына фамилия булып килеп сыға инде. Әгәр ҙә дөрөҫ яуап бирһәләр, йәшел төҫтә яна, дөрөҫ булмаһа, ҡыҙыл төҫтә бына яна инде. Был ҡушымта бик уңайлы тип һанайым, сөнки эштәрен шул уҡ ваҡытта тикшерергә мөмкин. Йәки тикшереү эше һуңға ҡалмай инде. Беҙҙең мәктәптә бик йыш киң ҡулланылған ҡушымта ул Я-класс платформаһы. Бында мин күберәк дистанцион уҡыу ваҡытында эшләйем һәм уҡыусыларға өйгә эш бирәм инде. Башҡорт теле дәресе юҡ, әммә шуға ҡарамаҫтан бик уңайлы, бик ҡыҙыҡлы тест һорауҙары төҙөргә мөмкинселек бар. Уҡыусыларға тестты бер нисә тапҡыр эшләп ҡарарға мөмкин һәм уларҙың иң уңышлы эштәре баһалана инде. Был эште башҡарыу өсөн күпме ваҡыт сарыф иткәндәрен, күпме процентты улар башҡара алғандар икәне күренә. Уҡыусы ҡайһы һорауҙа яуап бирә алмаған, ҡайһыһында ул ауырлыҡ кисергәне күренә һәм уҡытыусы инде үҙенә анализ эшләй. Ҡайһы эште уға тағын башҡарыр кәрәк икән инде. Шулай уҡ дәрестә мин Learning Apps, Edmodo, Inforok ҡушымталары менән эшләйем. Мобиль уҡытыуҙың һөҙөмтәһе. Мин 5-нче кластан ҡуллана башлайым һәм 7-6 кластарҙа инде яҡшы һөҙөмтәгә өлгәшәләр уҡыусылар. Был эш алымын уҡыу дәрес ваҡытында ҡулланырға мөмкинселектәр ҙә, шарттар ҙа булырға тейеш. Ә инде беҙҙең мәктәпкә килгәндә беҙҙең 2 компьютер классы һәм 2 үҫеү нөктәһе кабинеттары бар. Шуға ла мин был алымдар менән әүҙем ҡулланып эшләйем. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ҙур рәхмәт үҙегеҙгә. Айзилә Заһит ҡыҙы. Рәхим итегеҙ, хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары. Кемдең һорауы булыр? Айзилә Заһит ҡыҙы, сығышығыҙ өсөн рәхмәт. Бына шундай һорауым бар. Я-класс платформаһында һеҙ ниндәй темалар буйынса эштәр үҙегеҙ йәки тесттармы эшләп ҡуйҙығыҙ? Күп темалар, сөнки бына беҙ дистанцион уҡыуға китәбеҙ бит инде. Һәм көн һайын, әгәр беҙҙә дәрес булһа, беҙ был платформала эшләйбеҙ инде. Шуға дәрес ваҡытында ниндәй тема үтәбеҙ, шул темаға яраҡлы тест һорауҙарын төҙөйбөҙ. Димәк, дистанцион уҡығанда ул һәр дәрес һайын эшләнгән эш. Шулай уҡ китаптан да эштәр бирәбеҙ инде Я-класста. Һәм тағы ла бер һорау, ҡайһы платформала бына эшләүе уңайлыраҡ? Бына һеҙ һанап киткәндәрҙән дә мөмкин әйтеп китергә. Миңә Я-класста уңайлыраҡ, сөнки унда беҙ оҙағыраҡ эшләйбеҙ инде. Башҡалары яңыраҡ 1 йыл, 2 йыл ғына эшләгән ҡушымталар инде. Балаларға башҡалары ҡыҙығыраҡ инде. Уларға, мәҫәлән, Plickers'та эшләү ҡыҙығыраҡ. Һүрәттәргә бай. Аңлашылды, рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Тағы һорауҙар булырмы? Минең шундай һорауым бар. Һаумыһығыҙ. Был һанап кителгән платформаларҙың күбеһе түләүле. Мәҫәлән, шул уҡ Я-класс аҡса түләнмәһә, улар яуап биреп кенә сыға алалар. Тимәк, күпселек эште һеҙ бер үҙегеҙ атҡарып сығырға тейешһегеҙ. Юҡ, беҙҙең Шулай уҡ 5 һорауҙан артыҡ төҙөп булмай,
һатып алырға кәрәк. Был ҡатмарлыҡтарҙан нисек сыҡтығыҙ? Мәктәп финанс бүлдеме, ата-әсәйҙәрме? Безгә финанс бүленгән, мәктәптә һәр уҡыусылар ҙа, һәр уҡытыусы ла теркәлгән. Шуға беҙ эшләйбеҙ, эш алып барабыҙ. Плекерстамы? Юҡ, я класс. Плекерс бушлай. Нимәкәй? Плекерс бушлай? Бушлай, әйе. Уларға эшләү бушлай ул, һеҙҙең өсөн? Миңә лә бушлай, әйе. Ә бына я класста түләр кәрәк, ләкин беҙҙә ул түләнгән инде. Ярай һуң, рәхмәт. Рәхмәт. Ярай, аңлашылды, рәхмәт. Рәхмәт. Тағы һорауҙар булырмы? Юҡ, Айсәгә Зәһир уңыштар теләп һеҙгә. Рәхмәт ҡыҙы, Зөһрә Фауадис ҡыҙы. Һеҙҙе күрәбеҙ. Күренәме? Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Зөһрә Фауадис ҡыҙы, һеҙ презентацияғыҙҙы ебәрҙегеҙме? Эйе, мин ебәрҙем. Әлегә эш өҫтәлегеҙҙе генә күрәбеҙ. Презентация китмәне. Үҙегеҙҙе күрәбеҙ, һәйбәт ишетәбеҙ. Эш өҫтәле. Булды. Презентация булды. Беренсе битен күрәбеҙ. Рәхим итегеҙ. Хәйерле көн. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары, коллегалар. Мин Дүртөйлө ҡалаһы Назар Нәжми исемендәге Башҡорт гимназияһы уҡытыусыһы Әхмәтова Зөһрә Фауадис ҡыҙы. Бөгөнгө көндә илебеҙҙең күп халыҡтары алдына туған телде яҡлау, үҫтереү һәм һаҡлау, унан файҙалана белеү мәсьәләһе иң мөһим мәсьәләләрҙең береһе булып килеп баҫа. Туған телдәр һәр халыҡтың мәҙәни ҡаҙанышы. Рәсәй халыҡтарының тарихи һәм мәҙәни ҡомартҡыларын, этномәҙәни күптөрлөлөгөн һәм үҙенсәлеген һаҡлау маҡсатын күҙ уңында тотоп, Президент указы менән 2022 йыл Рәсәй халыҡтарының мәҙәни мираҫы йылы тип иғлан ителде лә инде. Башҡортостанда төрлө милләт вәкилдәре бергә аралашып йәшәп, бер-береһенең мәҙәниәтен байыта, донъя күләм мәҙәниәтте тулыландыра. Республикабыҙҙа йәшәүсе һәр кеше, ниндәй генә милләт кешеһе булмаһын, башҡорт телен, башҡорт халҡының тарихын, мәҙәниәтен, ғөрөф-ғәҙәттәрен, традицияларын аңларға, хөрмәт итергә тейеш. Федераль дәүләт белем биреү стандарттары талабы буйынса уҡыусыларҙы 3 төрлө компетенция тәрбиәләргә тейешбеҙ. Лингвистик, коммуникатив, этнокультура өлкәһенә ҡараған компетентлыҡ. Мәғариф өлкәһендә барған үҙгәрештәр уҡытыу һәм тәрбиә эшен этномәҙәни нигеҙҙә ойоштороуҙы төп йүнәлештәрҙең береһе итеп билдәләне. Культурологик компетентлыҡ ул телде үҙләштереү барышында халыҡтың мираҫын өйрәнеү. Киң мәғлүмәт, дөйөм компьютерлаштырыу, глобалләштереү заманында йәш быуын деморализация кисергән осорҙа халҡыбыҙҙың рухи ынйыларына мөрәжәғәт итеү бик актуаль. Ата-бабаларыбыҙ халыҡтың ауыҙ тел ижады аша тыуған ерҙән изге нәмә юҡ тигән идея менән 100-әр йылдар буйына лайыҡлы быуын тәрбиәләгән. Шуға күрә, башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә уҡыусыларҙың этномәҙәни компетентлығын формалаштырыу һәм үҫтереү юлдары тигән методик проблема өҫтөндә эшләй башланым. Этномәҙәни компетентлыҡтың әһәмиәте Волков, Вәлиев, Әхъяров, Баймурзина хеҙмәттәрендә асыҡ сағыла. Вәкил Исмәғил улы Хажиндың туған тел уҡытыу концепцияһының нигеҙендә милли мәҙәниәт торорға тейеш тигән һүҙҙәре лә проблеманың актуальлеген асыҡлай. Беҙҙең маҡсат төрлө яҡлап үҫешкән, функциональ грамоталы, этномәҙәни компетентлыҡҡа эйә эшмәкәр телмәр шәхесе тәрбиәләү. Туған телде өйрәнеү, донъяны танып белеү, халыҡтың быуаттар буйына йыйылып килгән ғөрөф-ғәҙәттәрен, йолаларын, мәҙәниәтен өйрәнеүгә, уларҙы быуындан быуынға тапшырыу һаҡлауға берҙән-бер асҡыс булып тора. Башҡорт теле дәрестәрендә грамматик материал үткәндә лә лексик тема итеп халҡыбыҙ милли үҙенсәлеген асҡан темалар алырға тырыша. Һәр дәрестең башында уҡ уҡыусыларҙың иғтибарын йәлеп итеү өсөн грамматик темаға ярашлы әйтем, мәҡәл, ҡобайыр, йыр, йә булмаһа кескәй генә риүәйәт алыу, ғөмүмән ауыҙ тел ижадына мөрәжәғәт итеү отошло. Исем темаһын үткәндә
Халкыбыздың табын күрке булган, милли ашамлыктарыбыз менән таныштыра. Өйдә укучылар үзләре теләгән ризыктың бешерү барышын башкортса һөйләп, видео төшереп ебәрәләр. Хандар һүз төркемен өйрәнгәндә, әйтеш жанры менән танышабыз. Бер тигәстән ни яхшы, ике тигәстән ни яхшы дип, төп хандарды кулланып укучылар үзара әйтешәләр. Башкорт халкы борын-борындан яшь буынга билим һәм тәрбия бирүдә, балаларның һәләтен, эшмәкәрлеген үстерүгә аеруча игътибар иткән. Мәкаль темаһын үткән дәресләрдә укучылар мәкалдәргә иллюстрация эшләй, уның мәгънәһенә тап килгән хикәя уйлап яза. Ошо хикәя һәм һүрәтләрне кулланып, китапсыктар сыгарабыз. Йомак темаһын өйрәнгәндә укучылар йомак кыю сердәрен асып, үзләре лә йомактар уйлап сыгара. Әдәби әсәрде анализлаганда, әсәрдә кулланылган мәкалдәрне, әйтемдәрне табалар, я йөкмәкеһенә тап килгән мәкаль әйтәләр, презентация эшләйдәр, сәхнәләштерәләр. Әсәр буенча иллюстрация эшләп һөйләйдәр. Төшерелгән иллюстрацияларны, мәкаль халык иҗады жанрларына бәйле һүрәтләрне кулланып, 20ләп пазл эшләнек менә ошындай. Балаларга был уен бигрәк тә охшай. Укучылар пазл йыйып кына калмай, әкият булһа, әкияттің исемен әйтә һәм йөкмәткеһен һөйләй, мәкаль булһа, мәкальне табып, мәгънәһен аңлата. Укучылар компьютерда төрле эш башкарырга ярата. Шуңа күрә компьютер графикаһы ярдәмендә янһүрәт эшләп, Башкортстаныбыз буйлап экскурсиялар оештыру. Балалар, бүген без Шүргәнташ экскурсиясына барабыз. Мин бер әйбер таптым. Карагыз. Афарин. Был һүрәтләрне инглиз теле укытучылары ла үз дәресләрендә куллана. Үткән дәресте кабатлаганда һәм дәрестең йомгаклау өлешендә Урал Батыр ярдәмгә килә. Был уенды без үзебезчә уңыш баскысы дип атанык. Урал Батыр Яншишмәнән һау алыр өчен коштар илү, Самрау батшалыгына менеп йитергә тиеш. Шакмактар сөеп, укучылар юлга сыга. Юлда сораган каршылыклы һораударга җавап биреп кенә үтергә мөмкин. Һомай алга барырга ярдәм итә, ә йыландар артка һөйрәй. Шулай итеп, мәшһүр эпосы белән укучылар башлангыч класстан ук таныша башлай. Укучыларның индивидуальлеген исәпкә алып, башлангыч төркемдә яңа гына башкорт телен өйрәнә башлаган укучылар менән квизлик дип аталган электрон кушымтала төрле күнегүләр үткәрәм. Укучылар карточкала бирелгән һүрәт ярдәмендә һүзне аңлай, әйтергә, язырга өйрәнә һәм исендә калдыра. Бер нисә ел рәттән тел һөярдәр түңәрәге алып барам. Түңәрәктә шөгыльләнүчеләр әкияттәр, төрле әсәрдән өзүктәр сәхнәләштереп гимназияла, балалар баксаһында ата-әсәләр алдында сыгыш яһай. Pinnacle студия программаһы ярдәмендә әкияткә һүрәттәр төшереп, янһүрәт эшләйдәр. Минең изге төягем, һеҙҙе һөйә йөрәгем. Телһөярҙәр халыҡара Cambridge English and Friends дуҫтар менән хат алышу проектында ҡатнашалар. Был төрлө ил уҡыусыларының үҙ ара аралашыуына мөмкинлек бирүсе ҡыҙыҡлы интерактив проект. Балалар үҙ ҡулдары менән башҡорт һәм инглиз телдәрендә открытка, проект эшләйҙәр һәм улар менән уртаҡлашалар. Бөгөнгө көндә Корея һәм Аргентина илдәре уҡыусылары менән тығыҙ бәйләнеш булдырылған. Укучыларның этномәҙәни компетентлығын үҫтереү тәжрибәһе менән райондың башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусылары методик семинарында Башҡорт дәүләт университеты ойоштырған педагогия фәндәре кандидаты Абдрахман Абдрахим улы Ғәлләмовтың тыуыуына арналған 7-нче Бөтә Рәсәй фәнни методик конференцияһында ла уртаҡлаштым. Ошо йүнәлештә эшләүем барышында уҡыусыларым да төрлө уңыштарға иреште. Үҙемдең дә уңыштарым етерлек. Тәрбиә һәм белем бирүҙә төп йүнәлеш итеп, баланы тыуған еренең тарихын, халыҡтың рухи ҡаҙаныштарын, йәшәү рәүешен, ғөрөф-ғәҙәттәрен, йолаларын өйрәтеүҙе нигеҙ итеп алһаҡ, һис шикһеҙ, ҡуйылған маҡсатыбыҙға ирешәсәкбеҙ, киләсәгебеҙ ышаныслы ҡулдарҙа буласаҡ. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Сығышым тамам.
Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт сезгә Фадис кызым. Без игътибар белән тыңладык. Хөрмәтле баһалама комиссия әгъзалары, әйдәгез, рәхим итегез. Нинди сораулар булыр? Презентацияга асык күренде, һәйбәт. Сораулар юкмы, хөрмәтле комиссия әгъзалары? Рәхмәт. Зөһрә Фадис кызы, һеҙгә уңыштар теләп ҡалабыҙ. Бына бер конкурсант ул үҙенең сираты еткәндә генә килеп инмәне Zoom-га, баянан бирле сабыр ғына үҙенең сиратын көтөп ултырҙы. Шуға күрә презентацияһы ла ваҡытында ғына тоҡанды, үҙе лә шунда уҡ күренде, һөйләүе лә ишетелде. Артабан киттек. Юлдашбаева Лилиә Самат ҡыҙы, әйҙәгеҙ, һеҙ Хәйерле кис була инде, хөрмәтле баһалама әгъзалары. Һаумыһығыҙ, һөнәрҙәштәрем. Самат ҡыҙы, презентация күренә. Тик был беренсе кадр микән? Лилиә Самат ҡыҙы шулайға ишетеп торорға тейешме? Эйе. Башҡорт теле уҡытыусылары русҡа йыр тыңламай. Мине көтә йондоҙҙар. Мин халҡымдың сәскә күңеленән бал ҡорҙондай йыям. Башҡорт теле уҡытыусылары былай кейенмәй. Һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғасҡаш иен ҡыҙыл. Уҡыусылар, беләһегеҙме, мин һеҙгә ошо хәтәс ишәк карточка бирҙем. Был карточкалар, беләһегеҙме, вообще инде шундай. Башҡорт теле уҡытыусылары улай һөйләшмәй. Уҡыусылар, беләһегеҙме, мин һеҙгә бөгөн дәрестә бына ошондай шиғри карточкалар әҙерләнем. Бындай шиғри карточкалар хәтерҙе яҡшыртырға ярҙам итә. Йәмғиәт, мәктәп администрацияһы, атай-әсәйҙәр, уҡыусылар, ысынлап та, башҡорт теле уҡытыусыһы алдында уларҙың барыһы менән дә уртаҡ тел табып, уҡыусыларҙы ҡыҙыҡһындырып, сифатлы белем биреү, киләсәк быуындарҙы рухлы илһөйәр, телһөйәр, алдынғы ҡарашлы шәхес итеп тәрбиәләү бурысы тора. Бындай шарттарҙа үҙ-үҙеңде юғалтмау, үҙеңдең индивидуаллегеңде һаҡлап ҡалыу мөһим. Сөнки үҙең янғанда ғына кемделер тоҡандырып, йылытып була. Урыҫ мәктәбендә дәрес бирәм. Өйрәтәмен башҡорт теленә. Кем өсөндөр ҡыҙыҡ минең дәрес, кем өсөндөр сәйер күренә. Мин Ҡырмыҫҡалы районы Ефремкин ауылы мәктәбенең башҡорт теле уҡытыусыһы Юлдашбаева Лилиә Азамат ҡыҙы булам. Милләте башҡорт булмаған балаға башҡорт телен өйрәтеү өсөн бик күп көс, түҙемлелек һәм креатив ҡараш талап ителә. Минең эҙләнеүҙәрем мине мультимедиа продукттары аша уҡыусыларҙа башҡорт теленә ҡыҙыҡһыныу, уятыу методик темаһына алып килде. Был темамдың маҡсаттары һәм бурыстары менән һеҙ киләһе слайдта танышып үтерһегеҙ. Ә беҙ һеҙҙең менән нимә ул мультимедиа продукт тигән һорауға яуап эҙләп ҡарайыҡ. Мультимедиа продукт ул ниндәй ҙә булһа программа ярҙамында эшләгән әҙер материал. Мәҫәлән, Paint программаһы ярҙамында эшләгән буямдар. Йә булмаһа, Microsoft PowerPoint программаһы ярҙамында эшләнгән видеороликтар. Бөгөнгө көндә интерактив, тематик биттәр өҫтөндә үҙем эш алып барам. Шулай уҡ үҙемдең методик темамды киңәйтеп, билингваль һәм полилингваль форматта эшләргә тырышам. Бындай видеолар уҡыусыларға ниндәй ҙә булһа мәғлүмәтте еңел үҙләштереүгә булышлыҡ итә. Мин әйҙәгеҙ һеҙгә тәҡдим итәм ошондай бер видеоны ҡарап үтергә. Тәс ҡойма башында, алтын тараҡ башында, йоҡонан тора иртүк, ҡысҡыра кикирикүк. Үҙемдең асыштарым, белгәндәрем менән һәр саҡ уртаҡлашырға тырышам.
Башҡорт теле һәм туған тел уҡытыусыларының ассоциацияһы, милли мәғариф буйынса ресурс үҙәге, Башҡорт дәүләт университеты тарафынан уҙғарылған оҫталыҡ дәрестәрендә, конкурс-конференцияларҙа ҙур теләк менән ҡатнашам. Был йүнәлештә алып барған эштәрем юғары баһаланыула уңыш индикаторы булып тора. Минең эштәрем дистанцион башҡорт теле тип аталған сайтымда һәм бәйләнештә селтәре төркөмөндә тупланған. YouTube каналында урынлаштырылған видеоларымда 1000-дән ашыу ҡарау йыйыуҙы эшемдең ҡыҙыҡ һәм кәрәкле булыуына дәлил. Заман башҡа, заң башҡа ти халыҡ мәҡәле. Был йүнәлештә башҡарған эштәрем уҡыусыларымды ла битараф ҡалдырманы. Диаграммала һеҙ һуңғы йылдарҙа башҡорт телен туған тел булараҡ өйрәнеүсе уҡыусыларҙың һаны артыуын күрәһегеҙ. Улар араһында Дубовик, Арутюнян, Григорьевтар, Сомовтар, Трофимовтар бар. Тап ошо мин әле һанап үткән уҡыусыларым милли мәктәптәр, башҡорт гимназиялары менән бер рәттә сығыш яһап, юғары һөҙөмтәләргә ирешә. Башҡорт теле һәм Саҡ тауышығыҙ тергеҙелде әле, юғалып киткәйнегеҙ. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте төбәк ара олимпиадаларында уҡыусыларым башҡорт телен туған тел булараҡ өйрәнеүсе тиҫтерҙәре менән көс һанашып, призлы урындар яулайҙар. Һәм иң ҡыуандырғаны, быйыл атай-әсәйҙәрҙең һорауы буйынса тәүге тапҡыр Ефремкин ауылы мәктәбендә 12 баланан торған башҡорт классы ойошторолдо. Был класста барлыҡ класс сәғәттәре, тәрбиә һәм өҫтәмә белем биреү саралары башҡорт телендә үтә. Бөгөнгө көндә беҙҙең мәктәптә аҙнаһына 2 сәғәткә тәғәйен аманат өҫтәмә белем биреү түңәрәге һәм Урал Батыр мәктәбе майҙансығы эшләп килә. Быйыл 11 класста уҡыған 3 уҡыусым да башҡорт филология факультетына уҡырға инергә әҙерләнә. Әйткәндәй, уларҙың береһе лә милләте буйынса башҡорт түгел. Башҡортлыҡтың орлоҡтарын сәсәм. Эйе, ауыр минең был эшем. Килер бер көн, ағас үҫеп сығыр, һәм ул ағас бирер емешен. Ә әлегә 3 һүҙ әйтһәләр ҙә, күңелемдә арта ырыҫтар. Һаумыһығыҙ тиеп, саф башҡортса һаулыҡ ҡуша миңә урыҫтар. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Ошоноң менән сығышым тамам. Һорауҙарығыҙ булһа, яуап бирергә әҙермен. Рәхмәт, Лилиә Азамат ҡыҙы. Хөрмәтле комиссия ағзалары, һорауҙарығыҙ булырмы? Рәхим итегеҙ. Хәйерле көн, һорау бирергә мөмкинме? Әлбиттә, рәхим итегеҙ. Фәннәс ҡыҙы. Лилиә Азамат ҡыҙы, мына һеҙ әйттегеҙ бит инде һеҙҙең методик темағыҙ мультимедиа продукттары аша уҡыусыларҙа башҡорт теленә ҡыҙыҡһыныу уятыу. Һеҙ тик башланғыс синыфтарҙа уҡытаһығыҙмы, әллә 7-9 кластарҙа ошо уҡ методик темағыҙҙы дауам итеп ниндәй эштәр башҡараһығыҙ? Фәнил Әсҡәтовна, һаумыһығыҙ. Һорауығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Эйе, ысынлап та әйтеп үтеүемсә, мин бөгөнгө көндә интерактив тематик биттәр тураһын өҫтөндә эш алып барам һәм был биттәрҙә өлкән класстар өсөн башҡорт телен туған тел булараҡ өйрәнеүсе балалар өсөн бер урында тупланған төрлө мультимедиа продукттар йыйынтығы тип әйтәйем инде. Слайдтарҙа ул сағылып үтте. Бының туралы күберәк итеп, асығыраҡ итеп мин һеҙгә оҫталыҡ классы сәғәттәрендә һөйләп үтергә теләр инем. Эйе, был эш 3 төрлө линия буйынса алып барыла, 3 төрлө линияға тап килеүшле эшләнгән һәм дә инде төрлө йәштәге балаларға тәғәйенләнгән. Рәхмәт. Тағы һорауҙар булырмы? Минең һорауым бар, ниндәй дәреслектәр менән эшләйһегеҙ, Лилиә Азаматовна? Дәреслектәр менән беренсе һәм икенсе линия менән эшләйбеҙ. Икенсе линия беҙҙең башланғыс класстар өсөн Мәрхәбә Сәйфәл ҡыҙы Дәүләтшиновның дәреслектәре менән, икенсе
урта класстарга Вәкил Исмәгыйль улы Хажимдың дәреслектәре менән, 3нче линия инде стандарт булган, бөтен мәктәптәрдә укыган Нафикова, Муртазина дәреслектәре буенча алып барабыз. Рәхмәт. Тагын сораулар булмы? Мөмкинме бер? Азаматка да менә әйттегез бит инде YouTube каналыгыз бар дип инде бөтә эшегезне эшләгән эшләрегезне ошо YouTube каналга алып барабыз. Чөнки менә бүген һөйләгән нидә? Турда дип әйтик дигәндә бик аз гына эшегезнең тәҗрибәһен яктырттыгыз. Ысынлап та һөйләй башлаһаң, бу 7 минут эсенә генә, бу калыптарга гына һәйеп булмай. Шуңа күрә ысынлап та эш тәҗрибәһе менән уртаклашам һәм бүгенге көндә минең үземнең 2 шәхси сайтым эшләп килә. Bundan тыш, дистанцион укуга күскән вакытта үзем өчен дә, башка коллегаларым өчен дә ярдәм булган өчен дистанцион башкорт теле дигән сайт булдырган идек. Һәм шул сайтта эшләрем тупланган һәм bundan тыш, YouTube каналында бар видеолар һалынган. Рәхмәт. Бүгенге катмарлы вакытта YouTube каналында видео язмаларыгызды хаклау нисек карайсыз? Бу осракка инде минең каты дискларым бар. Рәхмәт. Карагыз, рәхмәт. Лилия Азамат кызына мөмкинме? Һаумыһыз, Лилия Азамат кызын бик яхшы беләбез, ул бик әүзем ямагат эшмәкәре, Ата-әсәләр комитетында ла йөрен эшләй бит. Шуңа уга уңышлар теләйбез ошо конкурста. Ул беренче тапкыр гына катнашмай бит инде. Һәм тик изге теләкләр теләйбез. Шаймрат Азамат улы, рәхмәт зур итеп теләкләрегез өчен. Әгәр дә шулай насип булһа, тагын 5-6 тапкыр катнашырга ризамын. Булды, рәхмәт. Артыгын киләһе конкурсант Ютаманова Зөлфия Мөхәммәд кызы. Һаумыһыз? Һәдде күрәбез. Әйдәгез, Зөлфия Мөхәммәд кызы. Презентациягызды карайык әле тикшереп. Күренәме? Юк әле. Күрендеме? Булдымы? Презентация. Юк шул. Булу менән мин гадәттә һөйнөстән өндәшә алам. Әлегә юк, кызганычка каршы. Бына ниндидер хәрәкәт китте. Әлегә күренмәй, Межгорье тауҙар араһында, шуға күрә мөгаен килеп бына күренде. Беренсе слайдығыҙ тора. Әйҙәгеҙ, үҙегеҙ күсереү яғын үҙегеҙ хәстәрләгеҙ, яраймы? Слайдтарҙы шалдырыу яғын. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле коллегалар, жюри ағзалары. Мин Юртаманова Зөлфия Мөхәммәд ҡыҙы, Межгорье ҡалаһы 3-нче урта белем биреү мәктәбендә 8 йыл башҡорт теле һәм әҙәбиәтен уҡытам. 2011 йылда Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетын тамамланым. Минең девизым: мин бөйөк эштәр эшләй алмайым, ләкин бәләкәй генә эштәрҙе оло мөхәббәт менән эшләйем. Минең эшем мәктәп, минең урыным дәрес, минең иң ҡәҙерле кешем уҡыусы. Бөгөн үҙемдең педагогик тәжрибәм менән уртаҡлашам. Башҡорт теле дәрестәрендә балаларҙың телмәрен үҫтереү өсөн уйын технологияны ҡулланыу темаһына сығышым. Уҡытыусы ҡулында киләсәк, ул уҡыусы. Уҡыусыны белем алыу,
эшсәнлегенә өйрәтү ул беҙҙең киләсәк. Ә белем алыу өсөн дә уҡыусы ябай ғына тыңлаусы түгел, ә үҙем ҡатнашыусы ла ул. Быға ирешеү өсөн уҡыусынан предметҡа ҡыҙыҡһыныу уятыу, дәресте төрлөләндереп ебәреү, эшкә ижади ҡарау талап ителә. Ошо шарттарҙы үтәү өсөн дәрестәрҙә төрлө алымдар ҡулланыу мөһим. Уҡыу процессын әүҙемләштереп, телгә өйрәтеүҙең иң уңышлы алымдарының араһында уйын технология тип уйлайым. Уйын уҡыу процессын балаларға күңелле һәм эшлекле рәүештә телде өйрәтеүгә ҙур этәргес биреүсе сара ул. Уйын алымдарын таянған дәрес ялҡтырғыс мәжбүри процестан ҡотҡара һәм ләззәт, йән табып уҡыуға әйләнә. Әлбиттә, был теманы өйрәнгәндә миңә күп кенә әҙәбиәт уҡып сығырға тура килде. Мәҫәлән, Даниил Эльконин, Лев Выгодский, Леонид Занков кеүек психологтарҙың, Виктор Шаталов, Евгений Ильин кеүек уҡытыусыларҙың эштәре менән таныштым. Үҙебеҙҙең ғалимдарыбыҙға килгәндә инде Мирас Хамзович Иҙелбаев, хәҙерге заман технологиялары һәм яңылыҡлы дәрестәр, Миңлехана Ишмөхәмәт ҡыҙы Баһаутдинова һәм Гөлназ Назай ҡыҙы Йәғәфәрованың башҡорт телен һәм әҙәбиәтен заманса уҡытыу һәм башҡа эштәрҙе ентекләп өйрәнеп, журнал, гәзиттәрҙе уҡып сыҡтым. Әлбиттә, Башҡортостан уҡытыусыһы журналында күп кенә мәғлүмәт табып була. Ә инде дәрескә әҙерләнгәндә Эльза Юрисовна Толомбаеваның «Уйна көл, башҡорт телен яҡшы бел» тигән брошюраһын ярҙамға килә. Яҡшы итеп ойошторолған уйын уҡыусыларҙан маҡсатҡа ирешеү, уйын процесына килеп тыуған ҡаршылыҡтарҙы еңеү өсөн ныҡышмаллыҡ, татыулыҡ һәм башҡа төрлө тырышлыҡтар талап итә. Башҡорт теле дәресендә уйындарҙы файҙаланып, күп маҡсаттарҙы тормошҡа ашырырға була. Уҡыусыларҙың аң-белем даирәһен киңәйтеү, белем, оҫталыҡ, күнекмәләрҙе практикала ҡулланыу, дөйөм уҡыу оҫталығы һәм күнекмәләрен үҫтереү, хеҙмәт күнекмәләрен арттырыу һәм тәрбиәүи маҡсаттар, үҙаллылыҡ, ихтияр көсөн, хеҙмәттәшлек, коллектив тойғоһо, аралашыусанлык тәрбиәләй. Үҫтереүсе маҡсаттар иғтибарҙы, хәтерҙе, телмәрҙе, фекерләүҙе, фантазияны, ижади һәләттәрҙе үҫтереү. Ошо маҡсаттарҙан сығып, дәрестә ҡулланыу өсөн Людмила Петрановскаяның классификацияһын урынлы тип таптым. Уҡыу уйындары. Был төрлө уйындарҙы ауыр материалды иҫкә ҡалдырырға кәрәк булғанда ҡулланыу эффектлы. Әйтәйек, 2-нсе класста башҡорт телен һәм хәрефтәрен үткән саҡта фонетик уйында ҡулланам. Мин ниндәй өн уйлайым? Слайдта һүҙҙәрҙе таны, хәреф йомғаҡтар һәм лексик уйындар кем күберәк һүҙ төҙөр? Мин башлайым, һин дауам ит. Ижектәрҙән һүҙҙәр төҙө һәм комбинаторлы уйындар. Унда инде кроссворд, чейнвордтар, ребус, башватҡыстар инә. Шарада, ребустарҙа был уйын төрөнә инә. Һандарҙан һүҙҙәр төҙө. Тағы ла аналитик уйындар. Бындай уйындар уҡыусыларҙың аналитик һәм логик фекерҙәүен үҫтерә. Уларҙың факт һәм закондарҙы үҙаллы анализлап, уртаҡ һәм айырмалы яҡтарын табыу һәләттәрен үҫтереүгә нигеҙләнә. Пропорция уйыны, ҡапма-ҡаршы мәғәнәле барлы һүҙҙәр табыу. Рәттәге хәрефтәрҙе дауам ит. Был хәрефтәр мәғәнәһе буйынса һүҙҙәр сылбырының беренсе хәрефтәренән торған һүҙҙәрҙе әйтергә кәрәк. Мәҫәлән, дәрестә уйын минуттары үткәргән ваҡытта төрлө матбуғат биттәренән 4 йыллыҡ шиғырҙарҙы таҡтаға яҙа. Рифмалашҡан хәрефтәрен төшөрөп ҡалдырам. Балаларға үҙҙәре уйлап табырға ҡушам. Һәм ул төрлөсә итеп уйнатырға була инде. Дәрестә һайланған уйындарҙың методик яҡтан дөрөҫ итеп үткәрелеү бик тә әһәмиәтле. Уйындарға ҡуйылған төп талаптар, уйындар
бөтә өсөн дә аңлайышлы, ҡыҙыҡ булырға һәм балаларға ыңғай хистәр тыуҙырырға тейеш. Уйында ҡатнашыусыларҙың күберәк ҡарап ултырыусылар әҙерәк булыу һәйбәт. Уйынға ярыш характерын биреү, уҡыусыларҙың дәртләндереп ебәреү кәрәк. Уҡыусыларға иғтибарын йәлеп итеү өсөн матур аксессуарҙар, предмет, ҡулламалар булдырыу мөһим. Мәҫәлән, бына ошондай шаян туп, гел минең, һәм тағы ла йомғаҡ. Уйын һуңынан уның һөҙөмтәләрен тикшереп, уҡыусыларҙың уңыштарын билдәләп үтеү мотлаҡ. Ижади уйындар уҡыусыларҙың фантазияһына нигеҙләнә. Текстҡа ҡарап хәрефтәр табыу, мәҫәлән, Ҡ хәрефе һәм башҡа. Дәрестә уйын технологияларын ҡулланғанда һынамыштар, көйлө минуттар, башҡорт халыҡ йырҙарын, мәҡәл әйтемдәрен ҡулланыу уҡыусыларҙа халыҡ ижадына һөйөү тәрбиәләй. Мәҡәл әйтемдәр буйынса әңгәмәне төркөмдәрҙә уйын рәүешендә үткәрергә мөмкин. Уҡыусы мәҡәлдең яртыһын, уҡыусылар ярышып мәҡәлдең ҡалғанын да әйтәләр. Фразеологизмдарҙы үткәндә уларҙы ҡыҙыҡлы һүрәттәр аша бирһәң, әһәмиәтлерәк тә була. Шулай итеп, башҡорт теле дәрестәрендә уйындарҙы файҙаланыу уҡыусының шәхес булараҡ үҙ эшенә булышлыҡ итә. Эшлекле мәғлүмәт менән алмаштырырға, билдәләнгән ҡағиҙәләрҙе үтәргә өйрәтә. Дәрестә ҡатмарлы ҡағиҙәле һәм ғәҙел уйындар ҡулланыу уҡыусыларҙа тормошҡа кәрәк булған реаль тәжрибәне бирә. Ниндәйҙер ҡағиҙәләргә буйһоноп йәшәргә, аныҡ итеп үҙ фекерен әйтергә, иптәштәрен өйрәтә. Минең дә уҡыусыларым бик күп төрлө республика конкурстарында ҡатнашып торалар. Бына ошондай шәжәрә байрамдары үткәрәбеҙ. Һәм Ибраһим уҡыуҙарында республика ғилми тикшереү конференцияһында призер, минең бәләкәй тыуған төйәгем тарих һәм край өйрәнеү буйынса унда ла призер булып ҡайттык. Башҡортостан Республика бәләкәй фәндәр академияһы уҡыусылар араһында тикшереү эштәрендә призлы урындар яулап киләбеҙ. Тағы ла балалар төрлө флешмобтарҙа ҡатнашалар һәм «Взлетай» УС проекты менән берлектә сәк-сәк байрамдары, башҡорт кейеме, түшелдерек, туған тел байрамдары үткәреп, һоҡландырып торабыҙ. Тағы ла мин аҡ инәйҙәр менән берлектә үткәреп торам инде балалар менән төрлө саралар. Һәм Межгорье ҡалаһының ҡоролтайында мин дә эшләп киләм. Минең бар эштәрем бына ошо сайтымда, уны ҡарарға була. Минең сығышым тамам. Ҡарауығыҙ өсөн рәхмәт. Ә хәҙер мин һорауҙарығыҙға яуап бирәм. Мөхәммәт ҡыҙы, ҙур рәхмәт сығышығыҙ өсөн. Хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары. Ниндәй фекерҙәр булыр? Һорауҙарығыҙ булырмы? Рәхим итегеҙ, әгәр һорауҙарығыҙ бар икән. Һорауҙар юҡ. Мөмкинме? Әйҙәгеҙ, Миләүшә Фәзетдин ҡыҙы, рәхим итегеҙ. Ҡыҙыҡҡынып ҡына әйтәйем әле. Һеҙ, Зөлфиә Мөхәммәт ҡыҙы. Мөхәммәт ҡыҙы. Һеҙ мәктәбегеҙҙә туған теле булараҡ башҡорт теле уҡытыламы? Эйе, икенсе йыл. Нисәнсе кластарҙа? Икенсе йыл, быйыл 7-нсе класста, икенсе йыл ғына уҡытабыҙ, башҡорт теле туған тел булараҡ. 7-нсе бер генә класста инде, әйбәт. Бер генә класста әле. Шуны һеҙ дәүләт телендә алып бараһығыҙ инде, әйбәт. Дәүләт телендә. Былай башҡорттар нисә процент мәктәптә белмәйһегеҙ микән? Башҡорт балаларын әйтәм. Башҡорт балалары 32%. Шул һеҙ менән ҡоролтай ағзаһы булараҡ та ғаризалар яҙҙырыу буйынса ундай эш алып барыламы? Эшләп, әле быйылғы йылда тағы бер класс булдырылды. Ул 1-нсе генә классҡа килгән балалар булдырылып тора. Беҙгә ҡамасаусылар күберәк инде. Ундай проблема бар инде, әйбәт. Бар. Аңлашылды, уңыштар, рәхмәт. Һау булығыҙ. Тағы ниндәй һорауҙар булыр?
Сораулар булмаһа, Зөлфия Мөхәммәт кызы, без менән хушлашабыз. Рәхмәт, сау булыгыз. Сау булыгыз. Янбаева Дина Дамир кызы. Микән? Презентацияга сықты. Үзегездә әлегә күрмәйбез әле. Дина Дамир кызы, үзегез кайда икән? Видеогызды тоткандырһагыз инде. Хөрмәтле конкурсанттар, тәүдә үзегезнең видеогызды тоткандырыгыз. Сөйләшеп карайык, шуннан презентацияга күсәбез. Дина Дамир кызы, сезне күрәм. Һаумыһығыҙ. Презентацияғыҙҙы тәүге өлөшөнә ҡуйһағыҙ, моғайын беренсеһе түгел дип аңлайым, беренсе слайд түгел ахырыһы. Беренсеме шулай? Булды. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле жюри ағзалары һәм коллегалар. Һеҙҙе Йәнсура районы Башҡорт үргене урта мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Янбаева Дина Дамир ҡыҙы сәләмләй. Бөгөнгө тормошҡа күҙ һалайыҡ әле. Аҙым һайын беҙҙе яңылыҡтар оҙатып бара. Хәтеремдә, мәктәптең юғары кластарында уҡыған сағында информациация процессы башланғайны ғына әле. Ә хәҙер һәр мәктәптә тиерлек компьютер классы ғына түгел, интернетҡа сығыу мөмкинлеге лә бар. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, гаджеттарҙың күп булыуы һәм уларҙы күп ҡулланыу кире һөҙөмтәләргә килтерҙе. Балаларҙың һөйләү кимәле түбән төштө. Беренсенән, бала саҡтан сит телдә йән һүрәттәр ҡарау, уйындар уйнау балаларҙың телмәрендә сағылыш тапты. Ниндәйҙер күренеште йәки предметтың атамаһын рус телендә беләләр, ә башҡорт телендә әйтә алмайҙар. Икенсенән, күп ваҡыттарын гаджеттарға текләп ултырыу балаларҙың телмәренең ярлыланыуына килтерҙе. Телмәрҙә аныҡлаусылар, фразеологизмдар, халыҡ мәҡәлдәре, төрлө синонимдар юҡ кимәлдә. Өсөнсөнән, уҡыусылар үҙ фекерҙәрен кеше араһында әйтә алмайынса, үҙҙәренә йомолалар. Былар да, мин уйлауымса, гаджеттарҙың кире йоғонтоһо булып тора. Был әйтеп үтелгән проблемалар тик ҡала мәктәптәрендә генә түгел, ә ауыл мәктәптәренә лә хас. Минең маҡсатым башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә ошо проблемаларҙы ыңғай хәл итеү. Был проблеманы һәр уҡытыусы үҙенсә ҡабул итәлер. Минең дә быға ҡараштарым, методтарым, алымдарым барлыҡҡа килде. Хәҙерге көндә лә шуның өҫтөндә эшләйем. Белеүебеҙсә, Рәсәйҙән 2022 йылда яңы федераль дәүләт белем биреү стандарттары индерелә. Ундағы төп талаптарҙың береһе булып, уҡыусыларҙа функциональ грамоталыҡты формалаштырыу. Нимә ул функциональ грамоталыҡ? Ябай тел менән әйткәндә, функциональ грамота шәхес тигәндә, беҙ тормошта килеп тыуған һәр төрлө ҡаршылыҡтарҙы йырып сығырға, ҡатмарлы мәсьәләләрҙе хәл итергә һәләтле, шул уҡ ваҡытта лайыҡлы кеше булып ҡала белгән эшмәкәр шәхесте күҙ уңында тотабыҙ. Ошоларҙың барыһын да иҫәпкә алып, бөгөнгө сығышымдың методик темаһы башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә функциональ грамоталыҡты үҫтереүсе алымдар ярҙамында балаларҙың телмәрен үҫтереү. Ул маҡсатҡа ирешеү өсөн түбәндәге бурыстарҙы ҡуйҙым. Һөйләү телмәре бай булған шәхес тәрбиәләү, әсә телендә таҙа итеп һөйләшергә өйрәтеү, уҡыусыларҙа тәнҡитле һәм ижади фекерләр формалаштырыу. Функциональ грамота телмәре үҫешкән шәхес формалаштырыу маҡсатында уҡыусының эшмәкәрлеген үҫтерергә ҡоролған технологияларҙы йәлеп итергә тырышам. Уның төп мәғәнәһе шунан ғибәрәт, яңы белем һәм тәжрибә әҙер килеш кенә бирелмәй. Балалар уларҙы үҙаллы тикшеренеү һәм бер-береһе менән аралашыу процесында асырға тейештәр. Уҡыусыларҙа функциональ грамоталыҡты формалаштырыу өҫтөндә эшләгәндә Рәсәй электрон мәктәбе платформалары эштәр бик ныҡ ярҙам итә. Асыҡ дәресендә ҡулланған эштәрҙе ошо платформалағы эштәрҙең форматына тура килтереп төҙөнөм. Мәҫәлән, беренсе сиратта уҡыусыларҙың уҡыу грамоталығын формалаштырыу мөһим. Уны формалаштырыуҙа текст менән эшләй белергә иғтибар итергә кәрәк. Сөнки текст ул белем биреү генә түгел, тәрбиәүи бурыстарҙы үтәүҙе үҙ эсенә ала.
Дәрестә текст менән эшләүҙе уҡыусыларға ҡыҙыҡлы, аңлайышлы булырлык итеп ойошторорға кәрәк. Яҙма тексттар менән эшләгәндә дәрестәрҙә түбәндәге эш алымдары ҡулланыла. Текстың планын төҙөү, план нигеҙендә ҙур булмаған монологик һөйләм төҙөү, уҡылған текст эсендәге диалог буйынса диалог ойоштороу, тәҡдим ителгән сифаттарҙы әҫәр геройҙарына тура килтереп, ҡылыҡ-һырлама биреү. Шулай уҡ телмәр үҫтереүҙә төркөм менән эшләү ҙә яңы һөҙөмтәләргә килтерә. Беренсе төркөм уҡыусылары үҙҙәре интернетҡа инеп, башҡорт теленең машина фондынан әҫәрҙә булған нығынған һүҙ бәйләнештәрҙе табып, уларҙың мәғәнәһен аңлаттылар. Был алым беренсе сиратта уларҙың телмәрен фразеологизмдар менән байытты, икенсенән аралашырға өйрәтте, өсөнсөнән фекерләр ҡеүәтен үҫтерҙе. Икенсе төркөм сәсәндәр төркөмө, шулай уҡ интернетта Викимедиа инкубатор һүҙлегенән темаға ҡараған мәҡәлдәрҙе табып, уларҙың мәғәнәһен аңлаттылар. Был да эффектив күренеш, сөнки аралашҡан ваҡытта халыҡ мәҡәлдәрен ҡулланырға өйрәнәләр. Был уларҙың аҡыл кимәлен күрһәтә. Проекттар төҙөү, яҡлау, электрон презентациялар төҙөү һәм уларҙы тәҡдим итеү кеүек алымдар ҙа отошло. Мәҫәлән, парлы эш барышында уҡыусылар бирелгән сифаттар араһынан әҫәр геройҙарына ғына хас булғандарын табып, таҡтала проект эшен башҡарҙылар. Был алым һөҙөмтәһендә әҫәрҙең төп геройҙарының характеры уҡыусыларҙың күҙ алдында тулыраҡ асылды. Геройҙарға ҡылыҡ-һырлама биргәндә балалар һәр сифатты аңлатып киттеләр. Был да, әлбиттә, телмәрҙе байыта. Тәнҡитле фекерләү технология элементтарын ҡулланыу уҡыусыларға уҡыу грамоталығын формалаштырыуҙың өҫтөнлөклө бер алымы булып тора. Фекерләү уҡыусыларға уҡыу дәүерендә генә түгел, алдағы тормошонда ла кәрәк буласаҡ. Бының өсөн түбәндәге алымдарҙы ҡулланды. Дәрестең мотивациялау өлөшөндә темаға ярышлы рәүештә мәҡәл алынды. Уҡыусылар ошо мәҡәлде уҡып сығып, дәрестә нимә тураны һүҙ барасағын билдәләнеләр. Шулай уҡ ошо технология сиктәрендә уҡыусыларҙың әҫәрҙәрен буталған планды үҙ урынына ҡуйҙылар. Ижади эш яҙыу алымын өйгә эшкә биреү этабында ҡулландым. Уҡыусыларға кеше исеме менән бәйле булған ереү атамаларын яҙып килергәйне. Был этапта беҙ дәрестең предмет-ара бәйләнешен күрәбеҙ. Ғөмүм менән алғанда, уҡыусыларҙың телмәрен үҫтерә торған алымдар бихисап. Мин шуларҙың ҡайһы берҙәрен эффектив булғандарын күрһәтеп итергә тырыштым. Был алымдар ысынлап та яҡшы һөҙөмтәләр бирә. Ошо презентациялар, диаграммалар күренеүсә, уҡыу сифаты аҙаҡҡы 3 йылда арта барыуын күрһәтә. Шулай уҡ уҡыусыларҙың төрлө конкурстарҙа ҡатнашырға теләк белдереүе һәм ҡатнашып урын алыуҙары минең ҡулланған методикалар һәм алымдар дөрөҫ булыуын дәлилләп тора. Быйылғы уҡыу йылында ошо тема буйынса Аврора тарафынан үткәрелгән конкурста ҡатнашып призер булдым. Шулай уҡ башҡорт телен үҫтереүгә һәм пропагандалауға ҙур өлөш индергән өсөн Янсура районы муниципаль район хакимиәте тарафынан рәхмәт хаты менән бүләкләндем. Шулай итеп, башҡорт теле һәм әҙәбиәт дәрестәрендә функциональ грамотлыҡты үҫтереүсе алымдар балаларҙың телмәрен үҫтереүҙә эффектив методтарҙың береһе булып тора. Сығышым шуның менән тамам. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Рәхмәт сығышығыҙға. Дина Дамир ҡыҙына ниндәй һорауҙарығыҙ булыр, хөрмәтле комиссия ағзалары? Рәхим итегеҙ. Һорауҙар бармы? Рәхим итегеҙ, һорау әҙерләгеҙ. Дина Дамир ҡыҙы, сығышығыҙ өсөн рәхмәт. Ысынлап та ул бик актуаль һорауҙарҙың береһе бит инде бөгөнгө көндә. Бына уҡыу грамоталлығы төрөнән тыш һеҙ функциональ грамоталлыҡтың тағы ниндәй төрҙәрен башҡорт теле дәрестәрендә ҡулланаһығыҙ? Уларҙың 6 алымы бар һәм шул 6 алымдарынан береһе математик грамоталыҡ. Миңә шунда бик алым оҡшаны, ябайҙан ауырға барыу алымы. Унда беренсе һорау ябай һәм яйлап инде ауыр ғына һорауҙар бирелә. Улны әҫәрҙең йөкмәтен үҙләштергәндә ошо алымды ҡулланам. Бик эффектив алым булып тора инде. Аңлашылды, рәхмәт. Һорауҙар юҡ икән, Дина Дамир ҡыҙына уңыштар теләп ҡалабыҙ.
Ярулина Сәрия Сәлим кызы. Күрәбез һеҙҙе, тауышығыҙ әлегә тоҡандырылмаған зумдыҡы. Бер юлы презентацияғыҙҙы ҡуйығыҙ, тауышығыҙҙы ҡуйығыҙ. Презентацияның беренсе бите күренде. Үҙегеҙҙең тауышығыҙҙы асығыҙ. Тауышығыҙ юҡ. Тауышығыҙ ишетелмәй. Сәрия Сәлим ҡыҙы, беҙ һеҙҙе ишетмәйбеҙ. Тағы берҙе тоҡандырып ҡарағыҙ әле. Видеоғыҙ күренә, тауышы ишетелмәй. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ, бына. Хәйерле көн. Хәйерле көн. Хөрмәтле Ишетеләм. коллегалар, баһалама ағзалары. Һеҙгә Ҡыйғы районы Иҫке Мөхәмәт мәктәбенән ҡайнар сәләм. Минең педагогик эшмәкәрлегемдең төп йүнәлеше булып, боронғо Афина фәйләсүфе Сократтың «Һәр балала ҡояш бар, тик уға балҡырға ғына ирек бирегеҙ» тигән һүҙҙәре тора. Шунлыҡтан оҫталыҡ алымдарымдың балаларҙың ижади һәләтен асыу, үҫтереү темаһын һеҙҙең иғтибарға тәҡдим итәм. Мәктәбебеҙҙә Аҡ йондоҙ исемле театр фольклор төркөмө ойошторғаныма ла 22 йыл. Маҡсатым балаларҙың телмәр байлығын, ҡыйыулығын арттырыу, ан белем даирәһен киңәйтеү, хәтерен, зиһенен үҫтереү менән бергә ышанып тапшырылған эш өсөн яуаплылыҡ тойғоһон да тәрбиәләү. Уҡыусыларҙың ижади һәләтен үҫтереүҙә үҙебеҙҙең Мәғариф министрлығы тәҡдиме менән булдырылған Урал батыр эпосын яҡтан һөйләүсе йәш сәсәндәрҙең һәм эҙләнеү, тикшеренеү эштәрен башҡарыусы уҡыусыларҙың Башҡортостан ынйылары республика балалар конкурстары ныҡ этәргес көс. Уҡытыусыны ла эҙләнеү, ижад итеү эштәренә йәлеп итә. Сөнки ҡобайырҙы, эпосты, эҙләнеү эшеңде, сюжет һыҙығын табып, конкурстың регламентына ярашлы итеп сәхнәләштерергә кәрәк. Район кимәлендәгеһенә һәр ваҡыт балаларҙы күмәгерәк ҡатнаштырам. Мәктәп сәхнәһендә уйнатыу, районда сығыш яһау, уларҙың һәр береһе өсөн оло дәрәжә. Уҡыуы, яҡшы тәртибе менән абруй ҡаҙанғандарҙы ғына түгел, күпселектә һаулығы сикләнгәндәрҙе лә, ауыр хәлдәге ғаиләләрҙән булғандарҙы ла йәлеп итәм. Сәхнәлә уйнаған балаларҙа телмәр сафлығы, интонация күнекмәләре, өндәрҙең, баҫымдың дөрөҫ әйтелеше, телмәрҙең логик яҡтан камил булыуы үҫешә. Урал батырҙа халыҡ ижады, Башҡортостан ынйыларында Аҡ йондоҙҙарым, шәхестәребеҙ яҙмышы, улар йәшәгән осор драматизмы менән нығыраҡ таныша. Шул шәхес булып уйнай. Телмәре аша юғары идеялар хаҡында сәхнәлә сығыш яһаған Аҡ йондоҙҙарым барыбер ҙә киләсәктә яҡшы кешеләр буласаҡ тигән ышанысым бар. Бәйләнештә селтәрендә Аҡ йондоҙҙоң аҡ юлы тип булған фотоларҙы, видеоларҙы теркәп, сәхифә асҡанмын. Үҙемә күрә йыл яҙма инде. Ни өсөн Аҡ йондоҙҙарым тип эйәлек заты ялғауы менән һөйләй тип аптырам.
карайһығыҙҙыр. Эйе, уларҙы йылдар буйы мәктәп эсендә үҙем генә конкурстарға, тамашаларға әҙерләйем. 2012 йылда үҙ аҡсама көн күреш кейемдәре тектерҙем. Ҡайһыһын үҙем тектем. Сәхнәләштергәндә ауылдағы ағинәйҙәр, аҡһаҡалдар, тәүге тамашасыларыбыҙ. Тәнҡитселәребеҙ ҙә. Тәнҡит ижади үҫештең этәргес көсө икәнлеген аҡ-йондоҙҙар практик яҡта яҡшы белә. Беҙҙең уңыштар Башҡортостандың аҡ ҡаҙанған артисы Бай ағай Фәйсуллинға ла бәйләнгән. Егеттәремә ир һүҙе, ҡыҙҙарыма ҡыйыулыҡ кәрәк булғанда, ҡыйғылағы мәҙәниәт йортона барып, ҙур сәхнәлә унан кәңәштәр ҙә ала торғайныҡ. Кейемдәрҙе киленем Рита Ғәниева тегеп бирҙе. 2 күн курткаларҙан хатта ситектәр ҙә текте ул беҙгә. Валяҡҡыстарҙы хаҡлы ялдағы уҡытыусы, ауыл ветерандары ойошмаһы етәксеһе Лида Вәкил ҡыҙы һәм ағинәй Ғәҙилә апай Ғималетдинова сигеп бирҙеләр. Тамашаларыбыҙҙың сценарийҙары Башҡортостан уҡытыусыһы тамаша журналдарында баҫылды. Әле киләһе һамда ла баҫылырға тейеш. Башҡортостан ынйылары республика конкурсында ғына 5 мәртәбә ҡатнаштыҡ. 2011 йылда 3-нче урын, 2012-лә 2-нче, 2016-ла Гран-при, 2018-дә 3-нче урын, 2020-лә финалист булдыҡ. Әле ошо март һуңында 12 бала менән тағы барасаҡбыҙ. Башҡорт мәҙәниәте һәм рухи байлыҡ йылы бит быйыл. Йылдар үтте. Аҡ-йондоҙ интеллектуаль ижад коллективы тип атай башланыҡ беҙ үҙебеҙҙе. Урал Батыр эпосын яттан һөйләүселәрҙең республика конкурсында 2-нче, 3-нче урындар яулаған Филүзән Ғимашева үткән йыл БДУ-ның химия факультетын ҡыҙыл дипломға тамамланы. Айгүзәл Сәғитова ла Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының магистратураһын ҡыҙыл диплом менән тамамланы. Әле унда минең аҡ-йондоҙҙарымдан төрлө курстарда Наҙгөл Калимуллина, Вилиә Ғәлимова, Фәдис Ғәниев, Сәлимйән Яруллин башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһына уҡып йөрөйҙәр. Киләсәктә эшемде дауам итерҙәр тигән ышаныстамын. Аҡ-йондоҙҙарымдан бик күптәр медицина юлын һайланы. Сәхандубас Яруллина быйыл мед универын ҡыҙыл дипломға тамамлаясаҡ. Ансаф Низамов быйыл авиация университетына инде. Конструктор буласаҡ. Театр яратҡан кешеләр ерҙең ҡояшлы яғында йәшәй. Тигән бит әле Мостай Кәрим. Шуға өҫтәп Островскийҙың театры булмаған халыҡтың киләсәге юҡ тигән һүҙҙәре менән сығышымды йомғаҡлағанда шуны ла еткергем килә. 2012-2015 йылдарҙа беҙҙең мәктәп 9 йыллыҡ булып ҡалырға тейешлеге хаҡында кәртеү указы сыҡҡайны район хакимиәтендә. Исемлектәге мәктәптәр ҡыҫҡартылды. Әммә беҙҙекеләргә теймәнеләр. Сөнки беҙ аҡ-йондоҙҙарыбыҙ менән республика кимәлендә 2-нче урында Гран-приҙа алып, районыбыҙ исемен күтәргәйнек. Ҙур рәхмәт. Сығышығыҙ тамам дип аңлайбыҙ. Коллегалар, баһалама аҡсалары, һеҙгә ҡыйғырайлы видеоғыҙҙың башынан кире тоҡанып китте нишләптер. Хөрмәтле баһалама комиссия ағзалары, һорауҙарығыҙ булырмы?
Sizin vaqtınız sıktı video менен. Terlegilerge vaqt kalmany hazır. Her kimge 10 minut vaqt berildi. Мөмкинме? Кемдин сурабы бар мейи? Сәрия Сәлим кызы. Бұл һеҙҙең әлбиттә инде күберәк дәрестән тыш сараларда күрһәтелгән әйберегеҙ, ә менә көндәлек дәресегеҙҙә үҙегеҙҙең атап әйткән темағыҙҙы нисек асыҡлайһығыҙ, нисек? Мин федераль дәүләт стандарт талаптарына ярашлы итеп дәресте үтәргә тырышам. Минең уҡыусыларым, менә ҡулымды йөрәгемә ҡуйып әйтә алам, рәхмәт башланғыс класс уҡытыусыларына. 5-нчегә килгәндә алар шул тиклем таҙа, матур итеп яҙалар. 80% уҡыусыларым диктантты 5-кә яҙа. Аның 100% башҡортса рәхәтләнеп шиғырҙар һөйләй. Менә шутланып нитәм инде. Һәм әлбиттә беҙҙең ауылда 3 ауылдан йөрөп уҡыйҙар беҙҙең мәктәпкә. 3 башҡорт ауылынан йөрөп уҡыйҙар. Балалар бик әҙ, быйылғы йылда 40 бала һәм беҙ 11 йыллыҡ бала булып, мәктәп булып һаналабыҙ инде. Сәрия Сәлимовна, һеҙ һорауға яуап бирҙегеҙ. Дәрестәрҙә барыһын да үтәйем. Нисек үтәйһегеҙ? Проблемалы Ошо һорауҙар. теманы нисек асаһығыҙ? Теманы проблемалы һорауҙарҙан асам. Иң беренсе күберәк видео күрһәтәм. Телевизорым бар кабинетта. Видео менән асып ебәрәм инде дәрестәрҙе күбеһен ҡайһы ваҡыт. Һуңынан проблемалы һорау һәм дәресте алып китәбеҙ. Күберәк беҙ әлбиттә теге Вәкил Исмәғилевич Хажиндың китабы буйынса уҡырға тейешбеҙ, дәреслеге буйынса. Ул беҙҙең балаларға бик әҙ. Сөнки беҙ башҡорт ауылы, мин элекке китаптарың береһен дә ташламаған. Шул китаптар буйынса, дәреслектәр буйынса күнегеүҙәр эшләйбеҙ күберәк. Һуңынан дәрестән тыш беҙҙең аҙнаһына бер генә сәғәт керә башҡорт теле һәм башҡорт әҙәбиәте бер генә дәрес керә. Аңлашылды. Беренсе линияма уҡымайһығыҙмы башҡорт ауылы тиһегеҙ? Беҙҙе шулай итеп күсерҙеләр. Мин риза булманым инде әлбиттә. Рәхмәт яуабығыҙ өсөн. Аңлашылды. Аңлашылды. Рәхмәт. Тағы кемдең һорауы булыр? Булды. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Артабан уңыштар теләп ҡалабыҙ. Ирен Искәнйәр ҡыҙы күренә Әпсәләмова. Әйҙәгеҙ тағы ҡандырып ҡарайыҡ әле һеҙҙең видеоғыҙҙы. Бая видеоғыҙ презентацияғыҙ күренде, үҙегеҙ күренмәй ине, хәҙер үҙегеҙҙе күрәбеҙ. Нығараз шул. Презентация килеп сыҡты, тәүге слайд. Әйҙәгеҙ, әҙер булһағыҙ, рәхим итегеҙ. Сыҡтыҡ шикелле. Нормаль, һәйбәт күренә. Һеҙҙе күрәбеҙ, ишеткәбеҙ. Тауыш ишетеләме? Бик яҡшы ишетелә. Һаумыһығыҙ, жюри ағзалары һәм коллегалар. Мин Белорет районы Сосновка төп дөйөм биреү мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Әпсәләмова Ирина Искәнйәр ҡыҙы. 1999 йылда хәҙерге Аҡмула исемендәге педагогия университетын тамамланым. Тап ошо Сосновка урта мәктәбендә башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы булып эшләүемә 24 йылдан ашты. Быйылғы уҡыу йылында мин етәкселек иткән класс сығарылыш классы. Үҙебеҙҙең педагогик эшмәкәрлегебеҙҙе олпат ағасҡа оҡшатам. Орлоҡтоң шытып сығыуы, моғайын, бала саҡта моронлағандыр. Үҫенте булып япраҡтар ебәреүе беҙҙең студент йылдарына тура киләлер. Бөгөнгө көндә йыл уҡытыусыһы бәйгеһендә мул емешкә тулышҡан ағас күҙ алдына килеп баҫа. Шуныһы ҡыуандыра, башҡорт теле һәм әҙәбиәтен уҡытыу методикаһы камиллашҡандан-камиллаша бара. Яңынан-яңы уҡытыу процессын цифрлаштырыуҙа тәүҙә магнитофон һәм аудиояҙмалар, телевизорҙар булһа, компьютер барлыҡҡа килгәс, компакт-дискалар булды. Интернет селтәрҙәренә тоташҡас, уҡытыу заманса форматҡа күсте. Айырыуса 2020 йыл пандемия шарттарында башҡорт телен һәм әҙәбиәтен уҡытыу методикаһына яңы технологиялар күпләп инеп, педагогик эшмәкәрлегебеҙҙә ныҡлы урын алды.
Минең дә методик темам башкорт теле һәм әдәбияты дәресләрендә цифрлы һанлы технологиялары буларак интерактив плакаттар дип атала. Укытуда халык иҗады өлгеләрен, ребустар, кроссвордтар, элеккесе ошондай иҗади өлгеләрен элеккесе киңән һеҙҙең алдындағы слайдта быны мин йомаҡтар менән бик яҡшы итеп ҡулланам. Осоп китә, йөҙөп китә, ваҡыт еткәс иреп бөтә. Һәм ҡайтып керҙе, ошо йорт ҡыйыҡ башына йорт ҡуйҙым, ишек тәҙрәһе асыҡ, яҙҙар еткәс ҡайтып керҙе, ошо йортҡа сыйырсыҡ тип. Был һүрәттәр асылып бөткәс, балалар теманы асалар инде. Шулай уҡ ребуста ҡулланам инде. Кроссворд, Learning Apps, PowerPoint программалары минең арттырғыһыҙ ярҙамсыларым. Тест һорауҙарға яуаптар, анкеталар, Google формаларда уңышлы. Шулай уҡ информация ағымы шул тиклем күп булған осорҙа балалар беҙ биргән мәғлүмәтте нығыраҡ хәтерҙәрендә ҡалдырһындар өсөн интерактив карточкаларҙың да файдаһы ҙур. Мәҫәлән, был башланғыс кластар өсөн шиғыр һәм ҡуян. Ҡуян һәм уның тураһындағы шиғыр. 6-нсы кластар өсөн тағы ла башҡортсалары темаһын үткән ваҡытта ошондай эштәр ҡулланам. Мәҫәлән, билдәләгәндә Зәйнәб Биишева һәм дөрөҫтө билдәләгәндә ул йәшел булып яна, әгәр дә балалар дөрөҫ билдәләмәй икән, ул ҡыҙыл булып яна. Шулай уҡ интерактив таҡтала бик отошло, балалар ҡыҙыҡһынып эшләйҙәр. Бында бирелгән эште бында минең пером саҡланыла ҡуйҙы. Перо ярҙамында мәҫәлән эшләй һәм башҡалар шулай итеп тоташтырырға тейештәр ине. Шулай уҡ тағы ла бер ҡыҙыҡлы алым, интерактив уйын. Был Рәшит Назаровтың шиғырын өйрәнгәндә, шиғыр өҫтөндә эшләгән, отошло, шундай итеп эштәр алырға мөмкин. Мәҫәлән, ҡояш не эшләй, йылыта. Йылыбыраҡ ти ул һәм булһа, дөрөҫ яуап афарин тиенде. Шунан гөлдәр сәскәләр не эшләйҙәр? Сығып киләләр. Әгәр дә хатаң дөрөҫ булмаһа, хатаңды ти ул. Шундай эштәр башҡарыла. Шулай уҡ интерактив плакатта. Мәҫәлән, 5-нсе класста Мустай Кәримдең «Өс таған» повесының башлыҡ һайлау бүлегендә хәттәрҙе һанлы технология менән бәйләнем. Уҡыусылар малайҙарҙың рогатка менән атыу ярышын сәхнәләштерҙе. Ысын рогатка менән атыуҙы имитацияланылар. Ҡарасы түбәтәйҙең атылған һайын ошолай итеп ул күрә. Һәм түбәтәйҙең атылған урындары экранда күрһәтелә. Иң аҙаҡтан түбәтәй төшөп китә инде. Ошо юғарылайты эш формаларын бер интерактив плакатҡа йыйыу да уҡытыусының эшен бермә-бер еңеләйтә. Гипер ярҙамында туранан-тура сайттарға йәки конкрет файлдарға сығырға мөмкин. Мәҫәлән, бында ошолай итеп музыканы ебәрә инде. Бында 2-нсе компьютерға күсеп ултырған. Шулай итеп
Бирок мында кытышалар келип чыкты. Ondan soň ошолай бир гиперһылтанмалар аша килип сага алабыз икән. Ары эшебездә QR-кодтарды куллануу да укучыларда зур кызыксыну уята. Мәсәлән, бу сайтта сурәттәр ниндәйдер фразеологизмдарга туры килә, шуны билдәләйдер. Дөрес җавап QR-кодка бикләнгән. Һәм шулай QR-кодтарга ярдәм видеолар төрле форматтагы файлдарда бикләргә мөмкин. Мин башкорт телендә көнен үткәргән вакытта шундай игълан элдем, шунда программаны күрһәттем, вакытын яздым, башкорт теле көне тарихын QR-кодка бирдем. Балалар кызыксынып асып укыналар. Бүдлектәрдә лә элекке китап бар, башкорт теленең машина фондынан да алып кулланабыз. Инновацион алымдардан проект һәм эзләнү эшләренә мавыктыргыз. Мәсәлән, якташыбыз атаклы Курайсы Талип Латыпов дигән тема өстендә эшләнеп. Ошо алымдар өстендә икенче генә ел эшләү дәверендә интерактив технологиялар серен яктыртып, мәктәптә педсоветта доклад менән чыгыш яһадым. Белорет районы методик берекмәһе йыелышында оклап классы күрһәттем. Шулай итеп, балаларда башкорт теле һәм әдәбиятына кызыксыну тәрбияләйбез дигән, уларның игътибарын җәлеп итерлек алымдар уйлап табарга тиешбез. Цифрлы материалдарды бер эшләп алһаң, улар кагыт варианттарынан айырмалы рәвештә харгайып, йөртелеп, бөтәрләнеп, йонсытмаясак, уларда кайтанан редакторлап алу да укытучының вакытын талап итмәясәк. Шул ягы менән дә һанлы уку материалдары бик отышлы. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Ирина Искәнияр кызы, ҙур рәхмәт һеҙгә сығышығыҙ өсөн. Ниндәй һорауҙар булыр? Хөрмәтле комиссия ағзалары, рәхим итегеҙ. Сығышығыҙ өсөн рәхмәт. Минең шундай һорауым бар ине. Ошо технологияларҙы ҡулланыу ваҡыт арауығында мониторинг алып барҙығыҙмы? Үҫеш күҙәтеләме? Танышырға мөмкинме? Алып бардыҡ. Мин әле был эш менән бер йыл гына эшләп, декрет ялында ултырдым да, сығып бер йыл ошо эш менән шөғөлләнәм. Менә ошо йылдың аҙағында эшләйәсәкмен әлбиттә. Былай ҡарағанда күренә балаларҙың алға китешене. 2 йыл тип әйтеп ысҡындырҙығыҙ, шуға һорайым да. Яры, аңлашылды, рәхмәт. Уңыштар теләйем. Һорауҙар тағы булырмы? Ирина Искәнияр кызы, һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Артабан беҙҙең Хәйруллина Зөлфия Мөхәррәм кызы. Все. Һаумыһығыҙ? Мин Хәйруллина... Все, булды. Эйе, хәҙер... Беҙ һеҙҙе бая таба алманыҡ. Беҙ инә алманыҡ, ғәфү итегеҙ. Тағы ла бер тапҡыр һаумыһығыҙ. Мин Хәйруллина Зөлфия Мөхәррәм ҡыҙы, Стәрлетамаҡ ҡалаһы 17-нсе урта дөйөм белем биреү мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы. Эш стажым 23 йыл. Минең педагогик девизым: белемгә илтеүсе берҙән-бер юл ул эшмәкәрлек. Педагогик эшмәкәрлегемдең визит карточкаһы системалы эшмәкәрлек алымы нигеҙендә уҡыусыларҙа 4К компетенцияһын формалаштырыу тип атала. Бөгөн белем биреү система үҙәгендә заман мөхитенә ҡулайлаша белгән, төрлө телдәрҙе өйрәнергә теләгән полилингваль уҡыусы шәхесе тора. Федераль дәүләт белем биреү стандарттары нигеҙендә системалы эшмәкәрлек алымы ята. Уның технологиялары күп төрлө. Иң мөһиме, уҡыусылар эшмәкәрлеген үҫтереүгә йүнәлтелгән улар. Шуларҙан мин проект технологияһы,
актив уку методын кросс-сенс һәм этнопедагогия технологияларын үҙ эшемдә ҡулланып, уҡыусыларҙа 4K компетенцияһын формалаштырыу өҫтөндә эшләйем. Һәр дәрестә телмәр эшмәкәрлегенең 4 төрө буйынса эш алып барыла. Башҡорт теленең өн хәрефтәрен өйрәнеү сит ил телдәрен һәм ҡәрҙәш телдәрҙе өйрәнеүгә ярҙам итә. Шуға күрә дәрестә өндәр өйрәнеү, сағыштырыу алымы аша бирелә. Телмәр эшмәкәрлегенең һөйләү төрө өҫтөндә эшләгәндә уйын аша аралашыу иң яҡшы ысул. Башланғыс кластарҙа әлифба, IQ балабаш, хәйләкәр төлкө һәм башҡа мобиль ҡушымталар бик эффектлы. Уларҙы компьютер аша экранға тиҙ ярҙам командаһы аша күсереп күрһәтеп була. Шулай уҡ уҡыусылар магнит хәрефтәрҙән һүҙҙәр төҙөргә ярата. Урта кластарда сәләм мобиль ҡушымтаһы, интерактив башҡорт теле проекты һүҙлеге ҡулланыла. Шулай уҡ ҡыҙыҡлы алымдарҙың береһе төрлө үҫтереүсе видеороликтар. Был өлкәлә иншот программаһы аша эшкә уҡыусыларҙы йәлеп итергә була. Роликтар өсөн һүрәттәрҙе бер төркөм уҡыусылар йыйһа, икенсе төркөм аудио яҙма өҫтөндә эшләй. Шулай уҡ Башҡортостан ынйылары видеояҙмалары ҡарау да белемде арттыра һәм тел уҡытыуҙа ҙур роль уйнай. Телмәр эшмәкәрлегенең киләһе төрө уҡыу. Бөгөн уҡыусыларҙың функциональ грамоталлығын үҫтереүгә ҙур иғтибар бирелә. Уның бер төрө булған уҡыу грамоталлығы өҫтөндә эшләгәндә Рәсәй филологы, лингвист Илья Франктың уҡыу методына таяныу башҡорт дәүләт теленән һәм туған телен насар аңлаған башҡорт балаларын уҡытҡанда яҡшы һөҙөмтәләр бирә. Был уҡыу методы аша текстағы еш ҡабатланған һүҙҙәр уҡыған һайын тиҙ хәтерҙә ҡала. Уҡыусы тексты аңлап уҡыуға өлгәшә, уҡыу грамоталлығы үҫтерелә. Һөйләм төҙөлөшөн һөйләм эсендә аңларға өйрәнә. Әлбиттә, әйтергә кәрәк, был метод телде башлап өйрәнеүселәр өсөн генә отошло. Телде яҡшы аңлаған уҡыусылар был ваҡытта индивидуаль рәүештә әҫәрҙе уҡый, йөкмәткеһен һөйләй, проблемалы һорауҙарға яуап бирә, тәнҡитле фекерләргә өйрәнә. Проект технологияһын ҡулланыу яҡшы һөҙөмтәләр бирә. 2020 йылда башҡорт телен туған тел булараҡ өйрәнеүсе уҡыусым Рыҫҡылова Әҙилә башҡорт теленән регион ара олимпиадаға телдәрҙе сағыштырып өйрәнеү һүҙлеге тип аталған проект эшен әҙерләне һәм уны уңышлы яҡлауға өлгәште. 2 йыл рәттән Ағиҙел Республика полилингваль олимпиадаһында призер булып танылған 4 уҡыусымдың 2-һе проект эштәрен башҡорт телендә, 2-һе төрөк телендә уңышлы яҡлап, инглиз телендә лә жюри һорауҙарына яуап бирә алдылар. Башҡорт телен теләп өйрәнгән уҡыусылар мәктәптә эшләп килгән һәләтлеләр мәктәбенә йөрөп, олимпиадаларға ҙур теләк менән әҙерләнә һәм муниципаль, регион ара, альтернатив олимпиадаларҙа призлы урындар яулай. Бөгөн Рәсәй һәм республика ғилми-ғәмәли конференцияларында, фестивальдарда башҡорт теле донъяуи телдәр системаһында, төрки телдәр донъяһында башҡорт теле, башҡорт диалекттары һәм һөйләштәре, ғәрәп теленән үҙләштерелгән һүҙҙәр темаларына проект һәм тикшеренеү эшен яҡлайҙар. Шулай уҡ Шәжәрә, Йырлайым һине республикам, Аҡ тирмә, Алтын бишек ижади конкурстарында ла әүҙем ҡатнашалар. Һуңғы 3 йыл һөҙөмтәләрен сағыштырып ҡарағанда, был сараларҙа йылдан-йыл уҡыусыларҙың әүҙем ҡатнашыуы күҙәтелә. Дәрестән тыш уҡыусылар тамыр түңәрәгенә йөрөй. Унда улар башҡорт халҡының тарихы, мәҙәниәте менән таныша. Түңәрәктең эшмәкәрлеге этнопедагогик технология менән бәйле. Уҡыусыларға Минең Шәжәрәм, Урал Батыр, Атай Салым һәм башҡа темаларға ижади проекттар тәҡдим ителә. Уҡыусыларға түңәрәктә шөғөлләнеүсе балаларҙың ижади эштәре Ашҡаҙар ҡала гәзитендә баҫылып тора. Әйтергә кәрәк, төрлө ойошмалар менән хеҙмәттәшлек итеү тел уҡытыуҙа ҙур роль уйнай. Шулай уҡ, дәрестәрҙә теманы асҡанда, проблемалы ситуация тыуҙырғанда, төркөмдәрҙә эш ваҡытында, ижади өй эше биргәндә кросс-сенс технологияһы ла бик отошло алымдарҙың береһе.
2019 елда укучыларды полилингваль олимпиадаларга әзерләү максатында өстәлмә уку кулланмаһы 5 телдең һүз һәм фразаларын үз исенә алган һүзлек һөйләшмә төзене. Уны төзегәндә Зәкия Муллагалиевна Габитованың укыту урыс телендә алып барылган дөйем белем бирү оешмаларының 5-9 класстары өчен өлгү программаларын, бүлек темаларын нигез итеп алынды. Укучыларым был һүзлек менән кызыкһына, шуңа күрә ул дәресләрдә өстәлмә материал буларак кулланыла. Ул шәхси сайтыма куелган. Шулай ук 2019 елда рус телендә алып барылган белем бирү оешмаларында башкорт телен туган тел буларак укыган балалар өчен 5 класс укучыларына башкорт теленнән эш дәфтәре төзенем. Эш дәфтәре туган тел дәресләрендә өстәлмә уку кулланмаһы булып тора. Конкурс дәресендә лә был эш дәфтәре өстәлмә материал буларак төркемдәрдә эш вакытында кулланылды. Эш тәҗрибәмдә коллегаларым менән уртаклашам. 2021 елда башкорт теле инновацион алымдар һәм укыту методлары республика семинарында башкорт телен укытуда эффектлы алымдар темаһына, кала күләмендә үткәрелгән семинар практикумда башкорт телен өйрәнүдә һүзлек һәм һөйләшмәләрнең роле темаһына, кала башкорт теле укытучылары берекмәһендә полилингваль мөхиттә башкорт телен укыту темаһына сыгыш яһаным. Методик темамда яктырткан мәкаләләрем конференция йыентыктарында, Ашкадар кала гәзите биттәрендә басыла, шәхси сайтыма һәм инфодәрес сайтына куела бара. Шулай итеп, белемгә илтүсе бердән-бер юл ул эшмәкәрлек гипотезаһын дәлилләп, укучылар тик эшмәкәрлек алымы һәм уның нигезендә яткан технологиялар аша белем алуга өлгәшә. Башкортса һөйләшергә, төркемдә эшләргә, бер-берен тыңлай, үз фикерен әйтә белергә, уны якларга, хезмәттәшлек итәргә, иҗади һәм тәнкыйтьле фикерләргә өйрәнә. Ә был инде белем алу менән бер рәттән 4К компетенцияһын формалаштыра. Киләсәктә был компетенциялар төрле үзгәрештәрдә кулайлаша белүдә, команда эшендә, башкалар менән хезмәттәшлек итә белүдә, иҗади проекттар булдыруда зур ярдәм буласак. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Һораударга җавап бирергә әзермен. Рәхмәт, Зинфира Мөхәррәм кызым. Хөрмәтле баһалама комиссия әгъзалары, нинди фикерләр булыр? Сорау бар. Мөмкинме, Зинфира Мөхәррәм кызым, менә һез бит эш дәфтәре дип күрһәтеп киттегез. Ул эш дәфтәрегездә һез кайда баттырганһыгыз һәм рецензияме нимәме үткәнме ул? Һорау өчен рәхмәт, аңлашылды. Был эш дәфтәренә рецензияны Башкорт дәүләт университетының Стәрлетамак филиалы профессоры Рәмзәнә Асхатовна һәм доцент Фәүрия Әхтәмовна язды. Был эш дәфтәре менән мин кала методик эшкәртмәләр конкурсында катнаштым һәм шулай ук республика күләмендә Башкортстан укытучы журналы оештырган конкурста катнаштым. Әйтергә кирәк, был дәфтәр ни өчен эшләнелде? Был икенче линия менән укыган балалар укыган китап, дәреслек, унда күбрәк әдәбияттан әсәрләр бирелгән. Һәм телде балаларга яхшырак аңлатыр өчен мин ошо дәфтәрдә эшләргә карар кылдым һәм ундагы күнегүләрнең йөкмәткеһе ошо ук дәреслектең әсәрләреннән алынды. Рәхмәт. Бүгенге көндә һезнең Стәрлетамак калаһында һезнең мәктәптән башка тагын мәктәпләрдә ошо һезнең дәфтәрләрне эшләйдер. Был бындай дәфтәрләр Бүгенге мәктәптә генәме? Әллә тагын Был дәфтәр менән мин үземдә мәктәбендә эшләйм һәм бернисә мәктәп минең эш тәҗрибәм менән уртаклашып үдәренә алдылар. Был дәфтәр барыһы ла минең эш сайтым эшләй һәм был дәфтәр һәм башка материалдар бөтәһе лә сайтымда тупланган. Рәхмәт, бәлки лә мин һеҙгә шундай теләк буларак инде республика күләменә сығырға кәрәктер. Минең бер һорауым бар, мөмкинме?
Рәхим иттегез, Шаймара Таза. Земфира Мөхәррәм кызы. Менә һез 9 классларда укытагызмы? Әйе, укытам. Шундай һорауым бар. Төп дәүләт имтихан хайлаган балалар бармы? Туган тел буларак укыган балалар арасында безнең рус телле мәктәптәрдә диктант хайлайдар балалар бар. Ундай балалар бар. Һезнең классыгызда бармы? Укыган тиклем булдылар менә. Һезнең классыгыздан бармы моны? Бар, әйе. Ничә бала? Менә 2 ел элек менә 5 бала ел һайын диктант формаһын хайланылар. Аңлашылды, рәхмәт. Тагы сораулар булырмы? Рәхмәт, Земфира Мөхәррәм кызы, һеҙгә уңыштар теләйбез. Рәхмәт. Хәлил Галәйсән Әнвәр кызы, һеҙҙе күрәбеҙ. Презентацияғыҙҙы ебәрәгеҙ. Күренә презентацияғыҙ, рәхмәт итегеҙ, әйҙәгеҙ. Хәйерле кис, хөрмәтле баһалама ағзалары, ҡәҙерле коллегалар. Мин Хәлилова Ләйсән Әнвәр ҡыҙы, Ғафури районы, Рәсәй Федерацияһы геройы Фәрүәт Абдулла улы Яҡупов исемендәге Бурлы урта мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһымын. 2000 йылда Салауат педагогия колледжын, 2004 йылда Башҡорт дәүләт педагогия университетын тамамланым. Дөйөм эш стажым 22 йыл. Директорҙың тәрбиә эштәре буйынса урынбаҫарымын, райондың башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларының методик берекмәһе етәксеһемен. Был һөнәрле һайлауым осраҡлы хәл түгел, сөнки мин ҙур педагогик династия вәкилемен. Уның дөйөм педагогик стажы яҡынса 200 йылға яҡын. Ҡарт олатайым, әсәйем һәм күп туғандарым барыһы ла тарих, тел, әҙәбиәт уҡытыусылары. Бөгөн мин һеҙгә үҙемдең эшемдең бер йүнәлеше, йәғни милли матбуғат баҫмалары менән эшләүем тураһында һөйләп китергә теләйем. Шулай итеп, минең бөгөнгө сығышымдың темаһы уҡыусыларҙың ижади һәләтен һәм бәйләнешле телмәрен үҫтереү маҡсатында балалар өсөн ваҡытлы матбуғат баҫмаларын ҡулланыу. Минең презентация күсмәйме? Күсмәй шул. Подкастты ҡуймағыҙ унда. Былай ғына күрһәтһәм. Әйе, былай ғына ҡуйығыҙ. Былай күрҙең? Юҡ, әле бына инде әйтеп киткәнсә педагогик династия вәкилдәре минең тема. Уҡыусыларҙың ижади... Ләйсән Әнвәр ҡыҙы, презентацияғыҙ бөтөнләй юғалды, тағы берҙе ҡуйып ҡарағыҙ әле. Так, сначала. Икенсе түргә ҡуяһығыҙ шул. Күсмәйме? Ярай, шул килеш, дауам итегеҙ инде, нишләп. Аҙаҡтан презентацияға чатта һалығыҙ, яраймы? Маҡсатым туған телендә иркен аралаша белгән, ҡыҙыҡһыныусан, киң ҡарашлы, мәғлүмәтле шәхес тәрбиәләү. Бурыстар, кластан тыш уҡыуға ыңғай мөнәсәбәт булдырыу, туған телдә сыҡҡан ваҡытлы матбуғат баҫмаларына ҡарата ҡыҙыҡһыныу тәрбиәләү, уҡыусыларҙың бәйләнешле телмәрен, уҡыу тиҙлеген арттырыу, туған телендә матур, аңлайышлы итеп аралашырға өйрәтеү һәм аудитория алдында сығыш яһарға өйрәтеү. Уҡыусыларҙың бәйләнешле телмәрен үҫтереүҙең мөһим бер сараларының береһе балаларҙа милли матбуғатҡа ҡыҙыҡһыныу тәрбиәләү, уҡырға дәртләндереү. Был берҙән баланың белемен арттыра, донъяны танып белергә этәргес булып тора. Тиҫтерҙәре һәм ололар менән аралашҡанда үҙ фекерен асыҡ, бәйләнешле итеп әйтеп бирергә өйрәтә. Икенсенән, туған телдәге матбуғат менән баланың дуҫлығы, баланың үҙенә атап алдырылған, уның йәш үҙенсәлегенә тура килгән матбуғатты алдырыу беҙҙең телебеҙҙең функциональ үҫешен күрһәтә һәм уға булышлыҡ итә. Бала үҙенән-үҙе гәзит уҡый башламай, уның өсөн өлгө кәрәк. Өлгө булып,
Мәктәптә башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы һәм икенсе әсәй ролен үтәүсе класс етәксеһе тора. Уларҙың ҡулдарында даими ошо Аҡбуҙат, Аманат, Йәншишмә булып, класс сәғәттәрендә, туған тел дәрестәрендә әүҙем ҡулланылһа ғына, балала матбуғатҡа ҡыҙыҡһыныу уятып була. Тик йәнле өлгө ярҙамында ғына беҙ уҡыусыларҙы гәзит уҡырға өйрәтә алабыҙ. Әгәр һүҙебеҙ эш менән бергә булһа, һүҙебеҙ эшебеҙҙән айырылмаһа. Бала ата-әсәнең әхлаҡи тормошоноң көҙгөһө. Бер тамсы һыуҙа ҡояш нуры нисек сағылыш тапһа, балала ата-әсәһенең рухи донъяһы сағыла, тип яҙған балалар яҙыусыһы, совет педагог новаторы Василий Александрович Сухомлинский. Балаға рухи тәрбиә биреү мәктәптең генә бурысы тип һанаған ата-әсәләр бик ныҡ яңлыша. Ысын барлыҡта иһә ғаилә балаға рухи тәрбиә бирергә бурыслы ғына түгел, ә бының өсөн күберәк мөмкинлектәргә лә эйә. Мәҫәлән, ата-әсә үҙе гәзит, журнал уҡымаған ғаиләлә бала музейҙарға йөрөү, гәзит уҡыу менән ҡыҙыҡһына башлар микән? Был осраҡта ата-әсә нисек кенә тырышһа ла бала яһалмалылыҡты шунда уҡ тоясаҡ, һәм ул быны ул тиклем үк мөһим булмаған эш тип уйлай башлаясаҡ. Һәм киреһенсә, ата-әсә әүҙем тормош алып барған ғаиләлә китап, гәзиттәр мөһим урын алып торһа, бындай ғаиләләрҙә рухи тәрбиә урын табасаҡ. Телсе ғалим, педагог-методист Рафаил Ғайнетдин улы Аҙнағолов үҙенең бер мәҡәләһендә ата-әсәләргә ошондай һорау бирә. Балаң гәзит уҡыймы? Һәм шунда уҡ яуабында бирә. Уҡымаһа, үҙең уҡы, һәм ул һинең арттан эйәрер. Бәләкәйҙән гәзит, журнал уҡып үҫкән бала аҡыллы, зирәк булып үҫә. Уның телмәре бай, донъяға ҡарашы, фекерләү даирәһе киң була. Сөнки ул унда район, республика яңылыҡтары менән таныша, тиҫтерҙәре ижадын өйрәнә. Ни өсөн әлеге заманда гәзит уҡыуҙы мин актуаль тип ҡуйҙым һуң? Сөнки хәҙер уҡыусылар ҙур күләмле әҫәрҙәрҙе уҡырға бик теләк белдермәй. Ә инде тикшереү эштәре, имтихан эштәре ҙур-ҙур текст өлөштәрҙән тора. Ә бына уҡыу тиҙлеге насар булған бала эште уҡып та, уны үтәп тә өлгөрөү, уның өсөн был бик ауыр бирелә. Шуның өсөн мин был эш актуаль тип уйлайым. Ә инде гәзит-журналдарҙа мәҡәләләр, хикәйәләр, әкиәттәр ҡыҫҡа күләмле һәм уҡыусы шуларҙы уҡып үҙенең телен шымартырға һәм уҡыу тиҙлеген арттырырға ҙур мөмкинлектәргә эйә. Беҙҙең мәктәптә балалар һәм үҫмерҙәр өсөн сыҡҡан гәзит-журналдарға яҙылыу буйынса эш бик әүҙем ойошторолған. Был маҡсатта беҙ төрлө бәйгеләр ойошторабыҙ. Кластар араһында ярыштар иғлан итәбеҙ. Мәҫәлән, бөтә класс менән Йәншишмәгә, бөтә класс менән Аманатҡа. 2 йыл рәттән иһә Аманат журналына бөтә мәктәп менән яҙылдыҡ. Уҡытыусы ветеран, йәш хәбәрсе түңәрәгенә нигеҙ һалыусы Рәйлә Тимерйән ҡыҙы Хафизова йәш хәбәрсе һәм йәш һүҙ оҫтаһы бәйгеләре иғлан итеп, уларҙың еңеүселәренә Йәншишмә гәзитенә подпискалар бүләк итте. Уҡытыусылар коллективы район гәзите табынға 100% яҙыла. Ә быйылғы уҡыу йылында һәр класс етәксеһе классы менән бергә үҙе лә Аманатҡа яҙылды. Бының өсөн Аманат журналы беҙгә дискотека бүләк итте. Бындай ҙур эште башҡарыу, әлбиттә, ата-әсәләр ярҙамынан тыш мөмкин түгел. Был йүнәлештә беҙ улар менән дә тығыҙ эш алып барабыҙ. Осрашыуҙар, йәрминкәләр үткәрәбеҙ. Уларҙы балалар өсөн төрлө баҫмаларға яҙылырға ҡыҙыҡтырабыҙ, өндәйбеҙ, өгөтләйбеҙ, бәйгеләр ойошторабыҙ. Мәҫәлән, иң күп балалар баҫмаһына яҙылған ғаилә дигән бәйгелә еңеүселәрҙе ата-әсәләр йыйылышында рәхмәт хаттары һәм иҫтәлекле бүләктәр менән бүләкләйбеҙ. Балаларҙы ҡыҙыҡһындырыуҙы арттырыу өсөн беҙ һәр ваҡыт яҡташ яҙыусылар менән осрашыуҙар үткәрәбеҙ һәм журналистарҙы үҙебеҙгә ҡунаҡҡа саҡырабыҙ. Мәҫәлән, Йөрәк һүҙе тигән ҙур шиғри бәйге үткәргәндә беҙ жюри ағзалары итеп билдәле журналистарҙы Айгиз Баймөхәмәтов, Венер Исхаковты саҡырҙык. Ә инде Нияз Сәлимов һәм Гөлнур Яҡупова, Зөбәржәт Яҡупова беҙҙең мәктәптә йыш ҡунаҡтар. Гүзәл Бурханованы ла шулай уҡ беҙ үҙебеҙҙе һәр ваҡыт көтөп алабыҙ. Ул беҙҙең мәктәптең сығарылыш уҡыусыһы. Китап уҡыусылар конференциялары, пресс-конференциялар үткәрәбеҙ уҡыусылар менән.
Әлбиттә, гәзит, журналдар менән тәкъдим ителгән эш төрҙәре бик күп. Уларҙы һанап бөтөрлөк түгел, шулай бит. Инде беҙҙең менә иң уҡыусылар яратып эш башҡарғандары журналға йәки гәзиттә аннотация яҙырға, яратҡан рубрикаң тураһында һөйләргә. Гәзиткә йәки журналға һин ниндәй тышлыҡ эшләр инең? Ошондай ижади эштәр, унда бирелгән әҫәрҙәрҙе сәхнәләштереү, ә инде башҡорт теле дәрестәрендә грамматик темалар үткәндә, мәҫәлән, текстта диалогтар бармы, яңғыҙлыҡ исемдәрҙе тап, ҡушма һөйләмдәрҙе тап, төрөн билдәлә, текстта һандар ҡулланылғанмы, һәм башҡа шундай төрлө эштәр тәҡдим ителә. Был эштәрҙе мөмкин төркөмдәрҙә эшләргә, мөмкин индивидуаль бирергә һәм тиҙлектә башҡарырға ярыш формаһында. Был эштәрҙе башҡарғанда уҡыусы текстта тиҙ генә табырға тейеш кәрәкле материалды һәм уның эҙләнергә өйрәнә, үҙе мәғлүмәт таба белә һәм тапҡан мәғлүмәтен дөрөҫ итеп бирә лә белергә тейеш. Шулай улар бер-береһенә парлы. Беҙҙең ваҡыт сыҡты, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Шулай итеп, ошондай эштәр ярҙамында уҡыусыларҙың ижади һәләттәре, бәйләнешле телмәре үҫешә һәм был уларға инде башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә генә түгел, ә инде бүтән ҡалған предметтарҙа ла ярҙам итер тигән ышаныстамын. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Рәхмәт үҙегеҙгә, Ләйсән Ануар ҡыҙы. Һорауҙар булырмы? Комиссия ағзалары, рәхим итегеҙ. Һорауҙар юҡ икән, тимәк, Ләйсән Ануар ҡыҙына артабан да уңыштар теләп ҡалабыҙ. Рәхмәт. Һәм беҙҙең бүгөнгә һуңғы конкурсан Шәмсетдинова Фәүзиә Фәрис ҡыҙы Краснокамаларға һүҙ бирәбеҙ. Үҙегеҙҙе күрәбеҙ бик яҡшы. Ишетеләме? Ишетелеп тә тора. Әйҙәгеҙ хәҙер ҡарайыҡ презентацияғыҙҙы. Презентация күренә. Юғалып китте, күренә. Ишетәһегеҙме? Был Кама йылғаһының сылтырауы. Ишетәһегеҙме? Был Краснокама урмандарының ҡоштар һайрауы. Ишетәһегеҙме? Был Сауыҙбаш төп дөйөм белем биреү мәктәбе ҡыңғырауының сыңлауы. Һаумыһығыҙ, хәйерле көн һеҙгә. Имен булһын һәр бер көнөгөҙ. Сәләмәтлек һеҙгә юлдаш булһын. Шатлыҡ сәсһен нурлы йөҙөгөҙ. Сәңгелдәктәй тыуған төбәгемдә тыуып үҫкән мин бер ҡыҙ бала. Халҡым моңо ата-әсәйемдең бишек йырҙарынан башлап юл ала. Минең тормошта 2 мәктәп бар. Беренсеһе ғаиләм, икенсеһе белем йортом, мәктәбем. Әле ҡасан ғына ошо бина ишеген тәү мәртәбә асып ингән көн. Беренсе бишеләр, яңы шөғөлдәр, яңы дуҫтар таптым. Ҡайҙа икән һин, күңелле бала саҡ. Үҫә барған һайын милләтем менән ғорурландым. Башҡорт теленә ғашиҡ булдым. Ата-әсә, дуҫ-туғандар матурлығын ерҙең күрһәтте. Мәктәптәге уҡытыусыларым телде яратырға өйрәтте. Курсташтарым һәм дуҫтарым менән үрмәләнек фәндәр тауына. Тормоштан йәм, уҡыуҙан тәм табып, ҡәнәғәтлек ҡылып барына. Ә бөгөн мин үҙем уҡытыусы. Тыуған мәктәбемә киләм ашҡынып. Өмөт менән ҡарай нисә пар күҙ, аңлата алмайым хистәр ташҡынын. Минең алда күҙҙәр, һәр ҡайһында үҙенсәлекле донъя сағылышы. Мин ошо донъяларҙы асырға, уларға үҫәргә, яҡшы яҡҡа үҙгәрергә ярҙам итергә тейеш. Минең маҡсатым һәр уҡыусыға ижади мөмкинлектәрен табырға ярҙам итеү, үҙен шәхес итеп тойҙороу. Уҡытыусы булыу яуаплы эш. Бик ҙур көс һәм аҡыл һорала. Бер урында тороу һис ярамай был ауыр һәм серле донъяла. Үҙ-үҙемә бик талапсан булып күтәрәмен һәр саҡ белемде.
Уҡыусыларыма төшөндөрәм нәҙеклеген башҡорт телемдең. Дәрестәргә зур әҙерлек кәрәк. Белем өсөн кәрәк ихтыяж. Балаларҙа ҡыҙыҡһыныу булһын, иғтибарға улар бик мохтаж. Минең яратҡан һөнәрем, ҡыҙыҡлы дәрестәрем, минең шаян тырыш уҡыусыларым. Мин дәрестәрем аша уҡыусыларымды башҡорт теленең сихри баҡсаһына алып керәм. Туған телемдә һайраған ҡоштарҙың моңдарын тыңларға өйрәтәм. Башҡорт телем аша халҡымдың тәрбиә ҡанундарын еткерергә тырышам. Методик темам башҡорт теле дәрестәрендә халыҡ ижады өлгөләрен ҡулланыу. Халҡыбыҙҙың ауыҙ тел ижады бөтмәҫ-төкәнмәҫ хазина. Уны күңел күҙе менән күрергә, йыйырға һәм ҡулланырға күнектереү. Дәрестә халыҡ ижады аша уҡыусыларҙың бәйләнешле һөйләм телен үҫтереү. Телебеҙгә ихтирам, һөйөү тәрбиәләү минең иң төп бурысым. Рус мәктәптәрендә уҡыусыларҙы башҡорт телендә һөйләшә, уҡый, үҙ фекерен әйтә белергә, халыҡ ижадын яратырға өйрәтеү мөһим тип һанайым. Дәреслектәрҙә халыҡ ижадына ҙур ғына иғтибар бирелә. Уларҙа халыҡ йырҙары һәм әкиәттәре, көләмәстәр һәм тиҙәйткестәр, мәҡәлдәр һәм әйтемдәр, йомаҡтар байтаҡ ҡына урын алып тора. Халыҡ ижадының күп өлгөләре хор менән һөйләтеү өсөн яйлы. Хор менән әйтеү рус телле балаларҙың башҡорт өндәрен, һүҙҙәрен әйтеүҙәге психологик ҡыйынлыҡты кәметә төшә. Бала хаталаныуҙан ҡурҡмай, өндәрҙе һәм һүҙҙәрҙе дөрөҫ әйтергә өйрәнә. Кескәй саҡтан уҡ яңы мәғлүмәти мөхиттә, телевидение, интернет, компьютер программалары менән аралашып үҫкән замана балаһын уҡытыу, тәрбиә эшен компьютер технологияларынан башҡа ойоштороп булмағанды күрһәтә. Бөгөнгө көндә беренсе юлдашым мәғлүмәти коммуникацион технологиялар. Хәҙерге заман мәктәбендә был саралар дәрестәрҙә эш ойоштороу, уҡыу мотивацияһын, олимпиадаларҙа, конкурстарға әҙерләнеүгә бәйле проблемаларҙы сисергә булышлыҡ итә. Ижади эштәр башҡарыу, төрлө бәйгеләрҙә ҡатнашыу йүнәлештәренә ярҙам итә. Мин ҡәнәғәт. Нәтижәләр яҡшы. Уҡыусылар еңеү яулайҙар. Ярыш бәйгеләрҙә актив булып, алғы рәттәрҙә атлайҙар. Хеҙмәтемдән ләззәт табып 24 йыл, киләсәккә атлайым ышанып. Бәйгеләр минең өсөн кәрәк, эшләргә тырышып, көс алып. Хеҙмәтемде һөйәм, мәктәбемде, әйтерһең дә киләм байрамға, балаларҙың шаугөр килеүҙәрен һағынамын хатта йәйге айҙарҙа. Бөгөнгө көндә милләтебеҙ яңы һынауҙар аҫтында. Халыҡ рухи байлығы булған телен һаҡлай алырмы? Мин үҙем бының өсөн нимә эшләй алам? Әлеге шарттарҙа мин башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы, туған тел уҡытыусыһы булараҡ, тағы ла тырышыбыраҡ эшләргә тейешмен. Мин үткәргән дәрестәр тағы ла ҡыҙыҡлыраҡ, методик яҡтан яҡшыраҡ булырға тейеш. Халыҡ ижады әҫәрҙәре изгелекте яуызлыҡтан, батырлыҡты ҡурҡаҡлыҡтан, дөрөҫтө ялғандан айырырға өйрәтә. Балаларҙы намыҫлы, изгелекле, тоғро, батыр итеп тәрбиәләүҙә ҙур әһәмиәткә эйә. Халыҡ ижады сәнғәт һәм әҙәбиәт үҫешендә иҫ киткес сығанаҡ булды һәм булып ҡала. Уҡытыусы булыу ҙур бәхет ул. Ул яратҡан минең хеҙмәтем. Ҡанаттарым минең нығый бара, күргән һайын хеҙмәтемә күрә хөрмәтен. Тормошомда ниҙәр кисерһәм дә, керләмәмен йөрәк хисемде. Һәр ваҡытта ғорур аҡлармын мин, кеше тигән бөйөк исемде. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Үҙегеҙгә ҙур рәхмәт сығышығыҙ өсөн. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, хөрмәтле жюри ағзалар, һорауҙарығыҙ булырмы Фәүзиә Фәрис ҡыҙына? Фәүзиә Фәрит ҡыҙына рәхмәт әйткем килә. Бик матур шиғыр менән тамамлап ҡуйҙы бөгөнгө сығыштарҙы. Ҙур рәхмәт һеҙгә, уңышлыҡ теләйем. Рәхмәт. Һорауҙар булырмы? Булмаһа, Фәүзиә Фәрис ҡыҙы, һеҙгә ҙур уңыштар теләп ҡалабыҙ. Ҙур итеп рәхмәт. Ҙур рәхмәт һеҙгә.
Хөрмәтле жюри әгъзалары, бында без генә калдык булса кирәк. Гөлфирә Рифовна, хәерле кис, хәзер нидә генә һундырайым диярәм.